Did you not see today as an opportunity to float fracture given foot bandit last week? Yeah, I mean they banned it the last 2 weeks, the last 2 games before, and then it was first, and then it was second ban the one before that. We backed the rest of our map pool. We didn't really necessarily want to just go into a team that may have prepared something on it. So yeah, we were really considering it, but no, we just wanted to play it somewhat safe and just commit to it. So we've got the stuff ready if we need it, but we didn't think today was the day that we want to show it. ผิด Really. หวังว่าไม่บิดมันหมายความว่าอะไรวะ Masters. วะ I've heard people do that. จินโดสวัสดีครับเดลซี่สวัสดีครับมันหมายความว่าไงวะคุณตะบูสวัสดีครับจุดที่สวัสดีครับมา let's go bro ก็แบบแรกยังเดือดเลยว่ะนิกซี่สวัสดีครับมาเร็วสบายดีไหมครับผมคอมมอนดับซีโร่มาช้าเอาแมปแรกจบก็มาไงกูสวัสดีครับแมปแรกใครได้แมปแรกไวทัลตี้ได้หลับแล้วใครหลับรุดเกมสนุกอะมันเป็นไรอัปเดตเยอะเกินหรอมาเดี๋ยวกินอิ่มใช่ไหมอิ่มเรียบร้อยขอบคุณครับเจแปน We are back bro we are so back มาไว้จัดแน่นอนไม่ก็ได้สวัสดีครับบาร์นาบี้สวัสดีโบ I think it was a combination of a lot of things. I mean, here what we want to talk about is actually some of the good things. ดีครับสวัสดีครับปื้มโปรเฟสเซอร์สวัสดีครับเป็นไงบ้างโอ้เล่นดีแบบ3 วันเจี๊ยบเลยโอทีด้วยหนูไม่ได้ดูเมื่อกี้นั่งดูอยู่ฟุตอย่างโชกอะโอ้ไวทัลตี้ได้เฉยงงเลยสวัสดีครับจุนน้องพี่สวัสดีครับแต้มทำอะไรได้บ้างอ๋ออยากทำอะไรอ่ะ And then Foot, what they weren't doing by not clearing out Chronicle on those extremities very well was instead they did a lot of like middle of the map plays, and here we saw a B split. We saw way too many B splits on this map. In my opinion, one of the worst. ดูดีดับแป๊บนึงนะจ๊ะ You have this tiny doorway, and you can see Judges server ults coming through here. All มัน three ไอ้ of นี่ the ยังไง ranks อ่ะ run this strategy. เข้าใจอ่ะ I think Foot could have just cleaned this out before OT if they'd went and just cleared out Chronicle on those extremities and just hit the sites. And instead, they went for some B splits. And one of the reasons why EMEA is not very good at pro is because we love these B splits for some reason. So that's the downfall that we saw. But for Foot side of things, they may not have been able to close this one out. They were able to push Vitality to overtime. มาทำไมตอนจิโม่ไม่ลงทีมเขมรผมก็ไม่รู้อ่ะน้องมาครับเจแปนสบายดีไหมไอโยขอบคุณนะเจแปนมาเจแจ๊ดเบดอะไรจ้าฮะน้องบอกพี่ซีตาแรงสวัสดีครับมึงไม่ทำตามที่พูดนะมึงบอก30 นาทีกูบอกว่าแมปแรกครับแมปนี้จบแล้วกูมาครับฮัลโหลครับคุณเปลี่ยนคำพูดผมนะครับแต่ทำไมไม่กดโดให้จำไม่ได้วะก็เลยขึ้นอุ้ยภาษาญี่ปุ่นล้อริวโอ้คนนิชิวะ my friendแมปแรกประมาณครึ่งชั่วโมงที่คิดไว้มึงเราไปดูเลยกูบอกอยู่แมปแรกอัดมาเต็มปอดไม่ใช่อัดมาเต็มท้องไปกินข้าวมาไปอีทฟู้ดมาอีทฟู้ดหิวข้าวแมน you know bro Absolutely correct when it comes to the analysis of Turkish teams going on to Ascent Billy and being very dominant. So things are looking good for the Foot, and in general things are looking good for the series because this means we could get the decider. Yeah, potentially. I hope that we definitely get to that third map today. Obviously, they kind of need to be able to bounce back on Ascent here, and I think Bambino kind of summarized it pretty perfectly. It's a map that's come back into the pool. Most teams and players should be comfortable on it because of how long. เราจะไม่ดูเห็นไม่ไลฟ์มีเพื่อนดูแล้วมาแล้วจ้าไปกินข้าวมา take some confidence in knowing that they were super dominant. อย่างมันพี่ชายดูอยู่เมื่อกี้นั่งดูอยู่คิดไม่โอเวอร์ไทม์มึงเดือดอ่ะแต่ฟุตแม่งขี้โชกเกิน Yeah, I said in the veto that it wouldn't be too hard on. วาซาโบเคนโตวาซาโบ But I do want to say on Ascent last week, วันนี้ขอนอนดูง่วงมากจัดไปต้องเข้าใจจันนะครับที่มาช้าวันจัดเรียกคลิปมันฮะไม่ใช่ครับผมกินข้าวมาครับทุกคน
https://.com/i/status/2055315350 จบนี้ดูลิงก์เลยครับได้คำนิยามได้คำน้องชาย a little bit of an oopsie but in regards to the เชียร์ใครหรอ Vitality ไหมเชียร์ไฟโยกับยัมปี้แล้วก็เดอร์เกอร์ครอน นีออนฟินิกส์ว่ะพี่เชียร์ Vitality แล้วกันครับปะให้เจกระตามสวัสดีครับสวัสดีครับผมฮัลโหลตาเอฟเอเราในมาสเตอร์ไหวปะวะไหวชิวกูบอกเลยเล่นฟอร์มเหมือนวันนี้นะไหวว่ะใส่เดียวได้หมดอ่ะ If I see some creativity from Protocol here, this should be a pretty good defense side for them. And on the other side, we saw YesJaz have a great map on Pearl despite not being able to close it out. So it's definitely the battle of the Sentinels. ไอ้จานหาโค้ดใหม่เลยเหรอทำไมวะก็กูเป็นโค้ดให้ไม่ได้หรอกูไปแทนมิลานเองมันไม่เรียกว่าโดนเด้งไหมวะเห็นว่าเดสโมมาแทนกว่าจะมีเรื่องอะไรมั้งจานในโลกนี้มีใครไหวกับคิวไหมไม่มีครับต่างซาลาเปากินดีไม่ดีปรับกันมันจัดแบบที่แล้วที่หนึ่งได้อะไรครับบ้านเราที่แข่งการ3ทีมก็ได้ถ้วยได้เงินได้อันดับได้แต้ม Yeah, Sop was brilliant last game. Durka did pretty well. I think this is now a test again. การตัดสินใจของทีมโอ้แดม Traditionally a jet map, not a near map. Let's see what. ไปฟอร์สนุกไหมสนุกไปดูเถอะของดี ภาพสวยด้วย I mean, honestly, I'm surprised that we maybe didn't see a pivot from Durka. เทออแพ้ไม่ได้แม้คู่นี้ยังแพ้ได้เพราะคู่นี้สายบนเพราะมันได้ไปอยู่แล้วทั้ง2คนคู่นี้เหมือนฟูลเซนโกลบอลอะครับแต่คู่ต่อไปนี่แหละแพ้ไม่ได้เป็นจัดอย่าแอบยิ้มได้ไหมว่าไม่มีทีมเกาหลีเลยกูแอบยิ้มเลยกูยิ้มแบบลงโจ้งเนี่ย inactive เลยอ้าวแล้วเหมือนโบ๊ทจะหมดไฟแล้วไม่เอาโบ๊ทหมดไฟก็จบดีวะเหล็กทัวร์เดียวเนี่ย Well, this is a big opportunity to see Vitality down on that stage, doing the things they were doing. But that first map, it took a while. You expecting the same here? Yeah, no, honestly. ไอ้เหี้ยตกกระจายหมดเลย I'm feeling a little bit funny after that one. It went on for so long. เพิ่มความจะ254นะครับเพิ่ม Historically had the longest map in history. อะไรตกเต็มหมดเลยอะ Maybe the beard will even be grey. ซันตาคอนหนวดดำ Who are we to say anything about that? ว่าถ้าไม่ได้ไปก็หมดยุคอีกเหรอครับไอ้เหี้ยถ้าไม่ได้ไปมันก็หมดยุคแล้วอ่ะจริงๆอ่ะปีหน้าเริ่มใหม่หมดอ่ะ Ascent. The 82nd province of Turkey. That's what they use. ไม่มาช้าไม่มาช้าสวัสดีครับ FNC แข่งวันไหน It was already zero. มูฮ่าฮ่าฮ่า Sweeping, but now ขอบคุณนะ things have changed. We've said this many a time. Let's see if Foot can right the record and take this one from Turkey. มาแชทแมป2ครับคู่แรก Vitality เจอฟุตนะครับผม Vitality นำเป็น1-0นะอย่าลืมโหวตนะ In towards middle, and because of that, a response from Foot made to take some space into be open, but Durka knows that that wall's going to go off, and that's left Sop isolated. They've already managed to reclaim the site. I wonder if this needs to be a reset, but because Sop's got one, will they realize there's already a couple of players within the backside? Maybe not. Jumping in, a bit of a risk. Gives Sayonara an opportunity. And from what looked like what could have been a clean sweep into the site, it's left a sociable. Sayonara a little low, and his position unknown. น้องเป้าสวัสดีครับทีเอสหล่อชิวเนี่ยถ้าไม่ตื่นสนามคู่2ทีเอสป่ะครั้งแรกประวัติศาสตร์ที่มีทีมเกาหลีไปแข่งรอบลึกดีแล้วแบ่งกันบ้าง peeping between both angles. Didn't see him there either. And Sociable, he seems to have the read. Worried about the wrap around, and Kron catches him just in time. อย่าลืมว่าไปดูแล้วนะ Perfect and Vitality with a pistol round. A big difference to the previous map. Remember, 17 to 15. It was a lengthy map, but Foot were the ones to get the leg up, starting out each of the halves in regulation. Yeah, you're already witnessing the value of Vice on this map. Like, obviously, ที่หนวดยาวๆนั่นคืออนาคตถั่วตอนไข่ไม่ตอบตอนเชี่ย One more time. หูจะระเบิด okay, just in case. หูจะระเบิดจริง A tight choke into the B side. It makes it so difficult to either hit the timing together, especially with Sop just being that little bit further ahead. And because he was,
it allowed Vitality that opportunity to get back into the site. I think Sayonara's position was definitely not expected. And that was the undoing of Foot in that pistol round. Sayonara, well placed to delay, kept his ghost from the last round, and he's going for a little bit more, a completely different role to what he had on the last map. You might be thinking, well, a kill. And the death is not the best, but that's kind of what you want from your Phoenix play. Don't you dare. Okay, he plays it safe. I thought maybe he was going to go for the dive kill. Instead, though, that is going to be another player down and a gun for Sociable. Random spam to distract for Durka. He's got himself too. Lit low on the last, but Prophex here to help out. There's a little bit risky, sir, but it pays off. As JJaz falls, and we end up losing quite a bit on Vitality's side. And for Foot, I think this started out really well in the Vitality camp. You had this hot hands put through immediately on the flash from the other side that stops anybody following up on the space the Neon's taking. The flash to isolate the fight, I like that. But Foot managed to do so much from that position. They lost the opening duel, they managed to punish it, and then make it all the way to the site. I think all in all, a very successful round 2 for the attackers. Yeah, Guardian results for sure, and you look at the buy the Vitality come in with it. Feels like Durka's going to have the majority of the work to do. And only Flash sent into B main to give him that space, but on the other side of things, Sop just running down mid and getting rid of the wall. It did seem like their plan might have been to just almost fight straight through mid, but they were delayed early by that utility. But now looking to speed up. Will the Bucks change their mind, or do they think they can deal with it? Well, that hot hands has done a lot, and headshot will do the rest. Prophex. He hasn't got away back, and certainly hasn't got away forward. Sayonara running around with the classic. He won't get anything for his trouble, other than his teammates Bucky stolen from his corpse. Flash is good, and there we go. JJaz down. It's a frustrating way to fall. And the running back is online. If this was a 2v3, I would start to believe, but I do think Vitality are more likely to play this one for exits than to actually throw themselves at this. I mean, Yumpy obviously doesn't really care about surviving, but now you've got a rifle on Sayonara. Why not carry that forward? He's already looking to leave, and Yumpy thinking about joining him. And maybe if there's another gun down somewhere, but there you go. At least bringing something into the next. But I think for Foot, this is a very good sort of early resurgence into this map. Of course, you go back to their victory versus Eternal Fire, and it was an incredibly dominant attack side, which, if you look at the history of this map, that wasn't always the case. But I think just with the way that they're playing with this double duelist, the sheer pace they can hit at. But you can see just the almost brutal combination of utility. It's going to be something that Vitality are definitely going to have to quell. I don't know if they're always going to get away with a kill or two coming out of a jumping Bucky. Well, Sayonara as well, one of the players that we highlighted kicking off this series. And in pretty much every map he's been in, I mean, he is the one that was promised. 5-1 start. And that's especially dangerous. When you see a Phoenix player have that kind of start. The running back's going to be online consistently. There's the trap destroyed early on. Good work by Yumpy. Removed a lot of utility from Foot, but they are going for a very one-dimensional approach here. 4 players sent through B main. They've already taken control. Sayonara's ult is going to be cancelled out, and he's pushed on right away. Sop doesn't give him an inch of security, a moment of peace, but Chronicle taking down Sociables just put a real wrench in the plans here. Numbers back in favor for Vitality. It seemed like Sociable thought that side of the map would be clear. Gonna try and just swing off the contact, and JJaz done well. Durka a little bit ahead of the crowd. Chronicle only just making it to the back of this site. Paranoia is available. Chronicle able to release that initial battle. JJaz tag low, but the first shot is beautiful. Leaves it down to 1, and again! This man has been in so many Red Bull clutches that they are certainly getting their money's worth today.
Well, that's the thing. I mean, he was แต่มันคัดไป top. ทีไอ้เหี้ย2-1 I think in terms of what ACS or Sop's beating him on all that in the last map. But some stats put him on top of the scoreboard. 27 and 19. It was a strong performance from him. And actually, when I thought about it, I was looking at the scoreboard to initially make the point that his stats weren't the best. I mean, they're pretty good, but I think his impact isn't even represented by that because, like you said, so many big rounds for Foot, so many huge clutches for this man. Even the ones that didn't represent, it wasn't a 1vx, but it was him against numbers on his site. แต่ตอนนี้ฉัน It เขียน really เรื่อง does ห่อ feel แล้ like ว JJaz has stepped up a โอ้ย level coming into this matchup. That grand final อยู่ต่าง spot ประเทศมันต้อง clearly สู้ชี means วิตจริง something to ว่ะ him. เก่งมาก จัสบอกผมหลังไว้ว่าบ้านแดงดีกว่าบ้านดำบ้านแดงดีกว่าบ้านม่วง Clocked him in the jaw with that. Yeah, a little bit of ผมไม่ได้พูดใครจริงครับ early โอเคไหม damage. That's the guy ผมไม่ได้ 22 พูด HP, by the way. Yeah. Ran away and อย่าไปเชื่อ swung นะไอ้ in. ที่มัน I genuinely สร้าง wonder ความ if แตก he แย just ก has ไอ้ที่เนี่ย tape over the HP bar. พี่จะกินข้าวอะไรมาพี่จะ Just กิน puts it on บะ it. หมี่ It หมู doesn't แดงมา affect ครับ him. Like, he's going to swing everything as if he's got full HP. The man just doesn't care. I think it will only affect him if at some point maybe they have a Sage in one of their comps, so he can actually ask for the heal after taking first contact. But I almost fear they won. Here it goes again. Not afraid to just run into whoever's on the other side, and that might be dangerous. The Bandit dealing damage once again. It's been a heavy investment from Vitality into that gun. Sociable this time. He does thread the needle on the timing, but Sayonara well aware. Really fighting this. They have the spike down. นั่น He ก็ has เสียง one of the ฉันหรอ guns. ตีแข่งมันดังหรอ Well, eventually, อันนี้โอเคไหม yeah, a sigh of relief from me as well. ทีเด็ดวิท2-0 EF 2-1 There's the Howdy, spike Kennedy. taken. Now the A side is a danger again. 15 seconds though. All Profek has to do is buy them some time as the spike drops down. He's going to catch him as well, but the paranoia is landed. Fires out one of his own, but it's not going to save his life. 6 seconds now. Wait, let me break. He's caught him. They can still get the plant, but Under's Fury fires out once more. The round is over. JJaz tries desperately to carry his rifle forward. But then Emoda Thrifty gives Vitality the lead. Yeah, โอ้ไปโดน again, มันลงมัน just ยิงหมด running it down versus those pistols. Came they've here been for 6 caught maps. out. Are you crazy, bro? มันเป็นเรื่องวูบวาแบบจัดปะโอ้บัณฑิต Nice shots from Chronicle. We talk about sometimes the skill like second that, bullet beingว่ะ a little bit unkind, but for both of these players, เดี๋ยวตัดเลี้ยง it ไม่ was ดีครับ superb, and then just earning up that Hunter's Fury enables them to close out a low buy round. ไม่ได้บาสหรอ Now Foot are going to be in the same sort of trouble. They do have the overdrive. ถ้าผู้ชายเข้าห้องน้ำแล้วนั่งนานชิบหายเอา I'm เล่นติ๊ก also ต็อก looking ไง at the fact that if Zeus either gets an orb or a ติ๊ก kill, ต็อกเกมมิ่งครับ he's going to have the run it back. มา So เตอร์ although นี้ this มี might กี่รอบ look เหรอ like a จ๊า very มาเตอร์ vulnerable มีทั้งหมด buy for 2 Foot, รอบ there's still a lot of opportunities. ต่อปีแล้วก็แชมเปี้ยน1 รอบต่อปีครับ พี่จัสครับถ้าเที่ยงคืนผมไม่มาโดเนทช่วยตะโกนร้องเพลงประจำโรงเรียนโพธิสารพิทยากรหน่อยนะ You know it's the Sova, so some utils coming through. น้องเอ้ย Hot hands ไม่ได้ร้องมา pop กี่ปีแล้ววะ Now when the utility comes through, they don't have เยอะ that ไม่ได้ delay. ร้อง So มา look at 4-5 ปี space ละ Sup is going to get. Durka wasn't even looking. Sup has ran behind them completely, caught them off guard, and basically gifted the round. 2 Foot. I mean, a miracle needed for them to get back through. Those shock darts will not be the help they needed. Yumpy walking out here is not going to be pretty. So many players ready to even ร้อง if เพ they ลง can't ม see หา it ลัยได้ fire ไหม straight มหา up ลัย with ยิง that ไม่ได้ smoke. เลยหนักเลย What a round from Sup. จัดติดกับพอสอนเรา The ใช่ครับ W key strategy working to great effect. I don't think I've seen Durka caught off that much off มันไม่ได้ค guard ลีนอยู่ in นะ a กระโดด long ขึ้น time. ดึงๆอ่ะ It seems to happen more often than not, like Chronicle being flanked in one of the early rounds as well. เนี่ยเพลงโรงเรียนกูก็ลืม He's ไปแล้ว also just made noise. And it seems like JJaz has definitely heard that, but maybe jumps just a little bit too wide. Of course, wanting to try and hold on to the gun. The credits of him and Yumpy might just be what pad the gap. He's running straight into Sociable as well. And back to back, another Emoda Thrifty. I don't know if we've had a round that hasn't been sponsored so far. รูปแบบแล้ว FN เคยก็พูดเวลาเราเสียโมเมนตัมเรามักจะเตะและดึงกลับมาไม่ได้แต่ตอนนี้เล่นมั่นใจขึ้น Yeah, it has ผ definitely มว่าพี่ดีมั่นใจ got ขึ้นหรอ layers to it, the aggression from Foot, and we've heard that from them before. But sometimes it feels like they strip all those layers back. They just ทำไม swing โทรยศเทน that มี weapon ต้อง like มา it's ก่อน a ตอนนี้ sledgehammer. รับตี้ก็ Their 35สตรีม speed, สติครับ unrivaled, it เอา feels วันนี้ like. ครับรุ่น And for พี่ Sup, อ้าวรุ่นน้องเหรอเอามา only ครับ 7 and อ้าว 5. That last round, that's going to sit in the back of Vitality's mind. พี่ for a ตกมา while. 5 ปี They're แล้ว gonna อ่ะ aggressive themselves, 5 ปี and yet 6 ปีแล้ว still he ปีนี้ outpaces จัด them. อายุ Durka 52 ใช่ไหม down ไม่ใช่ครับ immediately.
And yes, a lick of damage taken, shields removed, whatever, but with an orb up for Phoenix here, at least some of that damage will be completely negated if the ult is sent through, and we're essentially looking, Tom, at a 6v4. Yeah, they're not afraid to run into what could be a trap. We've seen that multiple rounds where Vitality have set up to sort of deny them control in B main, maybe realizing that that's the orb they're more likely to try and take. And it doesn't seem to matter. Like, he just claims that space like it's nobody's business. Whatever trap that's set is completely avoided. Hey! This has gone well, though, for Sayonara. Taking down one. Sat within. It's only going to be the pistol because of the steel guard. And the re-swing to try and clear. JJaz swinging off the back of it, though, has at least brought things into the realm of possibility. Sop knows that through that molly, through those thorns would be his demise, but he will make it to the site nonetheless. Trying to bait someone into a silly fight. He's trying to bait them completely, but the flash is solid. Leave Sop alone. You've mentioned his caliber. He needs a lot here. Not going to get a damn thing. Chronicle on the other side, and again, he said it, the flash was absolutely perfect. JJaz is the kind of guy to try to find his team away back into things, to slip away and fly under the radar while you're distracted by his buddies running on those hot engines. It's crazy because you watch like the opportunity for Durka to sort of take him down with the spam, and Sop is just sliding and then correcting with one bullet. Like that's how he's playing that. It's like I'm waiting for this to finish. Flash so good it blinded everybody. เป็นตาเชียร์ครับเป็นตาเชียร์วินครับเยี่ยมส้มดีครับเยี่ยมใจส้มครับ Game sense is enough for Sayonara. He could. ท่านสปินยังตึงตาตึงใจอยู่เลยโอ้ช็อตมันเวอร์จริงเว้ยปัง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 ถ้าเป็นแชมป์นี่ท็อปกับเดอะทาวเลยป่ะตอนนี้ก็เป็นแล้วนะท็อปเดอะทาวครับฮัลโหลครับผมแกร็บที่มารับลูกค้าชื่อโบ๊ทวันนั้นนะครับพอดีเขางอแงไม่ยอมลงรถครับบอกจะไปมาสเตอร์จะไปมาสเตอร์มันกด1 ดาวให้แก๊ปได้ป่าวะมันกด1 ดาวได้ไหมมันกด1 ดาวให้แม่งได้ไหมก็รีพอร์ตด้วยรายงานด้วย I'll be honest, it feels like Sop is in the lead for those opening picks. I think he's been doing so well at taking the space, but it's awesome because you've had Sop, who I think has almost been molded by the neon. โดนไวส์เอาเลยถือครับสิไงมันยิงไม่โดนอะดิตลกตรงนั้นนะวันนี้มีใครขายแทงยังจะสุดท้ายจะยอมรักษาไหมถ้าต้นจะรักษาเพื่อนได้กูทำอยากเห็นไฟส้มเจอมิบแล้วก็ทีมบราซิลอยากเห็นคิวเจอแอสปาร์แต่ตอนนี้แอสปาร์ต้องไปลอนดอนให้ได้ก่อนจะหลอกเด็กไหมวันนี้หลอกอยู่แล้วครับกูบอกมาเสมอครับหลอกเด็กแล้วดูไหมเมกาดูไหม A slow start and a slow finish from that man. They've already got themselves the lead. How much more can they build on? Well, this round will be key for Vitality to build up that lead. As we said, ดูดิเมกามึงนี่ตัวดีเลยบอกดูไม่เคยมาดูอ่ะ credits are put on the line. ตัวดีเลยสัตว์ Bodies are put on the floor. Huge opening from Sop. He's too quick. I feel like you not even blink. You half blink and you're already dead. You think about blinking. You're too distracted. Can't hit the shot. ดูเหรอมาเดี๋ยววันนี้ลั่นให้เราไม่ได้ลั่นกันนานแล้วเมกาโอเคไหม Early info. A lot of info. That was 3 players spotted outside. มึงอะดูไหมกูดูทุกวันพี่ Timing of the shot, yeah. It's a little bit of tickle damage to either, but โอเคไหม it's not going to change the fact that they lost Prophet within the first few seconds of the round. The smokes that you might set up outside of B main, not there to delay, especially with the full Vice setup over on A. It kind of leaves Yumpy เมกา MIBR เลฟอะ not a lot to play with. ใช่ป่ะ Does have the support of Sayonara. Almost looks like he's setting up for a potential flash or to just run it back straight into the site. That's exactly it. Run it back immediately activated by Sayonara. Good trade at least with him not technically going down, but there's still a man behind. Foot been so effective in these early trades. Molly going to clear out logs, but Sociable took that side position a little further back. But he's fired off now. He's given away his position. Good trade with Sayonara down. Hunter's Fury sent out by Cristalli. Even with the man advantage, they're feeling the pressure. Foot start to think that this round is losable, but that gets them to play tight. They're waiting for Durka to step forward, stun. Wow, full stun here. Zeus dodges it.
And the flash, and ends up firing one of his own back. Foot 4-4, their economy put to the test, but they pass with flying colors. Again, it seemed almost like a case of there was a trap set by Vitality after this initial fight. It's just so dominant, but just the sheer pace of SOP to get them the entries, and then even when there's a run it back on the other side, all they had to do was sort of trade that out. Not even a cheap 360 to make sure that they close out the round 4-4. Similar to what we said on the last map, it's the pistol that is keeping Vitality in this half for now. Other than that, Foot have definitely looked like the stronger of the two, and the setup, again, it's a good one, but once more, it's just dismantled by SOP, and then the follow-up by Zeus. This double duelist is just deadly. On Ascent of all maps as well. Allowing Foot to play the pace just as they like. A fifth pretty much guaranteed at this point. Can they make it costly? Keep in mind, Foot were pushed to the brink of economic collapse not long ago. Their credits were all put into a round, and now they stand a chance to have a real build up round in terms of the economy, and there it is, yeah. And just as we look over to Chronicle, the jump up comes in from SOP, a man who, to be honest, I was surprised that he managed to temper his aggression for this long. I could see him really wanting to go up into heaven, and well, he gets his result in the end. And look at this, they're just going to box Chronicle in. They know that he should be towards the spawn, and if he is, a fight on his hands. Zeus is right here, and no weapon saved. That's a big blow in the end to Vitality. This has got to genuinely be infuriating for Vitality, because this is now a few rounds where I feel like they've had a semi-decent setup, where it's like you have an aggressive position from Sayonara, you have a Paranoia primed and ready, and then you go, okay, I'm going to and you've just got SOP sliding through, headshotting a guy, running through, taking your aim away, and then Zeus headshots the next guy. It's like you're trying to play this brilliant setup style, and Foot are just going, we're going to out-aim you, and until you do something about that, we're not going to stop, because why would you? SOP, I think, has got the opening kill in like the last 4 or 5 rounds, and most of them have just been him swinging. You know, in the moment it is, but you have to look deeper at the timings of when they decide to fight. I mean, it does feel like Foot have a fantastic read of how their opponent's playing the map, and I think that we've seen that from Vitality as well on the other side, but it's the sheer aggression that they bring down on the back of it. It's very hard to deal with, even for the best, and well, we're seeing that here for Vitality. Movement to the B side, Yumpy. All on the low buy here for Vitality. They still face off against Phoenix, sold with great success. Chronicle finds one. Yumpy's still alive on backside of the drone, gives him away. Now he's in danger. In comes the stun. He's done for. But the trades keep on coming. This is now a 4v3. In fact, there's only 2 men standing for Foot. The spike is down, and SOP's being caught running, tagged up, but not dealt with. That stun is perfect. And now, SOP, the hero of so many rounds, the first to find kills. Well, he has to be the last as well. 3 on offer, and none will be played. วันหนึ่งผมเลยให้เพื่อนดูแท่นมหัศจรรย์ผมบ้างว่าแต่พี่จัดสนใจจะดูแท่นมหัศจรรย์เรืองแสงของผมไหมครับไม่เป็นไรครับน้องพี่ขอบคุณนะ because again it's the same sort of aggro push in towards I don't know เอฟเฟนหมดครับเอฟเฟนหมดพี่จัดเห็นไว้คอมอย่างอุ้ยยังเลยเดี๋ยวไปดูกัน And from then on, it felt like again a sort of domino effect. Chronicle able to just hold on to that spawn area, and everybody else just swarming in on those players. It's a messy round from Foot, and it's another Vitality. Someone has to capitalize off those rounds, and that's exactly what they've done. Looks like the solution is to pick up the pace. SOP's already on the side with 30 HP. Or thereabouts, the judge yet to find a kill, but blood drawn with Sayonara down. Okay, this round has gone remarkably well for Foot right off. 2 HP as well. Really going to limit Vitality's ability to fight back into this. I'm hoping new judge might not be quite as อยู่ทุกวันแชททุกวันจริง slides through the site, jumps a few times, and knocks Perfect down to just 2 health. Now he has to sit in a postbox. อันนี้มันมาจากบ้านไหนเนี่ยท่าธนูมึงบ้านไหนเนี่ยมึงก็บ้านแดงหรือเปล่าไม่ต้องตัว11 บาทเนี่ย all going to go into the back corner.
เอ้ยบ้านเด็กกระดักหมดอะครับ Dodge that out. Sop was just almost holding for time, but now the rest of them swing in. Maybe an expectation that they wouldn't have weaponry, but with that back corner not cleared, it leaves Chronicle alone. And this has been the story of his game so far. He's 14-6, but I feel like a lot of the rounds he's just been saving. Yeah, indeed. He's been left with no choice. Feels like if you avoid him, your win rate goes รอดูเบนจิไปเล่นมาสเตอร์ที่วันเกิดหรอก็มาดูกันทีมหน้าชนะไหม For those who know Chronicle, he'll get away with this, even though he's spotted at the end. 6-5 though, Foot. They have found themselves a big advantage now. At least locked in neck and neck at the half, and that's 3 out of the last 4 rounds swinging in their favor. Some crazy ones. คงเชื่อมเดือดจังวะ Them as well, and I think coming into this last one, Vitality, they got the advantage when it comes to ults, without a doubt. But even then, if they end this at 6-6, เราต้องบอกเลยไอ้ฟุตมันปิดไม่ลง especially after losing the pistol. แต่อีก https เดี๋ยวไปดูนะคิลเลอร์นะ If anything, Vitality having weaponry makes me worried that they might not be able to take this over the line. Talking Parrot คืออะไรวะ Talking The Parrot Q bandits that have helped them out a lot. Again, this man looks for the initial aggression, but he's been dealt with. And พี่ honestly, เชียร์วินเริ่มแพ้ without ติดละ Sop ไม้ to เดี๋ยว open วิน up เอาให้ rounds, I do think the likelihood has just skyrocketed in Vitality's favor. He's been so difficult to deal with. Zeus isn't going to be able to hold for long. In fact, Sayonara has ulted on the other side, which has forced them back. He's going to go running in towards B main, but they have already retreated. Not willing to give this fight, and the timing from Sociable's nice, but it is only for one. นั่นกันครับวันนี้ Nara's the one guarding the cross as well. Again, you come to timing. Timing and a bit of information from Yumpy, hearing those steps. The spike will be dropped a second time, and it won't even make it to a third. Yet a cut down before he can make it anywhere close. 6-6 at the halftime. This has been a nail biter of a game, Tom. And แล้วท่านเหนื่อยวันอังคารนะพี่ท่านเหนื่อยวันอังคารก็มาได้หมดอ่ะ Definitely a pistol round. ดีจ้าโมจิสวัสดีครับ Nonetheless, let's talk อ้าวบ้าแปะลิงก์เดิมอ้าวจบเลย สัมภาษณ์ของวาโลทูเอเชียยังไม่ได้ดูเลยครับนายสยโยเวลิกูทาบเหรอวะมันใช่เหรอวะไอคอนอันนี้มึงหลอกเด็กปะเนี่ยฮะพี่มีเล่นเหมือนกันยิงกันแรงเลยแรงโกเลยทำไมโหดจังเขาเรียกว่าสายเลือดที่ไอ้อะไรฟอสเอ้าฟอสบินมายุโรปเหรอเอ้าจัสว่าสไตล์การเล่นถ้าเทียบกับเพลเยอร์ต่างชาติสไตล์คล้ายใคร สไตล์ใครปูเซตฮะสไตล์ใครมันแล้วฟอสมาทำอะไรที่ต่างประเทศก่อนสไตล์การเล่นถ้าอยากเพลย์ต่างชาติสไตล์ใครๆของจ้าดอทเน็ตละกันแต่พี่ชายมาดูครั้งที่ได้แล้วไม่รู้ว่าดีครับเจ๊กพี่ยังไม่เอาคอนแทคทันเราหวานพี่ลืมอีกแล้วโรซี่เดี๋ยวก่อนพี่เดี๋ยวลงอันนี้แบบพี่ไปทำกูมานอนแล้วจำไม่ไหวแล้วฟันดีครับกูรู้กูนายครับสไตล์คิวกลุ่มลืมพิมพ์ชื่อสไตล์คิวเหมือนใครเหรอกูไม่เหมือนใครว่ะต้องถามว่าในฝรั่งใครเหมือนมันมากกว่าว่ะทำไมมันเดือดจังวะเหมือนกูอยู่นะนะในฝันนะมึงอ่ะเนี่ยมันไอ้คิดทุกคนเอาจริงไอ้สัตว์ใครที่โหดแบบไปคิวได้นะมึงคือในแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมึงต้องไปแข่งอ่ะกูพูดจริงไม่โหดเกิน But that grand finals is motivation more than anything to keep on pushing. Yeah, for sure. As it's sort of been mentioned throughout for either of these teams. Vitality, they have a kickoff, but stage 1 or 2. เล่นนี่โหดสุดครับผมJJaz เหรอJJaz นี่ตัวตึงเยอะ with a trophy awaiting. เฟรนมันเก่งจริงไหมพี่มันไม่เก่งก็ไม่มีถ้วยแชมป์หรอกน้อง EMEA is third place, which they've already got guaranteed, and that's the worst case for them. แม่งวันว่าใครจริงไม่คิวอ่ะ London have already been taken, but an opportunity to
guarantee a top 8 if they win that final. นี่ละฉันเดินทาง And เด็ก also กลับมาดู force React HTTPS their opponents to play in the final tomorrow. tiktok.com เอาไฟเยอร์เอาไฟเยอร์ก็ได้นะ Would be something they'd like to achieve. For now, though, a pistol in either direction will be enough to grant whichever team takes it the lead. คนไหนคีโมสุดอ่ะอันนี้อาจจะยากนิดหน่อยนะครับ Finding both, but ไม่ค่อยรู้ชื่ออ่ะ back here. Fourth pistol round of the series goes towards the B side here. You can already see ผมไม่เป็นเพื่อนกับคนคีโมไงเพราะแบบ so ผม is ก็ไม่ค่อย Cristalli, คี but โม that อ่ะ didn't ครับ stop Zeus from going in for a bite of the cherry. He gets punished. The numbers now against him. Great second flash. JJaz caught him in the corner. Didn't even swing out for the trade. One by one they fight, and one by one they fall until Sop is all that's left standing. He can fly that banner as high as he likes, but there's 4 more players to take down. And well, caught with his hands out. 7-6, the lead again to Vitality. Maybe he's just doing what he normally does on the camera, always telling people to sit down. พี่ดูอเมริกาไม่ดูค่ะ 7-6. Yeah, for Vitality, you go back to their defeat versus Liquid. It was the defense where they struggled, the attack where they were able to find victory in the half. And for it was the same, a very dominant attack side, although we didn't see too much of their defense. ไม่อยากจะพูดเยอะ Because of how dominant it was. Yeah, it sounds like a Warhammer 40k war cry. เทียบมีกับท่านจัดอะ Now expectations are low here, but the firing squad set up. Durka has probably seen everything, and the spams through the wall are going to deal a lot of damage, not คืออย่าลืม just นะ to ผม Sop. เคยยิงท่านพิมมี่มาแล้วนะครับ A chance for him to really buff แต่ his จะไม่พูดไม่โม ADR, ไม่เล่าให้ which ฟัง might be a little bit ใหม่นะ low เคย after ยิง the ท่านพิม first มี่ half. ครับตอนแชมเปี้ยนครับยิงไปแบบ In fact, 5-0 นะครับแต่ไม่เล่าให้ใหม่นะโอเคไม่ It เล่าใหม่ seems ไม่เล่าใหม่ like he's just นะครับ got ผม some sort of gold detector for where the players on the other team have gone. The flank from Sayonara, though, เรื่องจริงๆไม่ได้ if ไง they วะ are เฮีย forced back into his direction, yeah, this is a chance for him to just farm. Oh, that's getting way too close. How is this a 2v2? JJaz's got 2 from the side. The man has been a monster, haunting the nightmares of Vitality, losing the pistol and winning this. It carries so much weight. They heard that TP. They know the Prophet's here. It's JJaz on the hunt for more. And he'll be put to bed. Prophet เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไม่อ่านไม่ไหวไม่ขอบ Let's คุ see ณ this round slip I'll into bite it. enemy hands. The I'll regen bite it. shields come I'll on, but as he bite it. slowly ควรเรียกตำรวจ presses จับตำรวจได้ไหม forward. แยกออกให้ขาศพ Sociable's แยกศ already พแย made ก it ศ to พ the แย A กออก side. มัน 30 แน่นออก seconds ทอง now แย on ก the ออก clock, and เท้า it's แยกออก Prophet who มา has to โต push โต through, โต find โต that โต spike, make it to the site, Right, and get a left plant. And as time He's baiting that he keeps on left. ticking, วันนี้ตำรวจลินนะครับ he runs out of Sabo. options. Going to the B site is off the cards. He has to take this and go to the A site. He has to look for the plant there, and if it's in the open, he is in so much trouble right now. Sociable could be in heaven, wrapping around. He could have went to main as he did, or be on short. The door will block one, but too many angles unaccounted for. The patience of Sociable on display, and an Omoda thrifty What we doing, my boy? around that never should have คำ been. คมโบราณ I'm มันมีข้อ not เส sure นอ what it was that gave the game away for Sociable, because I don't mind what Prophet did. He smokes off the angle where the spike is. I think he hears the DTP back to the side. So his whole goal was to just bait เกี่ยวไหม Sociable into a rotation to the other side, not wanting him to have a post plant in a 1v1. But แล้ว Sociable พอ just เซนเป็นพิมมี่ looked แต่คิด for a ว่าพอเซน second เข้า like ดี he แล้ว could เทียบพอ rotate ถูกไหม off, and พอ then เซน just ได้ stands เข้าแล้ว there นี่ and แต่พอ just เซนออกแล้ว waits, plays it ไม่พิมมี่อยู่ดี perfectly. ว่ะ And because of that, as you said, they're able to steal another round away, a huge economic Give me the boost as code, bro. well. It puts Vitality in a scenario where they have to eco, and of course, who's surprised? Pushing through the smoke in B main. คำคมวันนี้ That ขอ is เสนอ basically a done กระ deal สุน for น่ะ this มี round. ไว้ยิง It's such a lovely setup that they had as well. แต่น้องลิงอ่ะชอบกินกล้วย อยากให้พี่ทีมได้สัก It แชมป์ spots จริ you. ง They wait. เดี๋ยวมาครับมา Count ครับ to อัน 3 or นี้ต้อง 4, มาแล้ว and ค then รับ up goes the reveal as they step into a smoke. That defensive side has everybody in A main มา revealed. Probably nobody more at that point. เนียนสวัสดี And then ลูก you're ค้า inside จำ a ผม smoke ได้เลย shooting ผม at ตอบ someone ข้อ you ความ can คุณ see ลูก who ค้า can't ใน see เก you. ม It's ไม่ a ได้ fairly แต่ easy ทำปลอม round and ข just a นาด nice ใหญ่ basic คือ setup. 60 A good time to deploy as ไปซื้อ well. ครับเนี่ย Also, economically, an in-zone flawless coming off the back of winning a second round thrifty. ไม่ใช่ครับ It puts Foot in such an amazing position in terms of those finances. But now, ลิงตัวไหนลิงตัวสตรีมใช่ไหม on their opponent's map choice, we're going to have to wait Ui, and khom see what con. Vitality are saying. They might be feeling a little khom. bit more confident after these couple of kills. คม One more. Let's just take the. Can we take our time a little bit here? Yes. Make sure everything clear.
Let's close the market door together. I will. I'm with you. I'll put them all in city, don't worry, they will not Close fall. market door. They cannot flat out city. Come, I'm gonna flash out lane. Okay, you went. คนดูว่าชงให้เนาะ Backside. Okay, everything. ถ้าบอกว่าไปทำฟูลสแต็กชอบงานแบ็กอินหรือฟอนต์อินมากกว่าแบ็กอินมากกว่าครับ You are the goal. Wait. If Kelly can hear me, can I get any sugary drink? Because I'm actually running out of energy. ไม่อย่างนี้ด้วยเหรอวะ So that is a full sugar rebel for. I'm on my way. I'll go get it now. Can you take over, Tom? Yeah. We got plenty of rebels in the building, bud. We can get you one of That's those. incredible. If anyone can hear me, I need the Red Bull. แม่งสั่งน้ำผ่านโค้ดไอ้เหี้ยโค้ดครับ Plenty of people heard ถ้าได้ยิน that, อยู่ but นะครับ don't ขอ worry about น้ำแก้ว that. ลูกหวานๆนะครับ Just for commercial or? คนสักคนมีนาทีที่ให้เลย That was แต่กลับบ้าน wonderful. ไปแล้ว To be honest, So that is unexpected to all I hear. needed from the listener. Nothing แม่ง else สั่ง mattered น้ำผ่าน to me in โค้ด that แล้ว round. บอกโค้ด It's great as well because we cut to it just as critical. Wiped out the B ขอ push. น้ำมันหวานแก้ The วหนึง whole ครับ round is ต้องการ basically don't throw this. Let's just check our angles. Good job, Chronicle. And can I get a Red จะ Bull? คิด gonna ว่า get a Red Bull. 10%ตอนนี้คิดว่าต่างจากสเตจ2 ปี Oh, ที่แล้วเยอะ that ไหม really tickled me. Okay, 8-8 we go. Neck and neck again. Does Vitality find that round? Hopefully ต้อง someone's บอกว่าสเตจ2 ปีที่แล้วอยู่ตรงนี้ตอนอยู่ฐานเรา will ใช่ be ไหม going into the next แล้วพอ at มา level. คิกอ Now อฟ look, ต้นปีนี้ปึ้ง at this stage, แล้วพอ we're มาส talking เตจ about 1 ตอนนี้ Phoenix ปึ้ Ultimates ง early on in พุ่ the งมาเลย map. They're always online, or at least they are for Vitality. Zeus still a few away. And this is a huge upper hand for especially the attack side to have. On defense, it can be good for retakes, but they charge you down. You ain't got a chance to use your ult. ทำ This ให้เรา time, เป็นคนคิดรอบคอบอะไรเงี้ย pace setting is part of the game. Now they can just flash right out of that, take the fight. Instead, Flash just buys some time, allows the retreat as well. Vitality don't want the smoke. That's the most surprising part about this, especially with the Phoenix ult. I thought they would jump at the chance for an early battle, but instead they reset, and in the ยืนเรียนสมัย meantime, ยังเลย Durka gets taken down early. Yeah, trying to avoid the aggression. They find ขอบคุณ the สำหรับ other 245 aggression, สตรีม and อีก they're นะ not ให้เกียรติผม stopping. มากครับ Another re-swing, similar to the last round, just the constant beat pressure. This time they re-aggress into short. Now the remaining 3 players look to try and pressure onto A, but again, there's already a multitude of defenders holding on this side of the map. Sure, you have the run it back, but at this stage, do you really want to throw it in when chances are a stray bullet spamming the smoke and ที่ขาต้อง stray มี bullet ขา landing for Vitality? Economically, ครับผม they're still okay to buy into the next round, so they don't need to save, but they're pressuring, จะเซฟ looking หร for อ a mistake. But 30 วิมึง after เดิน Foot ช็อตไป found ยิง such massive เดินกลับไป advantages, ยิง2-3-3 they เมีย just ตีเนี่ย decided to almost turtle up, excluding Crosstelli, who I will say, considering this is a 3v5, he's peaking a little bit further forward than I would have liked, but I guess just trying to make sure that if there is going to be a full rotation, his teammates can move, because the fact is, Mitch, they haven't moved. Yeah, they have parked the bus, as you like to say, Tom. And it looks like Vitality ran straight into the setup. Full mag spam from Sayo looked close, but Sociable fires back to take his teammate down. And now 9 on the board for Foot. A third map on the horizon. If they manage to find success กระสุน here, นำมีไว้ยิง and แต่ it รัก has just จ been a flash ริง in ๆอ่ะ time มี for ไว้ให้อยู่ Vitality. เฮ้ย They อ found ธิ the บาต pistol มา round อ and ธิบาต lost the second. Then they come in with a round win just moments ago. And immediately get shut down. This was a big round for Zeus as well. We saw the fight in mid as well, bringing a lot of early แต่ value. ไม่ดีเท่าของกูนะครับ Those flashes being conserved for the exec as well. Such a problem. And I think Vitality are right to call a pause here. There is a lot to look back on in the last. เตรียมใจไปเลยครับ 2K Double K สวัสดีครับ And it's something that's actually been quite an interesting talk point. It was brought นะ up ของผมมันน่าดีกว่านะครับ ไอ้ลิงอ่ะ especially on this map historically. นายพาเดียวยังขนาดนี้ถ้านายมันเอาเข้าขนาดไหนเฮ้ยผมว่ามันก็ทุกคนก็เก่งแล้วใช่ไหม His jet on breeze was just คนได้ไปยังจัดแต่ได้ข่าวทีมเก่าไม่ได้ไปนี่สัตว์ Like, it's just insane. อยากให้ MIBR ไปเหรออยากให้เจอท่านเนาะต้องรอดูอเมริกานะครับตี Fantastic games on Neon, but especially on this map. มันก็ควรเนาะมันก็พลาดได้ปุณไปนอนแล้วปุณไม่รู้แบบนี้จบก่อนเหรอ I do wonder if maybe in the future that'll be something we get to see. For now, even though he's definitely struggling a bit more แล้ว individually. การคีย์คำคมอีกรอบหนึ่งเอ้า ก็ต้องชักวาว ไม่ใช่ครับไข่กุมิ่งครับน้องเอาไม่รักก็ไข่กุมิ่งเขารักก็ไข่กุมิ่ง But a lot of that comes down to Sayonara and Chronicle. Like Chronicle, I will say นี่ไม่ค่อยกล้าพูดเท่าไหร่ให้เดามาอาจจะต้องคิดเยอะไง like him basically either being in the right place or the complete wrong place. 100%อะไรเงี้ย But the way he started off in round number 16 with that triple, if we see more of that, there's still a chance that they 2-0 this series.
Oh, that chance hasn't gone anywhere. It's a one-round gap. Vitality pulling the AWP out on Chronicle as well, looking for mid control, which they'll be denied with the smoke, but then in goes Durka, filling in the space, allowing the rest to walk through that smoke and meet up. And all the while, Foot with that early aggression on short. They had 4 players stacked up on A. Not quite a Yoru rotate, but you can see how quick it is for Sop to make it to the B side afterwards. So we reset into a normal fight. The early aggression from Foot didn't work. So what did they go for? The middle aggression. As now Sop walks up, having pushed short on A. He's pushing main on B, but he'll be spotted there as well. Oh, here goes Sayonara. Is there going to be someone to find? That's the only problem. They've claimed the space, gives it over to Durka. The wraparound from behind though, Zeus gets that perfect. And now leaving them with a disadvantage once again. There's still 2 players in the back of the site. One of them looking at wraparound from behind is Zeus, who's got his own running back, but that hasn't worked either. Both players struggling a little bit with the ult, but it's still gaining advantages for Foot. 30 seconds left on that clock. The swing from Yumpy is such a risk. The spike now dropped. And I think they already knew this round was gone. A nice shot from Chronicle, but I don't want to see any more of those. 15 seconds, spike on the ground. He's just going to try. And I say try and save because look at where JJaz is. Kron's ready for him being mid, but this close to the wall, I'm not so sure. 4 seconds. The players in main too far away, and okay. He's bought himself that weapon. Now that's a risk. Let me tell you, but when it's paid off, good kill. In the end, though, double digits found. On the other side of the stage, it's Foot finding a 10-8 scoreline. As we said, when it comes to the buy rounds here, they look better. Yeah, it seems like, again, like Chronicle's kind of kept them honest. Another set of exit kills, but it's not really going to do anything to the economy of Foot. That's why I'm okay with the push. Like maybe they lose a few more than I want to see, but it allows them to keep the operator into Durka's hands again. He's been struggling, and it looks like we're going to see some aggression once more from that defense. Early pressure towards the edge of the smoke. I think after contact has been made, Sop's going to go through, and the flash, perfect. The trade from Durka, though, solid. Nice work, sociable. He's going for more. He's greedy. It almost paid off. So greedy. 42 HP on Chronicle, but I don't think he took a lick of damage in that fight. And now we're back to even territory. Yeah, maybe that fight wasn't necessary, but it wasn't even called for. But these are the kind of attempts that Foot like to go for. Sometimes they push the boat out too far, but for the most part, keeps you unpredictable. They know that Zeus was the one to flash out of the smoke. Yep. But does that mean they still expect him to be here? Especially with the spams coming through the wall from Crostali. I don't know if they will. No, they're not going to check it. At least the first player didn't, and that gives Zeus way too much ground. Chronicle again trying to save them, and this time actually with an opportunity at victory. The steps will be hard though, and why would he expect JJaz to still be sat around main? Such an obscure position with how much pressure there's been over towards mid. He's going to punt in an open spot. It's just cruel. The one place that wasn't cleared is the one place JJaz is. And I'm pretty sure at the start of the round, they heard the cam in B main. Not outside of it, not near it, but in B main. That means that at the start of the round, from your perspective, he was B, because you can't put that before the barrier goes up. So the fact that he's then later on in A main, it really has just sold a ruse to the other side. Small piece of utility. Nice! And a little bit of misdirection. Just a foot to map 3. It's not even elimination on the line, but these teams are playing like it. As just 2 now needed. วินเกมแผนไม่ใช่ KO ครับอาจารย์ใช่หรอ Neck and neck going into the decider. Of course, Vitality take a pause. Yeah, I think for just as an organization, they've always been one that has been able to build squads that can take them to events, that can challenge regionally. ตัวที่เล่นน่าเบื่อหรอตอนมันยิงมันก็ยิงเดือดอยู่นะมันเทรดรัวเนี่ย ใจจริงๆก็ไม่อยากให้ฟูเซนได้ที่1นะดูจากทีมที่ได้ไปมาสเตอร์ที่แล้วหลักที่1โดนตบร่วงโหมดเหมือนเครื่องดับไว้นานสตาร์ทไม่ติดมันก็ต้องซ้อมเยอะไงแต่ได้แชมป์โซนก็ดีนะชื่อเสียงคนไทยสรุปเอา2แชมป์แม่มเลยเครื่องหมายฟูเซนดีว่า
ไม่คือมันก็มีข้อเสียเหมือนกันนะเนาะได้ที่หนึ่งใช่ไหมว่านะอย่าเป็นอันดับหนึ่งก็ต้องยอมหมดว่ะสู้หมดเนาะ Yeah, that might be a bit of a relief, especially for a team that's been talking about time. ไอท็อกซิกนะไอเคซิล่าดูปีหนึ่ง Vitality 3 แค่ rounds คุณอ่านชื่อ behind. ว่าอะไรบ้างนะแข่งคุณหรอมีซอฟยูทีเจโซเชียเบิลซูสคอสตา Round ลี่ number ครับ 20. แต่คำว่าไงครับ Towards the A site from Vitality. ถ้าใครหาดราม่าให้จัดบ้างโอ้กูไม่อยากจะพูดนะที่ไม่ชอบหาดราม่าอะไรมาโยงกูไม่รู้กูอยู่นิ่งๆก็อ่านโยงมาสัตว์ทำเชี่ยอะไรไม่รู้ Towards B main, they've heard that wall go up, so they want to get rid of it. Durka already down and out. We said it was just the duelists over here. Now the team has come through from home, so there's a bit of support. Sop can't keep getting away with this. It's outrageous. Sayonara does his best to make this doable. Okay. Hold on, they might just have clutched. Maybe not victory just yet, but even just a possibility from the jaws of defeat is something. Yeah, especially with how low their buy was. Not a lot of weaponry to play with. But that was sort of the story of the first half as well. The lower purchases for Vitality made this game competitive, but the jump across failed. And now Sayonara has everything to do. Still time to play with, but he doesn't know that Crosstally is still sat behind foot. Close to evening up this series, taking us to a third map. And we've said it before, we'll say it again. There is always a danger of playing a Turkish team on Ascent. And I think Vitality are finding out what that danger is firsthand. Yeah, especially if the first map's being close like that, you know they're coming in going, oh boys, we got him now. We got him now. Home field advantage. From locking in map 3, from bringing us all the way to split to decide our first grand finalists. Foot now have 4 opportunities. But don't forget, they had 3 chances to close out the previous map, and they did not manage it. It was OT after OT afterwards, which also gave them more opportunities. Well, it's ult spam. What happened? Vitality desperately wanting around. Sociable has been caught once again, trying to be a little bit cheeky on the flank. No odds to play with just yet. Crosstally has managed to thread the needle. They'll know he's here. But maybe expecting this to be bait. Sop has also decided to try and make a move a little bit early. Catching out one, the spam in means his position is known, but they're hoping that maybe Crosstally can thread that needle. And Sayonara has turned back, but he is still very much aware there's a player, or should be a player around here. No, but he doesn't think they'd be that close already. Now they're looking at the site, thinking about the defuse. And Crosstally strikes at the right moment. A tough game for him. He chose his time to strike. 13 to 8, locked in. Foot have fought back on their choice. And Split will decide our first grand finalist before we go to map 3. And before we go to the break, let's go down to the stage where JJaz is standing by. You guys looking much more comfortable on Ascent compared to earlier on Pearl. How quickly can you guys reset? Like, why are we seeing you guys have this strength now? We know we are better on Pearl. We just trying to make it better. And also, we know they have a lot of name guys, but we don't care about names. We just want to beat them. So we're going to focus on the third map. Hope we won. Okay, well, what do you think is going to be the scoreline for Split if you had to put it out there right now? I don't want to be disrespectful because they are good players. So we're going to see, but I want to win. All right, like the drive is there no matter what's going to happen. It's going to be a lot of fun. We get that glory of a map. ก็เขาถามว่ามันต่อไปสปีดคิดว่าสกอร์จะเป็นไงผมไม่อยากพูดถึงสกอร์นะครับเขาก็เป็นทีมที่เก่งเหมือนกันแต่แค่ผมอยากชนะครับผมมีกี่คู่ยุโรป2คู่อเมริกา2คู่ไม่กล้าจะดูคู่เดียวอะไรอย่างงี้มั้งอันนี้กูเบาเสียงไว้นะถ้าเสียงดังมันจะเป็นยังไงวะไอ้เหี้ยหูแตกว่ะอเมริกาหลอกเด็กทุกทีมจริงไหมจริงอันนี้จริงครับตอบถามเลยครับรอบอัปเปอร์มาดูธรรมดาจังเท่าญี่ปุ่นของเรามันแบบมีอะไรที่น่าสนใจเยอะไงทีมอะไรป้ามันไม่เกี่ยวกับทีมครับคนมันจะติดมันก็คือคนหรือเปล่า
อันนี้คุณใส่อะไรป้ายสีนะครับเอลฮะแชมป์โซนอ่ะขอได้ไหมได้ไหวชิวดีวะอ่ะเดี๋ยวเปิดหัวก่อนนะ ISP throttling. Express and shield yourself from DDoS attacks. Express and choose the VPN trusted by gamers everywhere. Express VPN. Especially with nobody doesn't think they'd be that close already. Now they're Competitive. Outplay the world. It's time to express. Unlock free cosmetics, แมป including 3 lightning เปิดแล้วจ้า kickspot and more. อ่ะปาหุ้นแมป 3ฟนาติกตกรอบแล้วเหรอน่า เหรียญ10ทำเมินแชทแบงค์ยี่ยิ้มสดใสแบงค์แดงมืออย่างไวแบงค์เทาเชิญเด้าเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมจัสเมินแชททุกบ้านแต่รับทุกโดเครื่องหมายสี่เหลี่ยม ไม่ใช่ แฟนาติกหายไปไหนเครื่องหมายสี่เหลี่ย ไม่ มมารับยอดวอชพาร์ตี้ว่าแต่เมื่อวานกับเมื่อวานซืนจัสมาวอชพาร์ตี้ด้วยหรอครับแต่แฟนาติกไม่ได้แข่งนะเห็น กู เล่น มากกว่าแรง เหมือน ค กัน รับกูมากกว่าแรงครับแรงอิมมอร์ทัลตึงๆอะครับyou know bro มันไม่มีแข่ง2 วันที่ผ่านมา แมปต่อไปอะไรแมปต่อไปสปลิตดู3อ่ะเดี๋ยวดูหลังจบคู่นี้แล้วกัน3อ่ะเอาคู่นี้จบก่อนไอ้เหี้ยแม่งบอกกูมาวอตปาร์ตี้โคตรเชี่ยเลยสัตว์กูกดแรงดูแม่งพูดกับกูดิโคตรเศร้าเลยว่ะเอ้ยมึงเลิกส่งรูปกูแบบรูปไอ้เคียสมัยอะไรต่ออุ้ยหลวงอันนี้วัดไหนเนี่ยฮะหลวงพี่พิมมี่เหรออันนี้วัดไหนครับอันนี้วัดไหนครับแชทหลวงปู่คิวเหรอเย้ยฮะทำไมอ่ะมึงเจนอะไรมึงทำมึงเจนว่าอะไรอยู่กูไม่อะไรของมันวะมันเจนเชี่ยอะไรกันวะน้องเฮ้ยอย่า ช่วงนี้เหมือนกูโคตรว่างอาจัสตั้งแต่ต้นเดือนเมษากลับมาดูโอนพิเซตั้งแต่เกาะเงือกจนถึงปัจจุบันล่ะปลายเดือนกลับมาดูนารูโตะตั้งแต่ตอนที่1จนตอนนี้ถึงตอน485ล่ะจัสช่วยหารายให้ดูอีกหน่อยดีมึงดูโอ้โหมึงพักบ้างเธอเอา ไม่ กำลั เอา งกง รีบอลนะดูจบมา3 รอบล่ะแล้วรอบที่4มันจะเป็นอะไรไปมึงดูแข่งกูมันมาดูแข่งกูนี่แหละปะอันนี้คืออะไรแชทอันนี้กูทำอะไรอยู่ไอ้จัดมึงวัดได้ถ้าถึงใจเหมือนลุงเหมือนลุงไนท์เหรอวะกูไม่เก็ตมึงเจนเชี่ยอะไรกูกันวะหลวงปู่พิมมี่วัดได้หมดครับจริงครับผมเรื่องอะไร20 สตรีมสตรีครับละมูลอันนี้กูชนะรายการชี้อะไรมาวะกูไม่มึงเอากูไปทำอะไรกันเนี่ย Yeah JJaz on the beat you know the vibe และนี่คือ JJaz ว่าโลกสุดน่ารักทั้งยิงคมวันแทบแบบนี้ใครจะกล้าวัดพาร์ตี้ทุกคู่ทุกลีกแบบไม่ขัดทำขนาดนี้ทำไมคนดูยังไม่รักก็เพราะมึงเมินแชทเมินโดเนทไงไอสัตว์ไอหัวถั่วมึงเห็นแม่งได้ไหมเนี่ยมึงดูมันชื่อแม่งดิเลิฟทันอะไรไม่รู้มึงแต่งเพลงมึงก็แต่งดีมึงแต่งอะไรแบบเนี้ยมึงแต่งแบบตอนท่อนแรกๆอ่ะกำลังใจอะไรเงี้ยมึงก็โอ้ยมึง
เฮ้ยอะไรอ่ะอุ้ยไม่เอาครับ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 โรตีหวานไม่หลอกเด็กมาตบแล้วไอสัตว์เอาเข้าไปพวกมึงอะเจนเชี่ยอะไรกันไม่รู้เนี่ยมึงเจนอะไรกันวะเฮ้ย The C on top ว่าเป็นเปลงฟูเซน global damn W edit bro G เขาเนี่ย C มันก็ไม่ใช่ C หรอกมันต้องเป็นเซาท์เอเชียเนาะแต่มันก็เอาเถอะเหมือนกัน Specifically, I'm gonna รูปสมัยไหนสมัยแรกแล้วมั้งเสื้อตัวนั้นอ่ะ Wait, would this be a reverse sweep if like? โนโคเรียดิวะชามีสวัสดีครับ Wait, both teams have won each other's map picks as well. No, have we got that ticked off? ใช่ป้านยังอยู่นะสัตว์สรุปมันใช่สรุปถามมันเมินขอโทษได้ไหมอ่ะขอใหม่ได้ปะอะไรอ่ะไม่ทันนะเมื่อกี้ดูดิสคอร์ดร้องเพลงอ่ะนี่เขาทำอะไรอ่ะ We've not seen Yumpy barking yet. No, that's kind of disappointing. Also, haven't really seen. ยิงคมวันแท็บไลฟ์วอร์มปาร์ตี้ไม่ขาดอิสแคปเลยมันเมินแชทเมินเอาเข้าไปบิวซิลบัฟเด็กพันนรกสั่งลุยใครรู้ไม่เคยดูอ่ะสนุกไหมเขาก๊อปกูเหรอบิงโกอันนี้เขาก๊อปแล้วเหรอกูฟ้องได้ไหมเนี่ยเบสเซลบัฟไม่เคยดู to reset and secure a grand final spot. It's just a bit of calmness. Like I think the. We lost a little bit of composure. I'm not going to say the thing, but we were not really committing to the stuff that we actually have. We're just questioning ourselves a little bit in the middle of the round, and they did a really good job of punishing us. So I think it's just going into the next one, letting them have this map. We're not exactly expecting it to be a 2-0 every single time, and getting on with the job at hand, getting on with playing our stuff, our style, and leading into a little bit more of controlling the tempo rather than letting them come to us. Going on to the next one. That's what I want to discuss because Billy's split is coming up next, and it's been a hot minute since we've seen it from Vitality. Yeah, I mean, the last time that we saw Vitality play split, it was a 13-0, albeit against Pacific. But I'm expecting potentially some composition changes coming in here, Minnie. I think as well, something I want to touch on there is Pal mentioning that they want to be able to control the tempo. Now, we know that historically, Foot have played a double Julius composition here on this map, so I'm intrigued to see how exactly they're going to control that tempo, and maybe they trolled me, maybe they're not going to have a comp change. What did you want to see? Potentially, Derka not on the Neo. ดูวนมา 4-5 รอบละตั้งแต่ตอนที่ 1 จนถึงตอน 1,200 กว่าละแทบจะจำได้เลยว่าตอนนี้ใครเป็นคนร้ายใช้ทริคอะไรฮะแต่ช่วงหลังๆเริ่มไม่ดูละไม่เข้าเรื่องสักทีออกทะเลไปไหนบ้างก็ไม่รู้และรอบหลังๆจะสกิปช่วงที่มีนักสืบเยาวชนแล้วผมเหมือนคนนั้นไหมเหมือนไหมThat's something to look at, but for right now it seems like Neon. ตกลง Neon เนิร์ฟก่อนลอนดอนก็จบเท่านี้แล้วค่อยเนิร์ฟ Split third map is always a banger, and แล้วค่อยเนิร์ฟ very good at the map. I think we're going to see a lot of. ไม่กูไม่เหมือนหนอกูก็ใส่แว่นเหมือนคนนั้นน่ะ I think that Vitality do have a few different looks on the attack. จริงไง Just sending it. วันนี้เราจะมาพิสูจน์คนร้ายกันเหมือนไหมไอ้พวกนี้ก็ซวยเหรอโคบังแล้วสรุปดูยังที่ฟอสบทเล่นกวีห้องโค้ดที่มันพิงหลังไม่ได้นะอันนั้นป่ะมึงอะโคเลยไม่มีนันโคกระบือโคนั้นมีพันตอนของกูก็เคยดูนะตอนเด็กอะแต่กูก็ดูไม่จบอะกูดูแบบนิดเดียวไอ้เหี้ย one step away from being in their first ever regional grand final, and then you have a team Vitality. ดูโคนันตอนเด็กตอนนี้อายุเท่าชินิจิแล้วแต่ยังไม่โต Being granted a spot in playoffs thanks to Eternal Fire in the end. So yeah. อันนี้ไม่ได้ใจจะให้อะไรหรอจะให้รีบอลกับนารูโตะเลือกไม่ได้ว่ะกูมีนาฬิกาด้วยเหรอเอาดี Yeah, and when we're looking at this, I almost fell off the chair because it has no back support. We told the admins that they couldn't get a chair, so it's easier to just stand up. มึงช่วยหาทีมสร้างนารูโตะให้มิตาบีนี่คืออะไรอ่ะมึงแหวนวงก็เลยมันมี โคกระบือไหมผมไม่ใช่โคกระบือครับ
They have to do it within a series. They have to do it having lost out on Ascent, and most importantly, having had Durka on what I would say is one of the worst performances I've ever seen from him. It's sub 100 ACS. I don't know when the last time we saw that was. I'll tell you, it was probably a long time ago, and there definitely aren't too many examples of it. โคตัวหนึ่งอ่ะไอสัตว์ They come in with Durka again on the neon วันพีชมันประกาศสร้างเวอร์ชันไม่มีความย้อนความหลังมีแต่เนื้อมีแต่ก็ประกาศหาทีมสร้างต่อเอาดี To be fair, I still remember him on the attack side when we cast him versus Fnatic, and they had like full setups for him to judge slide into people. So I'm not worried too much. The one thing I will say, I'm looking at Sop on this defensive side versus Eternal Fire to qualify to London. He was just ridiculous in how good he was. But I'm hoping Vitality have a slightly different strat to just going A every round like Eternal Fire did, although they have just rushed A. And it's worked. Vitality have taken the site, got the plant, and the man advantage to work with. It's not an easy round, only one man up. And Foot have grouped up the death ball, looking to split for a moment, but back on course. Profek will be the man to stand on the first corner and take down two, with Yumpy closing it easily. Nicely done by Vitality, and 1-0 we go. Interestingly enough, there was a ghost on the ground, and Yumpy decided to keep the frenzy. He's that close that he's going to pre-fire spam. I don't really blame him. I think the more interesting thing in this series, though, is that winning the pistols has resulted in losing the map. In both cases, it was both pistols going the way of the side that ended up losing. Obviously, for Foot, it was slightly closer in the manner in which they lost the map with multiple OTs, but the facts are the facts. Well, they also got a bit closer. The stats did not lie. They won round two. So that's true, but we're ignoring that. That doesn't fit my narrative. I like my narrative. Oh, sorry. I didn't say that, and it didn't happen. Let's move on. Round two should be easy. You're not looking at a very big investment. Last time Vitality ran up against a few pistols. I think a shotgun as well, if I'm remembering correctly, but Foot played this one classics across the board, except for Salt. It's that little bandito. Oh dear. Oh, Chronicle under pressure. Of course, he doesn't have much to lose. That's the main thing. Able to just play with the Ghost. Yumpy, on the other hand, does have quite a lot to lose, but they've sent Sayonara in as a bit of a ruse. Now, two players already dropped. You might be thinking that's not great, but it's the rifles on the remainder that would be real damage. These three players need to stay alive for this to be a successful round for Vitality. 100%, yeah. I mean, the strategy here of sending two players in extremities to feel out the space, it's fine. You look for a stack, you find it, the rifles go the other way. But there is danger. Because now playing exits carries a lot of value for Foot. The only players left will be very sorry to see their weapon left on the floor. Winning the round might be out of the question majority of the time, but making it costly certainly isn't. Oh, nice try. But nothing else found. And for Vitality, all three rifles survive. They get away with this round pretty cleanly. Well, yeah, and the benefit of this is that you can then go buying back in with the remaining other couple of rifles if you so desire. And then you come in with a potential of 5 rifles for what is round number 3. ใช่นะที่จัดให้ดูมีน Looks ตอน like ที่ maybe เขา they're ตื่น going to แล้ว go for นะ a judge, which, to be honest, hasn't been much of a detriment โอ้ for ที่ what ผ่าน we've มา seen มันหลับ so จริง far. มันหลับไหลเลย I หลับ think ลึก getting อะ that sort of attack side boost is going to be pretty important. Of course, last time they played it, they did manage 12 rounds on the attack, but I'm mostly putting that down to their opponent, and that's not the expectation for this. เมาแล้ว Early aggression coming through. Okay, Durka. maybe Looks not. like they have learned a few lessons from Sop. And maybe even learned how to deal with them. It's on the floor. Zeus, Social, JJaz, all locked out of this A site. And this is a blink and you miss it round, at least to start. But a slow approach as they look to plead their way back through. Profek ย้อนหลังเหรอครับไม่ใช่ครับอันนี้ could be the one to swing. I can see him. He was constantly looking for them stepping out, but doesn't want to be the one to make the first move. Instead, plays reactive, and the reward is there for it. Vitality looking clean with Sociable left alone, left alive. แบบนี้พี่มีสิทธิ์พลิกไหมมันชอบพลิกบ่อยนะแบบเนี้ย The question of damage not going to apply as we saw it in the previous round. It's already a very healthy position for Vitality. All 4 rifles have been recovered and will be carried forward by the looks of things. Although they สงสัยว่าทำไมเขาว่าเด็กตุรกีเก่งเพราะว่า hold on.
Prophex ก็เหมือน walkabouts, เหมือน but they've left บ้าน them เรา okay. ใช่ไหมเกาห Everybody ลียึด survives, ครอง but at the end, ยุโรปก็ a ตุ 3-0 รกีครับ start แม่งนั่ง and ยิง a อย่างเดียวเลยครับ massive ยิงแบบเป็นไม่ดับปัก to ปัก the ปักปัก economy for Vitality with how these last 2 rounds have gone. Yeah, I was kind of going into this game and going like, I remember Trading watching friend Eternal for a Fire right and gun, just buddy. thinking, they're Trading just a running what into the that A fuck? site and just getting destroyed by Sop and Sociable. It was that duo that was really causing them so many issues. I feel like มึงภูมิใจไหม on มี the แบบ other ของ side ป of ลอม things, มันก็ไม่ได้ Vitality ภูมิ haven't ใจหรอก been shied away แต่ from ตอน that. เด็ก They've ก็ภู gone, มิใจนะ actually, we ตัง think ค์ซื้อ that อะ we can เก็บ sort ตั of งค์ซื้อ set our ทีละหน่อย attitude อะ up better แล้ว so 5 that บาท those 10 two บาทซื้อ players อะ aren't able to get away with anywhere near as much. And Crostali's initial flash setup doesn't really bring much other than information that they're there, but it's the risk. Like Sociable goes running in, and if you manage to shut him down, they're kind of shut out of the round. Well, now Footer on pistols, and no surprise you see some aggression come through. The rifle on Sociable a little bit further back. Well, the pistols play up close. First point of contact, a high-low with Sop and Sociable, rifle and pistol. แต่รอบนี้ซีคองจริง Although Sop only ไหน has พ the นักที่ผ classic. ม He's the ก only ลับ one บ้านแล้ว left น้อง with a vanilla weapon. And 2 big guns taken out. I think one was a sheriff, but พี่ปิด look ดู at the ดินเหรอ position. ตอนเป็นไปเลยแข่งจบ But ไม่ได้ they've ปิด lost นะ that บักกู Phantom พี่ดูไปแล้ว It's practically unrecoverable. I mean, they could put up the orb on Yedajay and try to get it back, but it is being guarded. That's for sure. Yeah, solid start. Aggression towards B เดิน main, เข้าอะไรก็ได้ but เดิน still เข้าด้วยกันนะมึงยิง2แล้วอ่ะ that part of the map is being covered. Prophe's got to be a little bit careful. He might be about to KAＩ deliver a gun. แต่ว่าเป็นบริชนะว่ะ Over to the แต่ถ้า other ถามว่า side. เชียร์ใครก็เชียร์ทั้งคู่อ่ะ Instead, อยาก his ดูหมดอ่ะ job is almost just to try and sell a bit of a ruse, maybe pull some players out of position. It's not worked. In fact, he has lost that fight. You have to remember, though, that Crostali's basically going to have to hit the shots of his life. First one, not too bad. Caught out by the nade, needs a little bit more, and eventually will be shut out, putting Yedajay in a clutch scenario that ผมไม่ is วินพอ definitely เอฟ not เฟ the เล most ยลาวที่ desirable. ไม่น่าเสียก็ดันทะลึ่ง And เสี with ย the wonderful, I think it was 90% post-plant Fire win power rate. อ่ะ But of course, ไม่ when รู้ you ว่ะ beat a team 12-0, ก็ไม่รู้อาจจะเป็นความอวยของเราหรือเปล่านะแต่ผมรู้สึกว่าเอฟเฟดูดีกว่าเยอะเลยว่ะ I don't แบบเทียบ care กัน so หลาย much ๆทีม about หลาย that ๆ as โซ I น do about Yedajay's stats and clutches. I don't know what it is exactly, but it is very high. That, especially first map, I feel like he was so activated. Almost impossible to deal with. And it doesn't look like he's gone anywhere. Chronicle has to stop him. And he will win that 1v1. The Viper of Vitality giving them a 4th round. But Yedajay proving that he's still that player you can't count out. Yeah. Especially the scenario of he has to basically jump out of heaven, give away the game of exactly where he is, and he still makes that look pretty competitive. It is impressive. Nice, Kron. You're the goat. Oh my God, Kron. Nicest clutch I've ever seen. Nicest clutch โอ้ไม่อวยกันแบบ I mean, ไม่อวยกันแบบ Doesn't get them any closer to Vitality. Now this is where things could change though. Sop on that operator. ดีจ้า They're พี่ going to พี่ set เกที่ him สวัสดี up ครับ onto the B side. Of course, the same can be said for Durka. Both Neon players now playing the sniper. It gives a little bit more in terms of โอ้ยแย่มึงขายของปลอมให้กูเนี่ย a potential dynamic for this defense, but they are on the wrong side of the map. And I have to say, so far, Crostali has been caught quite a few times on this A side. I do feel like he needs to be a little bit more careful. You do say that, but Dirk is playing like a man who's had a much better 2 maps than what we've seen him have. Counting split as one pro was fine. Slow start here as well. Op in his hands, solo poking that A site with just a bit of help from Chronicle, ensuring he doesn't get swung from an unchecked angle. When push comes to shove, I doubt he goes to heaven. Not with that operator. They'll move to site, but Footer ready for this. You see Sociable towards screens. You can see Crostali, and soon they'll see Crostali as well. Nightfall going through. It's caught one, but up top it was Zeus that was the danger man. They've dealt with him with a showstopper. But they've got the info on where both these players are. Check the flank, though. That's the real danger. It depends if they continue to go this way. The one thing playing against them is the time. 25 seconds. They know that there's a player at the back of the site. I don't know if they do know that there's a player on that cross. And yeah, now they definitely are committed to this side of the map. Already, Spike dropped in the open. Now the rest of the players have to scramble. It is scrappy, it is messy, and again, Yedajay is just taking over the round. Finally, he is dealt with, but at that point, it was already over. That's it. You gave him a glimpse at the man that he was previously in that last round, and Yedajay wakes up early flank, great position.
good patience, and of course, he hit every single shot. ปีหน้าต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงวะปีหน้าน่าตื่นเต้นอยู่แล้วจริงอะวาโลอะ From this moment forward, spike down, and it's just done. He even manages to deal with a sprinting, dashing Durka very nicely. And there it is. Yeah, the last time Durka had a sub 100 ACS was a 5-13 loss back in stage 1 to GX of 2024. Yeah, that's the important bit. 2 years ago. You know, I'm not even sure, like, if we total it up, I don't think you could get 5 out of his entire career. I think that would be a struggle, even going outside of partnership. So it really was strange to see him have a tough map. And also, think about how much of a mess like last year's Vitality was. Yep. It is surprising. He was still there all the way through. To be honest, an individual can perform better in a system that isn't flourishing, though, right? Because there's just so much more slack left there for him to pick up potentially. But it was a good sign that the last map was still decently close, considering the fact that he wasn't really on Prof. Had a really rough time as well, considering the fact they won the pistol, lost the second. Definitely found dominance on map 2, and that's a big round for them there. So slow. Like the first couple of rounds were much more aggressive blitz strats in towards that A side. Now clearly expecting that aggression, but because of the operator on top, they've just got him posted up on the angle. Durka, of course, going to be looking to try and take that space as patient from Sop, but that shot fires out. That's support though, and that support comes in the form of JJaz. Not able to get as much done as we've seen in the last couple of rounds, and Sop, he's going to try and go forward, eventually makes the decision to fall back. I'm also looking at that late flank potential. Profec's done well. Maybe the flank is irrelevant from Vitality because they are just cleaning up. Beautiful stuff, considering it starts with hesitation, with a slow play. I started to hear Powell's words from the coach interview in between this map and the last, saying we started to question ourselves, doubt ourselves halfway through strategies, and I think that's the real problem, right? That they needed to be on the same page, stick to the plan, as he said. And I thought maybe at the start of this round we were seeing that hesitation after the previous round loss, fear of that operator, but in the end they were just putting all their pieces carefully into place. A 5-1 scoreline now, a commanding lead for Vitality, and Foot still searching for a response. That's a damn good answer from Sop. Yeah, maybe the op was actually a detriment to him. You know, held him back a little bit from what is hyper-aggressive rounds, and that definitely was aggressive. A double peak. Chronicle looking for a response. Of course, they're now almost pigeonholed into this A side of the map. And the Peak only having a stinger. I'm a little bit perplexed as to why. Maybe expecting the economy of the opponents to be a little bit worse, or maybe just thinking to be a sacrificial lamb in this round, but instead, keeps them in a bit of an awkward position. JJaz with a bucket has managed to eliminate him. The two weaker weapons going head-to-head. Chronicle has managed to find a gap, though. They are still very far behind. And in fact, that's a bit of an issue. They're going to have to push through this now. You see the spikes being taken back. You know he could be on the rotate, but the flank, no, it's going to lock in the round. Beautiful stuff from Sop. We were so used to seeing WK running at you heads up. Well, this time he comes from behind. So much value found. With the spike down, Kron's got to fight his way through a pit. 2 players in his way, one ready to help from up top as well, and then battle Sop for the spike after he's taken down his teammates with 20 seconds at the time. No surprise that he said, you know what, I'll just take the weapon through to the next. And Foot find themselves 2. And this is a big round for them. Now, like we said, they needed a solution. I'm surprised they used the Viper's Pit, but we got 5 volts, I guess. Yeah, that's it. They don't seem that valuable. I think they start to look at it of like, okay, firstly, if we have 5 ults and we end up using them all in one round, then we're cycling through all of our ults anyway. So you're better off just using one, but also when it starts to just get a little bit dangerous, just throw it in. Like, just use one and make sure that this round is confirmed and put them back into a better position. Of course, looking to their game versus Eternal Fire, and in fact their victory over Na'Vi. In both cases, it was dominant defensive halves. That's already not going to be happening. Okay. And with Vitality, maybe struggling a little bit more in defense, but of course, versus
Pacific, they did have a 100% defensive win rate, but that was just one round. ไม่แล้วคุณปาไปพร้อมหรือยังฮะพร้อมหรือยังทีแพ้นี่กลับบ้านนะมึงบอกไว้ก่อน to make Foot think that they'd taken space. Sociable's very quickly able to clear it, though, after the neon wall goes down. Sees no one there. Here's the spam from main. All signs pointing to this being an A hit or a mid split in the later stage. And Foot very patient. They're sticking with that three-man stack towards A. Do that. But Vitality, a minute left on the clock. Now start to change direction. Those Seekers popped out. They all went towards A main, so they think this is where everybody is. But it was one man to break them all, and now the showstopper used as a result. It's fired deep down in sewers, but it lands nothing. This was an entire round of breadcrumbs from Vitality. They have pushed and pulled the map. They have played with their opponents. And then found such a reward for their trouble. Even the low HP Durka now has an op. This round was played, Tom, to perfection. Yeah, for the remaining players, it almost just has to be the saving of the weaponry. They could throw the guns in, they could risk it to try and find a way, but it just doesn't seem possible. Even just the risks that were taken in this round, like Sociable having to just try and play around the edge of the smoke while using the stinger. Gets caught by a shorty. It seemed like Yumpy knew that he would be in that smoke. It seemed like he was well aware. And then on the other side of things, you had the attempted swing from Sop. Like we talk about the success that this guy can have, but it felt like he was just almost throwing everything into the wind just in order to try and find some footing in this round. Half guaranteed for Vitality again. That attack side looking stellar. Well, they really can't afford for this to turn into a streak once again because they've only been able to get individual rounds thus far. That's the risk I'm talking about. I know he's in the smoke. I took some. That's what I'm saying. Like, it was just a read. Down, boys. This is it. Come. They're not even playing a cipher. Come on, Scott. You should be better than that. ถ้ามีคนแบบพิมมี่5 คน vs พี่ทีม5 คนคิดว่าไงอ่ะ Damn, bro. So do you mocking his accent? Yes. Yes, absolutely. That's very offensive against my people, the Irish. Right. 1/8 offensive. คนแบบพิมมี่5 คนเหรอ น่าชนะว่ะยังไม่กินปัก For you. ไอ้มึงแบบไม่รู้ว่าคมสุดท้ายมันเกมคิงว่ะ กล่าววาจาโอ้อวดสมสู่อาชา ไม่เคยครับช่องนี้ผมพูดจริงนะครับช่องนี้ไม่มีการโม้นะครับโอเคไหมไม่เคยนะครับไม่มีการพูดโกหกนะครับผมศิลธรรมนะครับไม่ดีการโกหกอันนี้ชิงแชมป์ยังครับเจแจไม่ครบสักข้อเลยไม่มีกูเชื่อว่าบูเป็น IGL ดีทุกด้านเหรอใช่หรอ personifies that more than this one. 3 players fully invested on the defensive side. They've just gone back and forth and back and forth. This ain't going to be pretty for the credits of the defenders. Should they lose this already, playing lighter on Sop so that he can play his ultimate. This has to be where Foot starts to turn around. At least make it look close. Yeah, especially we talked about just moments ago them having 5 ultimates online, and none of them really had any impact. We'll see if ult number 4 can. No, it can't. Immediately shut down, and as Zeus tries to pincer in alongside his teammate's ult, he's also shut down. You can see already Sayonara's just pinging the smoke. Like, it's just a hard read they have into Sociable's gameplay. Someone who's normally so difficult to play against, but you see a smoke, and you are guessing that man is within it. And because of that, they just shy away. Let the smoke fade. Reposition in towards middle. Where for now, at least, only Cristalli is playing, and he's having to take a risk. He's done well, though, but does he get greedy? No, he can't in a moment like this. 3v4. Graced with that pickup on mid and a slow move from Vitality, but their sights clearly set on A. Clearly set at the time on JJaz. You even see the rotation from Foot. They suspect this is where the hit's coming through, but Vitality have started to shift this up into B heaven. Sociable's the real danger. Being in B main this late, but he's going to get away.
Now that's the information perhaps worthwhile, and dodges the C's nade, sent his way, hiding behind the box. 10 seconds. The plant needs to be found. He's got an opportunity, and he strikes. Sociable might just have won them the round one more time to deny that plant, but he can't get there. Perfect finds a safe corner in the nick of time, but Sociable one more kill here, and this starts to look so doable, but he can't move. He can't get out of here, not without a fight, without a battle, and Chronicle to win the brawl, leaves it on to JJaz. Top 10 in EMEA when it comes to clutches, but even this is too much to ask. Yeah, I think also maybe just a little bit hesitant to risk it with their economy in such a bad space. It seemed like on one hand, you have a player fully committed in the back of the site, and on the other hand, JJaz wasn't sure whether he or not he should leave the spawn. It's definitely a round that came down to fine margin just because of the attempted heroics from Sociable. That plant position, definitely a little bit risky, but I definitely didn't expect him to be there. And once again, it feels like they're doing fantastic work at not only giving themselves a relatively open site in a lot of these rounds, denying the aggression when it comes, but then also, and most importantly, having Chronicle in positions to cut off rotations. Like every time someone like that tries to get onto the other side of the map, they're just either having to spend loads of time dealing with all the angles he could be in, or they rush it and they get caught. Vitality, the uninvited guest to this banquet, they came in to playoffs through, I would say, look. Some of their games went their way, but more went the other than not. And yet, thanks to the results of other teams going their way, they were lucky enough to join playoffs. But even then, very few people thought that they would make a deep run. Certainly not through the upper bracket. And yet, here they are, standing at it and standing tall up against Foot on this final map, at least to start with, but there's still a chance for a 7-5 half. Foot can easily climb back into this game. And Chronicle might play a big role in that. It's all down to him and Cristalli. That space on A, something Vitality will know that they can play with in the later stages, and maybe they want to now, having seen that hop. Yeah, you say that though, but a missed shot, it means that an easy opening onto Zeus, and I don't know, we haven't seen the swap of all. It was a singular round with a rifle, but the operator just hasn't been having the impact so far. Cristalli needs to be in an aggressive position just because of the weaponry that they currently have. It's a double judge and almost trying to bait them into position. A rotation all the way back to A, but this time Foot have at least got it right. A TP to the back of the A site, and with 20 seconds left, it's going to come down to the last few seconds once more. All the numbers here. As you said, the perfect read from Foot, the perfect reaction and execution when push comes to shove. A save, the only option left to Durka, and a round finally in the hands of Foot. But what we need to see is them build on it. This is just in the nick of time, a crucial round win with 2 more left to play with. They've got to put them together. Remember, so far in this map, all we have are isolated round wins. There's not been a single back-to-back win for that defensive side. Yeah, up until now. It's the first time the gambles really worked out for them. There's a back and forth in terms of the rotation. You keep your secret. And 7-3. And something you were touching on as well. It's like the Vitality, the gauntlet they had to run to get here was for Yumpy, Pow and Prophet, Liquid, who just eliminated them pretty much every single time. อะไรยุโรปเขาเป็นไรเนี่ยคือมึงจะเอาใช่ Time they played last year, Fnatic, who the organization had lost to 9 times in a row. เกมมันช้าเกินจนไม่หมุนเนี่ย Fnatic. ผมตกแพท3แล้ว the golden road. โอ้น้องไม่เป็นไรหรอกมันเบี้ยวขึ้นไดมอนด์แล้ว Now a spot in the grand final is placed in front of them. Showstopper in immediate double openers once again. A great start for Vitality. Oh no, the op shot misses for some. JJaz got a snake bite out, and it's looking disastrous. There were some real opportunities there, but acknowledging
they're gone. And there ain't many more on the horizon, not in this round. And so, in the second last round of the half, weapons to be saved by foot. Rounds not chained together again. It has just been isolated win conditions that don't seem repeatable. And the right call, clearly. I'm not saying this from the perspective that these guys should have ran into the A side 2v4, time ticking, and a Viper. No, they made the right choice, and sure, they'll get a kill for the reward, but will they be able to save those weapons? One's already gone, and Zeus is completely surrounded. He came into this round with 1 kill, and sure, he's tripled it up, but he leaves this round without one rifle. None saved for foot. That is a big blow. Yeah, 8-3. Again, a very impressive display, but you can just see the change of pace. The denial from Chronicle with the spam through the smoke and a little bit off. Trying to get in and out quickly. That's the thing. Sop has been punished so many times every time. He's trying to go through. An 8-3 up. Vitality dominating on this third and final map. Looking much cleaner than their own choice, funnily enough. And it looks like they might have saved the best till last. แวนการ์ด At หาย least เหร in อ half number 1. คือบางทีครับเราเปิดวาโลแบบไม่มีแวนการ์ดมันก็โดนนะ As we step into that final round, 120 on the clock. Foot have adapted with a bit of mid control, a slight bit. It's almost a trap. They want the first shot fired by Sop and a reaction from JJaz. But those are 2 of the 3 rifles eaten up by that mid fight. Zeus. So aggressive. He lost this fight when he had a teammate alongside him. So I'm surprised he's opting to try and stick around when he doesn't. It really does feel like a lot of these defensive setups are almost just last ditch. It's like I'm going to try and fight this alone and hope that I can face off against Vitality, who have had a lot more just sort of executions off the back of utility. I do like the fact that they've managed to put JJaz in such an aggressive position. It's being checked and Sayonara just quicker on the trigger, even though JJaz was waiting. The one thing that plays into their control is the time, but then the A site, at least right now, is completely open. Using their own orb was sneaky as well to make it across there to isolate the angle. And Cristalli's hit nothing. Sop's there to pick up the pieces. Okay, now I start to get serious about the round. He's in a 1v3 on this side of the map with Sociable trying to make his way over. But he's being watched. I mean, it is on Sop. He's the man with the rifle. We know he's got the ability to slide in, but Yumpy's caught him. Sociable caught immediately. And 9-3 locked in at the half. ไอ้ตาถ้าสมมติกูโตขึ้นแล้วมีลูกมีหลานแล้วหลานกูติดวาโลแล้วถามว่าพิมมี่เก่งแค่ไหนกูตอบว่าอะไรดีก็บอกเขาว่าลองไปดูเจแจ๊สเนี่ยอาจารย์เนี่ยสอนมาสอบเป็นไงไหวคิวไม่ไหวครับไอ้ที่อย่างเลือนอ่ะI'm here for Fnatic, but I gambled wrong. Now, let's go Vitality. My favorite team is of course Foot. I hope we can win today. And let's go. Let's go Footballist. Foot Esports Stage 1 champion. We're coming. I was gonna break the mic, sorry. Foot is the best. ตลกว่ะSop is the best player in the world. Nah, that's crazy, bro. That's a bully, bro. That's a bully, bro. I've got a quick message for our teams. Whoever is going to London, please listen carefully. When it's map veto time, and you and your opponents, whoever it is from Americas, from Pacific, from China, if you have the same permaban, please, whatever you do, float it. Don't be a coward. Be a warrior. Float your/their permaban and get that edge in the map veto. Then you will win in London, and that's what we want to see. Good luck, everyone. อะไรวะมันแฮมเพี้ยอะไรวะลุงแปลว่ามันบอกว่าทีมที่ไปมาสเตอร์ลอนดอนน่ะพอไปถึงแล้วใช่ไหมแล้วก็ถึงเวลาแข่งของตัวเองอ่ะตอนเรื่องแมปอะถ้าเรามีแมปที่เราแบนตลอดอ่ะแบบมีแมปที่เราแบนตลอดแล้วอีกฝั่งก็แบนตลอดแบบเดียวกันนะอันเดียวกันเลยอ่ะมึงทิ้งอย่าไปแบนเปิดเลยแล้ววัดกันเอาให้รู้ไป
You know, the guy that he worked with for quite a while, or you know, chronicled the guy that มีลือว่า strong coach เก่า NRG มาช่วยปฏิคัน EWC เหรอใช่หรอ Let's listen into how things are going for Foot. This is a pistol that they desperately need to get under their belt. แต่ต้องดูสภาพจิตใจป่าโบด้วยดูแม่งดูเบามากเลยตอนเนี้ย Şeye gerek. Kapalı kuruyor. Heaven bakıyorum. Saldım Heaven'ı şu an. Rampayı saldım. พี่หวานมาดีครับ Öldü. Bir daha fight. Öldü o da. Gel atacağım da. Gel Hayır. Sakin beyler. Yok CT. Ben vuracağım. Heaven git at iyisin. Heaven git at bana. Bekle sen. Hadi bekleyin. Acele etmeyin vuracak o. ไม่ได้จะด่านะครับคุณแจ๊สแต่คุณนำไม่ได้นะประเทศจีนพรีมนี่ถ้าฝึกให้เก่งเหมือนท่านอยู่ในช่วงเดียวของท่าน คุณควรฝึกเดินให้ตรงก่อนเลยวางเป้าอย่างเพิ่งพูดถึงตรงนี้คือตีเล่นมันขึ้นแรงเร็วกว่าคุณ10 เท่าเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฮาร์สตั๊กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมครอบครัว มันเห็นแต่ของจริงว่ะนะ Whilst I didn't understand a lot of that, I did hear them say, "Go get your ace." I caught that much. I think he said, "I'll bait for you as well." ได้ extension line ของเกียร์ยังเลยว่ะเฮ้ยดีนะของเกียร์มันทำดีเว้ย He's just doubled his โอ้โห kills. ไอ้สัต Definitely ว์ having a little bit more of a ไม่ trouble กินเป็นฟันทอมเลยว่ะแชท If anything is going to get the blood flowing, it's a 4K in the pistol, off rip, diving into the sight, and even just a cheeky, irritating smoke. Who could have guessed that was going to be shouting? Not me. Well, Zeus was on 1 kill, quadrupled them in ตรง one ๆนะฮะ round, กู so เรีย up ก to ได้ 4, กูอยาก now he's ดูยุโรป doubled ก่อน them แล้ว to ค่อยดู 8, แปลก so พอแปลกดูมาก่อนแล้วแม่งเล่นกันมันพอมาดูอันนี้แม่งเล่นกันอย่างช้าพูดจริงนะเว้ยอันนี้จริงครับสนุกพี่พูดถูกครับ That's going to be tough. 9-4 for Foot. This has to, and I mean, I really mean it when I say has to be เตะ2 แชมป์ก็ลองแชมป์เข้าแชมเปี้ยนเลยใช่ไหมใช่แล้วก็อีก2 ทีมมาจากแต้มครับ We might as well just end the game there. ดูไม่กล้าไม่ดูคู่เดียวนะ It's not all classics. There is a single bandit upgraded, a nice nade in the corner. That's already danger, and Sop is dead. Okay, I'm already very worried. But for Foot, they're on the attack, and they still have the spike, and they can go where they like with this one. Sociable solo pushing up against Nico is a crazy play, but it seems to have worked out. Now they can bring the spike to him, or bring him to the spike. Yeah, and I think with how much information แต้ม they've ทีม already เรา managed ตอน to นี้อะไร get, มีหน่องชิม they're มา going ดั to บหนึ่ง know อะ that แต้มอะ there is แต่ก็ going ไม่ to ไร be มีสเตจ2อะต้องรอดูสเตจ2ด้วย He's still lurking around the edge of the smoke, which is something I thought that Foot would have. Oh, sorry, the Vitality would be aware of it. They've talked about it a lot, but in this case, not going to be too much damage done. I think only a Marshall has been dropped. เอาคุณเบอร์เอาหน้าปะ Any additional kills here would be nice, especially if he can get rid of one of those rifles. Even just get a kill throughout the map, but I was going to say there's not too many opportunities, but Sociable is still alone. I can pretty much guarantee you that if I was in the coach booth right there for Foot, and I saw after the game we've just had on Split, Sociable in that eco when they trade a 1-for-1 go, I'm actually going to solo walk into heaven. I'd be in the other coach's booth because I would have full pace sprinted and jumped through the wall. That's madness. Oh, you got your reward for it. I'm going to go back again. I wouldn't have a voice anymore from screaming. He needs to earn up. He needs to earn the from the shadows. It's important. Oh, he's old farming. My bad. Yeah. It just is ludicrous to see that they play with that confidence, even though they've been shut down for so much in this game. And maybe there's a secret to that. I don't know. But 9-5. This is where the real competition heats up. มึงอะคือนักกว่าในทอน This is a chance to almost look to put the game to bed early, shut them down before they gain that Turkish momentum. ทักไปก็ไม่ตอบแล้วเนี่ยมึงบิดแบบบิดร้อยอะงั้นเลยอะ For Foot, this is almost a chance to breathe life back into the game. As said, they come in with a lot of rifles and Sociable. He had a decent position, but loses his life. Looking the wrong way. Dirk are also under pressure, but you can already see his teammates, I was going to say, getting there. They weren't quite able to save him. Okay, that was a play from Profek, and one that has been punished to the surprise of nobody. So now we're down to 37 as well. It feels like a few opportunities for Vitality left on the table. Where are we going? 40 seconds, and we're on the rotate to the A site. Really?
I have not been this confused in a long time. Expectation of a nade. I think they already heard the nade go out. They thought that the full rotation was there already. I don't know. I don't know why this has happened. And now they're waiting on this side of the map. The spike is down. A perplexing play by Foot, but one that might still work out. Silo is low and will be dealt with, but Mini, I'm going to call on you. I want a telestrator and a reason, my man. What did I watch? ไม่เก็ตแต่โอเค I'm definitely confused. Especially when you have full control of the site. The spike was like planted. Yeah, he literally had to let go at the last second. So I'm guessing this wasn't a call from Sop, but dangerous, especially with the spike getting caught on the cross. I guess the assumption was they'd full rotated over. ในหัวมันต้องคุยอะไรกันวะถึงบอกให้โรเทตวะ That does end up working, and if the plan was to frustrate Yumpy a little bit, maybe the plan worked. Orb of Confusion has been used to great effect. This is about the best explanation I can give. Never let them know your next move. โอ้ยมันทำอะไรมันโรเทตแต่บีเบีเคียนโรเทตบี Frustrated around that they came into with even the weaponry advantage technically. End up losing out on that. Now they're back to the drawing board. มันถามกันไอเจียวถามว่าเมื่อคืนดูตอนที่กูส่งให้ยังไอสัตว์เฮ้ยก็ไม่น่าใช่นะงงไม่รู้มันทำอะไรกันงง And yeah, Vitality will have their own for the full buy in the next, yada yada, but it should be 9-7. And if there's one thing we know about Turkish teams, we've been beating that horse to death for years now, but the story just hasn't changed. These guys play so well off momentum. We heard it from them just the other week as well, from all of the Turkish representatives in playoffs, that they do think that Turkey in general just plays with emotion, uses emotion much more, uses momentum much more than any other region. And I think we've seen that over the years in the data. Yeah, I think the scary thing is that these early rounds have been a massive comeback for Zeus. A quiet defensive half. Now he's going to be leading the charge in a lot of these attack rounds. And he's already been performing fantastically well. Which you have to bear in mind, Vitality have had a lot of success throughout this series in these low buys. We've said a mode of thrifty a lot of times today. So they've got to be a little bit careful. A little bit more grouped up than what we've seen so far. Mordurka gets a nasty surprise with how close Zeus and Sociable already were. And this puts the pressure onto Yumpy. I think he knows he's about to be surrounded, needs this kill versus JJaz, and he will get it. Maybe having the expectation that there's more players here, and well, in any number of seconds, they can be another kill on the board for Zeus. Nice shot from Sayonara. But his teammates are falling like flies. And they'll even catch Chronicle trying to be a bit sneaky. For a second there, I didn't realize Sop was up there in heaven. I thought Sociable was about to pay the price for spamming a body, but not true in the end. Oh, it was this. Yeah, that was the smoke. Maybe there's another guy in there. That's right. Just catch their ankles in the smoke so they can't sprint. Yes. Because the gun gets pulled up, so he was countering. Of course, yes, you're very right, Tom. Recall must have went up a lot. แต่เดี๋ยวเขาจะบัฟปันทีแล้วนะ Two-round gap. And Foot are very much back in the game. It's 4 in a row, but here's the full buy from Vitality. Here's the showstopper from both sides online. The op in the hands of Durka, but the op's on the wrong side of the map. Vitality will be pressured on the A side as we see Foot quickly take heaven control. The showstopper moving to the site. It's cleared out a lot of space, but Vitality have done a good job of just completely avoiding that early utility, that burst coming out from Foot. Yeah, Prophet actually at the last second had to TP through into screens just to make sure that he survived. Sociable holding onto the lock, but he's been dealt with by Yumpy. The battle of the former teammates. There's been a back and forth throughout this game. Durka desperately looking for the player up top. And actually, a couple trying to hold on to heaven control. Sop with the spams through. Brings it back to an even scenario. Sayonara has actually killed himself, but maybe that sacrifice wasn't in vain. His teammates, I don't know if him dying helped them in any way, shape or form, but it has given them a chance. JJaz in the clutch, not this time, and Vitality get their first round of the half. It's a little bit of a tight plant as well for JJaz's position. He was really gambling on them, taking a bit longer on the site for those players to fall on Foot. And a real surprise, because Sayonara taking himself down. Oh, that's nasty. Saw him just before. He gets shot out in the back, spins to try to take him out, shoots the wall, but it doesn't seem to matter. Yeah, it was all about the info there.
อ๋อมาฟังเว้ยตัวเองเหรอ What a Raze ulti, that's crazy, bro. That's crazy. Unbelievable Raze ulti. You see, it's not all about killing the enemies. Sometimes it's not even about the space. Sometimes you're going to take yourself out. So your team rallies behind your corpse and says, we'll avenge him from himself. But for Vitality, double digits. ต่อไปคู่อะไรอ่ะ Risky peek from Chronicle, but nothing comes from it. Sociable even with the operator, and it's looking like more of a contact up, but off the back of the Prowler, Zeus tries to swing. นานงี้เขาไปนอนนะบางเสียแชร์เสียวเปรมกูได้โบ As they go back towards these vents once more, Sayonara is yet to rotate. Still has his nade available. Boombot as well could delay them if necessary. They heard the especially jump. After this flash, might look to, but no. Wants to join up with Profek on the site. He's usually doing the silent jump, but they heard it. Avoided him with the sky flash. Move to the site. Another flash pop. Beautiful entry from Foot. But more to be done now. That utility gone, but Cristalli backs it up with his rifle. Nightfall clears out Heaven. Op spotted. That's a big problem for them right now. Look at the toxins. Only on 30. As we saw Viper moments ago, it's going to be a while before they can block that op off, but here we go. Quick burst. They have to get into the elbow. JJaz knows it and takes his moment to strike. Very nicely done by Foot. Great control after the initial burst of aggression. As a result, 10-8. Foot not going to fall too far behind. No, I think especially like the defensive side for Cristalli was rough, but I think with how they play this attack, so much more direct, you're going to have like these sort of burst plays. That flash is just perfect. Like Profek couldn't have been more blind. And then he's even defending the player looking to try and go for the spike plant just by getting around and finding that kill on the elbow. For Durka, no way out. JJaz already holding on the other side of the map. And what was a pretty hefty deficit not too long ago now sits at just 2 rounds. They really have to commend for being able to bounce back into this. That first half was abysmal. A few dots. On that timeline, as you can see, and the rest of it was lights out for Vitality. They come in here and winning a pistol would even leave them in a position to basically close out the game with an ult spam, but instead they are 2 rounds ahead. 3 from victory, 3 from the grand final. Spot being locked in, and it's a little shaky. Sayonara not with his weapon out, caught by Sop. And Heaven control. It's not quite in the hands of Foot, but it could be. It's almost being offered for free. Chronicle up close is the only danger. They should wait for the wall to go down before pressing forward. It does mean the Boombot's going up for free. Yeah, the one thing that they have got on the Vitality side is just the full rotation. Everybody is here. The numbers are waiting on the other side, and Foot look committed, but that commitment hasn't gone anywhere. Parker at least manages 3, and the second player isn't spotted, but there's no gun to be had. It is dangerously close. As the 2 duelists go hand in hand, Zeus stepping up massively to the plate. You said it before, like, I think he got 4 kills, right, in that first half? Yeah. He's now on 18. And again, I want to be very clear. He got 4 kills. 3 of which were when the entire enemy team was hunting him down post-round. So in terms of pre-planned actual rounds you're fighting for, he got a single kill. It was a really rough first half. But that's the thing. You got to keep pressing forward. You got to keep fighting the good fight, and eventually things go his way. The winning formula works under the right conditions. But a TP here from Sociable. They were so distracted by the utility coming through. They know he's there. Paranoia's been sent out, but the spam, the damage done in the back of it. Yet all the kills are for Vitality till Zeus steps up to the plate. Chronicle and Zeus. It's been a round of 2 players. With Sociable able to TP out with the spike. They've heard him. They know he's on his way out, and the world is his oyster. He can double back if he wants. No matter what, he's made this easier with a minute on the clock. Plenty of time as well. I bet he wish he had his ult. Used it at the beginning of the round. Vitality were well aware. Prowler from Yumpy had that expectation. A missed shot from Durka. อะไรครับคือคุณไม่อยากรับวิตามินดี กันบ้างหรอ Waiting for his teammates to group up, waiting for them to be alongside him and not risk too much and just look at the position of Chronicle. It's such a nasty spot. There's no reason for that to be checked. A superb round from him individually. 4 kills.
เปิดรับ We'll โชค put เปิดรับ another วิตา isolated มิน round ดี onto you the know board for Vitality. But is this the start or the beginning of the end? ค Or นยุโรป is เล่นอย่างนี้โดนจีน it's ต just บแน่เลย another ใช่หรอ footnote in the comeback for Foot? คู่นี้ใครคู่นี้ผมให้วันทันตี้ครับเอกลิน Nice! Oh, wait. No. But yeah, sorry. I think that's a liberated way to ไอ้เอ้ยแม่งเหลือตัวหนึ่งไม่เกี้ยก่อนไอ้ He เหี้ย got his. You มันจะ know. รุนว่ะ He's like, wait, you guys couldn't get one? I've killed 3 of What us. the Yeah, hell? what? What do you mean he's rotating? Well, a timeout from Foot. As the final hour grows near in this series, it has been a lengthy one. Feels like we're already 3 maps in, but coming towards the end of our third, 11-9. Foot can close that gap in easily, and even with the hiccup, lock themselves into an OT, but there's no room for error anymore. Yeah, you talk about this being a long match. The loser has to play a best of 5 tomorrow. With, sure, a little bit more time than obviously the team that has to play after this will get, but it's going to be a brutal gauntlet back to the grand final for the one that tastes defeat in this map. And for the victor goes the spoils, an advantage in trying to take the EMEA title. Something that has eluded many. And with a super team crafted, a Turkish super team was built for this stage. But only one of them can make it directly into that grand final, and Sop is not shying away from this fight. The judge does well, and the overdrive does even better. A double opener with Zeus's right-hand man already taken out Durka. It is looking like double digits is already confirmed. Yeah, and there's Vitality accepting that reality. Profek backs off to the B site. Chronicle sets up for exits. These weapons will be carried forward, at least. They'll give it their best shot. They need to be. Indeed, they do. Yeah, that economic pressure we spoke about, it was on Foot for a while, but it's come back to bite Vitality with 5 players alive as well. Big moneymaker round for Foot. If they should have one round go awry, they can still fight for the overtime. But victory in regulation, it's looking more and more possible for Foot, a team that coming into this half looked like they should be counted out. Oh, for sure. Yeah, like they're literally a pistol round going in the other direction, and this could have been a done deal. Vitality could be in the final. We don't deal in if, buts, or maybes. This now comes down to who's going to win these last few rounds, and OT in the first map. I wouldn't be overly surprised, but I also just love the mentality of Foot. Like, you call a pause, and your response is to dive in with a judge, pop your ult, and just try and basically outgun your opponents in the first few seconds, right back to exactly what you'd expect Foot to do. But in such a high-pressure crunch round, and now we get to see how Vitality react in the same circumstances. Their economy is on the brink here. คลิป time lapse อ่านหนังสือไหมเหรอ Well, that's always the problem with calling a pause against the Turkish team, against a squad like Foot. มือขวาดิประกายแบบมือซ้าย Setting มื up อ a สลาม strategy. โหได้ที่เอาอะไรมือไหนอ่านหนังสือ It feels like you're building castles out of cards in the wind. These guys come through, shake up your very foundations from the get-go, and then pump the brakes in the next. A difficult team to play against. The pace constantly changes, and now a blitz out of the smoke. Profek not quite ready for that, and you can't really blame him. Oh, but he's caught Sop straight through Sop's wall. A headshot delivered, and now an advantage. They can be comfortable in playing the retake, but JJaz is taking comfort out of their hands. He knows they're going to try and deal with it sociable. Again, we talk about this man and aggression, and they have just started to disrespect the side of Vitality. Spike still yet to be planted. Durka trying to delay that as much as possible, but the fact is, he really doesn't have the weaponry to get back in. A heal being granted to an opponent as well, and that's not bad.
Paranoia is the other way. Tries to bait in the fight. It's still waiting for Yetsushi, but Yetsushi's Yetsushi's not moving. The players on Yetsushi. site are saying, look, they have not made a move. They have not tried to fight us just yet, so you don't need to go anywhere. And now with that time ticket, they go looking, but they passed each other. A wild spray through the smoke is what will close this round. Vitality's economy now in the bin, and Foot just 2 rounds away from the comeback being complete. Yeah, now things are definitely getting serious. Vitality being pushed to the limit. They had the opening duel in this round. And then Chronicle goes looking for a mid-fight. Yumpy then tries to pull it back in heaven. And because Yumpy goes down, you have another player swing through. And then ships it and not, but JJaz lands his broadside. Wood chipping and shattering in the darkness, and Vitality now being cut down to size. Another timeout, a 4th one for regulation. Both teams running dry. And this timeout comes while both can still win in regulation. Victory here is at least some relief, a guarantee of overtime, but most importantly, series point, a spot in the grand finals. Not quite locked in with a round win, but This is true. Is the epitome โคมินเฮ้ยน่ากลัวว่ะเฮ้ยมึงเอาไข่กูมิงไปเลยโคมินวัดไม่ได้ลืมใช้ไข่กูมิงใช่ไหม versus Eternal Fire. The only poor defense they had was versus Heretics, and they lost that map 30. เขาลืมใช้ไข่กูมิงนะครับทุกคนนะ This time they have a poor defensive side. 3 rounds is all they have to play with. And now they've managed to even up the scoreline in such a dominant fashion. Only blips on the radar with the Chronicle 4K taking home one of those rounds. It doesn't matter the side. It just matters if they believe they can take it. And while it's safe to say they do, already SOP with another opener to add to the collection. And every player on Vitality quaking in their boots, hearing the Outlaw fire out at the start of this round. It one-shot Durka for a reason, and it'll one-shot everybody else on that defensive side. And the timing to pull this out is perfect from Foot, acknowledging the gaps that will be there. They've got a double-barrel quick reload operator. They don't need it. Zeus is taking Sayonara down. The pace picked up towards the site, and the fairy tale run from Vitality, making it to playoffs, besting Liquid, besting Fnatic. They have climbed over giants to be here. And yet Foot, they stand tall in their path. 5 players alive in a 5v1, and this is how they set themselves up for map series point. It is rough. Like, you look at it from Vitality's perspective, they've taken a pause and just immediately been blasted out of the server. We've seen this time and time again with how pacey they are happy to be. They get the opener in mid, they're right back to the Sasa. And I have to say, the turnaround from Zeus is genuinely incredible. It looks like we've gone from the worst player in the server to maybe one of the best players in the world. He has had 20 kills in this second half. As you said, before that, it was 4 kills total and 3 in a singular round. A different beast, all starting from having a stellar pistol. And now Vitality stand with, okay, rifles for the most part, a judge for Durka. But they have to buck the trend that has been a dominant turnaround from Foot, who are now 4 kills away from their first ever grand final. Vitality. What a story it has been. From nobody's pick to everybody's problem. And they were a big problem for Foot on map number 1. They were a huge problem for Foot on half number 1 here. But things have changed. And now that fairy tale run to the grand finals under threat. This has to be stand and defend. Showstopper from Sayonara. A triple kill that has put them back into contention, back on the map, and back into this series. OT. Now just 30 seconds away. It looked like Foot were gonna
hightail their way all the way to the grand final. And maybe JJaz still has something to say about that. The two were rotating, but Prophet denies. The same round from Sayonara. The last showstopper he used, I believe, killed himself. And this one has kept them in contention. This one killed any chance of an early night. They never give up. แล้วเราไม่ทำแบบนี้แต่แรกวะแต่มันไม่มีอันตีไงมันเล่นอันตีอ่ะเราเนี่ยได้เพราะตีเลยวะถ้าไม่อันตีผมว่ามีเสียวอยู่อ่ะ A little bit too early. Zeus, though, like you said, a hell of a turnaround. He got one kill basically in the first half. 4, but 3 were when they were hunting him down. And now 25 on the board. That last half was complete pace changer for him. Has to continue. We have to see the best of Foot if they are to lock in that grand final spot. Well, their story themselves is picking up Sociable from failure in Na'Vi, stealing Sop from his brothers on Eternal Fire, and going from last place at kickoff. นีออนพูดอ่านว่าอะไรครับอ่านว่าซอฟครับซอฟ Top 2. At a minimum, top 3. Either way, it's impressive, but there's no telling where this roster stops. Now, it is worth saying that both teams performed far better on their attack side, so advantage vitality at least for now. But I also just think that for Foot, it's more based off those individuals. Like Zeus wasn't firing, now he is. Sop also had a pretty rough first half at times. A massive step up in the next. But this ruse is being sold. They're trying to pull players away from the B side, and it has not worked. 30 seconds left, and they may think they've spotted the only defender. There's a second man in Zeus, but it's only for one. Sociable up top, though. If he could drop the spike, there it is on the ground. If he gets the next, it could be over. The other two on the other side of the map, but Sayonara has been a safe pair of hands. And now with his showstopper online, it's down to his opponents. And he's bought time as well for his teammates to get into the site. Stally, that's risky. That's so risky. And he takes so much damage for it. You heard the showstopper. Man, you nah. And if they stay around just to keep deep heaven control out of the hands of their opponents, still having a dog, it's a mistake. Didn't see Yumpy. Very well could come back to haunt them, but everyone's looking the other way. Everyone. Oh no! JJaz! He fires off at the worst possible moment. A snake in the grass, but the rattlesnake, he gave warning. 13 to 12. Vitality. Now with a shot to book themselves into the grand final. Yeah, Sayonara needs an insane shout out in this round. They walked into the more heavily stacked site. His teammate goes down while holding the spike. If he misses that shot on Sociable, they have lost the round. The other two players are on the other side of the map. But then youngest player. Sayonara, you are the best, bro. Sayonara, you are the best, bro. And given the plaudits of a man in the GOAT conversation. Maybe it'll be Sayonara in a year or so. That's already a lot of damage for Sop. The heal necessary. This A site, the more direct hits have been what have worked for them. And the Prowler is going to tell that there's one there, but the distraction is used. Zeus dead is massive, but Sop still stands, but not for long. Oh, and another for Vitality as Durka answers the call. JJaz and Cristalli. They will try their best to pick up the pieces, and in fact, JJaz's in one hell of a spot. He has no idea, but right down below him was Durka. A free kill offered up, and instead Durka comes back to bite. Vitality, one kill away from the grand final. God. They started this out. This stage tested by giants, and now they burn banners considered greater than their own. Overtime after overtime. A hell of a series. But Vitality from the bottom to the top. Your first grand finalist. This will mean a lot to the org, to the players, to the coaching staff. This was a team that had to rely on others to just make it into the playoffs to begin with. They had to go through Team Liquid, a bogey team for some. They had to go through Fnatic, who beat them 9 times in a row. And then they had to go through probably the most informed team at the moment in Foot. A flare that can be difficult to put out.
and yet every single time they looked like they were faltering, they managed to turn that tide. For Foot, this isn't goodbye. They're qualified to London, but more importantly, they go into a best of 5 tomorrow for a chance at redemption. And to be honest, with how they played throughout this stage, I would not be surprised to see a repeat grand final. Oh, it looked like they wouldn't make it to the banquet. Playoffs was out of the question, but now they sit of the table. Vitality. They have climbed from the bottom of the rankings. W Vitality เบอร์ถือว่าเป็น Fantastic Academy ครับ represent ครับ represent การ represent ดูแข่งแล้วจะล่าฟาโลกับคนดูยันใบสักเอาเข้าไปเดอะมูน EF to London เนาะคู่ต่อไปไม่ใช่ติกเหรอควันมันเรียนขึ้นมากว่าไม่เรียนอยู่แล้วว่ะไอ้จานรีบไปฟังสภาพก่อนนะเดี๋ยวไปเอาโปรตีนเชคไปทำหน่อยเคมนะไม่ได้เคมครับเป็นไปเล่นกับG1ใครชนะเป็นไปเล่นครับเคโลบูฮ่าแต่ไม่ดูยุโรปเลยนี่ยุโรปนัดคือยังไง questioning how you guys were even in the upper bracket when it came to playoffs and now you're in the grand finals. Yeah, I mean we are Prague warriors like Soup said, so you know I'm happy that apparently we playing Prague right now because we won, right? Well, is there that extra level, you know, of pressure off because you know you've already made it to London, and does it feel like the stakes is still there, that you still have to prove the hate as well? I mean it's nice to win, you know, like it's nice to get trophy, especially for Vitality that in the CS they have a lot. Sure. And here they don't have that much, so we need to be on the same level. Right? CS mentioned. You got to start adding some more to the cabinet there. And this series itself going all 3 maps. The first one, you guys went to overtime, so you won it on that one, and then you won it for overtime here on Split. Why did you need that extra rounds for each map? Why was it so difficult to get the win? Because I went 4-16 and I wanted to, you know, just have good KD. Okay, so you wanted to buff the stats. You got to add more trophies to the cabinet, buff the stats a little bit as well. But unfortunately, I didn't. So yeah. Okay, next time we'll make sure it goes to 5 overtimes. Yeah. That'll be enough for you then? I think so. Okay, all right. We'll make sure that happens because you guys in the grand finals, you're gonna have that best of 5. But before we even get there, that's in a couple more days. A lot of other series have to play out. More importantly, another one later today. It's gonna be Heretics up against Eternal Fire. Who do you think is gonna be the last slot to London? I mean, I cheer for Eternal Fire because they are the only reason why we are here, to be honest. But I really like also Heretics to qualify, but like I just need to cheer for Eternal Fire because they, you know, because of them we are here. Okay, all right. So you think it's going to be Eternal Fire there? Probably. I also want to give you a chance because this is such a filled arena as well. Any words for all the Vitality fans out there watching, knowing that you are one best of 5 away from lifting the trophy? I mean, thank you for supporting us, even though like in group stage we had a hard time. Like I was still getting messages with the support. So thank you for believing, and yeah. Pravik, it's been such a pleasure to get to talk to you. We'll definitely get more opportunities. I can feel it, all right? Oh, no. No, he might not like it, but we all have enjoyed ก็นะครับ Eternal Fire, but we'll see what ก็อย่างแรกนะครับวันนี้เราชนะได้ต้องฝากบอกไอ้ซอฟนะครับว่าเฮ้ยแม่งชอบบอกว่าพวกกูเก่งแค่ตอนซ้อมก็ที่พวกกูชนะมึงวันนี้ก็น่าจะซ้อมเหมือนกันใช่ไหมนะครับผมอันแรกที่มันบอกนะไอ้สัตว์อันที่2ก็ทำไมแมป3ถึงมาโอเวอร์ไทม์อีก1 รอบก็ครึ่งแรกนะผมเล่นไม่ดีนะผมยิงได้แค่4 ตัวครึ่งหลังแล้วก็ต้องการเวลาหน่อยนะครับเพื่อที่จะแบบมีโอกาสยิงเพิ่มขึ้นก็เลยกะโอเวอร์ไทม์ซะหน่อยครับให้เคดีมันดูสวยแล้วอย่างที่3เขาก็ถามว่าคู่ต่อไปเชียร์ใครเฮเลติกหรือว่า Eternal Fire คือผมก็คงเชียร์ Eternal Fire นะคือผมก็ชอบทั้ง2ทีมแต่เชียร์ EF เพราะเราเลยได้มาอยู่จุดนี้ครับเพราะในกลุ่มสเตท EF เอาให้ไงแล้วสเตทมันทำให้แบบ Vitality มาจบบนก็เลยเชียร์ EF ครับผมใครชนะบิตันเอฟเอไหมเอฟชนะ Who will play in finals We have no clue yet We gotta Whoa What is that Whoa ประมาณนี้The VCT EMEA Finals breaks tradition and leaves Berlin for the very first time this summer. It is Barcelona's turn. Some of one of the best
experiences that our region has to offer alongside Banana the law, best see, teams in the banana EMEA. law. Because the best Banana. players ultimately deserve the best, most vibrant crowd. In the end, this ไม่ is ได้ไหว what แค่ they กิน have โปร been ตีนไม่พอ fighting แล้วมัน for เดี๋ยว all น้ำหนักมัน year ลด round. เนาะ Buy your tickets Mixwell now. the See you goat in bro Barcelona. รอเรียมันชัดจังที่ฝรั่งแม่งพูดชัดจริงนะเว้ยอันนี้เพลงอะไรวะมาได้โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมานะเดี๋ยวมาอย่าดื้อนะคู่ต่อไปเดือดเฮเลติกเจอ EF ใครแพ้กลับบ้านใครชนะไปยุโรปเหรอไปนอนอะไรดูคู่ต่อไปก่อนไม่ดื้อแต่นัวจัดดูคู่ต่อไปก่อนนี่ถึงวันนี้ยุโรปชนะจริงงั้นเดี๋ยวมานะโอ้ยยังไม่บอกเขาเลยว่าจะไม่ไปWelcome back to VCT EMEA, where we still have one ticket left for London, but two teams will have to fight for it. I'm Ginny, and this time around I'm joined with Kukuka and Mini Kukuka. Thank you for joining us. Yeah, Welcome. I've been waiting all day. Like, I did that halftime, and I was like, damn, that match went on forever. But yeah, as you are seeing, of course, Foot and Vitality are already at the bus stop waiting and taking a rest after that very long series. But there's one last spot, and this is the most interesting one. Yeah, that wasn't a British bus stop. No? No. Too much sun? Yeah, too much sun. The blue They're seats red. also, it's too clean. There we go. The bus already. Two of the three teams have been finalized. Vitality is now in the final as well. So one of them is going to be able to join the ranks. I thought that the point of the double decker is that some people will go, like the fun is like to go on the top part. Yeah, top front when you're a kid is quite fun. Teenagers Even now? in the back. Is it that for like the cool kids, or the cool kids go in the back? Teenagers go in the back. Playing Not the what I music. asked. The cool kids, no, they're not cool. No. Oh, okay. No. Well, you want to go in the back? I don't know. I want to go where it's cool. At the front, by yourself, headphones in, just looking out on the scenery while driving through London. Okay. Zone 1 and Noted. 2. Not Zone 2, Zone 1. That's about it. That's all you want to be. But Anyway. either ways, we are having a rematch here because it's Heretics against Eternal Fire. And the reason why Heretics is in the lower bracket is because Eternal Fire has put them there. And the winner will go up against Foot in that lower bracket final. But again, not only is this your chance of survival, Kukuka, but it's also you going to London. You're going to London, and these are, just by you looking at the bracket, you get the information that these are also the teams that have played the most rounds so far, not counting this best of 3, but even I will count it maybe for Foot because they lack going the distance, but they have been battling a lot. We have an Eternal Fire that kind of like
wasn't able to close against Foot in a very close series. But before all of that, they did secure this win against Heretics. Heretics took that fracture. Eternal Fire went into one of Team Heretics' biggest weaknesses, which is Pearl. And then a Lotus, Eternal Fire was the surprise. They changed their composition a little bit and honestly played incredibly well. Yeah, Eternal Fire, Heretics. it was a pretty dominant series, but obviously rematches gets a bit murky sometimes. There's this like rematch curse that happens where the team who loses that initial game goes away and looks at stuff and can change their things. We're probably going to see changes in the veto maybe some compositional changes. And I think that Heretics have had a pretty nice run in that lower bracket, building momentum here. But I think Eternal Fire still win. Oh, yeah, I didn't even ask you for your prediction and you're just already throwing it in there. Well, thank you so much. But to see exactly how Eternal Fire is feeling ahead of this matchup, we had a chat with Izzy with Yaman translating. Izzy, it's been such a crazy journey for you since 2021. We haven't seen you at a global event. Now being so close, one best of 3 away, how do you feel? Where are the nerves and how excited are you that you could be going back to an international stage? İnanılmaz bir serüven oldu senin için. 2021 yılından beri international stage'e çıkmadın. Şimdi nasıl gidiyor, neler hissediyorsun? Bu konu hakkında şu anki gelecek stage hakkında ne düşünüyorsun Masters'a gidersen? Ya bunu bayağıdır bekliyorum buraya çıkmak için. Tekrardan yapabileceğime inanıyorum, güveniyorum. Takım arkadaşlarıma güveniyorum. Zor bir rakip var karşımızda ama biz daha iyiyiz. Biz kazanacağız. I was waiting for this moment for a very long time, and now I trust my teammates, and we are waiting to face them. We are playing with a tough team, but I trust my teammates, and we will success. Did you ever feel, you know, if we went 6 months ago, the start of the year, that you would be in this position with what's going on? 6 ay önce başladığında buralara geleceğini tahmin ediyor muydun ve neler olacağını düşünüyor muydun? Bir ara buraya çıkacağımı tahmin ediyordum ama bu kadar hızlı olacağını, bu sezon olacağını düşünmüyordum. In some point, I was expecting to be here, but not early stage as right now. I really like hearing that. And you also mentioned that you're just trusting in your teammates, that you believe you guys have what it takes. Where would you power rank Eternal Fire right now? Not only in EMEA, but if you were to go to that global, what is your power? Takım arkadaşlarına güvenini söyledin. Şu anda Eternal Fire'ı nasıl bir sıraya koyarsın? Sadece EMEA'da değil, genel olarak dünyadaki diğer takımlarla beraber. EMEA'yı zaten kazanacağız. Takımımı da Masters'ta top 4 yapacağımızı düşünüyorum. We will win the EMEA, and then in Masters we will be top 4. Okay, I love the confidence so much. Izzy, thank you so much for both of you for joining me, and Izzy, good luck today. Thank you. Thank you, Nat and Izzy, and stage managers, Angelina specifically, for getting me to popcorn. So you guys are letting me know, giving me a little bit of insight as to what team you're rooting for today. Minnie, you already started it. You know, you guys are ready to get into the action. I mean, America always likes to do their predictions, but we got to take it a little step further here, Minnie. I think that this is on Kukuka to start her argument because we've already seen Eternal Fire absolutely batter Heretics last time. So why is this going to be any different? You couldn't sell absolutely anything. I can tell you why. I always keep it with me. La estampita, el riens. You do not have what is on this side of the match. And you cannot tell me by any means that you do not think that he's absolutely brilliant. Where was he last time? Where was he last time? I can tell you what he's been doing ever since. Shall we? Do you want to hear it? I would love to. I got my snacks. Got some proof. So. You know, we were talking about. Oh my God, Riens is so good. I'm so annoyed you wore that. Oh, you want to square up? Let me get lectured that into. He thinks he is as good as I think he is. Popcorn ทำมาจากอะไรทำมาจากข้าวโพด Riens, do you think you're the best initiator in the world? No. I don't know. I just don't have that much ego. I wouldn't just say I'm the best. ดูดิดไม่เอาแป๊บนึงนะขอคนนี้ก่อน I think I'm a good initiator player, but ไปซื้อ I'm บอล not ลู the น่า best. พริกมา Who would you put above you then? โปรตีนกูคนไม่ได้ Okay, ไว้ honestly อยาก thinking กู like หลอด that, หรืออะไรวะ I wouldn't put anyone above me. But I would say some equal players, you know. Maybe not experience-wise, but I like Blows from Leviathan. He's a nice kid, you know, and he's playing well.
And from Europe, I would say ยอง maybe สวัส Sayonara. ดีครับชั่วโมงนี้ใครก็ไม่ไหว Okay, he kind of got me there with the Leviathan shout out. I like that, but I will tell you, I do disagree with him. I do think he is the best, and I know that we talk about him being the best. I thought I would show you why he is the best, and I got a couple of maps to show you why he's so absolutely brilliant. You can Anyone some popcorn? You can watch the movie now. And you can beautiful. And let's jump into Lotus because being a great initiator means that you are incredibly reliant for the rest of your team. Look at how good Heretics is in this aggression onto Rubble. I know that this is like a centerpiece and that maybe Rians does not get to shine, but we talked about this play. And the coolest thing is that not only he uses that utility to counter the ultimate from Fnatic, the coolest thing is that once everything else is happening, he's also VR เช็คกันหน่อยอเมริกามันวันสุดท้ายวันไหนหรือถ้าพี่คนด้วยอยากดูว่าหลังอเมริกาแข่งเสร็จมันจับผู้สายแข่งมาสเตอร์เลยใช่ไหมใช่ครับผมเดี๋ยวเปิดโหวตให้บ้านหน่อยมั้งนะตอนที่เขาเชิญจัดว่าเป็นลูกกี้ครั้งแรกจะได้อ่านข้อตกลงทุกอันที่เขาให้ไหมหรือว่าช่างแล้วยินยอมไปลูกกี้อะไรวะน้องซีSo let's take a look at Ascent, right? Because Ascent, that last map against Fnatic, ดูดิเขากินป๊อปคอร์นอร่อยจังเลยวะ and Rians in some cases everywhere in the map. Take a look, for example, at this round. He starts on mid with Koshmaras, then he goes over to A to help. กูสาไปเอาน้ำปั่นมารอดูแข่งแม่งน้ำไปครึ่งนึงแล้วมันยังไม่เริ่มOne, his presence is known, and he can create the pressure on the map. Then he goes back. เดี๋ยวไปจัดดูให้น้ำประวันมันมึงน้ำไปจับเปิดให้ก่อน With Benji over on B. I think that in the end of this round, they start going over to B. Recon comes out, and again, it's just one player, but he's absolutely everywhere on the map. อเมริกาเหรอตารางมันมีหน้าตาเป็นยังไงเหรอ But Mini, I have one more thing. I have one more thing. Okay, I'm very close. I'm sorry if you're uncomfortable, but take a look. ทำไมเขาดูสนิทสนมกันจังวะ And it is this 1v2 round 23. Fnatic is about to close this and survive against Team Heretics. But no, Rians shoots a bit here. Actually, even though we don't have the sound. ลาวอะไรอ่ะ He sees him. He decides not to shoot. He knows that where he's coming from and the door being shut. The KAIA can only be in one place. He gets an easy kill, KAIA, whereas the awareness, and secures the second one in perfect timing. He already knew that Boaster was going to come in out there. And the rest of the match. So what do you have to say? รีพอร์ตได้ป่าวะรีพอร์ตได้ไหมยุโรปอ่ะรีพอร์ตได้ป่าวะแม่งโชว์ลาวเชี่ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเว้ยเห็นแล้วร้อนเลยวะอเมริกาตารางเป็นไงนี่ครับตารางอเมริกาตอนนี้เป็นอย่างนี้วันนี้สายบนอยู่ใช่ป่ะ16 MIBR เจอเลฟครูเจอ G2 น่าดูอยู่นะ2คู่เลยใช่ไหมแล้วก็17 18ก็คือว่าอาทิตย์เนี้ยตามหลักจีนจบแล้วอาทิตย์นี้แปซิฟิกยุโรปจบอเมริกาจบอาทิตย์หน้าครับ23 24 25https://www. จะดูที่ออนเมื่อวานไหมเหรอยังโหดอะไรวะ /video/63995568463023368 is-from-web app เท่ากับ1 and sender-device เท่ากับ PC ใช่ครับคืออะไรจ๊ะไอ้ยี่อย่างเลื้อนอะวะโลไอ้ยี่เฮลเนาะไอ้ยี่ไอ้ยี่แม่งปัญหาว่ายี่โยนปืนให้เนี่ยน่าไอ้วาโลมันก็เกมเรือนนะเว้ยถ้าแบบมึงเล่นแบบชิวๆอ่ะมึงว่าไงวะไอ้ย่าแต่ก็นะไอ้สัตว์มันมีวันไหนไม่เคยมีวันไหนแบบชิวบ้างมะเว้ยเล่นวาโลอ่ะไหนลิงก์อะไรวะโอ้
wanna show you all the finer things in life. W edits, bro. W edits. W edit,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  chat, W edit. No เก็บห้องน้ำใจส้มครับอัพทูยูสวัสดีตอนหนึ่งกับพี่จานสวัสดีครับหลับไปตื่นหนึ่งแล้วสวัสดีครับผมดูกล้องยังมีลิงก์บ้างขอลิงก์หน่อยดีสัมภาษณ์ญี่ปุ่นน่ะมีคำถามดูดิกูได้ยังไหนวะมีคำถามว่าไงครับคิมว่าจังใดโอ้ยสัตว์ไม่ยัง1-1อยู่เลยเหรอวะส้นตีนไม่มีท่านก็ไม่มีวันนี้ FSO มันก็ไม่ใช่แค่ท่านว่ะมึงมันเกม55นะเว้ยไอ้เหี้ยมึงกูพูดตรงๆนะโอ้ไอ้เหี้ยมึงส่งอะไรมาว่าเอลดีนะคุณเปิดเนี่ยรอบที่แล้วมีท่านไม่มีพี่ทีมก็เป็นยังไงเห็นไหมมันก็ everything กินกระเบลเหรอติดตามตั้งแต่ X10 Crew โดนปิดตังค์อยู่ด้วยกันมายาวนานจนมาเซอร์เซียก็ยังโดนอยู่ด้วยกันมาอีกเยอะ weekly rewards จำไม่งงหรอวันนี้ไม่ weekly reward อันไหนไอคิมคือไหนมันเป็นกิจกรรมพรุ่งนี้ใครกี่โมงจานพรุ่งนี้5 โมงเย็นครับโคตรลำอีเมลลำจัดไหนเฮียลำกว่าอีเมไม่มีแล้วอ่ะกูพูดจริงจานอยู่กับพี่ดีมาตั้งแต่สมัยเซอร์เซียนะสิอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เซอร์เซียแล้วก็มาทารอนด้วยกันพี่ทีมเป็นแบบเป็นคนไอ้นี่เองเขาเรียกว่าอะไรไปบอกที่ทารอนในวันนี้มีสตรีมเมอร์นะน้องจัดอะไรเงี้ยก็ได้มาเสียบิดหรอเหมือนมีปัญหาอะไรบอกว่าจะไม่ได้ป่ะกูอะโดนเสียกูก็โดนแคปลงดีช่องพูดคุยได้ไหมได้อะส่งมาพี่จัดงงอะอะไรเงี้ยกินข้าวแป๊บนึงขอไปแบบสปีดรันครึ่งชั่วโมงเพราะมันเริ่มไปแล้วอ่ะมันเริ่มไปแล้วโอเคไหมเดี๋ยวมาครึ่งชั่วโมงเจอกันจบแบบนี้เจอกันโอเคกูมึงไม่แคปตอนกูบอกจบแบบนี้มาวะฮะมึงแคปมาแต่แค่ตอนเนี้ยกูก็นึกว่าครึ่งชั่วโมงมันจบมึงแคปตอนนี้กูบอกว่าจบแบบนี้ด้วยสิไม่มีเอาเข้าไปเดี๋ยวจะมีสังการบางอย่างเห็นสตรีมเป็นนานๆเดือนหน้ายังได้ดูประวัติโดยขอบคุณครับบูดอกก็หวังว่านะครับสาธุนะโดฮุนใช่คู่กรณีมึงไหมทำไมทวิตโดฮุนคุยโดฮุนก็โดนก็โดนพวกกูดิท่านฟังแต่จบแบบนี้ใช่ไหมกูรู้นะทีมฟาวคอนเจแจ๊ดโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยหนูกินโบโลน่าหมดแล้วแข่งก็ไม่มามันแข่งนานจัดไอ้ที่มันลีลาเว้ยมันโดนมีกันนะมันเป็นแมเนเจอร์โดนหุ่นน่ะไอ้เหี้ยแมเนเจอร์โดนปิดตาก็เศร้าไอ้เหี้ยพวกกูอะมันไม่อร่อยเลยฮะมีคนส่งไหมเอาเข้าไปเฮียนี่กูดึงดราม่านี้ดราม่าหน่อยไม่ได้เลยหรือไงคล้ายๆสเต็กไปเหรอรีวอร์ดวีคลี่แบชเฮ้ยคืออะไรอ่ะพี่จำไม่เคยเห็นมาก่อนเลยว่ะเพิ่งเคยเห็นว่าครีมโนโปรตีนของผู้เล่เหรอยังไม่เคยกินเลยว่ะปลาเลยเพลงเป็น W Judge
FS เจอเป็นไปเลยใช่ไหมครับยังครับเป็นไปเลยต้องเจอ global ก่อนดอกไม้นะคืออะไรอ่ะต้นไม้อ่ะ EMEA ใครชนะได้เป็นมาสเตอร์ yes sir มันตุ่มแอคไม่รู้อ่ะมันเบต้าวะแต่นี่หนูมาดูจริงจังก็ตอนเป็นไปเล่นเป็นใครบอกเอาอ่ะไม่คือเดอะ W อ่ะโคตรโค้ดเป็นใครอ่ะทุกบอกเอาไม่เคยทำใครครับคนนี้ใช่ไหมพี่ตาอยู่กับพี่ดีมาตั้งแต่ตอนไหนอยู่กับตั้งแต่เซอร์เซียเลยครับแต่ไปดูวาโลทูเอเชียดีจีร้องกระตือหมอใช่เหรอร้องอะไรอ่ะกำลัวจะนอนฝันร้ายแน่เลยช่องหม่อมถนัดแดกคลิปล่าสุดจะเห็นยังมันคิวจระเข้ทั้งเป็นกลางตลาดเลยขายเต่าขายมาคนกันสยองใจมึงไปดูทำไมเราเอพีอะไรโหดนะเอฟโหดนะบอดก็ไม่ต้นไม้ก็ไม่เอาทุย So my thoughts here, first of all, Team Heretics does change the ban from that split. I think that after seeing it against Food and Eternal Fire winning the same round 6 times in a row over an A, they decide that Pearl is actually to play against them. So I think that that is a smart. Lotus, I do think it's a very interesting one. And actually showing them a lot of very cool things. But then on the other side, we also saw Heretics completely destroying Fnatic. ไม่อร่อยเลยว่ะโปรตีนกูเนี่ยเต้ากันเลยว่ะ I really like though that the decider for this is the Northern ดิวเอลแพ้พิมมี่แม่งร้องกันละงมอ่ะพิมมี่เดอะโกดดีครับเอเซียสวัสดีครับมาดูอร่อยอ่ะไม่รู้ว่าวันนี้กูทำไม่เป็นน่ะนี่กูทำพลาดไปอ่ะกูทำในห้องมืดแต่เฮียกูไม่ได้มองดีๆคุยกูใส่น้ำเยอะไปมั้งขอเนี่ยเตรียมตัวดูทีมรักคว้า UCL นะครับผมมีครับผมแบบไม่อ่านเอาไม่ใช่แกไปแล้วหรอครับกิโลต้นไม้สรุปมันคืออะไรอ่ะบูมแบล็คแบชThis is a global qualification. Fucking There is still a fit JJaz, to be able to prove that you can come in stage 1 and just immediately go to a global. That will be huge for them. อันนี้รอบไหนครับสายล่างครับแพ้กลับบ้านนะครับชนะไปมาสเตอร์ลอนดอนครับ I just have complete faith in the way that these Turkish teams are handling their kind of approach to the stage right now, and when they're on momentum and winning. แบบพี่ผมว่าใช่หรออะไรก็ได้อ่ะมันจะได้พี่2-0ได้ไหมอ่ะแบบคมๆมา Most of the teams that we have been seeing, like take a look at Foot. They did a 180 with how their roster looked at the beginning of the year and their approach to the win. They also had a vitality that at the beginning of the year did not have Sayonara and was doing some very nice kickoff. We had a Heretics also that made a change. We had an Eternal Fire that literally had to go through Heaven and further. Because for example, who told him at the beginning of the year that he will be one match away from qualifying to a global event. But I do agree with you. It is a lot about handling the nerves of the situation that you put here. It's about the expectations for Heretics. Heretics, a team that we talk about all the time. Eternal Fire, this is new for them. This is just them. They're on a spree right now. For Heretics, there's going to be much more question marks if they lose this game. And when we talk about momentum, I do ฟนาติกของจัดไปไหนละคือฟนาติกผมเตรียมตัวไปนี่ครับเตรียมตัวไป you know แชมเปี้ยนเบอร์ I know that coming into their match, they did swap away from the Viper and in with the Cypher, but I do think that if we do not see any changes, ไม่ขึ้นหรอมันคืออะไรอ่ะ worked around the map. The way that they ตาดูโฆษณากูไปของเฟกเกอร์ยังเห็นแล้วตอนแรกคิดว่าปลอมนึกว่าโดนหลอก The way that every single disadvantage also they managed to turn into their favor, freezing at the right times for Eternal Fire. Like they showed me that they can actually pause for a second and allow their opponents to make a mistake. I think this time it's going to be a lot closer of an affair. I don't expect Eternal Fire to destroy Heretics on this map like last time. Heretics have had reps since and looked very strong on this map. I think that this one is just going to be an explosive game of double duelist like we see on Lotus quite a lot nowadays. And it's going to come down to who gets that momentum early, in my opinion. Yeah, we're seeing the Vice here for Benji, which we've seen before on the side of Heretics, but his Cypher really stood out last week against Fnatic.
Would you prefer Championship the ไปก่อน Cypher here, or do you think that Device, if played correctly, could bring the value I that it think is for Cypher is it? a terrible โอ้ pick. ยแค่มึงมันลีลาระหว่างคู่1 ชั่วโมงป่าววะแชทมึงรู้สึกไงวะมันถึง1 ชั่วโมงยังว่าไม่ถึง1 ชั่วโมงละ Double Judas, it's just all about firepower, and I believe that Eternal Fire right now, their double มึงว่าไงวะ Judas combo is doing a little bit more. You know, I ดู think ทรง that EMEA especially จบตี from, 4 ก็ตามด้วยอเมริกาเลยโอเคไหม struggling a lot against Eternal เป็นรางวัล Fire ประจำสัปดาห์มีแต่คนหล่อแบบผมจะได้ initial brawl, especially over at Rubble, to go their way because Eternal Fire is a team that will shoot back and they มัน will รำอะไร be กันวะ ready กู to ก็ take ไม่ on รู้ those แม่งเนี่ย duels. ไอ้เหี้ย Meaning, I was showing you before going into this some of the crazy pieces the Team Heretics have curated now on the map and how they take everything to the next level with this composition. Only one ticket left to Masters London. Two ประมาณ teams 25 that นาที are hungry for ย the อมใจ chance ว่ะ to represent our region at a global. And 3 maps to crown the victor. Heretics versus Eternal แข่ง Fire เดือน starts ทั้ง now. 2 เกมเลยวาโลและเซียส5 เซียสแข่งเหรอ วันนี้กูร้องให้จริงๆว่าจัสได้เห็น FS เข้าชิงพร้อม PRX ไปลอนดอนแล้วกูไปย้อนดูสัมภาษณ์ของพี่ทีมกับรีรันแมตช์ที่ชนะที1กูเห็นพี่ทีมเดินเข้าไปกอดน้องๆทีละคนบวกกับฟังพี่ทีมเล่าในไลฟ์วีคที่แล้วกูกลั้นไม่ไหวจริงพี่น้องๆเราพยายามกันมามากเลยชนะไม่ได้ไฟส้ม รอก่อนเลยเกมหนึ่งเอาถ้วยก่อนเนาะเอาถ้วยก่อน เอาถ้วยก่อนแมน Heretics obviously getting back into a position I'll where tweak on. people are believing him. Honestly, again, that previous series for me stands out in terms of the bigger picture for Heretics. But on the other side, it's a team that just refuses to die. They don't give up. They don't care. They literally come in like a honey badger. มาครับแชม every single กว่า series. จะเริ่ม And เชี่ย again, one of these two will be joining us in ปิดแล้วเหรออะไรวะโหวตมันปิดไปแล้วมั้งเปิดจนมันปิดไปแล้วดันมันเล่นเกมผีวันไหนโอ้เกมผีนี่รอเลยครับตอนเนี้ยเอาหลังวันจันทร์อังคารอ่ะ how badly they want it. As said on one side with Eternal ไอ้ Fire, จัดว่าไง it โมดิ feels ทายว่ะ almost ตลก carefree. They แคป set the bar of how bad do you want this. เพราะเมื่อกี้ Heretics กูดูอยู่ look, ไม่มี we've ครับ been on board with this resurgence of form. We've liked what they've เตย done. เป็นตาไข่หวานมาดีครับสบายดีไหมครับผม But big pressure games have been a problem with them in the มา past. ใช้คู่2นะคู่นี้เดือดนะใครแพ้กลับบ้านใครชนะไปมาสเตอร์ลอนดอนนะครับผมโอเคนะคู่นี้เดือดคู่นี้เดือดคู่นี้เดือด Saw the belief here as Benji almost identified here. Fabian very เอ curious. เวนถ้วยแชมป์มาว่าไงมาแน่นอน Maris here planting the seed of doubt over towards C. It's drawn a couple of players in rotation here, but the Boombot catching elsewhere might be a little bit misleading for Fabian. But Heretics actually reading into that now. พาลอนดอนยุบเฮ้ย I guess it's how the chips fall at this point because it felt like they had almost the right step towards A. It is a longer approach, but still Neki and Echo here though. Yeah, sitting super passive, so kind of expecting to give up that front sight to a degree. I don't think they can punish too much on the way through. But Echo, you know that guy's chomping at the bit. This guy is a freak. Yeah, hyper aggressive, hyper talented. So for Heretics, you've got to be on the money today. There is no chance to miss or make mistakes. As Echo already gets the account started. Great work on the site in reaction. A 2-1 trade out, but the plant's not down. There's still stall here. 10 seconds, they need to stabilize. Heretics have the numbers, but there's still a problem. That could have been Fabian. It's not to be this round. Leaving all that in really a formality. Lovely, lovely stuff from Heretics. Able to slow this down where Eternal Fire are just desperate to get a kill or two just to remove numbers. That plant a little more uncomfortable. You can hear at the end all that's just desperately trying to get onto the angle. Josh Maris able to cause real issues here. Tucked inside the side. It looks as if Eternal Fire had initially. Bit of a win with Echo going on a wild swing. มันก็ไม่ได้อร่อยหรอกครับนะโปรตีนกับน้ำเนี่ยนะ Gets shut down immediately. And someone who I can't keep my eyes off, you saw it kind of at the end of the replay there, it's Rien's. It's been one of those brilliant upswings of form from him. We already know the potential. This guy kind of การลากยาวยันจบ NA เลยเนาะคิดดู The guy is จบ world ไม่จบ class. ไม่รู้แต่ดูคู่หนึ่งอ่ะแน่ๆโอเคปะ And it kind of filled that position in my head of almost that Leo, right? Everyone looking for that next player who'd fill that sort of role, and I don't think you can even say he reaches the heights of it at times, but he is certainly making a case at the moment. So if he keeps that level up today, this could be a wonderful one to watch. But on the other side, these boys can shoot back. I think we've all learned that the hard way. The way they play is kind of the sign of the times almost, it feels like here, as this should be an easier round. The stack was on C. You can see that Heretics have opted to go to the A side, and Benji should have a fire underneath him. We don't have many representatives joining us in London, locally at least. So for him, this could mean a little bit more. Really going to have a way back into sight here again.
flag has been planted by Heretics. And there's no real value in even going for some kills here. So probably just going to look for a couple of players to give up to the spike at least. The only outlier to that potentially, Fabian. Here going to have some company on the angle. Moved immediately. It's only the pistol in hand for Benji. A couple of these weapons now. He's got the clutches that they're stacked up. Okay, Wu's starving, man. Wait, have we got a day with Wu actually being mentally good? He's had a really good start. I don't want to call it yet. How close to his ult is he actually? He's 2 off showstopper now. Okay. A huge ไปแน่นอน tool จริ to งนะดู have คู่นี้ here ก่อน in เลย round เอ้ย Izzy รีบมาไปไหน actually already busting out the operator. And some crucial CS2 kills แข่ง here กับ for คูเลีย to line up at the end of the round where it looks as if Eternal Fire were going to be able to คู่นี้3 แม mitigate ป progress แค่ถ้าคู่ early นี้3 on. แมปมึงจะดูอะไรอเมริกาหรือมึงดูอันนี้ Eyes อ่ะมึง towards เอาไหน Izzy now for me. He's been electric on the operator. ไปนอนแล้วด้วยตุ่มไว้นะกูได้แชร์ทุกทีมกูนายไม่ดูกันหรอ Okay. Just like that, the C site will fall. ได้ไงวะ I guess that sends a message, right? We're willing to brawl out with you. We'll take early fights. We'll clear it. And it's not going to really humble Eternal Fire. We know what these guys are like. They will keep going back at this until it works. But as it stands, that is a really good look from Heretics to be able to handle that sort of start. Yeah, I mean, round is done. Operator in hand here. It doesn't feel feasible to really make an attempt at this. มันจะไม่ค้างคาหรอเดี๋ยวเราไม่รู้นะว่าใครได้ไปใครไม่ได้ไปอ่ะ consideration here for Eternal Fire. Fabian will be revealed at least. I think Heretics believe there's still some close presence, but look at the minimap here. Everybody else has given up. It will be a flawless conversion. บอลลูนแต่ใครยังไม่รู้เลยครับบอมบอย Like I said, decided in the opening 5 seconds. They're hitting today. แต่รู้แน่ๆฟนาติกไม่ได้ไป This could be a really good นีออนยังไม่ series. เนิร์ฟหรอกครับใน Need แข่ง to ยัง see ครับที่เขต Eternal Fire gets started here though, but I don't really doubt them in that regard, even if it is a quiet beginning. I think they've very much got the capability to get some stability underneath themselves. So you think back to the success that Heretics found previously. ว้าวสวยว่ะ It's so clean from Kosh Maras as well. The adjustment here. And this is the first round again. Eternal Fire have got weapons. They're looking to posture up a little bit outside of C, and it's immediately extinguished. Yeah, got to see Izzy find impact this round, really, if they want to have a real opportunity. Very late in the day, timeout called yeah, here. mate, even I paused there for a second. I'm like, hold on, it can't be coming this early. Maybe but, just something early in terms of the comms ดู here. EME แหละอเมริกาไม่มีเซนให้ตัดใหม่แล้ว See lots at stake for both teams, but for very different reasons, กู obviously. ตกรอบเลยนะครับตกรอบแล้ว I think you're right as well. If this round's really where ไม่มี Izzy's not going to be able to have a chance to even find contact early on. Talk about the operator becoming a poison chalice. พี่จะช่วยลองนอนบน There's เตี going ย to ง be ให้ round ดู out หน่ here อย with ได้ไหม Sheriff, ค so รับ there's certainly still ครับ rifles in hand for Fabian นอนตรงนี้แทน Neki. ได้ไหม เตียงนุ่มไหมครับ ไม่ครับ Heretics โอ้ now น่า up อิจ to ฉา a คุ full ณหนู buy. จัสจังเลยครับ Wu ได้นอนบ already น on a เตียงนุ่ม showstopper. ๆผมอยากนอนบนเตียง Benji, นุ่มๆ Kosh บ้างจัง Maras ตอน and นี้ Rienz ผมปู all เสือนอน both อยู่ที่โบสถ์วัดเย็น halfway. มาก Feels like something จริงก็นอนผมเขาเวียนอ๋อ ฉันก็พักนะเพื่อนผมร่างกายตัวเองออกกำลังกายบ้าง จากใจคนอายุเลข 3 แต่กูหน้าเด็กกว่าจัดสนา ครับเพื่อนรักสุด Speaking game plan here, you see ไอ้นี่ก็จะเล่นเบรกูจัง great เลยได้คน comparison แรกเนี่ย between ไม่ these ก็ two teams. Obviously, Heretics second แต่ว่าทุก fastest ทีมที่จะ time ดู to มา plant ทีม in ไหน the ฟู EMEA ทีม at จะ 50 งานหนัก seconds. ก็ไม่มีว่ะพูด Number จริง one spot. ไม่เชียร์อังกฤษหรอกจ้า 47 โคพัม seconds เมอ for ร์ Eternal Fire. So ไม่รู้เลยว่ะ truly a clash of speed ก็เลยจะ here แบบ in Audax. ดูแบบเชียร์แบบมั่วเลยอ่ะ Removes แล้ว the แต่ head of คู่เลย Kosh Maras. It's a fine balance, right, between that aggression and a little bit far beyond, and I think going that hell for leather when you don't know the full buy is a bit deadly. However, what's the next step up here? Daz played in again! This is dangerous. A 3v2, numbers up for Eternal Fire, and I think Heretics with a misread on this. And certainly you can sacrifice Kosh Maras in this sort of situation if you can scale off the showstopper, but I believe Wu just caught in a vertical satchel there in the choke point. ไอ้วูดมันโดดอะไรวะใครก็ได้ตอบบอกกูทีดิ That second wave of Heretics to flood onto the site. Now just Boo and Rienz have to try and recover, and the sort of round that really is always a possibility for Eternal Fire.
In here, maybe move the operator, but Izzy's outside B right now. And it looks as if Rui and Zambu have just cut sound and wanted to re-clear back into the C site. Yeah, a couple more seconds on the haunt going up. Fabian's got a nice little spot here. Does he catch anyone? No. He's got to know there's a chance and they're walking on this. It looks like he's waiting. Got to be careful. There it is. Beautiful. And a real punish on what felt like a misread from Heretics there. This is Koshmaro's falling absolutely fine. If you can get the showstopper into a position to pressure on the side. Unfortunately, the scope causes so many issues. And it's the gap here. Like I said, Woot's caught in a weird vertical satchel with no forward momentum that really makes this difficult for Heretics to even capitalize on Koshmaro's, call it initial pressure. He's down so early. Recovery factor here from the Telefire. Like I said, this is always a sort of round that's a possibility for them, right? Being slippery and causing threat here even on lesser guns. And I also got to say, if this is the adjustment, just to not... Oh, my God, oh, Echo, you could be caught here. Yeah, you're not getting away. Caught on the play out. A little bit of a pace change coming from Heretics as well. Show earlier, A play a little bit slower, a little bit of a misstep almost on that C site there. Pausing woes, but what a position! Oh my God! As Woot bounds in on the site. This is going to be a bloody affair between these two, it feels like. But it's a 5v3. Fabian hoping at best to do some chip on the way out, but Rienz keeps most of his HP. And now, if they don't get a pick fast, you might want to wrap this one up. Luckily, we are not at a PGL event right now, so no one giving away anything there. Good stuff. 5v3. Oh, Izzy. They're really looking for that pick, but I don't think they're going to get one now. Schmaus will find Fabian with a spam. Just Izzy and Neki left now. Neki will find Boo. Maybe a couple of consolations, but can't hold on to the spray long enough. And Izzy at 30 HP, operator in hand. Heads for the hills. Woot already sitting at 9-1. Absolutely explosive start to map 1 here for him. Initially, you hear that feign of presence or heavier presence outside A, and Echo goes forward to kind of put a contingency trip much deeper than you'd really expect ever to see a Cypher the first 15-20 seconds of a round. Are they just reading it's an all-in off the back of the presence on the other side, on that like A site hit, I guess, or like the look that Izzy got on one player? Well, it being Kosh Maris, right? Yeah. So it's... Wherever Kosh is, the rest of the for sure, but Echo just caught way out of the line. He has no business. Then gets caught, unfortunately, trying to cage off, cut some sight lines to retreat. Again, around that, in terms of conditioning here, we're going to keep Eternal Fire on red alert. Heretics, they're so well off. Oh my God. Until then, Neki's answered back really well, kept this at least competitive. But site control is going to be gathered by Heretics. Still 3v3 here. Fabian might be able to do some damage here. Showstopper invested on top of that. Does land. Nice follow-up potential. It's all on Rienz. Not got it. Oh my God. Beautiful work from Eternal Fire. Rounds are already getting pacier. We're only in round 6. Both teams happy to go blow for blow here. Izzy's just completely behind this. Like he's just caught so off guard. God. 2 crucial kills from Neki as well, just to trim the fat. Considering obviously still that operator a consideration in terms of the retake. Second round found. Just on the brink here. As an Echo will have theirs. Neki just missing one. Obviously seen a little investment previously. What's the consideration for these early? This re-hit, it's read really well by Heretics. This space gathering attempt, Fabian is really digging deep on this. But they commit so much, so many bodies to find just another kill. And it feels like Heretics have got a good mentality about this, or at least a good understanding this could be what Eternal Fire wants to be doing. We saw it in that previous round, kind of catching, I guess it was like Izzy, not in no man's land necessarily, but very kind of checked. There was no chance he was getting out of that, apart from maybe a 1-for-1 at best. And even here, kind of that expectation of the refight over towards the broken wall. Seaside, still going to be a bit of a fight here. Koshmaros is going to be able to gather a good deal of space.
Oh, going to just force them further back. Did catch one as well. โคตรชอบ So the question mark on the second แต่ here. ไม่เอาล่างโดดดึงขึ้นตรงๆไม่เอานะ And Ordaz. 2v3 presented. Echo's firing damage on the first here, but Benji has responded. มาเด้ Will clean things up. Number 5 on the board, Heretics not shying away from this pace, this tempo that's already been set. And it feels like a fundamentals check at times, playing against Eternal Fire like this. The trades, you've got to be so ready for these re-clears, these re-hits. There is no real rest for the wicket. But look how many bodies is Eternal Fire happy to just sacrifice in terms of desperately looking for a trade out on this early round aggression. โอเคไปกูไปอีฟแล้วมึงเห็นเกินอะไรนี่ยอดมันดี I'll take him being fine. Sit the fuck down, you guys are shit. I can't reiterate enough how much once that ball is rolling with the EF, it's really hard to stop it. If they get their ducks in a row, you are on the receiving end, and it hurts. They have been the absolute reapers in the lower bracket. They have been the downfall of bigger boys than this. So for Heretics, they've got to stay on it. Here comes that slow re-clear, but look at Heretics again, prepared. The prep work is good today. They are very much considering what the look would be. And I guess the depth gets checked a bit for Eternal Fire in this. Slow around now for them to consider. Obviously don't have the weapons, and I think it's right for Heretics to probably take their time. Don't want to give away any opportunity to have a say in this one. A ton of damage there, just off a couple of bullets. Just 29 HP. ใครได้ตั๋วเนี่ยต้องรอดูเนี่ยใครได้ตั๋วเนี่ย Heretics will เอาไปออนยอดทิ้งจังไปคิดมานานแล้ว เขามีคนใหม่และแผลเขาไม่สนใจหรอกไอโลน Echo once more. Rotation already in effect here. Fabian making his way towards the side. ไม่ได้เจ็บที่เขาบอกมีคนใหม่แล้วไม่เจ็บที่มึงเรียกว่ากวยโลนอ่ะ sense tingling. เอ้ย Now มันเฮี้ยจริงๆเลยว่ะ back towards A. This Prowler is just going to cause real issues in terms of the information game for Eternal Fire because they're stacked as 4 over here now. มันยังไม่โหลด Quite impressed by Heretics so far. กูเลิกแล้วกูเลิกไปเขาเกย์แล้ว I've been critical of them in the past. I think a lot of us have because we've seen the potential and the outcome, but this is very nicely handled so far. Now it could get dangerous in this post plant, but by all rights, you'd imagine this is going to be a 6-2 scoreline. Yeah, Wu finds another kill. He does, yeah. Showstopper available now for the next round. มึงได้กับไปมอบ้างยังไม่จบหรอ to strength. ไปรอบเดียวตอนรับปริญญาหลังจากนั้นไม่ได้ไปเลยเย็นนั้นเพื่อนหลายรอบนะเป็นรอบไอ้สัตว์ Riens and Benji will both find kills. Neki 29 HP. อยากไปนะไม่ใช่ว่าไม่อยากไปนะ For Heretics to find number 6. โรงเรียนไม่ได้ไป He's feeling like absolutely the right approach. ไปแชมเปี้ยนครับเตรียมตัวไปเซี่ยงไฮ้อยู่ครับ Really squash out, stamp out any sort of aggression early on. I think they've already ticked that box for me. Eternal Fire up against the ropes in terms of the economy. These rounds become harder and harder to justify. You can see the desperation in some of these situations where Eternal Fire, like, cool, yeah, they're willing to brawl, but they're not winning them. No, which is a rarity, right? This is why I'm kind of seeing it as a depth check. If they can actually find some layers beyond this, what are the next looks if someone's actually prepared in these deeper defaults? Looks like a 3-1 to go for and a site change for Echo, but he's got a whole lot of troubles coming his way. Woot's got that ult. Oh my god, look at Echo, 5 HP, man. That but luckily the man sharp as ever. What's the going to get to on 5 HP? It's a 4v3. Riens, Benji and Boots try and put it together on the site, but the cavalry's arrived. They slow things down now. Spike hasn't been planted. Everyone getting involved here. Benji's still standing. Benji, get your gun out, mate. Whoa! My God! Benji, you do this one. It would be oh my, nah, would have been insane highlight, bro. Eternal Fire still in the fight. That was a filthy shot, mate, from Benji. I'm already seeing the edits. I'm already seeing the clips. And the ult goes out, unfortunately. The best it just gets caught a little off guard there. Absolutely beautiful stuff. แม่คมจัดเลยไปเฮียมากเกินปกติจะได้ไปหรอแชมเปี้ยนได้ไป Look what it takes to find a round though. Well, that's going to help.
มีคนส่งมาให้ดูมีคนส่งมาให้ดูอะไรวะ when they maybe expected some aggression, but KRU has actually bailed them out really well here. Removes the player, posted up towards the box, sends them back a little bit deeper. Now, how willing are Heretics to dig further? Surely not. You slow it down now. เอาเข้าไปที่นี่มัน Looking to maybe early pivot. Neki going to be in a position here, but Rios shuts that down. ดูตั้งแต่ตอนเย็นนอนไม่หลับของไอ้ดิจันนี่ดูต่อไง Unsuccessful on the second attempt. He still wanted to go for that? Do they have anything to clear it? Have you got 25 seconds till your horn's back? You can't force Izzy off this. They still want to make sure that no one's snuck out in the meantime. Oh, and Izzy's tempted. เอาไปเยอะเดี๋ยวผมจะมาบ่อยๆแม่ผมให้ไปนอนแล้วฝากตัวด้วยครับโอ้ได้เลยครับน้องบูดี้นะครับคุณได้ครับน้องชายทุกคนคุณได้น้องบูดี้หน่อยเร็ว Forward in this downtime, they have been อันนี้แพ้กับบ้านเป็นแพ้กับบ้าน in terms of maintaining map control. ผู้หญิงภาคมันดีอุ้ยแพนซี่คือ the goat ของทั้งภาคไม่ I mean, they haven't had the numbers to do so. No. มัน the goat of the goat อ่ะ You're at least disadvantage. Echo again kind of stuck in ใช่ a เรื่อง position กูอยากให้ to เขา make พา use ทุ of กเกมเลย the judge that he has in hand. Izzy. Oh! Yeah! Absolute moments from this man. Two already ร้อนมันกว่าเหรอกูชอบแพนซี่ว่ะ Have to invest the prowler. Have to desperately try and force him away. ชอบความเน้นของเขาอ่ะ So it is going to be a 3v3 in the post now. Guardian there, but they at least have the flank position for Echo, so they are cornered. And a gift from the gods. I don't know how they saw that. It was just sheer luck, but by all rights, you take it when you get it. Rios wants to get active, and they want to try as you might. It will not do the job needed. That was a brilliant round from Izzy. Get to be solo on site here and still be so อาคิริออนมันติดหาไปหน่อยอะกู willing ก็ to มัน go ก็ดีนะ forward กูชอบ on อาคิริ very ออนอะ risky angles. แต่แรกๆกูชอบแพนซี่มากกว่า Beautiful catch on the first here. Nice. โอ้แดบ What a shot onto Wood. Second as well, Koshmaras. แม่งแปลเป็นกินด้วยสัตว์ Cross here and Echo to clean up, finds an upgrade to a Guardian. Their favorite pick in person Makes for them the pay. first time. Just this alone made Trailing them by incredible. 2 now. Heretics โอ้ย already nobody up call to me 6, peanut so guaranteed at least. And โด even นบุก half รา here. คา 10,000 พี่คิดว่าไปได้ถึงแรงไหนครับ Invested on the side of Heretics, but Eternal Fire on the brink of another ไม่รู้เลยว่ะ showstopper. วาริโอนักเตะแมนซิตี้เจ็บเลยมาแข่งวาโร่หรอวะจ๊ะ Curious really if after a few wins now, Eternal Fire do start exploring the map or... Oh, Dude, this is a treat, man. So many players on point today. I'm gonna lose my mind during this. Every single shot is just flag movie worthy. Boo, Woo, and KRU gonna have to figure this one out. And that spike is an issue right now. มึงบ้าจัด Not ไอ้เหี้ย necessarily noted just yet, but they need something. Well, they need to find something on the map. You see here, Woot and KRU looking to push further forwards towards C site, but Ordaz stacked up here. Alongside Fabian. Smoke to go up, but it's actually behind them. Oh, it's so well positioned. Maybe just an expectation on that smoke. Again, whatever it may be, beautifully handled. What an absolute stunner of a round. Yeah, that's almost indicative of them going forwards to wrap towards B. And why wouldn't you smoke a little deeper there and allow safe passage in towards สอนยิงออฟช่องเจแจ๊สมาถูกครับเกม 1v5? อะไรยิงโหดขนาดนี้ไง I think he's going to make a good go with this, and Eternal Fire want to take the initiative here in trash time. 10 seconds left. At least one here for Boot. ตามว่าไงครับ I think he's going to find many more. Fabian to clean up here, a third showstopper in hand now. And an opportunity to actually tie things up here on the half. Which is crazy considering. Just look at the mechanical talent on some of these players in the server, man. The thing is, like, I doubt it being intentional, but we've seen it so often with these players as well. This whole map so far has just been gunners after gunners. Everyone's a shooter here. Absolutely wild stuff. 3 in succession, though, for Eternal Fire, which is massive, right? As you said, scoreline-wise, didn't expect to be sitting at a 5-6, but that's where we're at. Maybe imply this approach is coming. Deeper utility.
for Echo. Could keep him feeling secure in this. Oh, Fabian. Fabian. Hello, there's players. Oh my god! Oh, what a crucial kill from Wu. Yeah, he knows he's done well there. Just going to skip through towards the site, but is he? Got to be careful. This one doesn't land. Woot has been a miracle here for Heretics. He's got himself a little more to work with. Oh, why not if you're feeling it? 4v3 though. That one's a miss. Necky's still giving them an option. Trying to give them a chance. Benji. Benji on for 2. Wants to keep a lead on the half. There's Ordaz. I mean, you're going to make a good attempt, but the trade's there. 5-7. Oh, it's just magic today on the server. An insane half of Valorant. Absolutely a joy to watch. Yeah, and Heretics have had an absolute roller coaster of a stage 1. Here's Billy to take us through all of their ups and downs. ไม่มีทางมีใครยิงคลีนเท่าไอ้คิวแล้วอ่ะอันนี้จริงไหมไปอเมริกาต่อมาชุดแน่นอนครับไอ้จัดมันดูทุกคู่อยู่ละ Form isn't built in a single match. Sometimes it takes falling behind to understand how far you can really go. And that's the case for Team Heretics because this stage did not start the way that they โอ้ซิ่วขึ้นน่ะเจ็บ The อ่ะ first 2 matches resulted in 2 losses. And questions started forming, doubt started creeping in. The coaching staff made the call.Comeback steps out of the starting 5. เล่นเหมือนแรงเขียวเลย EF แม่งเอามึงดูเอเทลจริงๆก่อนสนใจขนาดนั้นจะมาแชร์พื้นที่แชทอวดทำไมแม่งเกียร์ก็เชียร์ทีมเดียวกันเศร้าก็เศร้าด้วยมึงดูมันดีซีโร่เป็นไรเดี๋ยวซีโร่ฮะอันนี้เคยถึงประเทศอะไรครับเยอรมันครับกูจะซื้อให้เพื่อนกูซื้อไข่กูวิ่งใช้ลิงเจจัดอ่ะดีมังกาฟาลีพระตามังกาฟาลีพระตาซาอีวาบาลากานัมอาวานัสยาซับดาอิสิตยาดาเตสุขารามมังกาฟาลิมเกชันตัมเดอร์ทีวีเอเตสาประธามาวาขอแบบซิกกี้ได้ไหมมึงดูสลิกกี้ดีมันเคยดูแบบมีรีแอคชั่นไหมมังกาฟาลิมเดอร์ทีวีเออนันดิต้าอัพฮาวานอีแทดอีวา ไอสลิกกี้มันนั่งดูอย่างเงี้ยโอ้ยคือถ้ากูทำอย่างนั้นกูเอาให้ได้เลยกูเอาให้ได้ทั้งวันน่ะได้ไหมกูอยู่นิ่งๆไม่ได้ว่ะตอนดูว่ะ Just still blown away เด็กรับกูมีหลายบุคลิกมึงว่า MIBR มันจะไหวกับเลฟไหมหรอหลอกเด็กtoe to toe with it. Any team at this sort of tempo and this sort of aggression. มีตอนพัดยิงให้นานๆทีนานๆทีสลิกกี้จะมีแบบเลียกอ่ะ But they are 100% maintaining control of this แต่สลิกกี้เขาสายวิเคราะห์ด้วยไงส่วนเราสายอะไรครับแชทฮะเราก็สายวิเคราะห์ใช่ไหม Still for me Heretics on top here in the opening of the series. It's one thing to deal with the defense, it's another on the attack. Eternal Fire now get to set the tempo and pace, and you already saw in the stats. It's pretty quick. กูก็วิเคราะห์ให้ See the intention from Heretics. C's ready. Paint shell in hand. Does Izzy get to live? There's the C's. Does get out from it. สายบันเทิงตัวตลก Great check on the back of it as well. ให้กูเป็นสลิกกี้เดี๋ยวมันไม่อาจแชทหรอกนะระวังนะinto that trap รอดูเอารูปแอปปาขึ้นตัวอีกรอบโอ้โหหลอกเด็กไอ้เหี้ยหลอกเด็กกูบอกเลยหลอกเด็ก Sort of contact here towards 8. Rotation coming through for Heretics. Boo. แต่ชอบเล่นแบบอะไรในวาโลอะเฮวิน Towards C. ปกติ Doesn't มัน have ก็ไม่ anybody อา in support here just yet. No, Boo's in a lot of เศร้า trouble. ว่ะ I think he's got to decide to slip back CT. Peeling away from this though. And he's not fallen back. กูเอาแอดปาขึ้นกูเอาไอคิวขึ้นดีกว่าเว้ย He's only seeing Izzy here. Does he call for full rotation? I don't think so. No. He's just called these out, and Benji's now going back towards 8. Benji's still got some stall of utility here, but this is a lot to ask. That's 4 players really close by. The paranoia is connected as well. He knows they're close. And there's nothing he can do about it. Eternal Fire, crack open the site. Plant should be next. And a 5v3. Oh, that's clean. That's not bad from Rient either. 3v3, where's the additional body? It's Boo making it over. Ordaz, though, stamps authority on the round, leaving just Boo, the man who got that first part of contact, trying to handle what remains. Here in a 1v3, classic in hand.
He falls short แต่ here อย่า at พู the ดแบบ first นั้นบ่อย hurdle แบ with บ Echo มัน will เจ็บใจ post กูบอกแล้ the final ว kill here for a pistol มึงเชื่อ round กู in the second ไม่เชื่อ half. กันเองอะ Chance here to tie things up. อาดามสวัสดีครับ Again, almost a situation where, I mean, Benji actually gets support at the right time, which is crazy to consider, but... Okay. See, Koshmaras rotates so quickly, but strength in numbers for Eternal Fire. 6-7 Kick off the second half. Scope in hand for Echo. And a frugal purchase. Koshmaras actually investing a bucky here. กูจะเริ่มเด็ดขาดขึ้นละ Nearly catches a glimpse. ได้ไหมกูจะเปิด personality ใหม่ that first half here, probably thankful to ระหว่าง find คน some เก่ากับไอ้ breathing บล็อกกับ space อะไร early จะ on. เกิดก่อนกัน Koshmaras ครับ though will punish Go Izzy. on. อะไรจะกลับมา Nice ก่อน turn on the ไอ้ smoke บล็อก god. เพื่อน Oh, he can't get the... Oh, did he? He actually got the upgrade from that. Okay, not bad from him. Stick your fingers in there. Yeah, causing a pivot and a good follow-up. Heretics very well positioned on this. Still a rifle. What is going on? อะไรวะทำไมสแกนมันช้าจังวะ This is still possible, and they might want to take the full tour. เมื่อ Look สตรีม at มึงก็ Boo's ตอบแทนกู position. ตอบว่าไม่ตอบ Look at this. ได้ไหม If Favian makes a step, we'll get the confirmation. อุ้ยคืออะไรอ่ะ Side pretty easy. The others can then speed up on rotate, but they're going to hear it now. Favian watching and waiting. Oh my God, still takes a lot เฮ้ย of มึงส่ง damage. เชียอะไรมาวะไอชาบุมกุ This ก is where ตา it gets scary, isn't it? Benji given over the rifle here. The Koshmaras fuck, still bro? You good, bro? on the bucky. Deeper position for Favian though. Maybe expecting a rotate, but giving up full sight here. มูกาตา Curious, but you want to maybe run down the clock as much as they can. Force Heretics to explore some of these deeper positions. ชาบุมยูกูด bro ชาบุม If they can get control of both of these angles. Yeah, the paranoia from Heretics is all the thing that's slowing them down. Eternal Fire was so far off the side, but obviously Heretics didn't know that. Made something out of nothing, but by the end of it, it feels like time is gone. A lovely attempt. Great damage, though. Nevertheless, you are right. Bigger picture, very good damage. Necky's going to try and get behind this to find เดี๋ยวพี่สบายดีไหมเอ้ยชิตเตอร์สวัสดีครับสบายดีไหมครับน้องชาย more expensive purchases. ไม่เราแบนเดียวไม่ไม่เดี๋ยวจัดให้ I don't That is know. mental for him to find the rifle there. The timing on this reveal as well is inside the cage and then just before it drops. Fortunately, จำได้ว่านำเดียวนะมาดูคัมแบ็กแม่งถือออฟมาไล่ยิงหมดเลยนี่เฮีย No very close เฮ้ย affair, มันแข่ง but มาโลไม่ได้แข่ง second ตะโกน converted เฮีย in the round 3 purchase will กู suffer จะระเบิดว่ะ as a result. บอลมัธยมจะได้กินเฉลี่ยเท่าไหร่มอะไรครับมปลายเหรอหรือว่ายังไงซิโร่ Fully equipped. We'll have a wide open B site though. 4อะไรวะ It's confident in terms of their ability to retake this space. ม6การจบ 4.00 มปลายเฉลี่ยรัว It's Fabian and Izzy, as you highlighted. The heavy hitters here need to be in this one. Horn, excuse me, Prowler going to go through, catches the stun but gets away. แอกเลยเอ้าไม่ถามกูก็ตอบ Back towards site a little bit deeper. คู่ไปเขต To คู่ไป refight เขต towards that CT approach. Or เอ้ย going มึ to งยอ get มรับบ้าง contact. กูมัน Fabian's going to get หัวโต booed down. สมองโต It's เนี่ where ย it gets sketchy. Gonna find Izzy, but Ordaz even gonna find Koshmaras. This is getting a bit more dangerous, but kept in check. Unless Neki can go 1v3. The HP's not perfect. And they answer back. There's not gonna be any clean rounds here, is there? No. ขายต่อ Two ขาย rifles อะไรวะ maintained อะไร here, ไอ้ but ตัน Woot ทูทิก just แพกเอามึง won. ทำทำไมวะ Actually, we'll get off the defuse. Sorry. I have his ultimate now. เอ็นเอใครแข่งบ้างแอดปาร์ต Chance for Heretics to maybe เด็กที่มึง stabilize สอน here. อยู่มันมาเห็น Squash this ซิก out. เซเว่น Considering มันเป็น that เชื่อ damage สอน early ไป on. เนี่ยเชื่อดิ In the น้อ second ง round, Telefire won't have much to bring into the follow-up here after a loss. Them do have a showstopper of their own. Neki already with the ultimate เหมือน beaten มึงมี Rian's เอา out by 2 แต่มัน points ก็ here. มีอยู่นิดหน่อยไง The opening 3. Looks as if maybe a little bit of aggression. ซื้อมาหน่วยละพัน Echo's position. Showstopper popped here. Fabian, no secrets about this on the way in. The wall will reveal their intentions. Fabian looking to slow things down now. ไม่คือเฮลติกนะมึงปล่อยเป็นคิวเลยนะการเล่นทิ้งเดียวเลยนะ In transition. Yeah, I was kind of looking at Ordaz to maybe be the spoiler to this round, but I think he's already been maybe thought ป่า of ไป as ยิงโด Woot. นซ้ายมา Where'd you send it? That should be a lock-in. It is, but Nah, yeah, Fabian sad. and Izzy swing back twice as hard. But I'm Leaving in a Benji and Boo
to try and find the other players. The angle cleared, but the trade's there. Benji, this would need to be 4 kills for him. Gonna spot one. Understanding where the other is being toyed with. And it's costing him time. Precious seconds for Eternal Fire. โอ้ปล่อยลีเดย์เยอะเกิน Unfortunately, can't scale forwards off that initial pressure. You do find MIBR Echo at a crucial point in the round. It opens up possibilities, right? In terms of exploring other avenues. Fabian, 2 beautiful kills from him. Izzy to almost seal the deal on this. Seal Benji's fate at least. A timeout to be called here by Heretics. Of the series. Again, probably at a crucial time here. It's where probably things start slipping out of control in terms of Heretics overall on the map so far. Yeah, and something to kind of keep eyes on is the form of Benji in my mind. We've seen a resurgence in the last couple of key games. You can see it has been a bit of an up and down from the man. He certainly had his work cut out with the adjustments, with how the meta shifted. Today, for example, 16 to 10. Already you can see he's getting into those clutches again, getting into those late rounds. Key things that made him one of those special players to keep your eye on. So good to see that return. But here, on the other side of the Eternal Fire, they are handling it. They're getting just enough done. Yes, it's 1v1s. Yes, it's down to 1v2s. But they're getting across the line. เข้าใจแย่ เสียงภาคดังไปเหรอเอามันออกเดี๋ยวมันเอามันออกเดี๋ยวมันลำปุยอ่ะเฮ้ยโอ้โห900,000 กำลังโอ้โหมึงไทยมาอะไรนานขนาดนั้นไอ้เหี้ยแล้วอะไรเนี่ยมึงอะไรใหญ่ปั่นใหญ่เถิงเนี่ยน้องถ้าเป็นปเล็กหลุดไปถึงรอบชิงเราสู้ได้ไหมได้คิวให้หมดอ่ะHappy to cross over. Should probably have spotted the second player off the back of that as well. Koshma's in a ton of trouble. แต่ดูเมกาต่อไม่ดูครับคนดู67หรอคนดูกดไลค์ยังคนดูมันดำมากดใจหน่อยดีเดี๋ยวมันไปแล้วเหรอเฮ้ยเอาดีมึงงอนเลยเหรอ I don't think you're going to get much more beyond that. That's how desperate they are to ไงฟัดไม่มาละ find the round they've been looking for. Fabian already past halfway towards a showstopper. See with the plant to boot here, Izzy goes forwards. Down here, traded out by Riens. ปันดีจ้าปันดีพี่เอ็นพีคิทีคุณนายครับผมเจอกันตอนบ่ายนะครับกดใจแล้วจะหายหัวเถิงไม่หาย Giving it a go. Nice try. There's the lead. Eternal Fire, that attacking side, it suits them to a T. ไอ้แซมมี่กดกูโดนนะครับ And this kind of plays into just how firmly they believe in playing advantages and ง่ายจังวะเหี้ยทำไมกูทำในแรงแล้วกูโดนยิง Damn, Sammy, thank you for the 41 man, bro. That was Sammy, bro. Ultimate from Neki as well, but round by round, got themselves one to the good. Said Fabian now with that final kill, just 2 away. Ford has a little bit of info off the TP as well. It was the operator with Koshmaras too there, but pivoting into B. Might walk right into the rotations, if anything. There's a lovely ult to go with, but Izzy still wins. Takes away Wu, and the B side looks like it's theirs. Ults on ults now. โอ้ยขอร้องล่ะมึงสู้อะไรหน่อย Biding their time. Heretics don't really get the fight they want after that. Very clear and see going to be good initially, but Echo and Izzy both find kills. ยังไม่เทอยู่สวัสดีเบอร์อาดัมสวัสดีครับสบายดีไหมครับเบอร์ 3v2. Echo clinging to life at 10 HP. W Samuel LJaz at this point, right? Actually getting a bit closer. Benji surely tempted, but ขอชอบพิมมี่ยิง5ด่านสปินลงต่อเลยนะครับได้ครับแม็กซ์เดี๋ยวลงให้ครับเช้านี้โอเคไหม Woodaz and Neki the ones probably
deliver the outcome here, and it looks like it is. Boo, nothing to be done, and it felt like a bit of mistiming from Heretics with the ult usage. Couldn't quite get the. โอ้และ EF คือไม่ใช่ EF แล้วนะที่กูทำอะไรวะ Plays here to pressure on site, but great disconnect from Eternal Fire. I mean, Izzy initially way ahead of the curve, yeah. As I said, it's Echo and Izzy to really find the crucial kills. Brings it to a 5-1 score in the second half. Eternal Fire up to double digits. โอเคเสมอถ้าเป็นทัวร์ของถ้าเป็น Back to the Stone ทัวร์ของ Ages. ผมโอ้ยขอบคุณครับ Just pistols to bring in here. Koshmaris maybe a chance บู to see the 5K ultimate, but บูหลอกเด็กเด้อ need a kill. Okay, contact มี made เด็ดแมนไม่หล่อมันจะมีเวลาหล่อเด็ดแม่ดา directed approach. Izzy has not, by the way. And he's just first man in. Charging forwards. แม่งไปสู้หน้าบีสเปย์แล้วเศร้าอ่ะ This is the team for it, right? You can say that ไป about Foot เอ to เวน an จี้ extent. เจอกันนะเพื่อน Eternal Fire are exactly the same. Come from Ôi. the same cloth, but Benji with a แต่ beautiful เป็นที่บอกกู double. ไม่ยอม Can anyone else เฮ้ย join? Koshmaris pops the ult. They're going for this one. Oh, they've actually gone across the line. Benji with a What was that from Benji? no right to be doing that. It just digs his ได้ยัง heels ไง over towards the back of sight. You see here, the first time really, you could be a little critical in terms of the spacing. Neki, I think he probably has him dead to rights. Like I said, Koshmaris just the one kill to find the ult, and it's enough of a distraction. อย่า Yeah, he is. Let go man I can't keep hitting the same old narrative about it, but look, yeah, how bad do you want this, man? That is a gorgeous little tether there, but couldn't make the full usage of it, or as able to slip away. But you can see there is a break in the bottom. เรียนพี่ตัวสวัสดีครับน้องชายสนใจส้มครับ Operator still there with Izzy. ปัง He's on it. Oh, but Koshmaris outdoes him this time. How bold that swing is from Izzy. Punished here and will slow down at least the early round. เชียร์ใครหรอเดาไว้ว่าเฮเลติกอ่ะ Position here to get actually onto a deadly angle. Boo comes back in towards that space, but will bait out the wall. ไอ้มันลั่นดีนะอุ้ย Draw the eyes of Boot. Woot's got to be careful now. Echo. ไอ้วุฒซ้ายมือวุฒ Timing. Oh. It's there for Echo. All on top as well. และไอ้นี่เดินหวานเลยอันนี้แอบเลยหวานเลยหวานเลยหวานเลย In defender's spawn. How's he here? Ton of information off the neural theft โอ้ as well. แม่งเดินเข้ามาโคตรชิวอะทะลุวอลแบบ Okay, discipline from Eternal Fire. That's Okay. wild, but you know, max headroom a little too low there for him. 3v2, Oh! however, good trade from Boo. Not going to let it get out of check just yet. 2v2, this is not secure from either side. Neki is going to be posted on this, though. Quite disconnected, but you're leaving it in the hands of Echo. Incredibly capable. What's the timing on the smokes here for Boot? Cut their sight line. สโมกต้นไม้บูเดินออกมาไม่ต้องถึงมือบูครับพี่เหรียญไปก่อนครับบูเซไหม Feels as though that might be checkmate. Boo could make the TP, but It's an awkward buy after this as well with one round in between here. ไป Neki will find it, seal the deal. Number 11 เฮ้ย posted. เอาดี One away from a showstopper, ส but วัสดีครับมาใหม่ค่ะนี่ไม่น่าใช่นะสวัสดีครับซิโร่ a little uncomfortable here. มาตบมือเพื่อนแรงจังจัดเอาเขาเรียกว่าเพิ่มพลังอะ The stars align for him in terms of the timing to get past Boo. แต่ช็อตที่บิมมี่ยิงในด่านปรีสตอนไหนวะคอย With the space he's able to find. ผมใส่ EF ไปหนัก EF ไฟพาวเวอร์มันเลยทำงานครับพี่แต่ไฟพาวเวอร์มันเยอะจริงน้องพรุ่งนี้บ้านเรากี่โมง5 โมงเย็น The financial woes. ไม่นะคือทีละไม่ยิงไม่ออกแล้ว Conceding number 12 here. ซื้อก็ซื้อปิดไซส์เดี๋ยวก็สู้ C เดี๋ยวก็สู้ B แต่มันไป A อ๋อ I'm seeing เศร้าว่ะเฮีย something bold. สวัสดีครับมาใหม่ค่ะอีกคนหนึ่งนะมาคัดนะครับ yes. Well, I won't spoil it just Not yet, yet, but yeah. one away from a showstopper for Woot, certainly something that could flip this on its head. But the rest of the purchase not going to be เอ there. ฟเอสเจอทีมอะไรครับ Still looking ก็ต้องรอวันนี้ก่อน ferocious with this attack side เป็นเปเล็ก off. โกลบอลใครชนะไปเจอฟูเซน Onto early angles. I mean, ผมเดาว่า Simon's เป็นเป the เล็ก ace ชนะ side โกลบอล previously. แล้วฟูเซนก็เจอเป็นเปเล็ก All the way up towards นี่ตามปา stairs. ลุมบูมสวัสดีครับผมมุสับเบล There's the elephant in the สวัสดี room. ครับพี่ถั่วมาใหม่ครับเอาละช่องกูทุกคนนี่นะจะหลอกกูกันหมดละ
You got to get at least two. At least two. I mean, yeah. 5 โมงเย็นครับพี่บี Definitely need ตอน to. เย็นเลยนู่น Again, you go forwards. What's the chance of holding on to it? Yeah, ooh, very low. Very low. Okay. How are we dealing with this then? Nice of Prius to join us for a little while there. It's on the switch. เจอเด็กอิ่มแล้วเสมอไปทั่วอีโก้ด่าไปทั่วมาให้มันวัดหนึ่งกับจัดดิกีตาร์เดี๋ยวกูเล่นแม่งเอง And that Prowler's gotten close. And oh, is he not with the perfect shot? But he's going to get contact. Does this encourage his approach? Kosh Maras has not fired yet. Still yet to be noted. สวัสดีครับพี่จำเข้ามาครับโรตี้คนครับ Still conscious of this angle, but หนูจะดูสตรีมเป็นจัดทุกวันเลยเป็นสตรีมเมอร์คนเดียวชอบครับน้องเจไดครับ ขอเปิดตัวไอเทมลับที่แบรนด์ส่งมาเครื่องโกนขนส่งไข่จับขนาดมือไมนี่เซรามิกอ่อนโยนโกนลื่นไม่บาดผิวจัดการเรียบเรียงสะอาดหมดจดเคลียร์ผิวโล่งสบายกันน้ำล้างง่ายใครอยากมั่นใจแบบผมกดลิงก์ปักหมุดในแชทได้เลยกรอกโค้ดJJazมีส่วนลดพิเศษสำหรับคนดูช่องเราด้วยจริงครับผมไมบูดับบิวครับฝากเลยนะครับผมไข่กูมิ่งนะทุกคนนะหอมไม่พอสะอาดอีกโอ้โหของดีโอ้มันยังได้ฮะเครื่องหมายตกใจใครในแชทเร็วดันโดเองทำไมจะไม่ได้โดเองดูไม่กล้าไม่ดูหนึ่งคู่ It looked like Fabian was going to satchel up. I was scared. I was scared. เมกาให้ใครให้เลฟครับ MIBR หลอกเด็ก I mean, just watching him play, I see the first split second of what happens. I'm like, he's satcheling up. Izzy. Okay, Izzy went on the hunt then, did get caught by Boo. They switched out, so I think the operator's still in hand. I think ผมฝันว่าอะไรจ๊ะ Izzy was the one to push. So Izzy goes down, but it's fine. 5 ทีชนะผมจะว่ายน้ำของหน้าบ้านถ่ายคลิปด้วยนะน้อง 12 to Eternal Fire to the 9 of Heretics. This is the round they had to have been prepped for. This is the one for the timeout. This is the one with the ults. Or it's Eternal Fire with that first in the back pocket. Certainly advantage here in terms of the ultimates for Heretics. You can เรามีโอกาสเจอทีมพวกนี้ไหมมีครับในมาสเตอร์ลอนดอนครับOnly Neckies at hand at the start of round 22. มินแอดปาร์ตกูบอกแค่นี้แหละมึงเคลียร์มันมึงระวังมึงโดนหลอกนะมันน่าติดหลอกจัด Bailing out his teammate. Here is his demise. อันหนึ่งงานแต่งานของเราเอาเข้าไป I think now Eternal Fire have no reason to really fully commit behind this. Maybe waiting for an exploration. Here is he. Go off guard a little bit. Woo. ไม่เลยเอวมันหลับแล้วเหรอวะ This could be the first nail in the coffin here in this map. Kosh Maras operator there. Got to try and use that on the retake. Benji coming in does have the. มึงจะบ้าเลยป่ะมึงจะบ้าเบียนตีอะป่ะ Fired up today. He wants this, but Eternal Fire hunting. They can sense the blood in the water, and they have no mercy. ทีมไหนเก่งสุดเดี๋ยวรวมทุกลีกตอบยากว่ะเพราะพี่เอาจริงๆก็ MIBR หลอกเด็กคู่เหมือนไร มึงเอาตัวหลอกเลยแอดพาร์ตมึงเอาตัวหลอกเลยอุ้ย It's lovely problem solving, but Benji doesn't check deep enough in the corner. Still alive. Heretics not. Oh my god. ไม่ควรชนะเลยว่ะ Benji brought to 14 HP. They're able to find number 10. ไม่รู้ว่าไม่ได้ดูจีนอเมริกาก็ดูไม่ครบมึงเลิกรักกูได้รักกูทำอะไรเนี่ยฮะกูยังไม่ทำอะไรเลยโอ้เล่นเหลือ14หนูอยากเชียร์วาโน่แต่ไม่เชียร์แอดปาร์ตหนูคนเอาไงดีก็ต้องเชียร์MIBRยอมนุนแอดปาร์ตโลกอ่ะเป็นตูน12-9อ่ะอีสกอร์เชียนอีกแล้วใช่ไหมมันจะเอาอีกแล้วใช่ปะ You still got Boot with his, still got Boo with his. 1 away from Kosh Maras, 2 away from Riens. So they're very much on the. ไอ้โรดมึงก็เกินไปว่ะเอาหมดไม่สนลูกใครเลยมึงดูมันดิ Costly at times. We've seen that. Yes, they've gone across the line. Uncomfortable as well in terms of pacing because you can see there's been this forced sort of shift in tempo.
นะครับแล้วเขาไหมนะครับแล้วทุกคนครับอันนี้เพย์ออฟยังเพย์ออฟแล้ว Consider here in terms of the buy. What's your favorite song? This is one of my favorites. Untitled, of course. LBF เอาเข้าไป LBF yeah, buys can be broken. มึงก็โดนพี่เลยวางดอก It's Eternal Fire. It doesn't really matter. These guys can convert these sort of rounds. It's not like the judge hasn't been. Look at the buy. มันเป็นการคือแบบไหนแบบพี่เนยอ่ะ Roll the dice, see if they have it. Is he one away from ult? Yeah. You never know. The boo op. Bop. ตุรกีจะไปลอนดอนมา All right, Izzy. Pacey start, trying to keep it concealed at least. Yeah, he's hard anchoring towards C with it as well. Is Izzy here going to try and maybe create a little bit of pressure? Woot. A Didn't get wild him. swing. Echo down to 31, but won't be shut down, and Benji removes Izzy. Okay, but how's Echo the one on 31 HP opening up the C site? And that's a grab of a gun. I think it is at least Echo. Did you get it? แปมใครได้ไหมเอาเลย W เลย They're all coming over this side now. Woot is here, joined by Riens. Clean, good stuff from Riens. Okay. There it is. Okay, they make it through the first storm, but now. Is it over in regulation, or do we go OT? Get yourself locked in on this one. This is qualifiers. This is the last ticket to London. Of course there could be OT in map 1. Of course it's 12 to 11 here. And the buy is back in place with Eternal Fire. And they've got big ults to play with. Big ultimates to invest here. Let's go. W man Just missing one more point. Love you bro thank you bro Absolute bloodbath here in 24. พรุ่งนี้มีแข่งไหมมี5 โมงเย็นจริงไหมจะให้สารภาพรักกับแองกี้เบิร์ดฮะ I don't know if I'm going to like it again. Caught somewhat asleep at the wheel in the previous. พี่จันเลิกทำตัวชิวแล้วมาช่วยคิดวิธีการจัดการโฮมแลนเดอร์หน่อยมันได้ V1 ไปแล้ว It will น้องไง call in the rotation here. เดี๋ยวมันก็ปล่อยเลเซอร์ออกมาจากตาของน้อง It will catch. See, Boo's on a much more passive aim. Can he get away from the showstopper? He's trying, and I mean, luckily enough for Heretics, actually, he sends it towards CT for Fabian. And now Koshmar has the position. Oh, done by Fabian. And there's a blast on CT, clears Benji. It's a beautiful pressure play from Eternal Fire. That is so damn good. 13-11. It's just insane, Lauren, to see how quickly they're able to flip the switch on some of these rounds. กูบอกเลยนะเฮเลติกเป็นอะไรวะ อันนี้กูไม่ได้อวยฟูเซนนะแต่ใครเข้าไปรอบชิงเจอฟูเซนตบ 3-0 หมดยิงกันแบบนี้ใครจะเล่นด้วย เอาดี แบบนี้ในแรงกู3 ติ๊กเอาเวอร์ไป เอาดี Still many more maps potentially to come here, but how good does it feel to take that first one away, especially knowing you guys were down at halftime? Actually, in halftime, I couldn't wake up, but my team handled it very well, and I actually woke up after, and we won the map. Like, I'm not gonna talk big now. I hope we win the second map and we won series. Alright, I like that you're aware of your surroundings there, Echo, but you're all woken up now. I feel like Heretics might have to be a little bit worried. But we'll see what plays out in map 2 after this break. ก็นะครับผมไม่อยากจะพูดอะไรเยอะนะครับแบบนี้ผมเล่นไม่ดีครับครึ่งแรกเนาะเพื่อนก็ยื้อไว้ให้แล้วค่อยมาตื่นแบบ2นะครับก็โอ้ยยังไม่กล้าพูดอะไรเยอะหวังว่าเราจะชนะแบบ2ครับแล้วก็ชนะเกมขอบคุณครับซีโร่จัดพานอนดึกทุกวันวันนี้อาจจะเช้าเลยเนี่ยวันนี้จริงไหมที่จัดเคยจีบ My Talking Tom What the fuckเดี๋ยวเจอกู Talking Tom มันคุยบนคอมได้ป่าววะอุปกรณ์กำจัดขนชนิดเป็นมิตรต่อผิวไม่บาดไม่เจ็บใส่โค้ดจะจูบสลดได้อีกดีมากจริงๆอุปกรณ์กำจัดขนชนิดนี้มีชื่อว่าแวกน้ำผึ้งมุงดูสภาพทีมอื่นทั่วโลกดีใครจะยิงกับฟูเซนไหวไม่มีครับฟูเซนจะรันแบบนองชิมเปล่าที่ไร้เทียมทานยันแชมป์มาสเตอร์ทรงโคตรได้อ่ะ
จริงแต่โดนเนทที่แล้วมึงมาแก้ก่อนมึงมาแก้ไม่ใครกูมิ่งก่อนเพื่อนเฮียไข่กูนิ่งกูนเอฟวีเดย์เป็นไข่กูนิ่งบริเจ้าเดียวบานาน่าพาวเวอร์ว่าซับโบจัดสลองดูคลิปนี้ https://vt.tiktok.com/zsx87pjmm/ เอามันนะเปิดบทให้ก่อนนะ THEF แบบ2โอเคหวานเจี๊ยบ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 ไหนคลิปอะไรจ๊ะมันดูไม่ได้อ่ะเรทลิมิต The fuck is this bro what มันจะเปิดไหมสกะดุงกะดิงปะดุงดิ้งดุงปะดุงกิงสกะดิ้งปะดุงดิ้งดุงปะดุงกิงปะดุงปะดิงปะดุงดิ้งดุงปะดุงกิงไอ้เหี้ยละคือกูพูดจริงนะไอ้เหี้ยหน้าคนร้องแม่งลอยมาในหัวกูเลยว่ะไอ้เคียเอ้ยปะดุงดิ้งอ๋อแฮลนะเบ้คือนอนแล้วใต้ตาหายค้ำแดงหรอมันก็ต้องทำทุกวันเนี่ยแป๊บนึงกูคุยกับ Talking Tom ก่อน Talking Tom ออนไลน์มีปะวะกูต้องดาวน์โหลดหรอไม่เอาดาวน์โหลดได้ไหมอ่ะเฮ้ยมันไม่มี Talking Tom ออนไลน์หรอวะแชทกูอยากคุยกับแมวว่ะญาติโยมทั้งหลายพนมมือขึ้นรับพรอภิวาทนาสีลิสะนิจจังวุฒาปะจายโนจัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสาธุขอบคุณครับผม นะครับเพลงเบราว์เซอร์เฮ้ยอะไรเสียตังอะไรเนี่ยเอ้ยใครมีไหมเนี่ยใครมีไหมใครมีลิงก์เล่นไหมกูอยากเล่นว่ะแชทมึงเคยเล่นปะกูเปิดมากูจะเจออะไรหรือเปล่าหนูกูเจออะไรแปลกๆหรือเปล่าไอ้จัดเสียงบอทฟรีชื่ออะไรวะอะไรว่าดับบิ้ง AI เหรอเอาจัดทำไมถึงอยากเล่นไม่รู้ว่ามันเล่นในอิมูเลเตอร์เหรอมันไม่มีบนเว็บไซต์เหรอวะอยู่ดีๆกูก็อยากคุยกับแมวว่ะเพราะอะไรไม่รู้มีคนไปเปิดมาเนี่ยกูก็เลยอยากคุยด้วยเนี่ยแมวเนี่ยเบนเฮ้ยนี่ไงเบนไอเตนั่นแม่นเสียงเอื้อนจากคนเด็กน้อยที่เห็นไอดอลของเจ้าย่างกายมาต่างคนกะต่างดีใจคักที่ได้เห็นไอเตวรากรคนที่น้องมักหลายแบบโตเป็นเห็นสำนี้ซุ่มเด็กน้อยก็พากันดีใจแห่งคักแล้วต้องยอมรับว่าเท้าเตวรากรเป็นแรงบันดาลใจให้เด็ดเฮ้ยคุณเล่นอะไรอ่ะเอ้ยฮันดีดาดีฮะอะไรกูเล่นอะไรอ่ะกูไม่เข้าใจว่ะไปเล่นยังไงวะเอมูเลเตอร์เราเสียตังค์วะครับ FNC Leo หายไปไหนครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยม10 บาทเอาคุ้มเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทำไมจัสเกิดมากลายเป็นถั่วเครื่องหมายสี่เหลี่ยม FNC ไม่ได้ไปมาสเตอร์ลอนดอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหัวถั่วเครื่องหมายสี่เหลี่ยมไก่มึงสิไก่สุดลีโอไม่สบายครับโควิดลงปอดคอลเลกเตอร์ส้มลงก่อนค่อยลงฟรีเหรอเอมูเลเตอร์ฟรีเหรอเอมูไม่เสียแล้วใช้เอมูตัวไหนดีอ่ะมีไหมจะช่วยเจอวิลล่าทีอ่ะตัวนี้มันเท่าไหร่แล้ววะ EMEA กับ NA ต่างกันเนี่ย NA คืออเมริกาครับ EMEA คือยุโรปครับมีเอมูเลเตอร์ไหนดีไหมอ่ะลีโอไม่สบายครับปอนครับอีมูกูไม่กล้าแน่อ่ะแดกเมมแดกแรมทุกตัวใช่หรอบลูสแต็กมีคนบอกว่าบลูมัมมี่บลูสแต็กเพลเยอร์ this one bro it's good มูบลูสแต็ก
พี่คิดว่า FM ลูกกาแชมป์เยอะขนาดไหนครับ 90% ครับ Nox Player Blue Stack แนะนำสตรีมเมอร์คนนี้เลยครับชื่อดังเอนเตอร์เทนสนุกวอ คนไหน ปา ครับ ร์ตี้ทุกแมตช์สตรีมเมอร์คนนี้ชื่อว่าพิธีพร นั่นพอกูครับไอสัตว์มึงใช้อะไรล็อกอินดับบิ้ง AI ฮะกูใช้ Discord มั้งเล่นเกม Android บน PC Mac หรือลงทันที แล้วกูดาวน์โหลดเลยได้ปะแล้วกูต้องรีคอมปะ Talking Tom มันยังมีอยู่หรือเปล่าไอ้เหี้ยไม่ใช่กูโหลดมาแล้วมันไม่มีแล้วเว้ยเกมมันโดนดิสแบนเลยหรือเปล่า Talking Tom เนี่ยหาแบบแอปสโตร์ Windows เดี๋ยวนี้มันมีอิมูของตัวเองไหมอ๋อชื่ออะไรอ่ะ Talking Pilot อ่ะ Talking Tom ไม่มีในโคซอฟหรอคืออะไรอ่ะแอปมันไม่ปิดอะไรใน Microsoft หรอ Microsoft Store เชื่อแล้ว Microsoft Store ทำไงอ่ะ Just think that the double duelist. Yeah. I know you love Breach. Yeah, I love Breach. Big fan. He's a big Quite fan. honestly, for me, it's Fabian on that Phoenix. I would swap him away from Breach onto that Phoenix. Get Izzy off of the Waylay, just let him play more comfortable agents like that. Neon Phoenix to Neon should be pretty good. And then it will also make them play the map better, in my opinion. It's all about pushing out, and that would make them push out a lot more. We have the agent select coming up, and with it, we're seeing again double duelists for both these teams. Nothing crazy. I mean, dare I say, literally. Yeah. Was the sound of children calling out as they saw It is important because Easy is going on the Neon away from the Waylay. But they could also Fabian on the other duelist, which I think is just working for them so well. I don't know what they were trying to change something that was bringing them so มึง much ก็คุยในโทรศัพท์แล้วโชว์กล้องเหรอ But after watching that one, it's not เอา emulator มันง่ายอ่ะ Again, we're going to see the แบตกูจะหมดในโทรศัพท์อ่ะเฮ้ย against each other, and on this ไม่ได้อะไรหรอก beautiful. I think for Eternal Fire though, it's just ตอนที่มีไฟนอลแข่งวันไหนครับวันอาทิตย์ครับกูเซ็นเจอใครไม่รู้เลยครับได้โทรศัพท์ดีที่คุณไม้เคยส่งให้อ่ะที่แคปจอเดี๋ยวกูแคปจอเอาแหละเดี๋ยวกูโหลดก่อน Talking Tom This is Heretic's chance to equalize things as a ticket to London is up for grabs. Heading over to our map with our casters, Benzi and Hypoth. กูจะหลับเนี่ย 2-0 เนี่ยมา should be setting in here in my mind. If you are Heretics, you're now one map away เฮ้ย from กู losing โก้ out your เพลย์เกม opportunity to เฮ้ยมันได้ด้วยเหรอวะบน PC อ่ะเชี่ยได้เกิน The coaching staff as well would certainly be wanting this on a personal level. Eternal Fire do not ทำไงฟรีมึงต้องกดรับอ่ะมันมีกดรับอยู่อ่ะทำเควสอ่ะ And that first international in their minds. Absolutely, and Eternal Fire able to claw their way back into that first map. Got to be feeling pretty good about themselves now. แมป2ครับคู่2จะ 2-0 หรือไม่ Slight adjustment, a fresher look here towards แมปนี้ให้ติเป็นคนเลือกมาชอบคอมใคร The trend that is as expected for them. Obviously starting here, Benji. ไม่ค่อยต่างบูมันแอตตาบิมใช่ไหม Actually, priority sent towards Dish here and elsewhere. Heretics looking to go forwards out. แล้วไม่ต่าง Two players to potentially catch here, Echo and Ordaz. Yeah, but you they are so damn sharp right now. Yes, you do. Ordaz down on 11. Still gets the second. Still drags Koshmaras to the grave. ขนมปังฮอทดอกไส้อะไรไส้กรอกนะ taking early space towards A main, facilitating a safe plant. If they read this space into spawn, Fabian actually just shifting his focus there. Rien's ไอ้ชี้ถามอะไรแปลก some info here in terms of steps, but faking it. Wow. That comes back in. Okay, gonna at least note it's only one. Could be someone on the corner joining him, which there is now, but he's drawn two players here, but he can't just land the shots. It's just not working out for him. นอนแล้วจะชนะจุดี้ I mean, it should be pretty telling how many players are there. And it กู doesn't ไหน really โบ seem like matches. Fabian's connected a พี่ลูก beautiful กูไหนนะ shot. And Rien's พี่เชียร์ทีเหรอทำไมเอฟนำไม่โหดเลยดิน้อง Yeah, very proactive in the post plant there as well for Eternal Fire.
Certainly. Like I said, if they read that space in towards Spawn, ฉลาดดีฮะอะไรวะ makes the right decision here in terms of clearing out the space elsewhere. The fact that Ordaz finds the second kill here. Well, not his second. ไม่ได้เจอเป็นเปเล่หรอกครับยังครับเป็นเปเล่ต้องเจอ global พรุ่งนี้ก่อนครับ Just at the right time, because that's the big win condition. เป็นเปเล่ต้องชนะก่อนแล้วก็ค่อยจะไป Some of the opportunities. Again, they don't know. อเมริกาลงขึ้นไปไหมอาจจะ หรือไม่ดีวะอาจจะยาวๆเลยถ้าไม่ยาวๆได้ยาวๆปะ Pistol round posted here at least. Only classics. Heretics. Is he going forward with a scope here? To maybe farm up on this round 2. It's only Benji over towards the other side of the match. Shorty in hand for him. You see that purchase come through. Actually, yes, he's going to tuck himself. โบ5ยาวๆไหมไปในพรุ่งนี้นะหมายความว่าไงแบบว่าดูยาวไม่หรอ Izzy, however, does get re-end. So does that reignite any interest? I'm not sure. As it stands, bit of a rotation from Boo, but by all rights, they have the tools to be able to clear this out. They shouldn't. They shouldn't. Don't want to see anybody go towards tower, to be honest. Fabian probably just looking for this second orb. You can already see the progress made. มึงต้องไปเปลี่ยนไมค์ในดิสก่อนเอวมันถึงจะได้ Sorry, 1 kill on the board and the second orb. Get himself โบ5 2 วันติดใช่เดี๋ยวหรอมันต้องรอหน่อยวะเอ้ยไม่ใช่มันแบบมันดีเลย์หน่อยนะตอนพูดอ่ะเดี๋ยวหยุดด้วยครับโอเคไหมเดี๋ยวดูเมกาคู่นึงด้วยโอเคไหมไม่เศร้านะUntil then, okay, it's simple. Yeah, Echo gonna make his position known, but by all rights, Fabian gonna have ult, and he'll be happy enough with this one. อกไก่ต้องมีคนกินนะครับ Round 3, absolutely huge. Again, certainly an opportunity on Fracture to do just that in terms of that first ult cycle in particular. That's a big one to find here, being the showstopper. มึงต้องรอ Nice. Okay. Good stuff. All right. This is where it gets a bit more interesting. The bonus. ปุ้งปังเชียร์มึงกูตกใจเลยเฮียกูหลอนเลยวะ Really concerned about on the other side. No one operating. I mean, you look at the inventory, and then you have the showstopper on top. This is a massive opportunity. Big old stack though from Heretics. 4-1 again. They keep running this. And for Fabian, it's a target-rich environment. I don't think he knows it. Now he certainly will, as they're going to be able to see that there's more here that they continue forwards. Yeah, but is he then just going to find more and more? Will have move fall. And it's a 3v2 re-end. Yes, maybe ahead of expectation, but still checked on Ordaz. So hot to this. They figured this out so quick. Benji now 1v3. Izzy will be the easy target to get over that first hurdle, and he won't. Izzy shuts it down. 3K to convert. ไม่ได้โบนัสไอ้เหี้ย Eternal Fire. แต่ตอนนี้กูมีแฟนทอมงูแฟนทอมไออาคาชิแล้วก็แฟนทอมคูโรวันนี้ลีคอนเข้าซื้อดีไหมโอ้โหถ้ามึงนักล่าแฟนทอมก็เก็บเถอะแต่ก็น้ำไม่จำเป็นหรอก Their own pick. จะเป็น PPAP เหรอทำไมวะ So you want to do is give them the opportunity to give it on stage as well. Why do some names ending with Y sound stupid like Izzy? What do you mean, bro? It sounds good, bro. Gassy, bro. So cool, bro. It would tilt the face of the earth. I'm here desperate to qualify, you know, hometown event for me, etc. ไอ้คนมันมองเห็นไหมมันมองเห็น A UK event. มึงต้องดู2 คู่ดูคู่อะไรเอวอลเลอร์วอเตอร์มึงจะดูด้วยเหรอวะ Welcome back. ปกติไปไหน This is Counter-Strike Source at its finest, basically, at this point. อันน้องโบดีไหมกว่ามันจวนอยู่นะเว้ยจุบจับมันจะยิงอ่ะAt this junction, though, it's a very early timeout for Heretics. You know, this is when you've got to really switch on. I don't think those 4-1s are particularly working. I think they're just getting outdone here by all rights. There's only so many ways you can kind of skin this. There are 950 kebab shops in London, which is 20% of all kebab shops in England. The first kebab shop in London opened in 1966. What the fuck? Scope in hand for Wu. SMG for Koshmaras. ไปนั่งเล่นริวมาเทคพอหรอเปล่าหรอกแม่งโอเวอร์ไทม์ Cushion developing, but it's already there, to be honest. I mean, you look at that bonus purchase and how well rounded it is. We've already done the hard work. มันเป็นอยู่แล้วครับเฮีย Stretch of rounds. กูอยากรู้จริงแล้วว่าเคบับมันเกี่ยวที่อะไรนักแข่งวะเอโคมองเห็นจอแล้วปิดตาเม็ดยาวถึงขั้วโลกเหนือเลยแหละครับโอ้โหน้อง PVE experience.
กูไม่หมิ่นเทพแอดปาร์ชนะไปก่อนแต่คู่2น่าจะเดือดเหรอมันกูรู้สึกว่าคู่2น่าชิวๆวะ And when you're getting everything right, this is the sort of thing, right? If you put back and you're showing these opening rounds on defense, a team can just go and farm these orbs for free. Yep. And nice work from Benji there with the support a little, but he's going to try and play out how he can here. Going to do a bit of damage, but the site should be cleared. It's re-ends with the Sheriff to maybe do something, but Eternal Fire down to 2. Fabian and Izzy suddenly in a situation they probably didn't expect. They used to have the spike. They have sight. And no upgrades found in that exchange. Yeah, hard to get these upgrades too. Maybe the most likely to be potentially the one by Arcade, but even then, tricky to gather. What do we have? Molly with Boo. Riens, I don't know when that horn's back up, but I imagine not particularly soon. So this could be farming for Fabian. Sun comes in, he actually does catch that. There's an opportunity here. And what a throw. Making something of nothing. They're not done. มันจะลากเลยมันลากยาวเลยอ่ะวันเนี้ย Absolutely what was needed. We talked about ลากยาวเลยดูเมกาเนี่ย a cushion. แต่นะดูคู่เดียวนะเมกาโอเคป่ะ repurchase here and a conversion here on just odds and ends for an Amoda Thrifty. ดูคู่เดียว Get themselves on the board here on Fracture. ตื่นมาไม่ทันไปดูวันนั้นทันมัน5 โมงเย็นนู่นมึงไม่เคยดูครูเลยนะโอ้ก็มึงก็บ่อยมันแข่งคู่แรกดิเดี๋ยวกูดูให้ A situation where usually it's Eternal Fire looks so good in terms of getting that initial pressure onto side, find a kill, but it's Heretics actually find some scrappy shots here. Riens with the Sheriff doing a ton of damage. เมื่อวันแล้วคุณดูเลือกก็เลือกไปเด้อสุดท้ายกูดูคู่เดียว Need a couple more of those though. So we are going to be checking in, talking about pressure on the Heretics side. How are comms holding up under all of this newfound pressure? Cav or Pistons? Cav. Wait, I'm coming. Wait, let's push Kosh on shift. I'm with you. Guys, we're pushing him. Yeah. One. Two. I'm with you, bro. Keep going. Keep going. Good. Yeah, that's two. Okay. I don't see anything. Might be hiding close. Good break. Come peek. Come. Let's win this round. Yes. They have up, guys. Come on the side. Yes. Go for the B long. Bait planted. Bait side. Can you jiggle for the op quickly? He's dead. Yeah, he's holding. Okay, I'm gonna pee. Okay. โอ้โหก่อนละพีคเบนจี้บอกไอ้คอร์สปาดก่อนมันใช่เหรอวะ I mean, that was a hard start there, really. You could see they were desperately trying to help Woot out, who was left on an island for so long. And obviously, you have to meticulously clear on the other side. It's so difficult to play against a team like this that are just so willing. ไม่นอนหรอเฮียดูแข่งกับทำน้องชาย Pretty light investment in terms of Yuto here to just take กว่าจะ these ดู dry แต่ละ fights. ทีดูคู่เดียวอีเมกาไรค่าสำหรับ that first engagement. งั้นไม่ต้องดูเลยเนาะถ้าดูคู่เดียวอ่ะเนาะคุณปีเนาะไอเดียดีไหม Just เห็นหุ้นตัวใหม่ Very มัน comfortable in terms of this ult cycle now. ฮะ You look at what's available. S&P 888หุ้นตัวไหนครับเนี่ย for Echo would be the full house. เข้าทางมึงเลยดิเอาใกล้จะทำไงเนี่ย Finances don't really reflect that. They still get a buy. I think they're going เดี๋ยวใจจำไม่เล่นโอวัตเหรอแดบ Obviously going to invest in here. Koshmaris doesn't need to. Then you have to see almost some value found here. Not from the weaponry, but strength in this ult cycle. โอ้โหไอสัตว์ไอ้ปล่อยพลังไว้เฮียนี้ไม่ปล่อยพลังจัดอะกูคงคิดถึงมึงนะกูก็ไม่ได้ว่าจะหายไปเฮียเจไดน้อง Oh man, I'd be in pieces. Him and Yampi, I'm full reclined. I'm full out of it. Is he on the line? อย่าบอกไอ้วูจะป่านอุ้ยโดนปะ A main approach, but not probably where they want to head here. ท่านนี่จะบ้านแดงจะบ้านดำจะดูทุกที่ครับแฮปปี้ Going forward. ขอให้คิดถึงกันก็เจอเสมออะสวัสดีครับจันสวัสดีครับกล้าสวัสดีครับผม Has to get back towards the B site, currently held down. หรือที่ยังไม่เล่นเพราะกลัวโอ้มันไม่ได้กลัวครับ1-1ชนะหมดอะครับไอ้โอวาดะกูเล่นมาชั่วโมงเดียวกูยิงเล่นเกือบทุกคนอะ Does he try and make a play on this one? He doesn't have to. Maybe unawares it wasn't smoked. Opportunities beckoning. เบนจี้ Massive 3K from him to จะแบกขึ้นทีมแบบครับในเกมเดียวเหรอ
Again, just completely unconsidered. No coverage in terms of the smokes here. ฉันอยากจะแข่งขันกับพนักงาน Open a crucial ตอนนี้ gap. พวกฉันรออยู่ที่รอบชิงชนะเลิศแล้วนะตามมาเครื่องหมายสี่เหลี่ยม93 คัมแบ็ก Pivotal, but to clean things เค up รื่องห here. มาย4ทีมจากคนเดียว Shell sent in a little lazy here to Fabian and Ordaz. ไอ้จ้าเห็นยังอะไรวะ Boo finding the kill. ตอนนั้นแม่งฮัมเบิลต่อข้างกูได้เพราะกูโลกูผู้หญิงกันแหละสัตว์ Really address that ที่วันมีซิวเวนเอฟเอสมีไนยังเลยครับ NP ยังไม่ได้ทำเลยรอจบสเตจวันก่อน NP เดี๋ยวจัดให้นะโอเคไหม From him individually as well, it wasn't the best display on the first map, but he was doing boo things. พนักติหลอกเด็กไม่ได้หลอกครับ It's lovely if he can keep this up. ไม่มีลึกไหนไม่ลิงไหนถ้าบ้านเราแล้วจริง Eternal Fire haven't had to do too much of this, but you look back to map 1, they're never really out of it either, right? It takes very little for these guys to ไม่คือ springboard เทียร์อะ back ว่าไม่น่า into ได้เป็นลอนดอนแล้วนะคุณดูทรงอะ It's curious. I mean, with a team like this, what's being discussed? มึงไม่ดูงี้ทีวันไม่ดึงเทนมาแข่งแล้วเขาดึงมาเป็นครีเอเตอร์สัตว์ the preparation coming into a map like this. ไม่คือมึงเห็นไหม EF จะจบ 2-0 เพราะอะไร EF บอกอยากไปดูอเมริกาเหมือนกันครับ Certain teams reading them out มึงเชื่อ of กูดิ timeouts are always just a bit of an enigma. Yeah. เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาบิดไม่บิด So looking at the ults as well. JJaz let's go bro. bro What they've got on hand. Woot still has his. Boo's got his. Pretty big impact ult for Neki. คู่ Exchange เจอ NV แข่งตอนไหนล่ะครับพี่จัดอาทิตย์หน้าครับน้อง But early show of force towards A, and actually Man, just very what the direct. fuck? Really hoping they get that 4-1 split, but they're going to draw out the ult. Slows down the hit. Big win for Eternal Fire. It's the rotation, but Koshmar's going to catch the other side of it. And they try to scale up through main. The re-export from Rien's. Oh, but I'll be no echo. He still gets another. Taking away Wu on the deathbed, leaving it in a 3v3. The divide goes in, and now they've got security on the cross. EF ทีม Ascension ครับ Here, Heretics obviously keen to get ปัญหานะไม่รู้เปิดประตูหรือไม่เปิดเนี่ยปัญหานะ an information tool to invest, and he absolutely will. Camera now removed. Wizzy, come on, man. Still getting away with that sort of work just seems wild. How does Benji and Koshmaras try and figure this one out? Got him cornered to sight, but คนหนึ่งจะสไลด์คนหนึ่งทำเชียร์อะไรไม่รู้ข้างบน I mean, Izzy's hitting some worldy shots. They're going to see the both down and ว้าวได้เฉยว่า Gets him across the line. He's up out the seat. He knows he's got them back into this game now. Koshmaras just breaking some of these crosshair placements, allowing Benji Fishy to clean up here. God, the second shot. God, that's crazy from Echo. Again, when Boo falls, you just think. เป็นใจในข่าวยังเซอร์เซียยุบทีมแล้วที่เหลือไปทานร้อนหมดเลยพี่พลไปบลีดเอาดี Still get up towards Dish. โอ้ย Benji. โมเดลซูนมิลลินสวัสดีครับจานมินใครได้ดีหมดไม่เกินจริงขอบคุณครับแฮปปี้ตั้งกี่บอก Force, Eternal Fire back down to. NA มีทีมไหนไม่เคยไปมาสเตอร์บ้างจัด In terms of the buy here, but ไม่ไล่ดูว่ะแต่มีอยู่นะ certainly no 2-3 ทีมมั้ง the initial pace. Nah, they've got that in mind. Not much is going to stop them here. Only going to note one. Ooh, they cop a little bit of damage, but mostly gets out with his life. Doesn't give him much of a look towards the A side either. That spike's drifting over towards the B side of this map. There's Eternal Fire. Try and regroup here. Koshmaras up towards tower. He called into action. And now you've got to be careful of that cross. You can see Rien's even being tempted into a peek there. Oh, you're going to... Teammate. Happens. That, however, isn't. But a lovely overrun. Yeah, Neki's done exceptionally well there. Suddenly that plant becomes a reality. This round becomes a reality. Eyes on Fabian here in the back. Hiu. Down this. Yes, he does find Wu. And now this has gone from bad to worse. เกิดเฮียอะไรขึ้นอยู่วะอย่างเมาเลยสัตว์ของเยอะแยะไปหมด Rien's and Boo. I mean, you can see that Eternal Fire don't feel comfortable for the plant บอม just ไม่ yet. แพ้นเดียววะ Just waiting a moment, getting everyone in the right place. Boo's position. โคเรานี้ลายนี้ได้ยังไงก็ต้องได้หนึ่งอ่ะทำโคดีๆอ่ะ Smoke gonna go down. And then forward, Fabian's got it. Eternal Fire. แล้วดู 50 ว่ะ The emoted Thrifty. No matter the buy. พรุ่งนี้ที่ทารอนเจอ RRQ เราต้องชนะถึงจะได้ไปแคมเปี้ยนที่ปารีสปาร์คครับหรือยังไงก็ได้ไปเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโซลิดทารอนเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทารอนมินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมมินทารอน โมไลค์อมตังวิทารอนนะน้องสัตว์
Wu into such an awkward position, gets caught in the satchel. ยุโรปตุรกีเหมือนบ้านเราเกาหลีไม่ใช่ Puts it to แต่การพิจารณาบุกครับ Certainly. C9 ว่ะ C9 ไม่ได้ไปไหนเลยวะ Just yet. It's just theแล้วทำไม synergy ภาษา with ไทย Eternal Fire as well. So good with it. อันนี้2ใน3ครับใครได้2แบบกดชนะ EF นำมา All the players here. Fabian already dismantling one. Eyeing up a second, can't do it. Re-ends on the swing. Eternal Fire trying to step the bleed a little bit. There's an advantage here for Heritage. To pressure. Moving further in advance. That might be their mistake. It might be their downfall now. Neki on an island, gonna fall. But is he in the back line? He's gonna pry away. Still peeking it. Oh my god. Never gonna back down. This Benji might be forced to surrender. You're not going to expect this, Echo. With a knife to the back, basically, at this point. ว่าไงไม่กินกันบ้านห้ามหมามัวสู้แปซิฟิกได้ไหมเองก็สู้ได้นะเว้ยทีมเชียร์เนี่ย ช้าแบบกูไม่ Force him to retreat. Create a little bit of discomfort, but there's none of that for Izzy. He loves it. ทีมเชียร์เนี่ยกูให้เลยว่ะ EF อ่ะ It's just insane to see him in some of these situations. God. Beautiful stuff. โอ้โห By all rights, what a quick any other scope. situation, any Oh other team my. might have mind It's it. the right decision. Again, the reposition here. ตอนนี้รับดูดวงไหมครับรับครับอยากดูดวงไหมครับ Just like that. ถ้าอยากรับดูดวง Heavy stack ให้เขียน dismantle. เลขมา3เลขที่เรานึกถึงนะตอนนี้ครับ Certainly 0 ถึง 9 นะครับ3เลขมา Just they're starting to get a bit fired up. A couple of these rounds. รับดูไม่กี่คนเดี๋ยวดูให้ Squashed out here by 2 in succession. 6 7นะครับผมกูขอ3เลขอีกที่นี่ให้2นะครับ Another showstopper. 6 7 8นะครับ Just get นะ the ครับ amount of value he's able to find in terms of the downtime. ก็นะครับ That pressure that creates as มา well. ดู The เป็น team that's เป็น willing ห to มู่ play เป็น like หมู่เลย this. กันนะครับ เลขคล้ายๆกันเนาะ You've got นะครับ Izzy just popping off ก็ like สัด that. ส่วน Two ใหญ่ big นะครับ kills. ใคร You're ที่มี stacked เล in ข the right place. If you're Heritage, you're feeling like you're onto 6 something. กับเลข 7 And then เนี่ย you're going to be broken financially off the back too. มึงควรไปหาหมอนะครับไอ้เหี้ยเล่นมุกอะไรครับโตๆกันแล้ว to recover from unless they convert this round, which I don't have the same amount of credit to them. กูด้วยคนหนึ่ง You see they're buying a กูก็เหมือนกัน little around it. They're not quite They want to do some sure. damage. Yeah. Again, I mean, with Fabian down on no credits, I mean, Alda should really be cycling a rifle across there, but รอดูนีออนเวสแอดฟาร์ดอ่ะ would protect the full buyer to follow. We'll have to see กู what ไม่เชื่อ Alda หมอดู ends อิ up นเดีย with. หมอดูอินเดียแม่นนะเว้ย Initial pressure here. เอฟเอเป็นไปเล่นวันไหนครับไม่รู้ครับ อาจจะวันอาทิตย์ครับหรืออาจจะไม่ก็ต้องรอดู Last time it was what, Benji and Wu? I think you were able to do something about it, but ตลก Oh no. it's a problem. That is a มึง problem. ดูทิศทางเดียวกัน3 คนเลยเหรอวะ Now the issues are going to compound. Fabian's there so fast. There was the neon for a second. It's not. Gosh, Moras though. อุ้ย Okay, able to เดี๋ยว hold นั้นละหมาไม่ I don't think you're going to be able to hold much more unless he does something wild here. Yeah, not going to work out. Fabian just on the case so fast. It's like the Terminator, just swinging onto these angles. No respect for any sort of ถ้า threat in จริง terms ไหม of ที่ the มึงจะเปลี่ยน upgrades. ชื่อช่อง His JJaz light to 420 buy. เป็น JJaz 670 คือกูอยากได้แค่ JJaz นะทำไงได้วะ We'll get the showstopper available. There's Yeah, not a single point of damage in that exchange. Boo, unfortunately, I won't bank on him finding the consolation, especially here dealing with a reveal. Going to be revealed, but find the first at least. Neki shut เป็น down. ไปเลยกีแต่ว่าไงตัดดาวว่าเป็นไปเลยว่า Day down. But กำลัง at 3-4ครับ 7-3, ดูเสน่ห์ the ตะกี้โบ scoreline starting to look JJaz bleak for 6 Heretics. 7 You're going to have a couple rounds from Eternal Fire. They'll always have like an individual pop-off anyway, right? There'll be one round in the second half. So you need buffer. You can't afford going down any further. There's a buyback in I mean, because place. the thing is as well, it's a Fracture just enables stupidness on the แล้วเลข the นี่ชื่อ defense. คือ Just อะไรครับตอบได้ไหม activity, มันคือเลขวันกัน you วัน can get วัน so กัน weird ชายโลก with ครับ some of the set pieces. Absolutely. Well, it looks direct. We've got Fabian with that showstopper if needed. And last time it worked out well, but it's Izzy already going to find Kosh Moras. He's going to open up the account, and there we go. It is pacing from โอ้ the โห get-go. เฮียอีฟมันโหดไปเว้ย Izzy is just เพียงเท unrelenting. ได้ The only strike back coming in the form of Wu and Boo. But the sight in exchange is a valuable trail that they will take. It's just 120 on the clock. They're able to find 3 kills and the plant. Heretics just have to bow down. 2 versus 3 though. Converted previously. It's Benji and Boo this time around. Launching smoke. 1 kill will give him an ult.
Trying to add a little deception and maybe pull away Izzy from the angle, but it won't take long. And Neki is there. Safety in numbers at 8-3. Eternal Fire just kicking up a gear. ไปมาเตอร์ไม่ผ่านสวิสเตทจะเหงาไหมหรอไม่เหงาหรอกดีแล้วไปเพลย์ออฟเลยอ่ะ That will be a broken bye in round 12 here. Izzy, this adjustment is just beautiful. อันเจทีมแล้วจะเดาไว้ว่าเฮลิ I said these rounds just are decided Yeah, by a but kill no, or two, no, or even no, just no, an angle, forcing somebody off ต้อง an ลง angle, ชื่อช่องนี้ allowing เจ Eternal จัส Fire หรื to อเจ scale แจ up นะครับเห็นคน so นี้ทั้งสอง quickly. ชื่อเล่น And ชื่อ it ผมมา throws ชื่อ off some จั of ส his protocols, right, in terms of ในชื่อวง defending. การชื่อ JJaz You kind of have to ก็ win ได้ it หม in ดนะครับ a lot of these ชื่อ situations, เบอร์ which is where things like the pressure, momentum, they become massive factors. Big investment here, maybe to catch a heavy stack. It doesn't amount to anything. Okay, that'll certainly help. Already looking at a 5v4. Plant going to come in, and we are looking at Woot trying to set things up. We need to make sure this is not going out to stream just very quickly. I'm going to talk really loudly to make sure it's not. Neki there is going to be the one to find Kosh Moras. Eternal Fire. Oh, it's Neki all day long. It doesn't matter which player it is, be it Izzy, be it Fabian, be it any of them. They are doing wonders right now. Benji and Rien's time to do anything you can. Dig deep enough. Neki is devastating. Rien's in a โอ้มันเอาเอสมันเอาเอส Oh my god that's crazy man To seal the deal on a 9-3 half. เสียงโค้ดรุ่นเมื่อกี้ Absolutely insane performance coming out of Eternal Fire. ฉันได้ยินป่ะฉันได้ยินเสียงโค้ดป่ะ Cut above the rest. We are going to be handing it down to an interview with a Team Heretics fan. เจ๊เจียวนิดเดียวเสียงโค้ดรุ่นเฉยเลยอ่ะไม่ได้ยินไม่ใช่พวกคิดจากเรื่องชาวบ้านครับเฮ้ยแม็กซ์ดิมอนวันหนอเหมือนดิมอนวันเลยอ่ะ But I think they will come back. I believe. I feel like they're a little bit, down emotionally. So if you could get in there right now and give them some words of encouragement, some words of wisdom, what would you tell them? I would tell them to play together and believe in each other, and I think they can come back. Yeah. How long have you been a fan of Heretics for? Since I think 1.5 years. Yeah. And I do have to ask, because you are wearing matching hats, is Benji your favorite player? Yes. I'm a Benji Fishy fan since he's playing Fortnite back in the days. แต่Fortnite player FC ป่ะโบ There you go, Benji, my goat there. You've given them the words of wisdom and everything. So you believe in the 9-3 curse. You think that they're going to be able to turn this around and close out the next map as well? มันโหดขนาดไหนวะฉันใน Fortnite มีใครเคยไปดูไฮไลท์มันไหม I think they need to just play together and มันยิงยังไงมันก็ยิงโดนหัวมึงจะแก้แผนยังไงก็ช่างอ่ะมึงโดนมันยิงอยู่ดีตอนเนี้ย We'll see if they're able to do that, have a bit more belief in themselves as we head on back to our casters and see how map 2 eventuates. มีใครดูไหมแชมป์โลกเอาดีเคยเห็นมันถือถ้วยอยู่นะแต่แบบไม่เคยเห็นมันเคยแบบคลิปมันเล่นน่ะใช่แชมป์โลกผมเคยเห็นดูแชมป์โลกถือถ้วยอ่ะแต่ผมไม่เคยดูมันเล่นเลยฟอนต์ไหนก็ปีศาจเหรอลองไปย้อนไปดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงวะวิลล่า 2-0 ลิเวอร์พูล 2-1 ลิเวอร์พูลไล่นาวอ่ะถ้าพรุ่งนี้ได้คู่ชิงแล้วจะได้ต่อไปอีก WC เลยอ่ะ2ทีมที่1กับที่2ใช่หรอมันไม่ใช่แค่ที่1หรอครับ Heretics unfortunately not having much of a say in that first half, really being dictated to here on Fracture. Their pick, need I remind you. เอ็นต่อไม่ดู Quick look in here with Eternal Fire's comms here in ไม่ได้ round ตัว 1. แล้วไม่หมายถึง Pacific Main koşuyor. Bana abi. Koşuyorum ben full oldum değil. Vuracağım İki daha bir can. Neon bir can sonra. คอมรูดเหรอ Net geldi. 4 side 4 hepsi side hepsi 4 side. All right, big boy Boo doing some damage. Where's that just come from? Out of nowhere, getting on the ball, getting the ball rolling in the second half. And hopefully an indication here of Heretics' early intent to take control back. Long road ahead of them for sure. But a convincing 9-3 curse on no way. to post here. One enemy remaining. Nice! Let's go! I don't believe in the curse.
Eternal Fire certainly with a chance to shut this down, but see a little bit of ดูสองคู่เลยเหรอไอเดี frustration ย here. Maybe a ใช่หรอ missed decision made here in terms of the plan, but yeah, no harm, no foul. Still a comfortable lead here. จะไปอาบน้ำเลยตอนนี้เอาจริงป่ะรีบจบดีกูจะได้ไปอาบน้ำ Well, I'm เตรียมตัว scared. ดูเมกา Friends' rifle gets onto that โอ้โห angle. ไอ้เหี้ยไปแกล้งไอ้เหี้ย Scope, I guess. Yeah, I guess. But why am I terrified? Because it's still a 3v3, by the way, and Woot's 21 HP. And they're repositioning. เดิน Always a threat with these guys. Always. It doesn't matter the buy. It doesn't matter the round. เมกาเขาไม่ดูหัวแต่วันนี้มันอยู่นะเมกาคู่แรกอ่ะ And they're getting active. I think they made a step there, so I might have to cancel on that. But still, this isn't out of the woods for Heretics. They are looking scared. Gosh, Moraz going to give them a kill, อาบ which น้ำด้วยกัน should ไหมหุ้ย give them a bit more faith. But เราจะทำอะไรฉันหรือเปล่า hesitation being shown here, and maybe rightly so. Gotta be careful of Tower now. Moraz looking for a way forward. Heavy and tagged. Down to 8 HP now. ที่เขาคันนะแค่มันจะโลโอเปร่าก่อนจะทำไมวะ Oh, it's fine. Everything's good, man. It's all good. โอเคผมอยู่ Had it on time. เอากล้องไปไลฟ์อาบน้ำด้วยเหรออุ้ยบ้านลุมแคมป์บ้านลุมแคม I'm ป์ so scared of this team. It's, yeah. 600K ดอลตั้งแต่อายุ15มันกี่บาทวะคาสิโน We'll make the ผู้ติดตาม 1.9 ล้านนี่กว่าเทคนิคไอ้ยาก็ปอดไหนอะเนาะ rifles in hand. Fortnite, Eternal Fire Fortnite. and the Ghost purchased previously means Izzy won't have a shield here. Actually, no, sorry, he hadn't bought one. I was just thinking if he'd settled on that, I was like, oh, okay. Oh, a curious purchase, is he? เมกาสองคู่กี่บาทเอาดีใช่หรอ Heretics, though, every round's a reminder 500 against Eternal Fire. 5-9. The starting blocks have been placed, though. This would be wondrous, though. EF ชนะแท้นี่เอาไป100พ้นด้วงเอาดีพ้นด้วงมีค่านะ Be careful, cannot get overwhelmed here. And he's not. Comes out swinging, เฮ้ย takes away มึง Koshmaras, สู้ต่อ goes เหร in อ for more, can't convert it. Woot really quick on that to get the second. And do they just pounce on this? Yeah, they do. Izzy's away. And Heretics prepared this time, battening down the hatches as the storm might have been quelled. เอาแล้ว Orders now. เอาแล้ว 1v4. Still pretty healthy. Wanted that kill. Doesn't get it. A couple of players tagged up here. Certainly a chance to do some damage, but will require a miracle for Ordaz to stop this early snowball. Heretics looking primed and ready here in the second half. Michael, do we have a game on our hands? I think we have a game on our hands. Another round or two. โอ้โหที่เขาแบบโอ้ Well, โห the thing is, Eternal What the Fire fuck? going to come back in with pistols. And, Maybe it's fine. It went fine before. Last one looked really comfortable. Yeah, honestly, no problem. 20M เลยเหรอวะ Shame we ตอน didn't เป๊ป get Nils' ที่วัน consent. เดือดรายการลุกกันรัวๆเอาเขาเรียกว่า energy ไง 6-9. Ordaz going to be able to save the rifle. 6-9 4 still standing for Heretics. They have a plan in mind, clearly. They've got an idea and an understanding of the tempo, but still, it's one thing to know it, it's another to consistently handle it and try and keep Eternal Fire under the heel. ทำไมใครถึงตั้งจัดเอาก็แปลว่าอะไรแปลว่าเรามัน W streamer ไง To note as well on the side of Heretics. Woot and Boot, most notable. เขาเรา W streamer ครับ made inroads himself, nothing โยเจเจเมื่อกี้สวัสดีครับ on the side of Eternal Fire, and just a sheriff in hand for เรา W streamer คนดูเราก็บุ้มบ้ามอ่ะเนาะสะดวกตีแก๊งเราอ่ะ W ไปแกมเมอร์เอาเข้าไปซะ Look at the posture up here. Get very aggressive. Could be shut down, but Echo has found Woot. Fabian's found another one. How many times have we been here? And Izzy around the back gets traded. Kosh Moraz trying to keep this in check, but Benji on for potentially a huge moment here. Did he catch him in the smoke? Not sure. Going to peer back through. That's Neki. Gone. Got to know there's more now. They were trying to hunt down Kosh Moraz, who's on the run. Does he gamble that he's got freedom? I think he almost has to. Leave Benji to work. Let him slowly slip away. Read the timing. Yeah, so far away from this farm as well. Of course, real issues. It is a 2v2, but tons of ground to cover. W ย้อนมันจะแล้ว W ย้อนมันจะสวยครับชนะวินเท่า That's the only Ordaz has a downside. shield. Well, that is true. Okay. Well, Trade off Echo. I mean, Echo usually good for one, but this situation has to dig somebody out of an awkward position to find it. It'd be surprising. This crossfire is a solid one. If the swing is right, if the contact is correct, that's fine. Second layer.
Gonna be noted on the spike hit. Someone's got to check. There it is. Kosh Maras and Benji make it out of the woods again. These rounds are on a pistols. One saved over rifle. They're certainly doing what was necessary to get themselves back into this though. Izzy will have an operator in hand now. Only really Benji's catch that gives the advantage back to Heretics in this round, but a 3K from Kosh Maras to find 4 rounds in a row to kick off the second half. Again, วันนี้เท้าแพ้เนี่ยอุ้ยกลับบ้านเนี่ยวันนี้ทำไงได้วะ seeing a clean start to things. No trade coming in for Eternal Fire. Fabian fast rotate down. This is lovely from Heretics. A bit individual, a little bit out of sorts from Eternal Fire. Echo and Ordaz. มันแพ้เนี่ยทำยังไงได้อะ As Ordaz last one alive, judge in hand, might get 1 or 2 at most, but you've got to feel this round is sewn up. Absolutely, Heretics standing tall. So Ken Ordaz ถ้าผมขึ้นเรเดียนได้นะผมจะลาออกจากมหาลัยไปแข่งเลยเอาดี We a judge. We want to find anything. มันก็เอากับกูก็ทำให้ดูไงเผื่อใครไม่รู้ไงว่าแพ้หรือชนะบัสมันโหดไอ้เหี้ยมันดูลิทท็อปเลยถ้าเอฟเอแชมป์ได้ไป EWC เลยใช่ไหมใช่ครับโอ้ยทำไมมือมันเล็งแสงวะแชทเฮ้ยคนไหนอ่ะ I feel there's some possibility to this. Not done yet though. We've seen that capability before. Need I remind you about Lotus? How close it was, but Eternal Fire were able to push through at the end. The Heretics, it's been a great sign of a turn though. 5 rounds in succession. And the way they're doing it in these close affairs that traditionally Eternal Fire were winning. They were able to push that final hurdle. And again, in a territory that Heretics historically just got crumbled. We're talking about high pressure games, resilience, resilience, all of these things. Able to get themselves back on the same page here. And Boo, the one to lead the charge. โอ้ยนองั้นมึงก็เข้าสังกัดมึงได้ไหมล่ะ Obviously, maybe some pistols to ขอ invest. ไปได้ไหมอ่ะอยู่ทีวันJJazล่ะได้ไหม All tied up here on Heretics pick. จำไม่นอนหรอกจะดูแข่งขาขอความเห็นของจัดว่าทำไมส่วนมากไอเดียถึงนั่งตรงกลางกันครับเพื่อคนดูครับมันได้ง่ายแล้วก็ให้กำลังใจซ้ายขวาที่เท่ากัน Potentially throws ult in the mix here. ปล่อยเทนที่วันตกรอบแล้วใช่ไหมเยสเซอร์เสื้อผมก็มีแล้วเนี่ยใช่ไหมป้ายผมก็มี The timeline as well, just the flip. In terms of those rounds in ขาด succession. แค่โลโก้แล้วเนี่ย Kind of want to see Ascent. โลโก้ไม่ต่างอะไรจากทีมเก่าเลย Really want to see Ascent. Okay, we'll see. See what the change is. A lot more tempered so far. No massive เดิน stat. ขึ้น It's ชิว Contact, I imagine, going to be on Fabian. มึงเดินขึ้นชิวจังวะ Let's see. Yeah, brilliant on one. ไม่ได้ใช้ไม่เป็นไร And you can see that Echo couldn't really play into ยิงไม่โดน it. So the side gets cleared. There should be a consideration of tower as well, so this shouldn't be a surprise. Is he going to be noted too? That should be the Vandal heard. So all the information is there. The อะไรไอ้เดี๋ยวไหนคอนมันเมา Looked like he lagged out for a second. Did he freeze or did I freeze? But is he the last one? โอ้โหคอมซับตัวเด็กขา The rifle. I mean, look at what's behind the buy as well. The damage doesn't really mean anything at this point. Heretics firmly in control of their finances now. The model will obscure Kosh Maras' position here. แล้วมันถามหรอ Tie game on Fracture. To qualify to London. After that first half, ใครจะไปลอนดอน I thought we were getting out of here. He's maybe at the end of his mouse mat there. โอ้โหอบก็เคลียร์ละครับเขาอบป้ากลัวบังครับ Missing 1 point อบ for เคลียร์อะไรก่อนไอ้นี่เดี๋ยวก่อน of ults. Still got Boo and Kosh Maras on the other side here. Certainly a slight advantage.
It's going to take 3 or 4 ไอ้ rounds จะ to เชียร์ chip เพราะ away อ at ย่าง the นอนกู cushion. ดูต่อครับกู Heretics ดู have. เมกาต่อเพื่อนอยากดูเมกาเนี่ยมันจะได้แบบไม่ขัด Contact ตอน on, ไง I don't want to say deep on main, but enough to deal with the boombots. This has encouraged this burst from Heretics. เอียบเมาเกินว่ะ And again, speaking of no fear, this guy's not showing much either. เดิน But Eternal อ้อมเลย Fire's เดินอ้อมเลย reactions ขึ้น take เชือกมา that deeper A main space, give themselves a little bit of a backboard to play back in from. Kind of huddle them into sight now. Heretics have to explore outside. Oh, he's red though. I think Izzy's got this kind of dead to rights. This should spur on the other part of it, but it's drawn all 4 players towards A main from Heretics in this post plant. I'm a little concerned at that, and now you can see him scramble. Well. Yeah, this is a big concern. Oh! It could have been so much worse, but actually still alive with 2, but it's the 5 standing against them. Riens gets cleared, and suddenly they are back to business. I'm pretty sure the only thing that takes Heretics there from not dying to the showstopper is the back of Boo's head. Probably. I'm sure we'll see that again. That was mental. ออนไลน์นี่นักเลงคีย์บอร์ด Just what Eternal Fire need. พอเจอตัวจริงเท่านั้นแหละ Get themselves a few rounds established. That second ping of the neural theft sets things in motion. Certainly the green ผม light. จะอยู่กับเช้าได้เย็นเช้าเพื่อนับ W โอเคนะ W ครับ อันนี้จริงไม่ได้มึงนับทุกรอบจริงไหมเนี่ย In the second half, double digits on the board. Again, a buy in hand. จริงนะในแชทเรียกไอ้จัดตัวจริงเรียกพี่จัดใช่เหรอวะเฮียแม่งมีคนเรียกกูในแชทว่าถั่วตัวจริงก็เรียกถั่วสดไปเลย Izzy shut down. ยอมเลยว่ะ Yeah, Izzy's gone. Now pressure starting to be applied, but Ordaz has made it out of that. Yeah, he's okay for now. It's Woot to get towards top site. 2-2 split. They're wrapping main again. They are, and oh my god, Necky's got the timing just right. Koshmaras falls, and Rienz is going to be noted close. No more Prowlers, no more util to put towards this. And the HP starting to dwindle. 4v4. Sees back and forth. Rienz, the gatekeeper here. He's got help behind him deeper in the form of Woot, but still, it's his angle. But Echo, with 3 of a lifetime, just knows better. And now the forced reaction. Rienz, sharp, on the money. 3v2, Necky and Ordaz. They were noted earlier, but they still have to make a go of it. There's the divide. They're definitely making a go of it, forcing the hand. Necky, this would have to be a miracle here. Necky. Someone, no way, okay. Kept in, down to the wire. พี่จะไปงานออฟไลน์ไหนอีกไหมจริงเหรอยังไม่รู้เลยครับถ้ามีเดี๋ยวพี่จะบอกนะ The buy is still there. ต่อ Follow on from that previous flawless. ไอ้สัตว์ยังกระแฮกมึงดูมันดี Great catch from Echo. Again, Benji's really the one locked behind this smoke for sure, but need to be the safety net over towards drop. ไปลอนดอนซาฮา Big investment outside that ult cycle from Eternal Fire. จะได้ไปไม่ Only ตู้ a neural theft now on the board. It's in the hands of Benji Fishy. Haven't really seen และบิลลี่กดยิงเพื่อนกูแบบนั้น adjustment here on the side of the defense for Eternal Fire. Happy for Heretics to continue. คงไปตอนมาสเตอร์อินเดียไอ้สัตว์ over the early round. สามารถติดตามการแข่งได้ทางเพจไหนบ้างครับเจแจ๊สเลยครับผมโคตรตึงอะครับเพจนี้ aspect here, but the first real slow start to a round we've had, Lauren. ยองครับเล่นน้ำเพจเล่นไนครับดี to actually have a เล่นไน calm moment แบบรู้เรื่องอะไรลึกๆอ่ะแต่ถ้าอยากดูแค่สกอร์ก็ removed here. VLR.GG ครับ No confirmation just yet. What's lying in wait? There are 3 members here for Eternal Fire. มา10ได้ไงกูก็อยากรู้เหมือนกัน Avian had an เฮ้ยมึง isolated กลัว kill บ้าง there. กระสุนหน้าไอ้ He สั does ต it ว์ every day of the แม่ง week. ยิงกลางดงแบบ Woot กิโล went เลย out. Forced fight comes in. Woot still trying to do what he can, but it's Echo to tilt the scales and he's back towards even. Woot taking space, and they are pushing this one. What is going on here? It's totally topsy-turvy, and they are on the run. Echo แทงระเบิด Echo desperate to get onto the angle. He's caught him with the pain shell. 3 for Woot this round. Absolute heroics from the man. Cast. We're getting the plant down. Forced into the fight. Woot's seen him. Can play it safe. Wait for the swing. Don't need to overdo this. Ordaz desperate for someone to misstep and make a mistake. Ordaz here. Still looking. Not gonna happen. Woot, the hero of the hour and the hero of the round. 4 kills. Heretics up to 11. It's just
so dicey. ยังเลยว่ะเดี๋ยวไปดูแบบบูเวลสับอะไรวะ Desperate to punish. Just falls foul. ว่ะบูเวลมันอยู่เวียดนามนี่หว่าใช่ป่ะบูเวล It's only really the aggression that makes this so awkward for Eternal Fire. Wu absolutely standing on business here. แล้วช่องนี้มีอะไรดีครับช่องนี้มีโรตีครับ Crucial 4K for him. Fabian. เฮ้ย He had a chance to have a say in that round. God, this could be 12. ไม่นะคือมึงบอกมันนะเลิกยืนวัดสุดก่อนเว้ย Absolutely should be Got to 12. be careful of those stacks. Though. We've seen this. We've seen these rounds. We've been here before. On the other side, it's Echo. Judge. Yeah. Is just it ever Echo. just Echo? Early warning. They're all going through main. Cleared. Call for help. How many does Echo get? Does he get any at all? Waiting. Right. Oh. Well, they're going to know now from the cage. Yeah, but an isolated fight and an isolated clear invests the ult as he gets traded on by Kosh Morass. And they are flooding this. They want blood. There's no plan to be had here. It's not a safe sight. Kosh Morass, Benji, desperately holding on. Trying to deal. What? Oh my God! Nightmare. There was Neki. Oh my God. He gets the rifle. Two people on a reload there. That was mental. ดูอะไรอยู่เนี่ยไม่เก็ตเลยว่ะ Just one man left standing. The Heretics, and they're able to find it. That was so close. Oh my god Thank God there's an extra body. ไม่รู้ใครสลิงแตกเนี่ยตอนเนี้ย But this is all Heretics in the second มึง half. สู้มึงเห็นแล้วมึงหยิบว่ะ Operator back in hand for Izzy. Hasn't really been a factor as much. อย่างน้อยเย่ให้ติดกันได้3มึง Well กันได้1 handled by Heretics. หลอนว่ะ Gonna get a little proactive towards Dish and มึงดูดิมันดูความฮีโร่ของมันนะเว้ย I'm so scared of him on these angles. He's going to be traded out though. Gosh, Morass, no fear. โอ้ไม่มีซ้ำได้เหี้ยนี่ไงสัตว์สับ And punished ปา for that level of insolence. And now Rien's got to be cautious too. He's down low, 4 HP. Did you forget who this team is? Benji certainly didn't. Putting in a shift. Is he left in a 1v3? And we ask the question, how bad do they want it? How? It looks like Heretics are awake now, fully focused, fully locked in, and desperate to take it to a third. Izzy wants one, not gonna happen! Wow. 13-10, Heretics showing What a fucking resilience! throw! absolutely insane. To flip this round, Oh this map my to god, yeah. 13-10 and force Choker us of the onto century right ascent. here. We'll be hopping down to a sideline interview with Wu as soon as it's ready. แชทเอาไงมึงจะดูยุโรปมึงดูอเมริกาเลือก Congratulating all of your teammates there. Of course, you guys still have this map 3 to come up, but so much is on the line. Where would you say your emotions are right now? ดูอะไร Controlling them right now. We are really high as emotions, as you can see. Even the coach stand up and. มึงอยากดูทีม We are really high. We are really hyped. In 3-0 when คัดเลือก winning. ของยุโรปหรืออเมริกาเขาเรียกว่าอะไร We woke up from that and we are really good. So then, do you think you're going to be continuing that high? อเมริกาดูได้แบบ2นะถ้าดูอ่ะเอาไง I think it's gonna be really hard because they will always like. เปิดแต้มยังก็ถามมึงเนี่ยจะได้เปิดถูกไงอยากดูทีวันอีสัตว์อยากดูทีวัน Looking forward to seeing what happens on map 3. Make sure อันนี้มันตัวใบท้ายนะเว้ยยุโรปอ่ะ just after the break. ดูอันนี้ก่อนแล้วค่อยดูอเมริกาเหรอ To shit our pants right now. Fight together. You have 4 there. I'm watching you swing one by one. Kosh has done an incredible job tanking the ult and getting a kill. Bob gets a kill as well. Then there's just a breakdown in comms. You're sitting around waiting for people to take control. I'm pissed off. Can you go out there and play to win the game? Like, I am getting pissed off. I'll take another attack pause in the next round if it doesn't happen from this round on. I will take another pause and make you listen to me shout for another minute. You guys need to get up for this game and do not let those idiots win this game, okay? Go out there and win. โอ้ยคนมันเดือดจังวะคนมันเดือดจังวะเฮียยุโรปก่อนเอาแมปตัดสินหน่อยโอเคได้เอางี้มันบอกว่าไอ้เฮียมึงเลิกเล่นเหมือนคนโง่ดิมึงย้อนไปพวกเฮียโง่ๆฝั่งนั้นชนะมึงได้ไงวะฮะมึงเล่นแบบมึงไม่อยากชนะส้นตีนพวกเฮียกูเซ็นกี่โมงกูเซ็นกี่โมง
กูถามจริงนะคนยุโรปมันไฮตุรกีอะไรขนาดนั้นว่าเข้ามาสเตอร์มาก็เป้าซ้อมยิงของแปซิฟิกกับอเมริกาเผลอๆโดนจีนยิงแตกหมดเล่นกันอย่างนี้เสียดายแฟนาติกชิบหายมึงไม่ได้ชกนะสัตว์มึงไม่ได้ชกเนาะมึงไม่ได้ชกเนาะใช่ไหมมึงกูเปิด2 จอกันไอ้ถั่วครับผมสัตว์นี่อ่ะ2 จอ This is America's, right? Have you ดูไปก่อนอันไหนมาก่อนดูอันนั้นไปก่อนโอเคป่ะเปิดสรุปนะดูยุโรปให้จบแล้วก็ต่อในอเมริกาโอเคไหมดิวไหมตู้นครสังคมก่อนครับดิวไหมดิวไหมดิวไหมจับมือ I think MIBR will be one of those teams who hopes for absolutely no upsets here because they're now just one match away from ดูคู่ได้ไหมดูคู่ทำไงอ่ะ just like crew like they really want this one กูนอนฟังจัดปะ2 จอเลยเหรออย่างเงี้ย2 จออย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยได้ปะ then they lost we thought LEV was going to be the number 1 if they won the series as well they lost it too so MIBR just because everybody was losing ended up being that number 1ยุโรปจบดิวเดี๋ยวค้างคาโอเค they're blessed they're a little blessed this is their 4 chance ทีมเมืองคนแรกที่เก็บทุกลีกของแท้ไอ้สัตว์เอ้ย this is coming after their kickoff เดี๋ยวมาโอเคงั้นไปขอเปิดวนแล้วไปเข้าน้ำกัน now they're coming back with a vengeance and they're 1 game away of qualifying I feel like we're going to see an MIBR that's kind of different here because MIBR หลอกเด็กไอ้เนี่ยคู่แรกอะไร MIBR ดิback to back so I think this is MIBR for redemption for them and I'm looking to see MIBR ดีเจที่กูเหลือ1 ใน 4 คนแล้วโอ้ยหวานเจี๊ยบ absolutely this is their time and we do have a face-off between the Leviathan of old and ดูครับ I am the hunter มึงโซว่าเหรอวะเพื่อน super exciting to watch as well yeah I am the hunter moment when I was doing an interview last time they just แล้วกินไหมแล้วซื้อไหมได้เอฟได้แชมป์ไม่ได้ครับ I was interviewing LEV at MIBR and my toss ไม่ดูหนีนอนทำไมไม่ดูตุนขอไปเข้าน้ำก่อนนะเดี๋ยวมานะ look they were so No, I brings me back. I look at ใส่แว่นดูสีตา I can't be thinking left. เขามีแต่ full arm อันนี้ full arm ไอ้สัตว์เอ้ย I mean, it's both kind เดี๋ยวมาไปเข้าน้ำกัน MIBR is like a dark different blue, yeah. It was very confusing. I'll let it slide. No, I think this matchup is going to be kind of insane, and I think it's a really big deal for both these teams. Of course, getting that qualification spot for London, and they're literally 1 match away. But I think MIBR and Leviathan. When I'm looking at these 2 teams, I feel like it's going to be another one of those where who's having a good day. And I feel like for both of them, they're trying to fight for that qualification spot. MIBR, I mentioned this earlier, they lost 3 BO5s back to back. And so they really have a really big redemption story here, a big arc. And Leviathan, they're the other team that couldn't qualify. So I'm looking at this to kind of be at the set in stone game for the qualification team. And their potential opponents here, they are teams that they haven't had to face in this kind of instance when the pressure is on. When they lost those 3 finals, it was against Furia, then G2, then NRG, and it felt like those teams from who they were back then to now, they feel very different, but also it's an MIBR that feels very different. We remember at the beginning of the year, they still had second, play a little bit of the controller, they were still trying to find their style. Now they look more solid on what they want to play, but I feel like it's a matter of how they're going to play. Yeah, and I think another thing too is when they have that losing mindset in a sense of, well, we've lost before, we know what it's like to not qualify, they don't want to do that again. That feeling as a player is something that actually pushes you to be 10 times better and to not want to feel that feeling again. So I think they have a little bit of that fire under them to kind of push both these teams to push to make that qualification spot. Yeah, there's a lot of value at losing, especially losing at the right time. Yeah. And now they are still in a position where they can make it to the next Masters. Now, we already said it's going to be a very interesting storyline here as well because it is the Leviathan of old and the new. Yeah, right? Dan. It's Masino, Tex, and Aspas going up against King and the new blood. Yeah, I'm so excited to see this team. Again, this is a core that you don't get to see that would happen very often where you have a core of 1 team that actually moves to a completely different squad. And that was because Aspas, we saw his impact last year in MIBR, and then he brought his friends, he brought Tex and the impact that he had as well, and how much they talk about him and the vibes that he brings. Also, Mazzino, who was the MVP back in 2024 when you see them lifting that trophy. And he's also a player that has always supported Aspas really well with utility, whether it was when he lifted that
that Trophy was playing a lot of initiator, or what he's doing right now, playing a little bit more of the controller. I think it's a team that gets along really well, that has great ideas, and that also the King knows pretty well. Do you think that, for me personally, playing against my old IGL, which wouldn't work because I was the IGL, so like I don't know where this stands, but do you feel like the players in the server would feel that they're playing against their old IGL, they're playing against their old captain? There's definitely some camaraderie, I can't say that word, friendship there, especially across the stage, but I'm feeling like they know kind of how he calls, and I'm wondering, do you think that's gonna seep into the server? You know, I see it more the other way, not so much about we're facing our old IGL or even our old coach for some of them, but more the other way around, of King knowing the patterns and the moments and the mental of all three of these players. I think that is something that he can punish a lot too. Yeah, that's really important. But now he has rookies on his side, and he has all these players that are so full of energy that I think this is going to be a really interesting game. Yeah, I think all these players have grown a tremendous amount as well. Like even just over the last couple of weeks, we've seen so much change, so much growth. So, you know, there's a lot of elements of surprise we can still take into account when we're hitting the server. Now, for more on MIBR's chances, let's send it over to Elizabeth. If you ask any VCT pro who's the GOAT of Valorant, 9 times out of 10 you're going to get the same answer. Aspas. You don't have to look hard for evidence. He was the first player to hit 3,000 kills in Americas, and every year his highlight reel gets even. In 2022, all of this stage with his kind of hype, and it does feel like that extra little bit going over the top right now because London is on the line. I am nervous. Like, genuinely, I am nervous. I feel like every single match the Team Heretics has played has gone into the last second, the last moment to secure things. And do not get me wrong, I think that Eternal Fire, and especially the changes that they have made to this ascent, work so much in their favor, especially for Fabian, that has been so important for this team's success. Also Easy and the operator, it has been also with the Outlaw, any kind of sniper that you're going to put in his hands, it is something that Team Heretics needs to be aware of and needs to work around. Yeah, and the interesting thing to me is that Uda's on Astra. Like an Astra on this map isn't that common, and for a Turkish team to play such a cerebral agent that is able to, you know, part of his defense is going to be him getting those timings on the double duelist, trying to isolate the Neon and the Jet with his grab well. So it'll be interesting to see how he plays that. And I know that we're talking about the stakes, and when the pressure was at the highest for Team Heretics, it was against Fnatic, and it was on this final map. It was also Ascent. They were also in a deficit, and they managed to close it out. Not without an overtime. And speaking of overtimes, for them, it has been the story for both of the ascents that we have seen so far. The double duelists that were there. มีแต่เอมไม่ค่อยมีมันสมองเท่าไหร่ดูเกมแล้วตลกมามาสเตอร์แค่เป้าซ้อมยิงจริงๆเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอาแฟนติก โอ้ยมึงก็อยากบุลลี่คนดีไอ้เงี้ยเขาก็คนมึงก็คนน่ะใช่ไหมถ้าเอฟเอได้แชมป์ไม่ได้ครับมาดูทุกวันทั้งวันทุกคืนนอนจุ๊บไม่มีเฮียจะยุยังงง67ผมกับน้องจายจุ๊บแมนEM ดูโหดจัง EM มาใส่ยิงเลยคิมรีวิวภาพรวม EM หน่อยเหรอ WA L เบนแผนมึงรั่วเกินว่ะเฮียจะสายอะไรอ่ะจะสายไหมอ่ะโรตีสายไหมเรียกกินเลยว่ะจ้างดูกูไม่ได้จ้างดูครับกูเลือกตัวมันยังนานเลยเนี่ยโซนเชียเนี่ยมึงดูมันดี Think about how close you were. Think about how close you are. One ticket, one map, and only one team that can take that and go to London. Heretics against Eternal Fire on the decider ascent with our casters, Pansy and Hypoc. LEMA for real, bro. It all comes down to this. It feels like London is the sign of the times. Adapt or die. Eternal Fire came in looking like they were one of the teams to get how this meta was running. They were playing as 5, fighting as 5. They were aggressive, explosive. But Heretics have brought themselves back after what was arguably one of the most questionable changes we saw that a lot of people were looking at, and they've put themselves back in contention here to punch that. คือผมไม่รู้ว่าคนจะมองไงนะมองไงอะน้อง
ตาขยะแบบนี้โดนให้สัก10,000เลยเหรอเอาดีมองอะไรครับยาวๆป่ะพวกตุรกีมันคงในบ้านเราเลยนะเกมสนุกอันนี้คือเล่นเป็นแรงเลยมันหงุดหงิดแทนเอาสีสันของเกม ให้จ้ากูคนเยอะว่ะช่วยกูหน่อยกูต้องใช้อะไรโกนโอ้โหมึงคนเยอะอย่างนี้นะกูแนะนำไข่กูมิ่งเพื่อนนวัตกรรมใหม่อ่ะคุณครับครับผมใครว่าจ้างโดตบมันเฮียโดด้วยใจเสมอขอบคุณคำน้องใจมาลั่นอะไรมาไม่คือปกติบ้านเรามันแข่งบ่าย3ใช่ไหมแต่อันนี้มันเลื่อนไป2 ชั่วโมงไงมันก็ยังพอได้สักคู่หนึ่งอเมริกาอะไรเงี้ยShould go down, yeah. Lovely little shock dart to the corner, but a good trade as soon as they try to progress. ในสายตาพี่ไม่รู้เลยครับพี่ไม่ได้สนิทกับเราสิพี่จะรู้ได้ไงอ่ะ 17 HP. Fabian trying to find something off a flash here, but it's Ordaz to find 2 kills. A 2v2 now. I'm amazed that Ordaz was able to collect those. I thought that flash went too deep, but it's apparently fine. Boom! โอ้โหแล้วมึงดูมันเดินยิงหมดดิมึงดูมันเดินยิงหมดดิเชี่ยมันไม่สนเหี้ยอะไรเลย In their hands. ก็สับเปิดก็2 อาทิตย์รีสตาร์ทครั้งนึงก็ได้เหรอ have been so crucial in terms of setting the tone. In terms of establishing control early on. นักแข่งโซนนี้เป็นคนด้วยหรอเป็นได้แค่เป้าซ้อมยิงที่แปซิฟิกเป็นหมาเดินได้เดี๋ยวสุดท้ายนี้สวัสดีครับมาน้ำอยู่ลีกนี้ไหมครับใช่ครับตกรอบไปแล้วครับพี่จ๋าเชียร์ใครหรอเฮลติกเหมือนเดิมอะเกมโหดในเกียร์แต่แผนต้องถามนะแผนมันแปลกอะScope and a shield invested here. And there's not a light shield in sight. No, it's an opportunity presented here, but he's got to do extra work to convert this. It's Benji to really finance this. I mean, really headshot's a headshot, I guess. I wonder if they saw the weapon มันยังอยู่ลีกหลักต่อนี้ทีมไทยอื่นจะมีเลื่อนขึ้นมาลีกได้ป้าเหมือนญี่ปุ่นที่มากกว่า1 ทีมก็ต้องรอดูปีหน้าว่ากฎมันจะเป็นยังไงอ่ะ Will potentially come down to Fabian. Looks like the cross is going to get caught by Izzy here. Oh, god damn. คือกูไม่รู้ว่ากฎปีหน้าเป็นยังไงเว้ยแต่เท่าที่กูได้ยินคร่าวๆก็ This is with very little here. They've got to do more to make this seem worth it to me. ก็ยังจะเล่นกูเป็นโค้ชกูส่งไปเล่นเรสเจ็ตโอเมนโซว่าคิวจอยก็ได้นะเล่นง่าย KO แทนเรสก็ได้พอแล้วโยรุวีว่าบู5คอมเดิมไม่ก็Be thankful to find here in terms of ให้เล่นอะไรที่ถนัดเองให้เลือกเองเลย Only 3 left standing and Rian's down to 35. เพราะว่า you know what will be noted. Best of 5 ลองมั่วซั่วได้อยู่นิดนึง But it's a 3-player stack towards 8. Slight misread here from Eternal Fire. Echo. วันนี้มีโมอะไรไหมแข่ง3 โซนใช่ศุกร์เสาร์อาทิตย์ยาวๆเลยพี่จัดปิด RCA ผมฮะพี่จะปิดอะไรเนี่ย RCA play with just the SMG still has his own cage and the timing they're going to hear it they're going to see it oh he's been caught off 13 seconds the site's going to be theirs that is going to be an upgrade potentially for Rienz if he can get back to in time but he's on the plant duty so he's going to be stuck on towards site don't know if he's going to be able to get back and get that weapon dart ready to go can he set anyone up into motion Koshmaras trying to play his life on the edge of this smoke But as soon as that fades, it's game on. Gotta be careful of flash! It's a fantastic read from Koshmaras, taking matters into his own hands! Leaving Neki in a 1v3 he never expected to be in. Has to clear Koshmaras first, wants to. I think Koshmaras might be reading that. Yeah, he's buying time now. Knows he'll probably fall, but can the other two players pull it in? Paranoia there still with Boot. Rienz, the back of the site and the time is ticking. Neki knows it. And he's not interested. Oh, that is absolute silver from Heretics. But just as I was saying, a pistol round set the tone. Heretics flip around 2. Izzy, sharp openers here found. At the start here and Echo แผน A มันมีแค่แบบดันมิดดัน A มันไม่รู้ว่าไม่ค่อยมีออปชั่นหรือว่า second camera becoming available Koshmaras just runs away with this one and I love seeing a player who can kind of Gosh you are so sexy bro oh my god
Someone who can call up their own number and make those plays in those critical moments, but you're not out of the woods by any means. There is threat around every corner, as you can literally see on shore. You can seeผมไปนอนแล้วกูแนมมาขาพี่จัดอยู่ยาวเลยหล่ออยู่ยาวเลย Maybe something's a little off, but they're still going to spring the trap. Kosh Moras is having. Oh my god, what the fuck is this? 3 kills again, farming here today. Let's go Thailand เว้ย already to hand. เมกาเชียร์ครับเชียร์ลีฟครับเพราะแอดวานซ์หลอกเด็ก Timeline thrown off Kilter a little bit here. But Izzy ยาวแล้วแปซิฟิกก็บ้าเกิน So coming to round 4. Great crunch here. And again, Eternal Fire looking to get extremely proactive. วันนี้ครับทีม Yeah, for Kosh Moras. The clean up onto Neki. But that does a world for your confidence level, right? That gets you feeling like you're that hot hand in the game, that you can take these sort of fights against a team who is aggressive. Operators in play for Izzy though. Oh, that's gonna sting. เป็นที่ผู้เล่นหรือหลังบ้านวะ มันไม่ใช่เป็นที่ผู้เล่นหรือหลังบ้านอาเซนมันเพิ่งมากลางซีซั่นเองใช่ไหมพอมันมากลางซีซั่นน่ะมันซ้อมไม่ทันน่ะมันก็กินนะเว้ยคิดดูดิว่าซ้อมไม่ทันเนี่ยติดท็อป 3แล้วอ่ะถ้ามากสุดก็แบนอาเซนน่ะซึ่งเป็นกูเจอ global กว่าจะแบนบีทอาเซนกูว่าชนะได้อาเซนมันแบบดิฟอร์มเขาไม่ต้องซีเรียสหรอกเดี๋ยวเขาไม่กูนะเว้ยGonna catch him on the stairs. It feels like they're starting to get the read of the tempo. The Eternal Fire. อาเซนน่ะถ้าบุกอะมึงคุมมิดได้มึงคุมช็อตได้อะไรเงี้ยไม่ชิวอยู่นะ Scrappy engagements. Boo to clean up with a third. Number 3 on the board for Heretics as well. ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนี้ครับอาเซนน่ะมึงคุมเมนเอเมนไม่ก็บีเมนสักอันใช่ไหมแล้วมึงก็ปล่อยคุมมิดอีก2คนอะไรเงี้ยไอตัวโรเทตย้ายไซด์ปุ๊บมึงยิงมิดปุ๊บมึงโรเทตจบเลยมันจะเป็นอย่างเงี้ยเบสิกอะเพราะนี่แบบเบสิกที่สุดที่มีในวาโลอะอาเซนอะแต่ก็ผมก็เก็ตนะว่า1แฟตมันสู้ยากเว้ยแต่ซัมติงออฟมันคมอ่ะดินี่3 ตอน 3 โมงนอนเถอะเอลต้อง3ดีๆนะเว้ย Ults available now. Sheriffs upgraded pistols at best here. 2 light shields. Eternal Fire. But พี่จ้าบอกฟันที่ผมหน่อยวันนี้ครับอิงคุณได้ครับผมเจอกันนะ Eternal Fire haven't found. They're going to read heavily into eventually being an A round for Heretics, but still จริงเหมือนรู้อนาคตอาจรู้ว่าเลยจะโดดวางเป้าสูงรอกูยอดเซนกับความคมจริงกูบอกแล้วมึงเคยดูไหมคุณลูกโกะเอ็มเพลเลอร์ไอน้องมึงเคยดูป่ะอาคาชิอะAnd again, Akashi Sejulo อ่ะอันนี้คือพิมมี่เซจูโร่อ่ะ you have to dig deeper to find out where the stakes lay, and you can see that Eternal Fire want them to go that far for this incredibly deep hold. So Heretics might become a later affair in this round as well. อันนี้เพย์ออฟเหรอครับใช่กิมสรุปกูบิดอะไร RCA วะน้องเอฟเอสพรุ่งนี้ไหมมันคือวันอาทิตย์อะเอฟเอสอะเบียวพูดจริงโมจิ Clear close, need to be meticulous in this approach. เอาลอสกิเลยเดียวชอบโบนะเว้ย And Woot's already got Neki. That's the rotation punished. That should be pretty telling, seeing Woot in this sort of position, hearing this utility. จะได้ใครคนนี้จะได้เฮดติกป่ะ Knock-on effect really with the deeper trip here that with a bait out of แม่ง rotation เดิน just มัน off มี the แค่นี้มิด drone. กับเอพอ Neki in the line of fire. Woot โอ้โห now คมไม่วูด farming things up now. Izzy will fall and Benji to clean up orders. Certainly hitting their stride now. Just Echo left, Sheriff in hand, a 1v5. Are they sending in to go farming re-ends? So you can get that ult going. That'd be a nice outcome for him. I mean, he's only one way anyway. Yeah, exactly. Whichever way you cut it. It's Man, gonna I- come. All right, I'll do it. I'll do the job just fine. And in zone flawless. And Heretics ไข่กูนิ่ง W ครับผม might just be London's calling bro four ults ready for them. ฝากไข่กูนิ่ง Never ด้วยนะ write out Eternal Fire. Never. We've got to have learned better than that by now. นี่เมกาก็มาดูแล้วบ้านดูอันนี้จบแล้วไปดูเมกาต่อไงเมกาพลาด1แมปอ่ะ Maybe they switch things up in terms of his ไม่เขาดื่มเบียร์ชิวๆเลยเหรอวะ defensive leans. See now. Hey, come on now, come on. Guys, amazing. Good job. One lighter in terms of the head count towards 8. ปลุกหน่อยตอนเอ็มชนะไอสัตว์น่าจะแพ้กว่ายูเซอร์ Fury here and Heretics now flipping things on their head. They will pressure towards 8. Is the flash? Hell, What? no, I mean, Woot. Huh? It's a gift from Woot, the gods. How's he come out with 2 there? Tell me how.
Victory bullets, he's still progressing. He's still winning these fights. These guys have suddenly got a new lease of life I haven't seen them have in so damn long. They forced Izzy off. Echo still digs deep enough to take away Wu. The plan now gets cancelled, and a fight back from Boo. Spike should be up there now, as this one looks like it's wrapped up with a bow. I'm expecting a timeout soon from Eternal Fire. Absolutely, they are being picked apart in some of these rounds. พี่จัดไปญี่ปุ่นหมดตังค์เยอะไหม So แพงสุดก็ค่าโจงที่พักกับเพราะว่าค่าตั๋วใช่ไหมไทยออด แล้วก็ค่าที่พักก็เป็นไลออดวันที่เราไปกันไลออดเนาะแต่ว่าพี่จัดไปเพิ่มอีก3 วันมั้งไปกับพี่เนยอะไรเงี้ยอีก3 วัน It's more than the stars aligning at this point. Favored by the gods, it ก็มี feels ค่า like. ตั๋วพี่เนยแล้วก็ค่าโรงแรมที่แบบจองเพิ่ม Finally get back to that international form. แล้วค่ากินอะไรเงี้ยกินชิวๆกินข้างทางไม่ได้กินอะไรเงี้ย You're talking about it being difficult to really temper a team like Eternal Fire. They have ก็ to โอเค consider อ่ะมัน some สำหรับ sort of พี่จัดก็โอเค adjustment. เพราะว่าเราไม่ได้ออกเองเยอะอะ What's happening เช้า here? นี้กินก๋วยจั๊บหรือนอนดีครับ กินก๋วยจั๊บดูแข่งไปด้วยกัน On this third map, ไข่กุ้นิ่งเบอร์ righting their wrongs. 2-1 หรือ 2-0 จัด MIBR เลย 2-1 ป่ะ from Fracture. มอร์นิ่งจัดลิเวอร์โดน 4-2 นี่ครับ Ultimates firmly. ลิเวอร์โดน 4-2 นอนๆเลยแมนเพิ่งมาเลยดีกว่า Eternal Fire, but the finances not so much. Fabian barely present in some ค่า of these. ตั๋ว He's ไม่ been ตายตัวด้วยใช่ time and time again. และเข้าร้าน18 บทที่ญี่ปุ่นแอบไม่ได้แอร์ไม่ได้เข้า Alongside that running ไป back. กินราเมงกับพี่เนย To consider. Both duelist แต่โรงแรมญี่ปุ่นแพงจริงนะ ดีนะนี่โชคดีว่าจองไปก่อนนะ really เพราะ good โอ้มันแพง foundation เกิน laid here in the decider. ไข่กูนิ่งใช้แล้วหัวเถิงมันจัดไหมสามารถคลีนได้เลย See if those foundations กินหมูทะ are ต่อ rock ได้กิน solid. มาว่าไม่ได้กินนะ Another tester on the เดี๋ A ยว side นี้ of the แอด map. เซนเป็นด่านบุกแล้วอ๋อวะมันบุกเข้ากันชนิดที่ว่าไม่ใช่ด่านกันแล้วเลยออดเรียกไหมว่าเอาแมปเพลย์ที่ ND เป็นเข้ามาคนแม่งทางเป็นด่านบุกทั้ง RRQ DF MPRX เคร์ก PRX T1 แล้วมา TS Cam to take contact มา here มึ as ง well. มึง We're จำนะ ahead of it. That's a lovely ตอนนี้มันเป็นแบบกันจ๋าๆมันเป็นเพราะอะไรเพราะเชียร์ไซเฟอร์ไง It's a lack of focus. แท็บไม่อย่างโกง ยิงไม่ได้ เขาด่า He gets an upgrade. He gets a kill. He doesn't get a second yet, but Neki does. They เขา try ด่า and ไม่พัง fight together on this, ใช่ but ไหม Benji trying to keep it together with 7 ตอนนี้เป็น HP. ไงล่ะเหี้ยตัวมันกากแล้วอ่ะตัวกันมันกากแล้วแบบกันแค่ไหนตัวกันกากไม่ยากอ่ะเพื่อน Kosh Moras gets cleared. It's all on Benji. He'd need nothing short of an ace with 7 HP. It would be a miracle, as he's now seen. เสร็จแล้วตบท้ายด้วยจิ้มจุ่มว่าเดี๋ยว 7 HP as well. He's got to know there's someone behind him. กินตอนไหน He วะ knows it. He tries. But Echo, the hero of the ญี่ปุ่น round, มีแต่สาวน่ารัก played จริ that ง out ไม่จัด so ไม่รู้ well, ขา played ไม่ in มอง by สาว Ordaz. And tucked in here, just testing the diligence ตา on เป็น the คนไม่ได้ side อะไร of ครับไม่เหมือน Heretics. คนนั้นจะเป็นคนไทยครับ Clear towards Wine, much แต่ว่า better. เป็นคนไทยแบบกลาย Noting พั the นธุ์อ่ะ second player previously as well. อันนี้เวอร์ชัน 2.0 Obviously, the previous being Fabian caught in the smoke, then Wu finds a cheeky kill. Eternal Fire double down on that. คานร้อนจ่าย Get their second. Operator in hand for Izzy. ให้เอาเป็นจัดไล่ออดครับไล่ออดเชิญไปอันนั้นอ่ะไม่ใช่ทารอน A lifeline maybe งานทุกงาน to ที่ keep ไป this ต่างประเทศคือมันไม่เกี่ยวกับสังกัดนะ within มันคือไล่ออด reach. คือไล่ออดจะ You จิ้ can ม find เราว่า number ไป 3 หรือไม่ไป here. อะไรอย่างเงี้ย Start chipping away at the finances. You're not dealt with earlier. ทารอนไม่คิดถึงนะคิดถึงเรื่องตังค์ Play อ่ะ into Eternal Fire's hands. It's so much presence in market. We haven't seen 2 players close to this before. ผมไม่กลัวเหี้ยอะไรเลยเหรอวะ But Kosh Moras has found Neki, so this suddenly becomes a little bit harder to hold. And if they've read that there's a bigger rotation, there's more presence in market, they can exploit that. Maybe feeling that A's more vulnerable. How quick the pivot is, though, Lauren. Yeah, you are on the money here. But the problem is that Echo's been good. Ordaz can walk the smoke. Come on, you got to know it by now. They'll give it a go, but they both fall. Another site's theirs. Plant next on the cards, on the horizon. As Fabian and Izzy were the two to be a little bit more present on that B side, try to be a bit more active in middle. Now required to go above and beyond. I think that might just have shut the door on this. แล้วเขาเล่นเจนทุนรันตอนชา The ทู operator อุ้ย to consider เฮีย here. เล่นดีว่ะโซว่าเดินอย่างเงี้ย Is it ใคร so คิด quickly? วะ The find that Izzy will fall. Fabian next up to be found. Rian's tagged up, but information firmly. เวลาจะมีมาสเตอร์มุมไบเหรอแต่จะเป็นโคติผู้จานเหรอ Eternal Fire cannot string together
คารอนบิดตังกับแฟนเลิกอะไรที่กว่ากันเนาะเยอะแฟนเลิกอย่างงอได้เว้ยคารอนบิดนี่หายเลย Magnificent round from Echo. Don't get me wrong, that was a really nice pocket play, but you don't get away with it more than once, maybe. And then beyond that, the pistol. Day one until Lion invite JJaz to champion. Feeling like prime combo. เฮ้ย I'm flanking. โดนบิดค่าถั่วไม่พอประทังชีวิตจริง Echo again, though, wants to be the one to instigate. แต่บอกเขาไปที่ตอนเครื่องเป็นไงอ่ะมันก็จะแบบว่าบุ้มวุ้ยในท้องอ่ะ That's just not landing. Fabian, though, very quickly. ทำไม่เอาจะแรงโกหรอน้องต้องยิงเยอะๆไว้น้องบลูเวล Yeah, nice, okay. Backline broken. Awareness of it, but still. The R drone from the CT side, so a little bit of information everywhere. Nice ตอนเลี้ยง upgrade เอ for เวน Izzy. ลงช่องหน่อยครับบ้านแดงมีคำน้องกัปตัน Go of this. This is a hard post plant to break, though. จะไปอีกบ้านไปไหนวะ The time's certainly going to become a factor here as well. I think he wants to set it into motion, though, doesn't he? อ๋อญี่ปุ่นนะอย่างนะอย่าไป Rien's already denies Fabian, and Wu spraying into the dark. That's fine. Keeps him at bay. Is he not getting แต่ก็น่าต้องรอก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย at least meaningful one? Necky's done well enough, but yeah, Koshmaras playing by dice. It rolls on his side. And yeah, this post plant, solid stuff from Heretics, set up initially by Koshmaras. And this man has been an absolute cure to Heretics' woes. ปกติเที่ยวนี่จะใช้บริการทัวร์นำเที่ยวไหมหรือไปหากันเองผมไม่ได้เคยแบบไม่รู้ว่าไปเที่ยวแบบคนเดียวจริงๆจังๆ This is when that sort of proactivity, that aggression, don't have the weaponry to back it up. Things can spiral out of control. Eternal fire up against the ropes here. ไอ้คอร์ดไอ้ลาแล้วสั่งตัวมันตื่นแล้วไอ้เหี้ย Foot off the gas in terms of pressure. จะต่อไม่กล้าไม่ต่อ This is monumental levels of pressure now. Cage triggered. Eternal Fire, it's a terrible time to realize you're human, isn't it? That last map did so well in that lower bracket, looking near on untouchable at times. But here, reality starting. มึงปล่อยสเปรย์ได้มันเนื้อจังวะ Still with a buy in hand. เอางี้คิดว่าไปไม่ใช่เคยไปกับแฟนแค่รอบเดียวเองที่เหลือไปกับแบบคือตอนเด็กๆนู่นน่ะ Still just looking to sponge แบบพ่อแม่ wherever Heretics decide to descend upon, and just requires individuals from Eternal Fire to go huge. It's 3-player stack towards 8, but it rides and dies. ขอบคุณของขวัญครับสมารีสขอบคุณครับ To potentially clear the space. The paranoia is God, what a perfect. perfect The Hunter's setup. Fury will land. You could not script it better for Heretics. It is poetry in motion. It's simply too ไปญี่ปุ่น easy ไปต่างจังหวัด as it ของแพง stands, กว่าในเมือง which อี is ก not something ตาย I ตาย expected to be saying แต่ today. มันสวยนะต่างจังหวัด Not ญี่ปุ่นนะเนาะ Not on ascent against a Turkish team who have been untouchable themselves. But the stars align as Izzy. Hey! A little laboured from Boo, but job done, I guess. And they spotted Neki earlier as well. โอซาก้ามาสวย Not จริง long เหร for อ this world with a couple of players ดู from แค่แบบ Heretics. I mean, กู close ไปดู by, ใน they're คลิป gonna พิวดิพาย they อ่ะ have the สวยจัด funds ไอ้เหี้ย to allow that. Dealing with a trip here. Actually will reveal his position, and Boo to clean up. Number 8 on the board, Lauren. We are witnessing Heretics truly excel. EM นี่แม่งดูไม่ได้เลยเจแจ๊สสอนเล่นวาโลแน่เลยเพลงอย่างแปลกไม่ใช่กูครับไอ้เหี้ย The Blade Storm, the neural วันนี้โซนบ้านเราไปแข่งไม่มีครับเป็นเพลงเจอ global this old cycle, but again with a quiet early round, there's just so much util to remove these players that are posted up. Looking to crunch into tree. As you said, so well choreographed from Heretics. They're not missing a beat. They are not missing a beat today. And it's going to have to be a big conversation here, right? Whatever is said now. Because again, this is what we were waiting to see. If they could return to the degree of form we've seen in the past. EM going to try a nice comeback? I don't think so, bro. Absolutely. I mean, think rolling no back all the way to Seoul and Shanghai. ให้จบอ๋อ Very few ญี่ปุ่นตอนนี้ไป times of success or high ตอน times นี้ I'll ไป say for ต่างจังห Heretics วัดของญี่ปุ่ outside น of อ่ะ that. ในเมืองของแพงอ๋อในเมืองของแพงพวกโอซาก้าโตเกียวไปเที่ยวต่างจังหวัดคนลำบากหน่อยแต่สนุกมาก
อ๋อในเมืองของแพงต่างจังหวัดก็น่าจะดีกว่าแล้วก็แต่ว่าต้องสู้ชีวิตหน่อยแต่มันน่าเที่ยวอยู่ดีนะต่างจังหวัดญี่ปุ่นนะปัญหาคือเขาไม่พูดภาษาอังกฤษเลยใช่ไหม But beyond that, as you said, this team has been plagued with issues in high stakes games. It's always that best of 5 curse. They're never going to win the final or second on paper. Heretics, and it's just the consistency. มีรถแต่เขาบอกรถโดยสารมันแพงว่ะ I'm amazed that Koshmaras has hit the ground running like he has, because I think a lot of us were question marking the change of comeback when it happened and how it happened. But now you can see that kind of complete vision. However, Benji is going to be removed from this occasion, as Izzy's isolated him on the other side of the map. So the inside going to be swarmed. Yeah, first real exploration here. เดินเยอะมากนะเว้ยเฮียถ้าเดินอ่ะแล้วต้องผมไปผมก็เดินนะ Still get the plant here, but man advantage. ถ้าเป็นสตรีมเมอร์เบิดคำถามไม่จำเป็นไม่เบื่อชิวครับแล้วก็รู้สึกดีใจนะที่แบบคนเดิมๆเขาทำมาหาเราอะไรเงี้ยแล้วก็มาถามอะไรเงี้ยon display, and maybe a piece of silver lining, and just enough to remind Heretics of who they are. They're banking on ultimately finding another hit. เฮ้ยเราแล้วมาแล้ว Like I said, first real exploration we've seen. Izzy rewarded, and even with lesser weaponry. Wait, no, probably not. Oh my God. Themselves into a position now. One away from Blade Storm for Izzy, but plenty of other ults to consider. Fabian as well. He's currently sitting at 3 and 8. Haven't seen the value from that Phoenix here, just due to the numbers. กูก็ได้เลยเวลาก็ตรงเป๊ะเที่ยวชิวๆอันนี้จริงนะครับทุกอย่างมันเป๊ะมากเลยเนาะเหมือนใน Google นะครับเนี่ย The Cat อันนี้จริงครับคุณแคทรถไฟรถเมล์อะไรเป๊ะจัดโคตรWอ่ะ Like they want to start out towards tiles. This time it's Benji to catch the push out towards B. So Izzy's gone off the rip here. Bit of a fumble on that, but a chance with the Hunter's Fury. Does it connect? I mean, รถมันไม่ติดอ่ะไม่รู้แต่เขาทำดีไว้ไอ้เรื่องเดินทางอ่ะ In terms of investment, Echo identified now. They're on your heels, man. Yeah. Look at the pace they're trying to fight this out with Koshmaras. ไอ้คอสมึงบ้าปะวะ Absolutely going nuclear. ไอ้เหี้ยมันก็บ้าเกิน Everyone big info found. Benji going to try and keep his head down here, trying to catch these players as they push out. Has a little bit of a look, gets a glance on one. It comes in, going to know the second. Benji on อยากกินอะไรเผ็ดๆแต่ไม่อยากกินเส้นกินอะไรดีอ่ะ Ordaz. Gonna make it down here pretty quick. กะเพราไหม Yeah, perfectly positioned. Heretics punching right back. A 9-3 half here. Heretics firmly back in control and looking to seal the deal here on the decider. Yeah, and we've had an open mic night here in Berlin. Let's see what the team ระหว่างรอเราไปดูนี้ดีกว่า had to say, and also I guess ระหว่างรอครับStill in world with Tex and Zekin. Zekin has the ult available. ไปทัวร์เล่นประสาทฉันก็พอพูดได้ลำบากหน่อยคือไม่มีสิ่งอำนวยสะดวกเหมือนในเมืองposes problems. Tex falls into the site. MIBR playing toe in toe with one another as blows look in the wrong direction. MIBR have a chance. แต่ชอบนะปั่นจักรยานไปเรื่อยอ่ะแล้วก็เที่ยวไปเรื่อยมันก็ดูสนุกดีนะ That ultimate slides into the corner, makes it even, and the plant is good for him. กูครึ่งAs Leon has to run on in there, taking him away from the spike. The time is limited. Zekin holds it down. ไอ้ยังกูมาเจอเลยวะ clutch. That is incredible from Zekin. เมื่อก่อนดูในแอปม่วงบ่อยตอนนี้แก่แล้วโอ้ยสวัสดีครับยูสลักกี้มาดูแอปแดงได้นะครับผมแอปแดงแอปม่วงมีหมดนะยินดีต้อนรับนะครับเวลคัมแบ็กโบ I know exactly the advantages to play for. That kill was crazy on the lurk. I mean, yeah, they went for that read. คือแบบนี้การเล่นบุกเมาหมดแล้วเนี่ย Instead, he's still dominating ซุป them หมา on. ล่าทั้งกูอยากกินว่ะ Man, did Zekin play that well? The narrowest of margins. ตอนไลฟ์มันตี 4วันนี้นะ6 โมงเช้าครับปะ Stay hungry. That's the call from Zekin. As MIBR again hold down B, and Zekin's reads have been perfect. อันนี้ขออนุญาตไว้นี่เนาะดูเกกาว่ะ rounds in a row. This would be a third. Both previous matchups, he was the one on top. Look at Aspas. He's walking all the way through sewers already. Huge map control for MIBR. Trying to ดู catch บ้านแดงอัต eventually ราการ King ตอบ coming แชร์ away มัน from จะ that น้อยหน่อย backside นะ wall. ก็เข้าใจไหมคือแบบสมมติใช่ไหมคู่ใหญ่ใช่ไหมคู่ใหญ่งานรวมกันน่ะเราดูกันแบบ 8,000 คนน่ะมันก็แบบอาจจะนิดนึงใช่ไหมก็อยากโฟกัสแข่งด้วย The other side blows as utility in hand. So King will show up and shut out the showstopper.
Things now even once again 4 on 4. ลักษณะนี้เดินทีไรนึกถึง X18 อันนี้จริงนะเว้ย Things DB แบบท้ายกูเริ่มเมาแล้ว Leviathan, if Osboss finds more now. Zach is just jumping around in B main. That's going to put the heat now on Leviathan, who only have control over mid. At the same time, Spike dives all the way back in defender spawn. This round has been all over the place. เอาไอ้สัตว์อ่ะเตรียมมันค้างให้กูกลับไปดูยุโรปใช่ไหมเอามาครับดูให้จบแล้วก็เดี๋ยวระย้ายไปทีเดียวโอเคป่ะแชทดูอันนี้เล่นก็ได้นะจ้าฝั่งนู้นมันน่าจะรู้ผลแล้วเหรออ่ะดูให้จบไม่ค้างคามันมัวต่อไปมากไม่ใช่ Quick on the case here, dropping towards site. Neki gonna find Boo, and the first step looking to be made by Eternal Fire. It is Neki with 3, and the first one found in the second half. Another pistol conversion here. Much needed. Can they right their wrongs from the first half? ไม่ใช่ย้อนไล่อะบ้านแนวคนดูเยอะสุดตลอดด้วยไม่ใช่ things down, but the trades are so fast. ไม่คืออันนี้พูดได้จริงนะคือบ้านม่วงมันมีข้อดีอะไรรู้ไหมบ้านม่วงเสียงมันตีกันยังไงวะ want to be enabled here in a round 2. They want to really open up ก็หล่อน the second round in the first half. บ้านแดงเยอะไม่เท่าไหร่มีแต่บอทไม่คือบ้านม่วงมีข้อเปรียบตรงไหนหรือไม่ชื่อมันเป็นสีเว้ยมันแบบมันไม่ลายตาไงตอนมันไม่งงอ่ะ difficult to find value here. All 5 alive. All the side of Eternal Fire. ดูคู่สองอเมริกาไหมไม่น่าดูคู่เดียวแหละมึงเปิดสงครามได้ไม่เอาเขาเราจะสงครามกันทำไมวะรักกันดิพูดเอาใจบ้านม่วงพูดมาไม่ใช่เนี่ยยอมรับแล้วอ่านบ้านม่วงมากกว่าไม่ใช่ครับเข้าใจไหมบ้านม่วงมันไฮไลท์ข้อความได้แล้วแบบบ้านแดงแบบคนดูแบบ6-7 พันน่ะแต่แบบฉันมันแบบมันแบบตามันแบบเฮ้ยฮะ wait oh my god that was insanely close. I'm not going mad, right? Like there was almost. I couldn't quite hear the beeping, but I thought there was a chance. มันก็จะงงๆอ่ะ I mean, Echo has to come back and check this. I'm not sure the timing's here. Maybe a bit cleaner. ไม่ทำบ้านเราไม่ทำสงครามไม่จริงนะกูตั้งปีไม่ซ้ำมันยังเบิร์น I think he almost has that. I think he almost had that too. โอ้โหเฮ้ย Look at the shot that he had to hit. I mean. ถ้าเอเป็นชนะได้อะไรไหมครับไม่ช่วยครับ Izzy's buying right back into this with an operator. 0.67 มึงคิดดูดีอ่ะกูสั่งไม่ทำแล้วนะมึงยัง6-7กันอยู่เลยเนี่ย right now. What is this man made of? Look at the crunch, man. แต่ไปดิส Operator kept at bay here, but noted at least. เปิดสงครามบ้านแดงบ้านม่วงครับมาครับ Now Heretics have a chance to reset. ถ้าคัมแบ็กนี่เฮี้ยเลยนะกูบอกไว้ก่อนคู่เนี้ย Get onto this angle though. Koshmaras is going to try and thread the needle. That's gorgeous. Oh, easy to find it though. It almost plays in Woot if they're not heads up about it, but I feel that Eternal Fire have been solid if they get their spacing right. Oh, that's really nice from Woot though. He's been sharp today. Operator stays in hand, which is a small benefit, but it is back down to 4v4. ต้องการสงครามไม่เช็ดเนี่ยไอ้บ้านม่วงมันมาตีบ้านแดงเนี่ย Have to try and make a go of things with a sheriff. โรซี่ดูมันสิโรซี่ Weaponry-wise, still favouring Heretics. And G. โอ้เฮียไม่เปิด That's the spike actually. Can't hold on to the control. กูมาจากบ้านแดงถ้ามึงไม่อ่านกูจะกระทืบปากมึงนี่ไงสัส Trip should show that Echo's the one rotating too, so they should be able to put this together quite, I don't say comfortably, but they should have a good idea that they're still obviously going to go towards that B side now, spike in hand. And you are spot on. Rienz was very quiet about this 13 seconds. Fine, needs to get a move on. Echo's done exceptionally well to find Woot, and Benji holding the line goes down. Suddenly, it's game back on 1v1. บูไปเร็วบู Plant is going to be in, and now we're in a 1v1. It was never meant to be a ใจไม่ถึง 1v1, ว่าบูใจไม่ถึง never want to back down from a challenge.
Boo. The captain ไอ้ชินบ้า dives towards sight. 8 bullets. Ordaz just has to keep his nerve here. A necessity for eternal fire. มึงลองฝั่งเดียวดิมึงมั่นใจฝั่งเดียวดิ left. Oh my god. To go left and Ordaz. X factor impact there. 8 rounds. And the scoreline's starting to feel a whole lot different. Comes right down to a 1v1. Absolutely insane. And the investment kind of all over the place. Is he throwing an operator in the mix? But noted early on, it just ไม่เอามึงเห็นไหมวิธีการเดินของไอ้บูเมื่อกี้แชทวิธีการเดินของไอ้บูเมื่อกี้นะข้อเสียคืออะไรมันไม่รู้ข่าวเลยเว้ยว่าซ้ายหรือขวาใครวะถ้ามันล็อกฝั่งเดียวแล้วมันเดินฝั่งเดียวอ่ะมันอย่างน้อยรับประกันได้ว่าฝั่งนั้นอ่ะมีหรือไม่มีอันนี้นะตอนมึงนึ่งอ่ะมึงอย่าแบบ50-50เว้ยมึง100 กับ 0ตลอดเวลาเว้ย Really over the initial hurdle here to get up to 6. ทำเป็นเซียนเอาแน่นอนนะครับตัวตึงวงการ A clean 7th as well. บ้านไหนมาคุยกันไม่เหงาอะไรพี่เอ้ยอย่าเพิ่งเหงากันสิ Not super easy. แรงก่อนตกใจแรง Again, just operate at a totally different tempo now. Yep. Conscious of the แล้วตอน pressure เช็คมุมโรตัสได้ they กี่เปอ are ร์เซ็นต์ under right now. What's at stake? ประสบการณ์ตรงจากอิมต้น Stacked up. ไอ้บุญนั่นแหละตัดสินใจอะไรแต่พูดจริงนะเอามึงลองไปใช้ดูมึงลองคิดดูมึงตอนคัด1-1ใช่ป่ะมึงจะ50-50หรือมึงจะ100 ต่อ 0 Yeah, this is good. This is good. Step by step. Doesn't need to be overly complicated. ฝากไว้คิด Hushmash on 5 HP. Probably not going to get a huge outcome from this. Probably love to catch Izzy, but even that seems unlikely. And there we go. It's the step that should start calling some attention from Heretics now. 7-9. And in zone flawless to get there. And they're starting to get those ults on. They're starting to get that ball rolling. And that is why we're seeing a timeout. Yeah, that's the one that really gives Eternal Fire a foothold in terms of this ult cycle. The finances behind it have a fire. Only missing the neural thefts at all of these key ultimates in terms of this composition at hand for Eternal Fire. Chipping away at this lead that Heretics had from the first half. Coming out of this, like I said, Blade Storm available, neural theft for Benji as well. Cosmoras just missing one. เอายอดวิวจากบอทมาบังหน้ามึงดูสีบ้านแดงมันบอกมึงบอทอ่ะมึงยอมหรือวะบ้านแดง in the balance. เห็นดราม่าฟลอร์ไม่มีดราม่าอะไรอีกแล้วเนี่ย The next of Heretics. ไอ้หัวถั่วแรงอิมด้วยเหรอโอ้โหอิม3ครับอดีตอิม3ครับตอนคอมกูไม่แรงอะตอนคอมกูแบบ300-400 FPS อะอิม3เชี่ยตอนนี้ผมเกี่ยวเลยเวคอมกลางเรียกบ้านแดงทำไมว่าเขาเปิดตีมึงแล้วนอนนานแล้วอะไรบอท101รายงานตัวเอาแล้วไงบ้านแดงกูยอมเป็นบอทจริงไปท็อกซิกใส่ซิกว่าผมไม่ได้ตามเลยว่ะคอม300จอ60ไอ้เหี้ยเอ้ยคอมแหลกหรือแกล่ะคอมแหลกกูเล่นแบบ80 fps Seeing similarities but in reverse บอทนี่จะไม่รักขา 4 rounds strung together here ยังมึงโดน4 ตาติดเร็วๆนี้จะไปดูอเมริกา looking to do some damage โอ้ยกินบ้าแฟนไม่โดนด้วยโอ้ shut down here initially by Wu. Yeah, but there's the reaction. Rienz gets beheaded. B-side looking vulnerable as Benji playing up closer. Benji! That is big impact, and he gets away with his life. Wu then comes in for a swing. Izzy on the reaction, back and forth, 3v3. Now, looking towards the site. It's Benji still trying to hold on to this. This is his site. This is his home game. Can he make it? Double digits, Fabian. timing. Finding a gift there. The turn from Fabian. บอทมีหน้าที่แก้กดไลค์ไม่ใช่ครับยอมเป็นบอทบ้านแดงแต่ดันละบอทบ้านก็มากกว่าเมื่อกี้ดูเอ็นเอกี่คู่ดูคู่เดียว The bold swing, a big risk to take, but delivers here for Heretics. เดี๋ยวจบวันนี้เดี๋ยวไปเอาน้ำก่อนนะฉันเดี๋ยวเปิดทิ้งไม่กล้าแม่มอนี่ก็เป็นมิวซับโบ Extinguish that string of rounds. A chance to maybe catch their breath, Lauren. Yeah, but it's just one round. That's the only round they've gotten on this side.
Do it again. Find it again. They want to exploit Wood. He came out swinging. He's still trying to swing, but it's Eternal Fire again. Excellent trades up middle. Pressure back on Benji. Boo gonna get down Izzy. So it's a 3v3. Benji can stand it again. How many times will you be tested now? More and more. This time you get cleared. Boo cancelled there. Boo cancelled TP into backside, but Benji again falling after the cancel. Maybe just I don't know if that's a comm issue or somebody tells him to cancel. อะไรวะ Maybe just to force them. มึงไม่ลากยาวเป็นแปซิฟิกเลยวะไอสัตว์มึงกล้า It's an uncomfortable situation, but speaking of, it's a judge here. Ult available. ว่าอันติว่าวะดูทรงอันติเปิด 2v3 now. ไม่ make sense นะทั้งนั้นนะ Kosh Moras, X Factor player, he believes in this. Gonna try and set the tempo and tone for the retake, but Boo the one to succeed, but a quick and an effective trade for Eternal Fire, making it look easy there. I don't know if I missed the timing here, but maybe it's Benji that calls the cancel. ยังแข่งระดับสูงได้หรอพี่เพราะว่าซีเอ็นมันมีความเป็นแปลกครับ obviously finds one in transition ตรงซีเอ็นไม่มาต้องเป็นมิลลี่จัดอ่ะหน้าเดิมอ่ะ resets. Oh, it actually gets cancelled. I thought he cancelled it. I didn't realize somebody had it. เมตาเดิมทุกอย่างเดิม angle onto it. I thought he was tucked behind that first archway. โอ้โหไม่จะกินแล้วไม่จะกินแล้วที่พิมพ์กันอยู่นี่ก็บอลแบบเติมโปรนะมีกดไลค์กับพิมพ์เมธดีเยอะโอ้แบบโปรด้วย Did not catch that angle at all on the minimap. โจจีเป็นเล็กรอบนี้เป็นไงเป็นเล็กชนะ 8-10 now. The game getting closer. ดูเอเนไหมครับดูครับดู And there's such a high chance with Eternal Fire on this side. They've started to get it really right. แต่เรื่องแข่งวาโลนาซีแน่นอนครับเว็บมันสนับสนุนรายการมันเยอะอยู่มานานด้วย Is currently that's gonna be Fabian finding Benji. Is he on the follow-up? And they're not looking that phased by this. Comfortable so far. To the degree that actually Izzy went looking further. I think noting Woot there, but unable to confirm that kill just yet. Kosh Moras does have a Bucky, but he's not going to have much company this round. Eternal Fire have been right on the money in terms of not playing into some of these positions, controlled by a judge or anything else. EU มันเปิดอันนี้เว็บเว็บเบ็ด EU หวานเจี๊ยบรออะไรอ่ะ strong now. Woot going to be called upon to find a miracle. It's just one. Echo will fall. Eternal Fire will swarm the site. 30 seconds. They're knocking at the door, man. This is going to be 9. It has to be. คู่แรกใครชนะวินครับคู่แรก 2-1. How are you meant to bring anything in for Boo here? I'll give it a go. But yeah, maybe not held on 9, but held on 10 now. Potential upgrade, sure. บูจะพา EA ไปเข้าสู่มัตเตอร์ลอนดอนไอ้สัตว์เอ้ย What the fuck? You can see the stack up on Hello? Cat. Fabian, Ordaz, both there. มันเวิร์กยังไงวะ Kosh Moras want to be cresting the corner. And they're trying to make a late go of this, and it's just done nothing. Fabian, the spray was there, a little wild, but it's there, even while blind. 9-10, Eternal Fire have taken every necessary step. And we said it, we've seen this scoreline before. There's a real reality. And this team on the attack, come on. You know what they can do. One enemy. We're seeing it here. They're playing with the tempo perfectly as well. Heritage, you can see it just caught in between decisions in some of these rounds. กูงง Certainly what's going to be discussed here. ถ้าเป็นกูทำไงอ่ะ Final สโมทับมิดสู้มิดเลย in this series. เอาช็อตกับมิดมาสู้เลยแม่งวัดเลย Dare I speak too soon? เราดูจัดตั้งแต่5 โมงเย็นยันตี 4แต่จะกล้ามันม่วงก่อนอยู่ดี Separating these teams and Heretics มี just คนธรรมดาคนไหนได้อยู่กับพี่ตั้งแต่5 โมงเย็น up against it now. Yeah, that momentum. เกมใจมึงสู้อ่ะก็นักยิงกันดีเฮียรออะไรอ่ะเว้ยเอ้ย93เคิร์ดกลับไปมาเหรอวะจะรับตังค์อยู่แล้วแม่งเอาเฮียกันเลยขึ้นเพื่อน Just magic to watch for them. And it hasn't just been one player over excelling, it's been a collective effort from them. They've got that tempo just ถึงไหนแล้ววะเนี่ยมิกา causing indecision among Heretics. So I mean, this is really, when you look at the coaching staff for Heretics, what do they have up their sleeve here? Again, take nothing away. Boo is being tested in some rounds, right? ชื่อไม่โหดจัดไอ้เหี้ยยินดีต้อนรับครับเพื่อนครับ Things just spiral out of control so quickly. มาน้ำ This is the one to
tie things up potentially. Certainly a couple of rounds needed for Heretics to get back in control of the fight. In terms of some sort of advantage. Hunter's Fury here for Rien's only thing on the cards. On the other side, Favian and Ordaz. Opportunity to invest and solidify. ดูจบคู่ชิงดูการจับกลุ่มไหมครับต้องรออเมริกาเลยครับจบแล้วก็ดูครับดู And put Heretics honestly in a hurt locker. Yeah. In terms of the scoreline. Well, this is when it comes back to those old questions, those old concerns about Heretics. That when it matters, when the pressure mounts to this degree, ทำไมไม่เล่นคิวจอย Can they still ผมรู้สึกว่าเขารู้สึกให้เดาว่ารู้สึกว่าโซว่าเคาน์เตอร์ง่ายช็อกด่านเดียวหายหมดเลยเงี้ยแต่ก็ยังมีทีมเล่นอยู่นะไม่ใช่ไม่เล่นนะ Send back here, cleared. No, Woot still lives. Does go down on the trade, but then you look through the burst through door, and then towards hell is Boo. Playing in Koshmaras up in heaven, but they've lost control of tree. It is a concern. จับกลุ่มวันนี้หรอของมาสเตอร์จับอาทิตย์หน้าครับ Tries to catch somebody on the timing. He's seen the update. Boo. He wants to. He's thinking like a mad swing. Might be on the case here. Koshmaras just dancing with danger. Look at the clearing. Oh, they actually do it. Oh my God. Fire. Play as a pack. You don't get fair fights. Koshmaras tried to be on his toes in this, but down to 2 here. Benji and Rienz. ไม่ได้โบว์ตัว3-2โล 1 Any of these 3 players drop down. It's Rienz to find 1 one. Oh my God. Oh my God. All even. Oh my God. ชนะไปโดนๆจัดใจครับ Eternal เฮ้ย bringing ดู this เมกา back. เสร็จดูจัสได้ไหม Absolutely stunning performance here from Eternal Fire. แบบนี้เราก็เขินนะ Yeah, playing the timing to perfection. They allow Boo to just rest on his laurels here till the last moment of the divide dropping. And they bundle as 3 into hell. เอาแล้วโรดดีใจแล้ว Yeah, I mean they've reset him again. Like I said, this is the one that really puts Heretics in the hurt locker. It's gonna be 11. You have to กู believe. ไม่ตื่นเฮาของมิจัดได้ตื่นเธอไอ้เหี้ยบ่าย 3เลยสัมภาษณ์เนี่ย It's like you consider the purchase and what's to follow then if Eternal Fire find 12. I mean, really, a crucial round. ถ้าเฮเลติกแพ้กูใช่เป็นทีมที่หลอกเด็กที่สุดบนโลก Inventory to really feel confident about. It's a Bulldog, it's an Ares. God. Woot 2 from Bladestorm, you can't throw that in. มันมีแอปรวมแชร์ของแต่ละบ้านได้อยู่นะทำไมต้องแบ่งชนชั้นมันไม่ใช่คือตอนขึ้นจอตอนจัดกดแรงมันก็รวมใช่ไหมอันนั้นมันรวมใช่ไหมแต่ตอนจัดอ่านจะไม่ได้เปิดรวมเพราะว่ามันจะสับสนเกินนะสิ checking towards middle sees nothing we can see where the spike is they might change their mind they've had success on the B side Oh, I'm worried here with the spike going on the lighter side of this split. Now there ที่ is จัด a ยู chance ไอ for เอ Woot. ครั้งเหรอครับทำไมฝั่งขวามันครั้ง Did they read into a lesser, yeah, but a lesser buy? I think he's still got to but 30 seconds Boo Boo's just ไอ้ bailed เหี้ย out. Boo's just drawn their ไป attention ป่านดิ away. เหี้ย This plays in Woot. He succeeds. It ain't over yet. Oh my God, Woot. Who are we to doubt you here? But still, Favian in a 1v3. มึงดูนะฟินิกคัน1v3มึงรอบแรกมึงดูมันเอาบอมไปยิงไอ้บูในไซด์อ่ะโอเคโอเคมันสู้อ่ะLike I said, the only หาย thing ค้างเลยเหี้ยมึงไปทักเนี่ย for Woot to fight doesn't even need the Bladestorm. Boo with a bailout. Just enough to keep Ordaz's attention away. Oh my God! How Like I did said, we the this? spike being on the lighter side of this split makes it so difficult to recover. Oh my God! That one could really turn the tides. ซัมนอติก้า2หรอจะไม่เคยเล่นซัมนอติก้า1เลยอ่ะ This is on a knife's edge. Gosh, Moraz, you are a madman. So much damage! W บลายบู Side by side, W บลายบู again. He's given them a brilliant beginning to this round. Oh my God! And it's so early in the round now. As 3 Eternal Fire have to try and piece together some sort of recovery. Heretics still comfortable in terms of this site hold.
Woot has elevated. He's gotten better, he's gotten stronger, he's getting scarier. Gonna note one by Dice. เฮ้ยมึงยืนนิ่งๆนี้เฮียเดินมาเนี่ยน่ากลัวจัดเลยว่ะเฮ้ย Who doesn't want to go down for Still this, a but judge here. Yeah, you're right. And how do they even clear that? I mean, the drone's gone. The darts on cooldown. ที่กลัวใต้น้ำไม่กลัว There's นะ no พี่ชอบ fact นะ finders to send out here. มันดูหน้า And they're not going to catch anything elsewhere in the map ค้นหา either. ดี Echo won't even be able to show to the drone. But he will be walking into that judge in tree now. Good reposition, but Echo's been clean. เข้าไป It'd be คือ really surprising ตูด if he ระเบิด wins this fight, though. ปัง Yeah, he won't. It's starting to feel real. It's starting to feel like 12. It's starting to feel like ไปเฮลติกลอนดอนหรือเปล่าไอ้เหี้ยังไม่เหมือนแหกคุกมาเชียร์กันเลยว่ะไอ้เหี้ยังโคตรน่ากลัวเลยว่ะแชท I think they had maybe 1900 credits coming out of that. This is going to be a hideous buy as Heretics hit 12. The pendulum truly swinging back in their favor. Heroics on display. Wow. In the final hour, the culmination. ไอ้เหี้ยหมัดมันยังไม่อยากชนเลยไม่บอกเหนื่อยเกินว่ะดูทีมเชียร์เนี่ย Not done yet. A hunter's fury. Is he missing one for the Blade Storm? Don't think they're out of this eternal fire. That ถ้าโดนอี team. โคก็จบว่ะสัตว์เอ้ยไม่น่าหรอกอันติสวะเลยอันติสวะนางก็เอ๋ Shouldering. 3 players already making it up. Cat, they still have a trip there. ใช่เดี๋ยวดูเมกาต่อนะดูเมกาต่อนะแตกหนึ่งสวยเล่นดีเปิดมีดมาวันเวไว้ดักเห็นปึ้ง Done. Can't manage it himself. Needs the rest of his team. Boo doesn't want to overextend. They've got the site here, Eternal Fire. They've made something out of nothing. You want to fight it? Well, that's down to 25. The divide will go in. Will cement this site hold for the time being. But still, even in terms of head count, Heretics have to find one here, have to deal with the door. Fabian No finds way. one on the corner. Good trade though. Back and forth down to the Sheriff of Neki. No way. The very little remaining. The HP looking woeful. No But way. Neki gonna No find way. Benji. Boo in response. Now on the drop Oi. down. 2v1 2v1 Touching distance now. 2v1 Would have to go wild. JJaz Claiming the final ticket to London. เวลคัมทูลอนดอนครับเป็นจิมมิจี้ครับใครถามอะไรในบ้านแดงคนในแชทแดงช่วยกันตอบดีมากส่วนจันคงต้องรออ่านบัตรหมดให้หมดก่อนไม่ใช่ The resilience that we always talk about with this roster that's in question, it hangs in the balance. ไอ้เหี้ยโคตรเดือด Certainly เลย on ไอ้เหี้ย display today. 93มันมาถึงตรงนี้ได้ยังไงวะกูก็ไม่เข้าใจนะแต่ก็มันดีว่ะมันดีมึงว่าไงวะแชทมันไหมกว่ามันกว่าอยู่ ความเลื้อนเกมนี้10 เต็ม 10ความมันเอาไปเลย 6.7 เต็ม 10มันที่อะไรฮาดีมันฮาดีจะตอบบ้านอะไรบ้านแดงมีแต่บอทบ้านแดงลูกเมียน้อยอย่าลูกเอ้ยขอรู้เล็บต่ออะพร้อมไปดูเมกายังไม่ดูสัมภาษณ์นะดูเมกาต่อนะโอเคไหมไปนะเมกานะป้าโอเค let's go bro โอ้ย78พอดีเลยมา Do because he's dead. No problems for Verno. Leviathan be happy here to die to the spike if they could, but the spam is going to take care of Neon. And well, you better be clean on these shots, King, because Osbos won't give you much of a second chance. And the prophecy has been fulfilled 4 in a row for MIBR. And we're tied again, 8 apiece. เฮ้ยวันโน้ยืนเหรอว่ายืนชิวจังวะมันพิธีเลย MIBR. They've shown us heavy plays early towards mid, looking to fast rotate and flood into the sites. The issue has been, when they're going for these retakes, the double duelist combo from MIBR have been very proactive in their positioning. แล้วโป่งเนี่ยเปลี่ยนปกมันหนึ่งด้วยแป๊บนึงนะจ๊ะเขาเปลี่ยนชื่อสตรีมมันนะแชท MIBR have been pretty fluid here on the attack side, pivoting between B, A control, even working into mid.
Now back over towards B while Zekin is sending the fake up onto A ramps. Not quite there on the shots, and LEV were waiting for it. So the kill is good, but it does open up this B side a bit. We have a chance now to listen to MIBR's comms. Ospas, get close hell, smoke heaven, Ospas walk in. Yeah, we crunch mid. We should crunch mid. Okay. Go get him. Show spawn crunch mid. Let's do right side, do right side, do right side. Go. Keep fighting. Heaven. Oi. Out spawn now. Alright, I've killed spawn. Both sides. Find it for you. 80 Omen. Spicy for you. Omen was Dino. ไอ้ผมเลยนะขอเป็นโปรแกรมนะทุกคนนะ It's interesting to hear how active Zekin is in those mid-round fight comms. Like he's always been known as one of those players, no matter what role he's on, that is constantly knowing what he wants to do, trying to set up with his teammates. Not vocal there, but the unfortunate thing was this round kind of got decided early. พี่จะไม่ง่วงหรอครับยังครับ I wonder how much ดูคู่นึงได้อยู่ดิมันไปชิวมาดูแลแพ้เลยสับทดคุย because MIBR were in a lot of trouble. Leviathan set up nicely there. Take them apart in the post plant and stop that snowball. It's a really nice retake from them. แอดปาดเก้า Trading out from กูบอกแล้วหลอกเด็กมึงเชื่อกูหรือยัง At some point it has to stop. Surely. แล้วปกป้องบ้านแดงและบ้านบุรีเราปกป้องเสมอฮะ If the streaks of 4 continue. ลูกเมียน้อยอย่างนี้เข้าไปทำไมต้องชกเรากันด้วยวะเรารักพวกเธอแทบตาย Tough life for him, I suppose. This B site belongs to MIBR. 3 players up in heaven. Does Zekin want to go up the rope? No, just tucks right shoulder against the smoke, and the Prowler doesn't see him. That is major. Especially now, in a position to trade out and take down Spike. That sees brilliant as well. Bruno's utility on full display to stall these players out. It has to be Tex. He's worked all the way around on a flank. Well, I mean, Leviathan working back into spawn. โดนด่าว่าบอดไม่ขำใส่ Seeds over heaven control. Zeno is taken out as well. So Verno steps up. A chance to fight these lines together as Tex up in heaven. No one suspects him. Verno around the other side. Trying to see through all these smokes. It's hard to spot an angle, but it's a 1-on-2 for Tex, and he doesn't stand a chance. Stepping into King's pit. Leviathan take another. Just ping it, bro. Ping the bomb and you spam, close to that round from King. Those kills what the fuck? Could not have come any later. This is how it opened. Leon just getting executed on the side. And there are so many signs that this is an MIBR win. Zekin's control towards hell there. But LEV made great decision making in navigating such a difficult mid-round round. Choice to 3-walk แอดปาได้เป็นมาสเตอร์ยังต้องชนะก่อนครับวันเนี้ยบ้านแดงก็แค่ลูกเมียน้อยไม่ใช่ค่ะบ้านเมืองของจัดได้ไงอ่ะไม่ใช่รักทุกบ้านค่ะบ้านแดงมันดำพี่จ้าครู G2 ครับแค่ผมไปเอาน้ำแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวผมมาได้ปะดูน้ำว่ะน้ำหมดแล้วขอแบบ1 นาที1 ราวอ่ะเดี๋ยวเอาน้ำได้หมดแล้ว Now MIBR realizing this มานะ round เดี๋ยว is มา slipping away. แป๊บเดียวแบบแป๊บเดียวจริงโอเคไหม They'll still be a buy for MIBR. หมดแล้วไม่ไหวว่ะหิวน้ำว่ะเฮีย Lose this. น้ำเราไหมโอ้โหไปเติมอีกแล้วไปเอาน้ำ MIBR are close to some major ultimates. Ospas and Tex just 1 away on the Raze and Vise apiece. To pull out wide here, it's important to note how big this map is for MIBR to win. They haven't had to play their fracture. We don't know what to expect on map 2. It's the same on Ascent. We're going into question marks that they've only ever played in scrims, that they haven't had to show in the match. And maybe that's an advantage to come in with your opponent not knowing what to expect. It's still a big risk for a team that has such high expectations of qualification. Yeah, it means that we can't be confident about them. If they do drop this map, it'll be a full question mark. Something MIBR are going to have to prove for themselves the first time when we head over to Fracture. But for now, they choose to spread out on the map. Fight over ramps. It's a brilliant fight from Tex. 3 players line up and Tex to secure 2. Look magnetic from him. Complete shutdown on the double duelist. Now Leviathan are left to play around, or it's, well, how do they get any real information, right? They don't have a sentinel in their composition, so they can't just have that utility anchor one side. No, they have to gamble a little bit more. And it looks like they're guessing wrong. MIBR walk their way back towards B, a wide open site. And it was the rounds like this that they were losing a lot of in the first half. These kind of contact plays back into
fighting for extremities in the mid round. You think of those 2 rounds they lost 3v3 in mid. And they were a bit more ready for it on the ramp. This time MIBR changed their call a little bit. Choose to work into mid, give themselves the opportunity to pivot away from this B if they so need, but you're going to find out pretty quickly nobody's actually home from LEV. And now your big priority in the post plant here is to not have to use any of these ults. They give the plant to Aspas to secure that showstopper. And look to maintain some big tools. But it's going to be easy to do so when you look at the money here. I think they could actually justify going for this one and still have a bye in the next round, but there's been one thread of Leviathan throughout. It is that they do like being pretty conservative about saving. Yeah, holding on to that one for now, especially when the game is so close. You don't have a loss bonus or anything to build into. The risk is you lose a couple more rounds and then you're in trouble. If you lose that next one. So now, finally, the curse has been lifted. Leviathan could not win 4 rounds in a row. MIBR will break that at just 2. And now MIBR heading into another round with 4 ultimates nearly in the arsenal once Mazzino gets his online. เอ้ยเอาไปนอนแล้วเหรอคุณนายโบรดันมีให้ลุกตลอดคืออะไรวะ is that it doesn't completely dissuade LEV from going for active refights like they tried to in this one. Because obviously they got kind of owned. Tex wasn't flash. ไปเติมไม่น้ำไปเอาน้ำเนี่ยอยู่น้ำเนี่ยมานูวะเดียวผมมานู What really succeeds is when they are pushing at you in the mid round and are being very proactive at getting information and being able to early rotate Spike on defense. Well, Leviathan are not shying away รอบ from นี้ the กิน early อะไร fights. อะไร Instead, they're กู just ไปเอา switching น้ำ over เนี่ย to the B side, which จบเท่าไหร่ MIBR was successful and early in this half. วิ่งมาเลยเนี่ย Change up is เฮ้ย teleport over to the side. มา Ball ready. It's a trap play from LEV. Ready to activate as Neon comes around the corner. Second spins around for 3 out of nowhere. Brilliant work from MIBR's young duelist. As MIBR have just won another map. ตอนนี้ไปทำงานประจำไหมสปอตนี้เดือนเดียวใครอ่ะต้องรอดูครับ Take the round here, even things up. ออนอยู่ถ้าแบบเขาต่อหวานเจี๊ยบดิตาแดงๆดูลอยๆไม่แดงได้ยังไงเราเฮียสตรีมทั้งวันแล้ว Not sure if he has a choice. ดันมึงสุดบอกกูทำสวยขอบคุณครับพี่คัทเจวันดีครับผม This is gonna get the gears มาหนู spinning อ่านว่าอะไรมาหนูเหรออ่านถูกปะวะ มาหนู That was just one ultimate that MIBR had to throw into the site hit because that early fight went so awry. เดี๋ยวค่อยแก้เป็นสกอร์ไม่กล้าทีเดียว Take the fights that you don't have to fight a disadvantage, but it doesn't really matter when Zekin's just doing that. Again, I don't เติมเร็วเติมไม่ปลอดภัยแน่นอนต้อง is a nice idea. เมื่อไหร่จะมา But unfortunately, Zekin is just too quick. I have to see how he turned this Phoenix Flash because it had to be ขอบคุณครับพี่ตะบู the 180 away into โอ้2คู่เลยอะสกาเฮ้ย They just didn't hit him. Didn't hit him at all. เมื่อไรมีทีคนดูดีสุดแล้วไม่ค่อยเรียน First of all, he was looking to ดูสนุกอย่างเดียวแต่ทารอน1 JJaz 0ไอ้ส้นตีน Exactly. And then quick on the slide where they're เนี่ยเลี้ยงเป็นมึงวะ instantly caught out on Spike. And I think that one thing that you can sometimes lose in the thick of things is how effective Verno's จะได้ใครหรอ2คู่นี้คู่แรกให้เลฟคู่2ให้ G2 แต่ดูคู่เดียวนะโอเคไม่แชทไม่ดู2คู่นะ And after going for 2 rounds in a row, ปีหน้าคิดยังไงกันระบบสล็อตใหม่ยังไม่รู้เลยครับเพราะว่าเท่าที่แววมาระบบใหม่แต่ว่าอาจจะคล้ายๆเดิมโซนไลท์ยูโนวัตแต่เป็นคนดู500อ่ะดูคู่2อ่ะ really looking right for them coming out ทำไมไหนถามคือไงนะยูกิปีหน้าเหรอหรือว่าไงKing once again stepping up in this game. He had a monstrous series in the previous. And built this team with 4 rookies or near rookies around him. Everyone's played for less than a year. It's been impressive to see him. ทำไมคู่เดียวโอ้นอนบ้างเดี๋ยวต้องตื่นมาดูเป็นเล็กต่อเนี่ยเขาจะยกเลิกระบบพาร์ทเนอร์ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดใช่แต่ว่ามันก็จะมีความเป็นพาร์ทเนอร์ยังพูดอะไรยังไม่ได้ And keeping his team in this game. เดียมจุดแล้วมันดีครับแค่พาร์ทเนอร์100ลงใช่หนูสิบ้านมุงก็เหมือนลูกคุณหนูโอ้โหเอาแต่ใจโอ้โห High chance it comes down to Leviathan on the retakes again. They've gone back to their คู่เดียวงั้นดูคู่หลังสัตว์เอ้ย This looks like a repeat of the pistol. ไม่ทันแล้วเพื่อน Neon's been caught here before. There's decent stall here.
for Lev, but not การเป็นสังกัดอย่างนี้ไม่มีเลยครับ trying to teleport away as Neon for that pull catches him out. เชี่ยมันทะลุทะลวงดีว่ะ Perfect execute from MIBR. King now stuck inside of the site, but this might be his playground. King, What the fuck, are King? you kidding me? Sato gets the kill. King retreats, and Leviathan have things even. A 2-on-2 now with Sato in the site. Blows protecting from above. ถ้าดูค่าทนายค่า3พูดได้ไหมได้ถ้ามึงดูอ่ะโดนจริงมั้ยล่ะ And now to seize the reins in this game once more, it is Sato leading from the front. คนทันตีแล้วเดิน Sato เฮ้ย has that fight. ไอ้อะไรวะ Sato's gonna swing สุดไหน wide วะ and take it. Lever right back on top. That ไอ้ is เหี้ย a Leviathan round. King stepping up. ก็คงดึงๆแหละที่จะตอบแชทบ่อยมันไม่ใช่เห็นไหมคนตอบแบบตอนคนแหลกกูก็ตอบบ่อยไหมดีเจซีกูเหลือแก้วท้ายเหรอนี่ไงก่อนนอนแก้วท้ายปั่นเจี๊ยบ That kill there. ถ้าดู500ดู2คู่ไหมอ่ะโอ้โหเจ้าจริงเหรอ And to live on 10 HP as well. Sato stays in it. This is a tight one. This is a fun one right here. MIBR coming in as the top dogs from Alpha, but Lever toe and toe. But they're just trying it again. You've killed Neon 2 rounds in a row as he anchors B. How about a third? Yeah, both teams think their plans are working, so they keep doing them one after another. It's coming down. แล้วพรุ่งนี้เราก็มาดูต่อเนี่ยแล้ววันนี้มาดีครับ Oh my God, they're not looking for him. Neon holds it down. Another fake TP. Verno spams it through the box. And now, as the fights are traded back and forth, it's Spike to land 3. Tex again alive. This time in a 1-on-3, and again shut down by Sato. I love the variation there for Neon. They thought they could run him over. MIBR believed it was another free kill. เริ่มนอนการันตีหมดยังเหลือไม่กล้าครับ Completely throws Zekin for a loop. มันจะเป็นจันทร์มีการเหรอเยสเตอร์วันนี้มีจันทร์กลับมาแล้วคัมแบ็กแล้วแอดฟ้าเล่นเก่งไหมครับหลอกเด็กครับน้องหลอกเด็กเหมือนเดิม It is rare to see them lose a round when he has that tool. Impressive to see the togetherness of Leviathan while their teammates are fighting death on site. More and more bodies funnel in to get into this fight. But now MIBR truly back to the corner on their map pick, trailing by 2. สำหรับจานผมถือว่าผมไม่เอาโอ้โห Sends Leviathan up in this series. It'll be a fight over mid. Haunt out. Zekin in, but he goes too wide for it. ไปแล้วแชทปะแบบแรกเลยครับหวานเจี๊ยบ MIBR do not stand a chance. แต่ว่าแฟกเจอร์ต้องดูก่อนมันเล่นตัวอะไรถ้ามันยังเล่นเลสอยู่กูให้เลฟนะเว้ยสั่งศูนย์น่ะ What a close from Lev. เวเลไม่สแปมกันแล้วแพ้ตกรอบไม่ใส่ล่างครับแค่ไหนแต่ก็อ่านก่อนถึงบ้านในจริงกว่าแค่ไหนก็ตามเถอะโอ้โหเป็นหลอกเด็กโอ้โหเฮ้ยกระตาเป็นไรอะใครทำอะไรกระตาแล้วบอกจินจุนซีฉันโดนจงไม่หยุดเลยซาโตลุกขึ้นเลยครับเวียดนามปะมั้งนะไม่รู้นะ Tex again in the unenviable position. It is a flawless round to close out this first map. As you're saying, Mimi, 4 of these Leviathan players do not have more than a year of Tier 1 experience on this VCT stage. But they certainly look like they do up there for MIBR today. It was a rookie team that deprived MIBR of their chance in Santiago. Now it's another one, looking to shut them out of London, send them to the lower bracket. A crazy situation to be in. Out of this Lev team, King's the only one that's ever been to a global, and even for him, it's been a long time coming. Not since he was playing with King, or not since he was playing with Tex and Mazzino and Ospas. ซาโตบราซิลมันไม่ลุกครึ่งไม่ให้เอาซาโตอ่ะอ๋อญี่ปุ่นเหรอซาโตวาโลแรนต์ลูกครึ่งอะไร Leviathan just kept adapting. Every time something went wrong, they had that next step ready. They had the hero plays to back it up. And now it is a series ขอบคุณนะเฮียไอหลอกจัดซาโตเนี่ยเอนดูอาโดเคนโซนางาฮามาซาโตโอ้โหโคตรเท่ไอ้เหี้ยญี่ปุ่นมาติวเหรอวะตุงตะตะตุงตะตะเท่ว่ะอ๋อคนญี่ปุ่นอพยพไปอยู่บราซิลเยอะโอ้ขอบคุณครับเท่
AI อ่านคาราโอเกะออกด้วยเหรอเพิ่งรู้เหมือนกันนะ Mimi is that guy who asked Paz think he is that's crazy bro อะไรแป๊บนึงไม่ดู VLR ลืมไป MIBR เลฟผลเป็นไงครับนี่ครับเพิ่งแมปแรกเองครับเลฟ10เดี๋ยวมาเปิดโหวตให้แชทเอาไหมครับเปิดโหวตกันมา Wait bro said fuck LeBron Nah I'm from Cleveland and I said fuck LeBron He brought a championship to your city Nah I know Nah that's an L take bro fuck LeBron Nah AI มันบอกคมนะแต่จัดอ่านไม่หมดใช่หรอตามันล้าแล้วตามันถั่วแล้วไอ้เหี้ยตอนเนี้ยขอบคุณครับวินเตอร์บูแต่พี่วินเตอร์บูเบอหัวถั่วไม่พออีกไม่พอตาถั่วแล้วจบแบบนี้หนูไปนอนแล้วนะจัดไปแล้วสิเดี๋ยวเล็บจัดให้2-0เลยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบกูจะทำอะไรวะอ๋อเปิดโหวตมาขอแนะนำเป็นเพลงนะครับโดนสไตล์เบรโอ้มันพักระหว่างนั้นแบบ3 นาทีเลยเหรอโหดไปเฮียเลฟ vs MIBR map 2 factor นะครับแบบ2อ่ะ https:// ลิงก์อะไรจ๊ะเดี๋ยวเปิดดูนะมันมึงนะ tiktok.com/@susrof/video/761382883132997146 east-web app ใครก็ได้ดู500ต่อเวลาไอ้จัดเลยเหรอ เท่ากับ PC เฮ้ยมึงทำไมเนี่ยเลฟ MIBR ใช้ระบบหยอดเหรียญแล้วตอนเนี้ยหลังจากเนี้ย1 ลาว10 บาท ไม่เอา1 ลาว20 บาทเอากำลังหน่อยใช่1 ลาว20 บาทต่อหยอดเหรียญต่อเวลาไหนอันนี้ลิงก์อะไรครับดูซิผมนะพูดไปแล้วใช่ปะละเสียดายวันนี้โปรดักชั่นเวียดนามแย่จัดแต่ว่าจีนพรุ่งนี้หน้าดำมาดีแล้วลาวละ50 บาทเหมาแมพ600แดม W เว้ยอันไหนอันนี้คืออะไรครับไม่โดนแล้วไม่โดนไม่ได้ตายไอ้ควายวิ่งแมนแม่ตายใหญ่ปัญญาติงเดเวนเหี้ยอะไรวะมันจะวางกินมันจะเชื่อเลยความมันจะเชื่อเลยไอ้เหี้ยโอ้ปตองไอ้เหี้ยปตองไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรวะแม่งจะใครตะโกนติ๊กเตเวนติ๊กเตไอ้เหี้ยแม่งมีคนตะโกนติ๊กเตเวนติ๊กเตเวนไอ้เหี้ยอย่างรุนเลยว่ะเดี๋ยวกูเปิดบทไปแบบไอ้เหี้ยอย่างฮาเลยว่ะเหี้ยติ๊กเตเวนติ๊กเตเวนเหี้ยใครวะสัตว์แกมาดีครับประคำน้อยมาดีครับเอาไปหัวเลยว่ะเหี้ยด่าไปร้องไห้ไปจ้างอยู่ทั้งวันกี่บาทครับจ้างอยู่ทั้งวันเลยเหรอยันแปซิฟิกเลยเหรอโอ้โหมึงเอามา10Kมาสัตว์มากูยอมเลยตาบนมาดีครับ6-7เฮียมึงไข่ไปเฮียมึงหลุดมาจากไหนวะเนี่ยเฮียขอหาตัว6-7ดิโดนมันไม่ได้ตายไอ้ควายวิ่งแมนแม่ตาย6-7โอ้ยหลุดไหวเฮียทำไมกูขำ6-7วะเฮียมันดึกแล้วเนี่ยแชทพูดจริงเล่นวาโลด้วย20,000เอาวะ6-7 แอดปาร์ตแบทเกมโนเบรอแอดปาร์ตหลอกเด็กเบรอดูคลิปน้องในดิสหน่อยคลิปไหนวะ
อ้บอสเหรอคลิปไอ้บอสเหรอคลิปไหนวะเฮียแล้วใครเขาส่งอะไรคุยอะไรมันเยอะแยะเลยวะไหนดูดิเนี่ย Talking Parrot เนี่ยคุยกับไอ้เนี่ยแต่ก่อนมันจะมีคุยกับหมาคุยกับแมวเนาะคิดถึงสมัยก่อนว่ะแต่เดี๋ยวนี้มันไม่มีเกมอย่างนี้เลยเนาะมีเดี๋ยวนี้คุยกับพวก AI เนาะเป็นพยาบาลอยู่ได้ลูกป้าเขาเป็นพยาบาลไปแล้วส่วนคนโตเป็นหมอแล้วบอสเองยังสตรีมกระจอกอยู่เลยทำไมเสียงมันไม่มีอ่ะเองจริงๆไว้ว่าขอเป็นไปตกตลกมาไอ้เอ้ยบอสเล่นเกมหมากฮอตใน Play Store หน่อยขอยบอสเป็นหมาฮอตในคุยอะไรอีแก่เป็นคุยอะไรอีแก่เกมหมากฮอตไม่ใช่นะไม่ใช่มึงไปด่าเขาอย่างนั้นได้ไงเขาโดนเล่นเกมไม่เฉยควายเอ้ยไม่ใช่มึงแก่แก่ มึงเรียนเอาไว้แต่ก่อนเฮียมันยังหายเกมแต่ละอันอะแล้วรูบัตเตอร์จะโดนเท่าไหร่คืออะไรเนี่ยฉันชกพ่อแกมันบ้านแดงจริงอะเมื่อกี้ตอบคุณโรซี่จะถามว่าดีไซน์ปืนไหนแกชอบสุดแกมืนเอาก็เมื่อกี้ไปดูคลิปติ๊กต็อกกันเราขอโทษได้ไหมเราขำคลิปติ๊กต็อกค้างอะโอ้ยเย้ยตามาโตแบบมันตกใจจริงเฮ้ยจริงพี่ฉันขอโทษได้ไหมล่ะฉันขอโทษจะมันพี่ไปแล้ว Athena, you highlighted yesterday. They were doing it yesterday, and today it felt like it was even better. โอ้ยเย้ยแต่ขำเฮียคลิปเฮีย67ว่ะมึงหาว่ะแต่ลำเอียงเข้าไปถามจะไป20 นาทีแล้วโอ้ยคนเรามันก็พักกันนะฮะแอดปาร์ตไหวไหมพี่เกมหน้าพี่ถ้าพี่บอกไม่ไหวน้องจะเชื่อไหมน้องจะเชื่อไหมถ้าพี่บอกว่าราชาของน้องมันหลอกเด็กอ่ะถ้าตัวไปกับหันไม่ไหวอันโน้นหนึ่งครับถามตัวลืมมาแล้วก็ขอโทษ Yeah, going into the second half as well, like you said, yeah, we saw a lot of the times this spike getting planted, but for LEV, they had a better understanding on how they wanted to flood this side. They couldn't figure out exactly what to do, and one of those rounds is side gets to openings, and that allows them to finally close it out. So I think it's just little things like that that is pushing them and letting them be one map away from London. And MIBR นอไม่หลับเนี่ยมาดูแข่งมาเร็วมา They had 12 first kills versus 10 versus Leviathan. So Leviathan actually did a good job of ว่ะตอนนี้ก็ยังไม่ตอบเอ้ยขอโทษมันเมาแล้วแต่ชอบดีไซน์ปืนไหนสุดแล้วฉันชอบดีไซน์ปืนพามสุดสวยมากปิ้วพี่ครับผมอยากรู้ว่าต้องแข่งถึงตอนไหนถึงจะเข้าแชมป์ยนต์หรอครับอธิบายได้ไหมครับแชมป์ยนต์เข้าเดือนหน้าเข้าเดือนกรกฎาคมครับน้องชายแชมป์ยนต์คัดเดือนกรกฎาคมครับต้องรอกรกฎาคมก่อนนะแล้วคัดเรื่องใหม่ครับน้องแชมป์ยนต์น่ะเป็นจุลายเพราะแชมป์ยนต์จะแข่งช่วงเดือนสิงหากันยาก็กรกฎาคมสิงหาคัดเพื่อแชมป์ยนต์ครับNot that long, not years and years. แล้วถ้าราชาของเขาเป็นพี่มี่อันนี้ของจริงทั้งนั้นราชานี้ให้ผ่านพิมพ์ในจำไม่เคยตอบหรอกต้องมาพิมพ์ตอนดึกๆเช้าๆแบบนี้เพราะตอนแปซิฟิกจำไม่เคยตอบมันเลยโอ้ยก็ตอนนี้มัน800 คนนะตอนแปซิฟิกเราดู3-4,000 คนค่ะเอ้ยมันจะมีสตรีมเมอร์คนไหนที่นั่งอ่านแบบเหมือนผมไหมมันไม่มีหรอกI don't know if you agree with me, Dan. มีแต่สตรีมเมอร์คนนี้แหละอ่านทุกแชทอ่ะเพลงนี้ประมาณช่วงไหนเพลงของอะไรครับอ่านมั่ว3 แดง 1ไอ้บุ๊กเอาเข้าไปไอ้บุ๊กนัดคุณโดนมันนึกกวนโอ้ยบางสตรีมเมอร์เขาแต่ตัวนี้ด้วยซ้ำมาดูเราซีแล้วอ่านแต่แทนเนี่ยคนตะบิวอ่ะ
of America, Sato, and Zekken face each other playing this game. It didn't really end up being the case, and I don't think it's going to be for the rest of the series. But I think จิตแจ๊เนี่ยโอ้ยจิตแจ๊เลยโอ้ยจิตแจ๊อ่านเยอะสุดแล้ว He's going to be playing. I was assuming that is going to be more of that neon. But for me, yes, duelists are amazing, and I feel like it's something that we always have to highlight. But จะนอนยังครับ for MIBR จะ is จบ going to be คุณยังไม่นอนละ on reach. W ก็ได้ใช่ไหมเทียบได้เลยอ่ะแบบ bad for bad อะไร bad for bad ไอ้เหี้ยเอ้ย good player around Aspas supporting him when he ยุโรปใครชนะยุโรปเฮเลติกกับ I feel ไว like เท they เลติ can push it to a third map อันนี้คู่ท้ายแล้วใช่ยังมีคู่หนึ่ง See if อเมริกา Leon can ride the momentum from map 1 and punch their ticket or แต่รักตาดีอยู่ดูแบบทุกคู่ WJJ ขอบคุณครับใช่ไหมดูซิดูทุกคู่อยู่ทุกลีกเนี่ยมีแต่จิตแจ๊เนี่ยมีคู่หนึ่งคู่ต่อไปอะไรวะแชทG2 กับ KRU ครับพี่หวานแต่คิดว่ามีศักยภาพพอสู้โซนอื่นได้ไหมไหวชิวพูดจริงๆไหวชิวเลยดูท่านยิงดีเฮียมีอะไรขยับในหน้าจอหายหมดอะไหวชิวตาหน้าครูใช่ไหมเมสซี่เล่นดูเอลเอาดีมันจะโคตรไปนะตาแรงว่าดีครับผมตามเพลงที่มีคนส่งในดิสHeads here at VCT Americas after taking down MIBR in map number มาห่างแก2 ไลฟ์วันดีทำไป4 รอบเอ้ามันห่างตอนแรกวันดีตอนต้นตีมไงน้ำห่างหายไม่นานก็วันดีก็ And the stakes of it are huge. You lose this map, you're down to the lower bracket. There are some scary names down there. NRG may be the biggest one awaiting. มึงต้องดูจนจบไอ้คลิปไม่บอสเหรอเมื่อกี้เหรอเดี๋ยวกูไปดูใหม่ So with that on the line, they go into a very interesting comp. Aspas locking the Jet here on Fraction. It almost feels a little bit inspired by what Leviathan were running back when they played this same comp with the Neon and the Waylay having 2 different duelists that can dive in. โอ้โหจริงๆจัดปิดจอแล้วเอาภาพตัวปีนจริงมาแบกก็คงไม่ต่าง For sure. This map is normally one where คือเราตัวขนาดนั้นเลยสิ very proactive early เฮ้ยเตโฮเหรอเตโฮเวเลคุยมันยังเล่นคอมเฮียอยู่ไอ้วะเล็บโดนแอดปาร์ยิงนะตัดพูดจริง And a lot of teams will go for comps similar to what LEV is running here with a double initiator with ตอนอะไรก่อนเชิญมิจัดไปมิจัดได้ป้ายอะไรไม่ป้ายอะไรครับหมายความว่าไงครับน้องชาย MIBR ชนะตานี้โดน100เอาดีมาดูทุกลีกเลยเหรอใช่ครับอิมพอยไปดีครับผมไปห้อยได้ครับแต่มันก็ต้องคืนทุกครั้งหลังจากงานจบครับอยู่ถึงเอฟเฟสเลยจัดมันจะเป็นบัตรเคเตอร์เดินแบบเดินรถเล่นน่ะเดินเดมุดอะโชว์แอคโชว์พาวก็เดิน even when they've played it. So I'm very excited to see MIBR's rendition here. They had to have known that this one was coming up, leaving it open here in playoffs. อย่างน้อยน่าจะเป็นใครที่ระทึกใจแต่มันต้องคืนตลอดเพราะแบบเขาจะไม่ให้เก็บไว้เพราะว่าแบบมันจะมีบางอย่างแบบเป็นโค้ดอะไรที่เขาจะเอาไปใช้ต่ออย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันหลุดไม่ได้อ่ะไม่ได้เขียน VIP เขียนเพสเขียนเคเตอร์แล้วแต่ครับเราไปในฐานะอะไรทิมมี่จะแข่งวันไหนเราวันอาทิตย์เอาไปผ่านแบบโซนเคเตอร์แค่นั้นเข้าห้องนักแข่งไม่ได้มันก็แล้วแต่เนาะไปตั้งเยอะมีบัดดี้อะไรอ่ะมีแล้วแต่จะไม่ค่อยใส่เพราะแบบโดนวันก็โดนสไนป์เกินละไม่ต้องใส่อ่ะตอนเนี้ยมาแชทแมป2แมปนี้ใครเลือกวะแมปนี้เล็บเลือกด้วยโอ้ยไหนดูดิเบสเกินกูเฮเตอร์แอดปาร์ตปะวะมึงว่าไงวะ Both players grouped up towards tower. ผัดตัวนะ Nicely done. Verno takes out the opposing IGL. มาดูเกมแรกไม่ทันแต่ว่าแต่จูดยังไม่ได้นอนเลยหรอยังนะครับเทนสวัสดีครับ That piece of utility that got held onto.
The second the rest of this util came แต่เห็นบางคนก็ไปแต่ไม่บัดดี้คืออะไรจัด ready to play close in these smokes and บาง punish คนไปแต่ไม่มี in บัดดี้ positions หรอ that are difficult to clear with all of that initiator utility that Lev are indexed into. So MIBR out to an early ยังไงอ่ะ advantage here now. See if they can keep this one running here. Kind of, I thought they'd gotten back into split in the แก first คืออะไร map, ก่อน but คือ still at the final ปก moment. ติฉันไปแล้วใช่ไหมแต่ว่าไอโซนบ้านเรามันเล่นเวลาแข่งไงปกติมันแข่งบ่าย 3มันไปเป็น5 โมงเย็น They have a judge แต่ instead ก็เลย of มา typical 3 rifles. สู้ให้คู่หนึ่งอเมริกา Get the info with your cam and 3 concede แบบจะดู north ไม่ side ดู off ดู pressure. ดู Let's immediately react to go back towards site. That's where MIBR is already executed. Yeah, where that judge is waiting for them. So good luck facing down against that. 2 apiece for Osbos and second. โอเค Third on เฮ้ย top. แต่ปาจับเจ็ดน่ากลัวอยู่นะมันถือออกมาแล้วยิงหมดก็น่ากลัวอยู่ว่ะ If they see that the strong side of Lev is ใคร fighting คิง into สาย their แค cipher, ปดีทรอยต์ they're fast แค reacting ป to sites just how they did that round. I think where a lot of this game is going to get decided is in these retakes for Lev. How well MIBR can play up. ที่เขาบอกไปชวนคุยกับทีมงานอะไรก่อนเขาให้บัดดี้มันก็ต้องโชคดีอ่ะคือแบบมึงถือป้ายหรืออะไรเงี้ยกูก็ไม่รู้ว่ะแต่บางคนก็อาจจะถูกเชิญด้วยสังกัดบางคนก็แบบเป็นครีเอเตอร์ใช่ไหมมันก็แบบเอาเพื่อนไม่ใช่เอาเพื่อนแบบเอาบวก1ไปได้อะไรเงี้ยแบบเราจะพาเพื่อนสนิทไปพาตากล้องไปพาแฟนไปก็แล้วแต่อะไรอย่างงี้มันก็มีอ่ะแอดปาดูอ้วนขึ้นเหรอแอดปาเขาบอกว่าโอ้สู้สุดเกินกินดีอยู่ดีคิดต้องกล้าสวัสดีครับ They know that space is open towards แล้วเช็ดจอกี่กับ MIBR react into it and Zekin already fights forward. Right inside of the smoke with the shot. 360 เพิร์ของโซเวียต King doesn't really have too much support around him. Zekin shies away. ยุโรปหนุ่มไหมหรอคู่2ได้อยู่นะคู่แรกน่าเบื่อว่ะ Players up into dish. 360 เพิร์เป็น100แค่โคตรเศร้าเลยเฮ้ยคมกาด Not too much of a fight yet from Lev. But their backs could be vulnerable. ลูกพีซีบ่ He has to go in and Zekin seizes the moment. Nice shot from ไม่สตรีมก็เป็นเฮียโคตรเชี่ยเลย as the back line covers his own back. ไว้ใจได้ป่ะไว้ใจได้ป่ะไม่ได้ไว้ใจได้ไหมไม่ได้ไว้ใจได้ไหมแอดปาร์ Survivor be lucky to get out of here with that gun intact and he won't. Verno finishes off the round 3 in a row for MIBR. Every round so far that we've seen Lev go for some proactivity together, go for one of those 4-1 fights. MIBR have had their weak side there, and have been able to immediately react and take a free sight on the other side. And no matter how much util you have, no matter how well set up you are to play พื้นที่ that คอมกู retake, เต็มไม่หรอไม่น่านะ it can still be ตอน challenging. มันมีไดฟ์หนึ่งอ่ะสีแดง Like อ่ะ Zekin is playing close to these smokes. เป็นไปเล็กจะให้ใครจะให้ To fight into เป็นไปเล็ก their กว่าแต่ว่า close เป็นไป play. เล็กชนะเจแจ๊ดเฮเตอร์แอดปาร์จริงไหมครับผมไม่ได้เฮเตอร์ผมแค่รู้สึกว่ามันขี้เบสเกิน So consistently. That hasn't been an issue at all, and I think maybe signaling some changes for Leviathan as they're back to their pistol plans. นึกถั่วที่กำลังคั่วในกระทะ Spawn looking for the quick rotates. MIBR will play this round nice and slow. พอเคลียร์เขาลื่นเนาะ Contact เดี๋ยวลอง second ดู in. แบบแล้วแกขี้เบสไหมฉันไม่เบสฉันเอ็นที่ตลอดอ่ะ Oh wow. Brimstone ultimate. Out from the attack side, just to deny anyone playing up there with a shot. เดี๋ยวนี้เขาบองบวกแอดปากันมาครับใช่ครับผมเลยขี้เบสครับน้อง You can see that even in a round like this with no one on site, this is more of the pace I was expecting. ยังไม่เคยเอาล็อกคอมไปเช็คเพราะว่า working their way into a site. มันวันปาร์ตี้รัวๆนะทั้งเดือนที่ผ่านมา So tough to deal with an ก็คิดอยู่เดี๋ยวหลังวันจันทร์เนี่ยจบซีซั่นแล้วก็เดี๋ยวเอาคอมไปเช็คก่อน Theory will make things more difficult in the ทำอะไรได้ไหม future right now though without the weaponry. เฮ้ย MIBR เอาดี Quick work of Leviathan. Just a couple of bandit kills for Neon. แล้วแกเคยโดนแฟลชฉันไม่เคย telegraph so far in this game. They're either going เป็น for คนอันตราย aggressive, plays this 4, or just playing back and looking to go into the flood retake. FS แข่งที่วันไหนหรอครับแข่งอีกทีวันอาทิตย์ครับพี่ตุ๊กตา Very few resources to go for most of their stipends. Here, of course, that Brimstone ult. จอ24คือปัจจัยหรือ324แต่ว่า24ดีสุดแล้วนะ Was just a 32ใหญ่เกินมันมองแบบยากอ่ะ when they were already close to the smoke. การ์ดจอเซตติ้งกูทำไปแล้วไอ้นี่อะไรวะ NVIDIA GeForce Now ชื่ออะไรไม่รู้นั่นน่ะ Maybe look to crunch with the players on the A side. MIBR are fully spread right now, playing all 4 points as Leviathan continue on that fight up.
เฮ้ยไอ้วาโนไอ้ยาวาโนไม่คิวจัดเลยไอ้เหี้ย just try and stabilize, and that's the spike. Stuck now here in spawn. Leviathan are วิ่ง down เอาดิ members ครับ have no HP อ๋อ to ของ work with, เอ but วินโดว์ they ก็ทำไปแล้ว have ปรับเป็น control of the performance น่ะ spike. ทำไปแล้ว Verno is still alive, and now the 3 players work back towards A. This is a funky round. I like the idea from Lev to go seek out the fight, but now the second they ดูต่อ leave ดู A ต่อ main, ดู it's มีการต่อ exactly คู่ when หนึ่งแล้วก็ MIBR จบ fill in. Barely 70 health between the last 2 members of LEV. But even then, with all of MIBR coming through 1 point, ว่าเกมมันอัพเยอะเกินเว้ยมันอัพคุยอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ this choke, Flash fully pings out King. ครบ12 ชั่วโมงที่กูอยู่กับมึงมานี่มามีอะไรให้กูไหมให้ทุกว่า But the shot wasn't found. It has to be together from MIBR trying to line up and knock down. It's down to the wire, but Tex will see it through. Okay. MIBR again somehow answering this aggression. This time, Lev got the gamble right, had players จะได้เป็นจบไหนมาเตอร์ท็อป3ไหวปะว่าไหวนะเว้ยต้องรอดูกลุ่มด้วยอ่ะ Brimstone Molly getting thrown down, meaning that only the แต่ผมว่าไหวครับ through the smoke here. And the rest of the team was able to kind of duck away and live. Yeah, I cannot That man believe he gets out from with this. It's insane. Full blind, 11 health. He's just holding down left click on the way out. Some cover and fire on the retreat. โดนโฮจันหรอคืออะไรอ่ะ To the forward B play. Hold on to the stun this time. Pop it after the delay, but MIBR shy away this time around. And this A site, yet again, basically free for the taking as that Wait, already gets I know. pushed away. Yeah, just 1 stun is ไม่ all น่า it นะ takes คอม to กูนิดนึงเดียวอ่ะ out of there. Well, As a the team. worker has been shut out of this round now. Still worried about Zekin's position on Raptors, though. It won't be easy for Leviathan to break out from spawn. And he can play off Ospas's contact, holding ไม่ไหว the open มี door ไหม and ผม the ว่าไหว open hand. ไปฮิวด้วย The flash and spawn pinged out these players from Lev. Both duelists now approaching on the แต่ lurk. มีปัญหาหนึ่งที่ผมมองออกนะสำหรับ Support FN from นะ his own duelist, as Ospas and crew gonna shut down this hit and the เทสในการ position เล่น ถ้าเราดูใช่ไหม unbreakable. ฟูลเซตเล่นช้า This has been shocking to เล่ say น the เป็นแก๊ง least to start to Leviathan's แต่ own โซนยุโรป map อ่ะเล่นเร็ว pick. เว้ย They go up 6-0 in favor of their opponents. In all these retakes, Leviathan's utility ว่าแค่นี้เลย still เรื่อง being pacing ว่า used จะมีปัญหาหรือ to เปล่า clear out players in deeper positions. But consistently, it's been MIBR holding close off angles. That round, ปัญ Zekin หา up เดียวที่กู towards คิดออกคือ heaven, นายถึงมี locking ด it down close to the smoke, swinging off the contact of his teammate. That's what's been ruining these retake มึ attempts ง for รอให้เซ Leviathan. ตาตอนเอร้านอยู่มัน And เล่น it's กับฟานา brutal ติก for เหรอ them, considering so much of their เดี๋ยว game เอฟ plan เจอ this เป็น half เบรกละ appears ต้อง to ดู be ลองดูอ่ะ go สไตล์ aggressive เป็นเบรก forward อ่ะ early to catch the extremity players and then play into set retakes. You have to อาจจะ expect แก้ there's gonna ตาม be some การเวลา form ผ of มก็คิดเหมือน adjustment. กันนะแม่งเศร้า Unsuccessful จัด it's เลย been from อ่ะ Leviathan. They are going to choose to call a timeout now and consider มีเวลา their ตั้ง options. ครึ่งเดือน They've จ got ริง major ๆ ultimates now coming online. ก็เดี๋ยว Kind of อะไรนะ wild. อาทิตย์หน้า 6 rounds เอ้ยไม่ they've ถึง played ป่าวะ and ลู been ซี่ able to วัน use นี้วัน the ที่เท่าไหร่ results. เนี่ย Finally will have that. What's up, So Leo? it goes to show you how difficult a half this has been so far. For sure. Especially when you're playing วันนี้ Mateo, 16 Breach, มันแข่ง 6 ป่ะ some of the highest แล้วก็มี counts ครึ่ง in เดือน their แต่ว่า side. จับสายอาทิตย์หน้า Played นู่น some very interesting games in this stage. The last one especially, where it looked like they were absolutely down and out against บางมีใคร Fury. อยากได้คอมแม่เพื่อนฝากขายอ่ะขาดแค่แรมกับการ์ดจอ โอ้โห Turn around and 13 won it. I think what's เอฟ interesting เจอ to เป็น me เล็กหรอครับยังไม่รู้เลยครับ is it's often I feel like that I'm looking at one of their maps and I don't feel like they have a perfect game plan. มีเวลาอยู่ But they've been อา good ทิต at ย์2 อาทิตย์ finding the individuals to step up towards the end of it and finding that adaptation. Now with a สงสารนายโดนคอมมูชกทุกแมตช์ก็ต้องเข้าใจว่าเอาจริงๆนะในความคิดจันนะไอ้นายมาหลัง I สุด think อะ Leviathan's individual mechanics and their team fighting ก็ is เป็น almost ตัวรับ second จ to บไป none. ด้วยวะ Very good at working themselves out of tough situations, even if they don't always have the right read at the start of a round. We'll see though. แต่ก่อน 'cause กูพับ they จอ might เดี๋ยว want to กูไม่ invest พับจอก็ something เป็นอยู่ here. ดีอะไอ้ Spike เหี้ย has been donated the Odin this round, and with a north side crunch, I would เล่นต่อ not be 5-4-5 มัน surprised มีใครรับไหวเปล่าเอาดิ Leviathan โอ้โห ripped an ult or two to try and swing this one their way. Early stun pushes Tex away from the line, but it's going to these players working into dish that could pose the biggest Ooh, problem. set up Zekin B. says absolutely Oh, no issues to be movement. found. That'll be 2 from him, and even Tex turns around. Every Feel like ward those 3 was in players there. coming out from Arcade. That is 7 straight now for MIBR. เอ้ยชนะที่เป็นลอนดอนนี่ใช่ didn't use any of their ultimates there. But it wasn't Ôi, their movement attempt to đi, be movement. aggressive. So now,
Down 0-7. This is the one where they have to figure out the change. ราคาซ่อม CPU ไม่รู้เลยครับ Yeah, that was actually Mazino's second. ผมไปก่อนนะสวัสดีครับพี่ฟุกา Full fun anti-ecos. Well, Leviathan have not been able to dish into those. One enemy. These early fights have just been a disaster. เครียดแล้ว So far. These aggressive rounds haven't been working so far. ตอนนี้เหลือแค่เมกาใช่ไหมที่ยังไม่ได้ทีมไปใช่แล้วแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ก็รู้แล้ว Defense, you're playing double initiator. Yeah, see, ใช่ป่าววะ well, maybe we just need to approach the fight a little bit different. ยัง Get our trades, get those openers. ก็รู้แล้ววะ Figure out how to deal with those players playing close in the post. The thing is, Dish is pretty wide open, and those Seekers inform MIBR that they just have a free sight. Again, it's just going to be retake simulator, but playing an A post plant versus 4 ultimates, a Tejo, and a Breach is not an easy task. But now Blows doesn't have the chance to use it. ถ้าชนะวันนี้ running into this ใช่ไหม before ก็รู้ they've วันนี้ actually ดูสอง ripped ที their ม ultimates. It's a bit rushed from Leviathan as now the duelist is lost as well. No spike into the fight. And now Sato has been shut out as well. Where are the ults? Leviathan get nothing. Reinvested only to be flawless. It's a disaster. That was completely disconnected from Leviathan. The first player is swinging before even the Neon is investing in, before the ultimates are getting used. And then they're still putting all these tools in regardless. As one by one, they just swing into Osbos and get executed. Osbos tracking that slide with the off too is วันนี้ครับคุณวันนี้ครับเอ็ม He's got 10 kills for himself นี่ this ครับ map. Owner is mad. That พี่ was เผลอ their มันใจนะ round. เมื่อ That was the กี้ยัง power บอกแอด ults ปาร์ลอก online. เด็กอยู่เลยไม่ถ้าแอดปาร์จับเจด้าไว้ใจได้ให้นิดนึงให้นิดนึง And so Leviathan แต่ถ้าจับเลนก็ quite จี้ all in จี this time. Instead, just มินเดียจัด cover control of A main with that forward smoke. MIBR gonna look for the re-clear. Pull that ultimate from Zek and Sato ไป sits it down. คืนทุกวันครับไป Good counter util. Will stop MIBR from working back in. รับใหม่ทุกวัน First time คืน this ทุกวัน game where it feels like Lev have actually been on the right side to catch a player early in an extremity. Also the first time we've seen Tex go so quickly on the lurk. Osbos wants this. บ้าเกินมันพาตัดหลอดเลื่อนมาใช่หรอนานยังวะ Dashes away. Creating pressure for Tex to walk up though. ดูทรงได้เปรียบผมเป็นแอดปาร์เลยนะเชียร์ Needed that first shot to be hit. And look at Verno just walking into the other site. And so down in a 4v5, MIBR now have an easy plant on B. It's even at 4 champion, apiece. Verno's just taking this fight CT. The off is here too. A pixel to play with. No kill found for Osbos. บ้าเปล่าช่วยด้วย ช่วยด้วย From the stun, Leviathan are trying to heat this one รอ up. ได้ไงวะ Neon gets the first kill. And MIBR, they're scattered a little bit. Osbos has no help coming in. It's only Tex on the other side of things now. ยิงหลังมันยิงยากไอ้เฮียเอ้ยเอาแฟนกันนี่ But ไอ้สัต Leviathan ว์ spotted him out. He's shut out of the round. Now it's MIBR's turn to be a little bit scattered. Leviathan just sticking through on the spike. 9 rounds in, but it's better late than never for Leviathan. Finally getting theirs on the board. We know what we're doing. Trust each other. And finally catching someone early. That kill in A main was ดูคู่ pivotal. จีทูมันไม่น่า This ว่ะ one still looked like a pending disaster. ดูคู่เดียวแบบ Tex's pick. Verno walking in as well. But here the อิ team วมีทีมไหนได้ไปบ้างหรออิวมีไวท์ทัลิตี้มีเฮลิติกแล้วก็มี back in this game. ฟุตครับ Hearing some big yells from Sato up on the stage. Leviathan getting some งง wind ไหมเหรอ in ใกล้ their แล้ว sails ว่า now. หลัง After แบบเนี้ย a round. คุณน่าเริ่มอาการออกแล้ว That's Sato with the hop, using that to break the camera. Reveals his position. Lev carry themselves so differently on the stage. MIBR very stoic, very ดีเลยเดี๋ยวไหลลง focused. พื้น Lev ใกล้แล้ว want to get that energy. Build into a comeback. You can feel the excitement from them in here. That comes with giving up this A site. MIBR again find an open site. Leviathan just do not anchor. They're always challenging on the flanks. This is now 3 players working back into A main. The problems have been just holding down the line, but Sato will take down the Cypher. ความหวังหมู่บ้านอะ MIBR don't have that forward position. It's just seconds. Wait, what is that? By himself. Will Leviathan be able to flush him away? He would be the problem, and he is holding it down. MIBR have brought things back even, now pushed out of this site. By the Thunder. Osbos quick on it, but Neon is nice there shot, with bro. 10 HP to take another round. Second was a bullet away from winning that round. But Neon survives. Wins the 1v1. แกบอกอะไรก็ได้นะว่าเชียร์ MIBR จะแกล้งตกใจเหรอในช็อตไอ้เหี้ย Wasn't a massive adjustment
in how แต่ that เคน they're approaching ถ้า these มึงเป็นส rounds. เปซต่อได้แล้ว This ก็ is จะไปเข้าใจ another ว่ามึงก็คน retake. ตายนั่นน่ะ Another mistake, I think, in the way that they were โอ้ fighting. บ้า They เกิน actually แมน succeeded in flushing the players out from main, creating a situation where MIBR felt like they had to make a play to fight back in. This time being able to punish it. ตาโตดีใจน่ารักนี่นะ 1v3 to win the round regardless. It won't be easy for Leviathan to work back in. That's for เมื่อกี้มันเหมือนเข้าหลายนัดเลยอ่ะ Trap play in arcade. That's the Oh, wait, that was slow, no? The first shot of the round. And it's Zekin that's stuck in arcade as players try to flush him away. ไม่เคยโดนเชียร์เลยเหรอวะมันดูปกติจังเลยวะ Gets the lurk on the south side. MIBR have only advanced an inch, and even then, Leviathan have swarmed in. โอ้โหเห็นแกงไอ้สัตว์เอ้ยไอ้บินไม่มียิง Basically nowhere else to go for MIBR. ที่ไม่หิวออฟจัดอะพรุ่งนี้ชิมเมลานอนใช่ไหมจ๊ะใช่ครับ Neon is eventually going to be approaching. They're also out of tools. And by the way, that's our Brimstone with an operator. Repaused on dish. Osbos, maybe a chance here. A re-clear coming in underpass. Yeah, Neon's been holding this one down. How good is he with the up? Very good is the answer. Now flashes, no longer in the equation for วันดาวกระดูดน้ำมูย้อยมาแล้วฟินจริงให้มากกว่าพี่ลูดเหรอใช่หรอ ใช้ไม่ได้เลยวะ blows patrolling attack spawn ทำไมลีก NA ถึงช้ากว่าลีกอื่นเหรอครับผมไม่รู้เหมือนกันเลยว่ะเขาไม่บอกเลยครับ They're giving the site again. เริ่มช้ากว่าแต่ไม่ใช่สาเหตุนะว่าเริ่มเพราะแบบช้ากว่าเพราะอะไร King has a refresh on his stun. The Neon ready to go on this retake. Zeno gets the ultimate from the คู่นี้ใครชนะก็รู้เลยครับว่าได้ไปมาสเตอร์คู่ต่อไปเช่นกันวันนี้เราจะรู้ทั้งหมด2ทีม Leviathan still playing this one by the books. Stun goes a little bit wide, but Spike now finds himself isolated. 1-on-3 now for Osbos, pushed away by the blast. No dash. Leviathan already onto the spike. It's going to have to be done with the rifle. Osbos baiting a little bit, calling the bluff. And but this time it's a full stick. King will hold it spam, down. Though. Not give Osbos the chance. The no scope was impressive. But Osbos has to concede this round to LEV. They've won 3 in a row now. ฝากขายคอมหน่อยนะคะฝากแรมกับการ์ดจอสเปคคร่าว i7-1370F บอร์ด B760 เมตร P Pro DDR 5 เมตร 0.2 5 เมตรเลยเหรอวะ ชุดน้ำคูลเลอร์มาสเตอร์242พัดลมพาวเวอร์ซัพพลายกิกะไบต์100 วัตต์ราคา11 ใบเทาถ้าอยากได้การ์ดจอมี 3060 Ti ประกันเหลือ กูไม่ได้กดนะมันไปเองนะก็แค่สนใจนะครับ11 ใบเทานะครับของดีทักไหนทัก VR ได้หรอ So collect themselves a free sight. ปกติพี่จันนอนตอนไหนครับพี่จันไม่นอนครับ This time only 2. And now Force is being sent to deal with it. 2v2. Off is in front with a shot not found. Mazzino already pulls out the ultimate to stall out the flank. That's a big loss. As Sato's going to be really late to the party on the north side as well. Leviathan are running through these A main players. Again, MIBR isolated. Zekin, the Soul Sands player, in a new position this time. Last time was good for 2. Nearly the third could have won the round from here. This time, he might just need the whole lot. Put me hit that for real, wait. Patience from Zekin. Now the pressure is applied. It's just Zekin and Tex dropping into the site, but too many lines have been held. Ooh, LEV. Wait, have brought this back 4 in a row to close out this half. มาย้อนดูเอฟเฟกต์ยังโหดเนาะโคตรตึงอ่ะเอฟเฟกต์อ่ะแล้วมันขอดูแบบย้อนหลังไปถึงไหนแล้ววะ But LEV bounced back into it. เฮ้ยวันนี้คู่เอฟเฟกต์ย้อนหลังเราไปถึง 100K เลยเหรอวะแชทโคตรโหดอ่ะ W เหรอ They're ready for Texas lurk. And from what was the grimmest of starts. หดไป104K เนี่ย 4 at the half. A must win for MIBR when we return. ย้อนหลังอ่ะผมก็น่าไปพร้อมพี่แหละไม่น่าไหวเนาะ G2 อ่ะแอดปามันพยายามทำอยู่นะแต่เองไม่เท่าแต่ก่อนต้องให้เวลาหน่อยว่ะคลิปย้อนหลังแกใช่ไม่ใช่ไปดูคลิปนกแก้วมัน1 นาทีเองรอเนี่ยกัน
ไม่ได้คิดอะไรแต่บอลพี่จ๊าบอกคือหลังจบแข่งก็เลยนึกได้ไม่ต้องไปคิดเรื่องครับถ้าเขาไม่ได้ขอก็ไม่เป็นไรของพี่จ๊ามันแบบวอตปาร์ตี้มันก็น่าจะแบบคนละใบอะไรอย่างงี้มั้งเก่งมากครับเดบิวต์ที่ฝรั่งชอบพูดกันหมายความว่าอะไรแบบว่าสวยครับแบบว่ายอดเยี่ยมอะไรเงี้ยว้าวดีแบบไปทางในบวกอะเชิงบวกแอลก็ทางเชิงลบครับมาดูคิวยิงไม่มารอขำแกใช่รอบุลลี่ทัวร์เนี่ยมาบุลลี่ทัวร์ก่อนด้วยยอด100Kสปอนร้านเติมเกเข้าทีครับจริงครับยอดหลัง100Kเลยเนาะบ้าละทำเกินจริงW ป๊อปทัวร์แบบ W โรติแกงเหรอคิดถึงซาโตะโยรุกูคิดถึงซาโตะกับโอเคนอสมาอยู่ด้วยกันน่ะคู่เลื้อนอะถ้าเราคืนเงินไอ้จันเดอร์มันทำงานแบบบ้าคลั่งแล้วจริงครับคุยดีครับรู้สวัสดีครับผมเนสสวัสดีครับลงหลอกเด็กไหมวะเนี่ยดีจะย้ำแคนเป็นเพลงไหมบอกว่าเป็นเพลงได้ว่ะThis fracture. First half looked incredibly dominant, but those last 4 rounds. รอบหน้าตอนดูย้อนไปดูมันแดงให้โอ้ยครับพี่วัน seen what Leviathan can do when they go off to a run. Certainly, this is a team that โนโฮปแล้วป้าเรื่องโดนอมโนโฮปแล้วมันไม่ตอบกูแล้วไม่อ่านแชทไหนดูดิ star of the first half. He had an incredible showing on the attack side, Jet. But out here on defense, a lot of tools to push him off, a lot of tools to shut him down. มันไม่อ่านแชทกูแล้วมันเหมือนบล็อกกูไปแล้วว่ะกูดูทรงว่าไม่ได้แล้ว The name of the game for Leviathan มีสปอนให้จัดถ่ายเป็นกางเกงแรกเฮ้ยอันนี้ก็ไม่น่าใช่นะ You can just overwhelm sites completely from any angle and in similar fashion to previous ใครบอกแกไอ้เจ้าของอ่ะ Quick dash into the site rest of the team playing off site It is just Spike up in tower with a shorty มั้งนะมันไม่อ่านเลยอ่ะแบบมันไม่ขึ้นออนไลน์ด้วยอ่ะ And Zekin gets the half stick already this could be a problem for Leviathan now losing Sato onto the post lane it's just a full stick there's 5 people alive before that spike's diffused เฮียชิวจังวะ the kills end the stick just on the quick little retake there Leviathan caught sleep at the wheel What the fuck ก็เลยขึ้น Utah ended up getting used there for Lev มันไม่กลัวเครดิตมันเสียแล้วมันไม่เหลืออะไรให้เสียแล้วดิมันล้มแล้ว So what Leviathan were doing they were walking 2 players down underpass เสียเลยแมวคะแนนออกนั้นได้ครับลูซี่ขอบคุณครับ 10-15 seconds before the retake comes online it's just so quick yeah They just had no one on site. And we've seen other teams in the past on Fracture do and this. The missiles miss. ไอ้ยังมีสายว่าวโอ้โหมันมีสายว่าว A small factor. And that's more what I was wondering because I heard them ticking. Yep. And I didn't know where they went. ไอ้เอ้ยกูได้อยากดูแล้วเจอสุดเป็นปเล็กเจอฟูเซนรับชิงเดือด 5 stingers. มันเจียวเล็กมันอมตังไปแล้วอ่ะ Those duelists coming in from dish. This is something Lever running. จริง Just quick pops. Out from the higher elevation, Spike looking to wrap back around. จะเล่นกันจะสกัดเขาแรงยังครับ But MIBR still have players on this site. It's not like Leviathan are going in where no one's home. They thought it was a little bit clear because they just ran through, but now MIBR have all shown up to the party. This is a force from Leviathan, mind you. Now with only 2 players left alive, Blows is cycling through clips on the Stinger, realizing this round is done. แม่งเศร้าจริงนะเว้ยกูพูดจริงแม่งเทียบสิ้นปีที่แล้วคือแบบเที่ยวโคตรมึนมนนะเว้ย Yeah, Leviathan gambled everything going for the force here. Money next round's going to be brutal. รอบนี้รอบจริง FS ได้แน่อ่ะ W เลย plant back on B but winning a retake yeah when King's 1 HP when Blows only has a อเมริกายังไม่มีลอนดอนทำอเมริกา Yeah with the Cypher แต่ว่าหลังจบคู่นี้ก็ได้ไปแล้วเนาะ 30 seconds left. We'll see these players coming in. There's a chance for the quicker มองอยู่ rotation. เด็กเราไม่ร้องแล้วไม่ร้องเฮียแม่งเรา These players, no more bullets left just to add insult to injury. What you got for us, Blows? What can you do? Some low members on the other side, but can only do so much with the magazine on the Stinger, especially when he's getting peppered through the box. MIBR ป่ะแมป3มาแชท finish the deal there and bring MIBR up to double digits. แต่ไม่เที่ยวลอนดอนไม่รู้เหมือนกันเลยครับจะได้ไปหรือเปล่า MIBR did a really good job of fighting together in that round.
ต้องรอดูครับมาเตอร์ลอนดอนอีกนู่นน่ะถ้าสมมุติใช่ไหมสมมุตินะได้ไปลอนดอนเนาะมันจะรู้คือแบบช่วงเขาเรียกว่าอะไรวะท้ายมาเตอร์อะ And those decisions have to come very quickly when you're playing against a double initiator, double duelist team. MIBR delivered on it perfectly, and now they get the luxury of playing against a really bad buy from Lev. ตัวใหม่ส่วนใหญ่เปิดตอนไหนมาเตอร์ 2 rounds in a row, Leviathan have ล่าสุดเปิดเลยไปว่าแมปหรือตัววะ kind of มันสลับ donated ไป to มา MIBR and the แมป way กับตัว MIBR danced เรื่อยๆอ่ะ has been a perfect answer into it. ต่อไปน่าจะแมปมั้ง Last time it was Stingers with half armor. This time, not even that. The glass cannon Stinger. What can it do? ล่าสุดตัวแล้วต่อไปก็หน้าแมปอะYeah, the Guardian here, 2 body shots will do it. Dashes up into tower, and there you have the first victim. มิกจริงเอาจริงป่ะลืมไปเลยว่าแม่งเชี่ยมิกเปิดตัวมาตัวไม่ยังกราบที่ใครเล่นสงสารจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย Finding you exactly where you thought you were safest. แม่งกราบจนแม่งลืมกันแล้วว่ะมาวัดอัศจรรย์อีกแล้วอ่ะ This map feels like it's running away ตังเยอะไม่ได้ค้างสำหรับจัดเยอะนะ But again, MIBR do a great job of playing off each other, navigate a pretty easy round on the anti-eco, and now it's just a matter of shutting down this rifle buy from Lev. ไปแล้วไปดูความหายนะของเจลซีไอ้เหี้ยบุลลี่เนี่ยสัตว์หายมึงเป็นคล็อกวัดชนะได้เลย Another map we've never seen these rosters ถ้าได้ play ไป together. กากหรอไม่กากครับมันอิมแพกน้อยมากน้อง This map sort of hinging on this round now, just to stay afloat. มันเป็นตัวมี potential นะ First kill moves into ของมันพอโดนยิงได้มันกากเลยเว้ยเทียบไปเทียบไปเดือดอยู่นะไม่แบบ3อ่ะ Just up in spawn. Oh, Aspas is just going for a walk. Because he just can. Yeah, and that's a trade-off of not playing any Senti on this map. It's hard to control. He used the dash as well to catch the really quick timing. I think that was early round with a push there, and now Leviathan, they're waiting for re-aggression, but with the amount of map control MIBR has, they have no reason to push. Yeah, typical stuff from Lev. Regrouping later into the round, waiting for the refresh on King's fault line before they want to work into this A site. It'll be Tex to patrol here. One trip to play off of. Yeah, the Cypher was the interesting part of this comp for me. I think he's great for info on on defense as well. It's difficult. Well, the support is coming in. MIBR already have 4 players on the path, but where can Tex even play on that site? Somehow he stays alive. Teammates, he can't say the same for them. Ospas for 2. And now Tex still ratting it up, down on site. That's a headshot mid-jump. This round ripped away. How? By Ospas and Tex. How? And Neon not long for this world. Lights out from MIBR. That shot in main from Tex was disgusting. Craziness. Executes the other player on a jump and locks down. This is around See that there. again. แกตอบผมเป็นหน่อยอะไรวะ It was สนุกไหม just สนุก on display. Look at that from Ospas as คุ้ม well. คู่2อ่ะ And these ones to close it out. I'm too slippery, bro. แม่งบอกกูตัวลื่นจัดอะแม่งบอกกูตัวลื่นจัดอะจับกูไม่ได้ To have the drop down the cipher cage. It's exactly how you want to see your ราชา actor หมด playing. ใจไม่ใช่ว่าเราตอบไปแล้วเราโอเปเราตอบไป Lev แล้ว lost pretty much the whole map last round, conceding that north side. ผมดูพี่ตั้งแต่5 โมงจน6 โมงแล้วขอบคุณนะครับ ข้าอกหักกับผู้หญิงคนเดิมมา4 รอบละเองว่าข้าฉลาดเปล่าว่า Dive and the pinch back into main. เฮ้ยแม่งแบบว่าเหี้ยแล้วอกหัก4 รอบแจ็คมึงช่วยวิเคราะห์หน่อยดิ From MIBR is impressive. The difference for Lev is this time Neon's in the site, holding on to that space that เฮ้ was ย just กูฟังแล้ว taken. กูขำเลยว่ะเหี้ยเพื่อน4 รอบเลยเหรอวะ And his players come stepping out from the smokes. There's Leviathan in a decent enough position. Not a Bruno has anything to say about it. And Ospas to deliver the final blow. We are going all the way here in this series for London. สบายดีไหมครับผมมันนี่ครับ A fracture for ความลับพิจมู MIBR is มึงว่าไง dominant. วะ 13 ทำไมมึงต้องขำกับความลับคนอื่นครับ กูไม่ได้ขำครับกูแค่อยากรู้เชียร์4 รอบมันยังไงวะเจ็บไม่จำซ้ำอีกที
ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงอกหักความลับมา4 รอบกับคนเดิมไม่มีใครอดทนเก่งเท่ามึงแล้วเพื่อนมวยอะไรคะแนนความอดทนน่ะเต็ม10อะกูให้11เลยอีเหี้ยกูอยู่ใน5 โมงยัน6 โมงไม่กูบ้างครับเฮียคอนดอมนะคนเรานะบางทีก็มีคำว่ามูฟออนในพจนานุกรมบ้างก็ดี https ใช่ไหม www.tiktok.com/sipu405/476386347506555แต่ใช้เมาส์แพดอะไรหรออาร์ติซานครับ is-ล่าง from ล่าง ขนาดหนังรหัสซ้ำยังดูหรือหลายรอบเลยทำไมความรักจะซ้ำไม่ได้ที่เตรียมตัวเปลี่ยนแบ็คกราวด์เหรออาเซนมึงจับเจ็ดอีกรอบแอดปาร์ตชิบหายแล้วกูโบ5เป็นเลขจีอ่ะเป็นเลข31เจ็บแล้วจำคือคนเจ็บแล้วทนคือมึงหรือไงเจ็บแล้วทนคือคนที่รักเธอหมดใจแต่เธอน่ะไปรักคนอื่นไงเราเลยหมดใจเพราะเธอไม่รักฮะมาละเปิดโหวตแมป3มาแมปท้ายเดือดไปอาเซนนะเอ้ยกูชอบดูอาเซนอยู่คุ้มไม่เป็นไรไวชิลอาเซนเบอร์ MIBR มาแมป3เลฟ MIBR การที่เขาทิ้งเราไป4 รอบไม่ได้แปลว่าเขาจะทิ้งเรารอบที่5เฮ้ยกูขอร้องนะกูพูดตรงๆนะบางทีเนี่ยคือกูก็เข้าใจนะว่ามันรักสุดใจเลยอ่ะกูก็เคยเป็นน่ะไอสัตว์กูเคยแบบกูเคยขั้นหนึ่งแบบร้องไห้จอดกลางถนนแล้วก็เปิดประตูมานั่งร้องข้างถนนน่ะอ่ะมึงว่าบ้าป่ะมึงว่าบ้าไหมกู FNG ใครชนะ FS ครับ B FS 20เคยใช้ของโซวี่ไหมแผ่นรองเมาส์เคยอยู่ก็โอเคนะบ้าไม่บ้าเท่าทารอนอมตังกูพูดจริงพระเอก MV เลยแบบสวัสดีคนดังพระเอก MV มาตามสัญญาครับมิบ โอ้ยขอบคุณครับ W ครับ W ครับขอบคุณครับผมแบบเอาแล้วคือมันยังไงรู้ป่ะแบบไปส่งเขาอ่ะไปส่งเขาเสร็จปุ๊บไปส่งเขาเสร็จแต่คนมารับคือใครคนคุยเขาหน้าคอนโดไอ้เหี้ยมึงคิดดูเมื่อวันนี้ครับแชทชื่อแอคขึ้น IG user ฮะชื่อแอคคนหนึ่งขึ้น IG user ที่เขาบล็อกหรือปิดแอคไม่รู้ว่ามีใครรู้ไหมอีกไม่เท่าไหร่ไม่นับดิวินเตอร์บูเมื่อกี้มันไปเควสเบียวเลยไอสัตว์กูไปส่งเขาหน้าคอนโดเจอกันนะไอ้แย่แม่งเดินลงมาเอ้าเธอถึงแล้วหรอแล้วมันก็จับแล้วกูก็ขับไปได้สักพักกูก็จอดกลางถนนแล้วกูว่าเพื่อนกูไม่อยากกลับบ้านแล้วเพื่อนก็ขับรถตามมาไอ้จันมึงเป็นไรร้องให้ทำไมกลางถนนเขามีคนคุยแล้วสัตว์พระเอกMVแล้วรถมันก็ขับไปวึ่มแล้วกูก็นั่งร้องไห้ไปเพื่อนก็อกไม่เป็นไรเว้ยG2 ไปไหนจ๊ะ G2 คู่ต่อไปดิเพื่อนหล่อนไอ้แค่หล่อนจริงสัตว์ไม่มึงก็เขาจะมันก็มีบ้างก็ไม่เป็นไรหรอกเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเรื่องราวในชีวิตใช่ไหมแต่ก็อย่าไปจมกับมันเยอะครับชีวิตเรา must go on เบอG2 ไปไหนกูไปนอนกูไปนอนเช้ากันเยอะจัดหรือว่าเพิ่งตื่นครับยังไม่นอนครับวันของจีจุดมันเศร้าจริงนะเว้ยตอนนั้นแบบจีบเขาแทบตายตอนนั้นจีบแบบปีนึงแล้วเขาเล่นกับเรานะเขาคุยกับเราเขาต้อนกับเราแล้วสุดท้ายเขาเป็นคนคุยละแดมจ้าแต่งเรื่องหลอกเด็กกูเรื่องจริงโอ้ค่ะฟังเพลงอะไรไม่รู้เลยครับแม่งโอ้ขังแล้วพอแล้ว
เหมือนกันครับไหนๆก็เรียนจบแล้วไอ้สุดทุกลีกมา So essentially what we're looking at is แต่ก็นะความรักช่วงมหาลัยช่วงมัธยมมึงเอาถ้ามันไม่ทำให้แบบอะไรวะมันไม่ทำให้แบบชีวิตมึงล่มจมแบบขอแค่เป็นประสบการณ์ชีวิตก็พอเขาชอบดิจัดชอบเขาไม่ได้ชอบจัดมันประมาณนี้เลยน่าจะใช่เลยมาดูหรอวิเคราะห์กูดูไม่รู้เรื่องไหนดูคลิปไปบอสดูคลิปนี้ระหว่างรอแชทเนี่ยคุยกับไอ้เนี่ยแต่ก่อนมันจะมีคุยกับหมาคุยกับแมวเนาะนี่เนี่ยน้องมีเล่นเกมแล้วนะบอสเล่นเกมอยู่ได้ลูกป้าเขาเป็นพยาบาลแต่คลิปมันยาวกี่นาทีวะคลิปเคลียร์บอสเนี่ยโอ้คลิปไม่3 นาทีพอมึงคลิปต่ออะไร3 นาทีวะบอสเองยังสตรีมกระจอกอยู่กูไม่เข้าใจจริงๆแค่ตอบกูดีทำไมเวลาอกหักหรือเซนต้องฟังเพลงเศร้ากันซับเติมตัวเองหน่อยนะเป็นคุยอะไรไอ้เหี้ยเสียงไม่มาวะเล่นเกมหมากฮอตใน Play Store หน่อยไข่บอสชนะได้โด400เป็นหมาฮอตไม่คุยอะไรอีแกเป็นคุยอะไรอีแกเกมบักพอไม่ใช่นะไม่ใช่มึงไปด่าเขาอย่างนั้นได้ไงเขาโดนเล่นเกมไม่เฉยควายเอ้ยไม่ใช่มึงแก่แม่มึงดีสัตว์แก่แม่มึงนี่มึงมึนอะไรนี่ตัวนี้นี่มึนอะไรนี่ตัวนี้นี่อะไรแมวมันพูดได้เหรอวะเอาไม่ไล่กินเล่นกับพี่แม่แต่พี่เป็นไฟเองเป็นน้ำมันเล่นได้ด้วยเหรอไปด่าเขาอย่างนั้นได้ไงเขาดูเห็นเกมเฉยชงไม่ดีอ่ะเขาอย่างนั้นได้ไงเขาดูเห็นเกมเฉยควายอะไรกูไม่ด่าเลยมึงก็ด่าเอ้ยไม่ด่าเลยมึงต้องไม่เรียนไอ้สัตว์พ่อมึงดิไอ้สัตว์พ่อมึงดิไอ้สัตว์บ้านพ่อมึงนี่มึงด่ากูหรอไอ้สัตว์ตัวนี้นี่ด่ายันนกเปลี่ยนใจได้ดีดีครับมันเลือนเว้ยนกตัวเนี้ยกูคุยอีกอย่างมึงคุยอีกอย่างคุยมันเลือนเว้ยนกตัวเนี้ยกูคุยอีกอย่างมึงคุยอีกอย่างพ่อมึงไอ้สัตว์บ้านพ่อมึงด่ากูหรอน้องไม่เกิดจากอะไรไอ้น้องไม่เกิดอะไรอะไรวะเฮ้ยโอ้พี่มึงเอายังไงกับกูไอ้สัตว์เอายังไงกับกูพ่อมึงไอ้สัตว์ด่ากูหรอไม่จำคู่เราแล้วมาด่าไอ้ยี่นี่เกินไปแล้วเว้ยนี่เกมวัยเด็กเขาไม่ผมมาด่าผมอย่างนี้ผมอุตส่าห์กลับมาเล่นน่ะไอ้ยี่จะหรอคิดถึงมึงนะมึงไม่คิดถึงกูหรอไม่กูถามมึงไอ้โง่กูถามว่ามึงคิดถึงกูไหมกูไม่เล่นมึงเป็นเกือบไม่มองบนด้วยเนี่ยกูถามว่ามึงคิดถึงกูไหมกูไม่เล่นมึงเป็นเกือบไอ้โง่เขาไม่ถอดมึงออกจากไอ้เพจสโตนี่กระบุญและไอ้ควายเกมเหงื่ออย่างมึงอ่ะเขาไม่ถอดมึงออกจากไอ้เพจสโตนี่กระบุญและไอ้ควายเกมเหงื่ออย่างมึงอ่ะไอ้เหี้ยบอลไม่รู้ตัวหรอเกมเก่งๆมึงอ่ะไม่รู้ตัวหรอเกมจะ15 ปีอ่ะมึงเข้าใจได้บ้างไหมเนี่ยไอ้เหี้ยได้บ้างไหมเนี่ยไอ้เพจสโตนี่กระบุญและไอ้ควายเกมเหงื่ออย่างมึงอ่ะมันเรียนดีว่ะเฮียยอมมาเฮียไอ้เฮียตะกี้สมัยเด็กจัดว่ามันสร้างสรรค์นะเว้ยมันครีเอทีฟจัดไอ้เฮียคนรุ่นไหนเอ้ยโคตรหายนกแก้ว1 บอสสูตรไอ้เฮียเอ้ย
everything is possible. ฉันไม่รู้นะฉันก็เคยมีความรักตั้งแต่ม.ต้นจนจบมาด้วยกันพอเขาไปทำงานโรงงานได้2 เดือนเขาก็ไปคบซ้อนกับสาวอ้าวทำไม่ดีเลย Well, okay. Well, no, I'm just kidding. พอจับได้ฉันก็ออกมาเลยแบบไม่เสียใจก่อนมาทำงานได้ที่ไต้หวันที่แค่1 สัปดาห์จัดดีแล้วเก่งมาก คลิปที่โดราจัสทำลืมนะ อุ้ยโทษครับโอดาครับนะครับขอโทษครับพี่เจนสวัสดีครับผมช่องบอสครับช่องบอสคลิปอย่างไอ้เหี้ยแม่งทะเลาะกับตัวเองไอ้เหี้ยทะเลาะกับตัวเองเป็นร่างนกอุ้ยริวขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับริวตาลอดยินดีต้อนรับสู่โลตีเกงครับของบอสซิสิตครับอุ้ยเฮียฮาว่ะเฮียคลิปนกแม่งอย่างเลยว่ะเนี่ยสัตว์เอ้ย Yes. Do you not remember the ascent meta where you just take B main every round on that defensive half? You just have the fade tether. ไหนไอซีพูอ่ะเดี๋ยวไหนเอ้ยเก่งกว่ากี่ฉลามมันทำได้หรอมันทำอย่างนี้ได้หรอหลังดูจากโคตรบอยสมัครเมมเบอร์เลยละกันโอ้ยขอบคุณครับดูทลอดจะเอาไปเติมไฟอ่ะคลิปบอสหรอมันลิงก์ไหนอ่ะมันช่องแบบช่องคนดูเอาไปตัดอะครับเมื่อกี้เฮ้ยยังไม่เริ่มอีกเดี๋ยวหาชื่อช่องให้นะชื่ออะไรวะนี่ครับลอตซ่าบอสนี่รถซาบอสแพรอนเนี่ยคุยกับไอ้เนี่ยโอ้เฮียเลือนว่ะข้าวเจ๊ส้มครับโรยตะเขือโอ้ยเฮียคำเช้ามาดูเฮียอะไรอีกแม่งหลุดดีว่ะแฟนขับไอ้บอสประเสริฐก็ไม่ประเสริฐแล้วถ้าแฟนขับบอสมันไม่รู้ว่าแต่เดี๋ยวนี้บอสก็มานะใช่ไหมมีคัมแบ็กนะเว้ยเดือดเลยสมองหลุดไปแล้วแม่งตัดกูไปทำหนังไม่บอสแม่งตัดกูไปด่าคนอื่นอีกเวลาตี5:55ถึงเวลาขับพอดีแต่ดีนะเว้ยได้อยู่อ่ะไอ้บอสคัมแบ็กกูชอบดูนะมันหาดีไอ้บอสอะเราจะคัมแบ็กไหมขึ้นนางกูก่อน But I think MIBR is much more of a question mark. Definitely. I feel like the Ospas Jet almost guaranteed. Yeah. But what do they put around that? What do they value on this map right now? Well, I just saw something that I only narrowly believe. That is the Zekken Sova. A classic. That is actually as classic as it gets. You have to rewind time many years to get that one. Yeah, that's a perk 30 fish fillet type of like 2020 one type of agent for him. But I love to see it. He's good on it. And if we lock in the Verno Sage as well, this comp is just very nearly a Pittsburgh Knights specialty, just with the modern tech of a I'm getting flashbanged by all the old references coming back. But you're right. The double sentinel getting picked up here. I think if you're prepping for this, you would read Lev as a double ไต้หวันแนวละ7 โมงตอนนี้ก็เริ่มเช้าแล้วแต่เหมือนจะฝนตกเลยอ่ะ The amount of stall that they'll have in chokes is just brutal to play into. We'll see if Verno locks that win. And on the other side, happy to see Sato with the Phoenix. พี่รู้สาเหตุที่ทาต้องแต่งไหม Just their รู้ profile pretty much, right? Except คือ getting that Sova in there as well. ไม่รู้ว่ามันเป็นสาเหตุที่ 100% หรือเปล่าแต่มันเป็นสาเหตุที่เขาเล่าให้พี่ฟังAnd I think it's quite a surprising MIBR comp on the other วา side. โลมือถือมีแววจะเปิดยังครับหน้าเดือนนี้อะครับปีนี้หน้าช่วงแชมเปี้ยนมั้ง Yeah, starting out on defense with the Sage, you get a lot of คือยังไม่นอนหรอยัง against the ในการ fast จบก่อน hits นอน of the ครับ Neon. That's going to be frustrating to deal with. ดูคู่นี้จบก่อน So disgusting. So I think if you're on the side of Leviathan here, you want a really heavy play for mid. It's basically going to be impossible to ever just hard hit through a choke point
and not get perma stalled. กินขนมจีบกินไหมอร่อยมากขนมจีบเซเว่นมันจะชอบมากเลย Very deep, getting aggressive อยาก lurks ดู with พูด their ได้ไหม chamber and being able to late split into sites with this Phoenix. This is going to be an absolute treat to watch. For a spot at Masters on the line, everyone else has wrapped up their games. Everyone knows what, from the other reasons, which teams are going to be going to Masters. America's ไม่รู้พูดได้ไหมวงใน decide our first one going ไม่คืออยากพูดนะอยากออกมาแบบเล่านะ map that we haven't seen either of these two teams play do with some wild comps in the mix as well. Couldn't get any better than this. Both of them missed out in Santiago in very different แต่ fashions. ไม่รู้ว่า But now ไม่รู้มันจะไม่เซฟ chance แบบ ahead of them. ไม่รู้จะโดนอะไรหรือเปล่าอ่ะ Feels right to see Aspas on Jet on Ascent. He's always been great. วงในก็ไม่รู้วงในจริงหรือเปล่า It's his crowning role, and it's his former teammate. 4 young players alongside him trying to ผมชอบ shut เกี๊ยว him กุ้ง down. ห่อชมบวงเซเว่นเนาะ A return to the classics for Aspas. ตอนไปอินเดียเคยกินโรตีแบบของคาวไหมมันคือจริงๆโรตีมันเป็นของคาวอีกแล้วเว้ย เหมือนมึงกินแลบอะแลบไก่แลบอะไรอย่างเงี้ยมันคือโรตีอันนั้นเว้ย Working up into the mid space. รู้มือไร่จริงๆ NRG เกือบจะตกรอบเพลย์ออฟแต่มี3ทีมสุดกากมาแจกแต้มให้เลยได้ผ่านเข้ารอบเพลย์ออฟและหนึ่งในนั้นคือเซน ไปเอามาครับแชทแบบ3ครับแบบสุดท้ายของคู่นี้ครับไอ้ข้าวมาทำกับข้าวใช่ถ้าทำกับข้าวคือมันต้องกินกับข้าวอ่ะ If Lev want to pivot back into mid, there's still a Vise wall there. ไอ้จันเล่ามาซีโอยิ้มเลยต้องจ่ายตังค์ได้ตังค์แต่ฟ้องมึงควยจริงๆ Second though, testing up into B main, he heard the chamber trip there. So his team แชมเบอร์เหรอวะคอมนี้แปลกเว้ยสวัสดีตอนเช้าครับสวัสดีครับเกิร์กวันนี้ครับ thrown down when he throws down that utility because with that stall on other areas ต้องไปปรึกษาก่อน MIBR is ever going to have. That sage wall will fall at about 20 seconds on the clock. Lev can look to pressure B, late pivot back and that falls. 30 seconds left. Zekin พูดอะไรได้บ้าง falls back onto the B site. Leviathan with 25 seconds left. Wait for that Sage Wall to come down exactly at that 25 seconds. With a pick down into mid, it's 2 players bundled up on site. Aspas from above will hold for a moment as Verno tries to stay alive up in the middle of everything. And it's Leviathan with King to fight on through this. รีบจัง And now Zekin on the Sova. The last man standing. Zekin has not played this Sova since April of 2023. โอ้โหไม่ได้โซวามา3 ปีเฮ้ยถ้าเราไทยแลนด์ยังอยู่มันไม่อยู่แล้ว Light armor his only advantage. Saw barrel needs to drop down but straight into 3 players with 3 kills for King on the other side. Despite this composition likely coming as a surprise, I think Leviathan had all the right approaches of how เลยปรึกษาเพราะว่าอย่ามาเล่าให้อยู่เป็นอุทาหรณ์เนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น Then it's about pressuring back towards B, getting their chamber in a position where he can proactively cut rotates, and only once that stage wall falls, finalizing the hit into A. It's a complicated comp to navigate. You have to bait out so many different tools. You have to wait for the players forward. But they made every step ไม่รู้คืออินเดียฟังแม่พูดรู้เรื่องแต่ตัวเองพูดไม่ได้บ้านพี่มีไม่หรอ Virtually impossible. ผมพี่ฟังรู้เรื่องพูดได้อ่านไม่ได้ Figuring out how to slow play the map, bait out the utility will always be critical. ถ้ามีสัญญาและเราไม่ได้รับตามสัญญามันก็ฟ้องไม่ได้ฟ้องได้ไม่ใช่เหรอพี่ใช่แต่กูก็ต้องไปฟ้องที่นู่นน่ะที่ฮ่องกงอ่ะไอ้สัตว์ They would just find empty pockets on the map. There's like Aspas and Zekin very comfortable to step forward. Aspas with a full sense classic, maybe trying to channel the energy of one of the teams who's already headed to London. Wants to be able to greet them on the other side. But for now, we'll allow Leviathan กินกับแกงแทนข้าวฉันชอบบัตเตอร์ชิคเก้น W get up into B main. Shock dart just off a hunch. It's a good stack. Yeah, and a little bit of chip damage from the shock as well. MIBR still staying hidden, but Tex will hit the floor, and the rest of his team drops as well. Nice positions for MIBR, but Leviathan just too calm on the clears. And there's Mazzino dropping 2. I quite like the approach to contact in this round. MIBR's composition is very good at hearing fast noise, letting you use your utility to accelerate, and then full stunting that with either the thorns or the sage wall, but none of that activates automatically. You have to have a Q.
And if you're able to contact and get up in the face of that utility, your Neon can just slide past it and accelerate. When that becomes a challenge, though, is later, when Aspas has the off, when you have players posted and holding these extremities to stop those kind of contact plays. Yeah, so Leviathan need to abuse that while they have the chance. Master Hong Kong เหรอรอ Master Hong Kong ก่อนเหี้ยเจอกูไอ้สัส This time though, อันนี้ดีว่ะ boosted up on Jenny right now. And you can see that contact idea again. Blows was considering throwing the dart if they wanted to accelerate, but not seeing anyone in A main. Actually being stuck behind a dart cover right now. They choose just go for the pop out. รู้โหดไหมอ่ะพี่ไม่ได้ดูเลยอ่ะไม่รู้อ่ะมีใครรู้ป่ะ Down the fast lane. Zaspa stays hidden. Spike is all the way up there, just waiting for these players to step into Ospas's crosshair. Leviathan, they tried to get Sage utility in a couple of dropping. The rest of the team ends up getting stuck behind. That exec not working out at all. แอดปาบอกเล่นออฟดีกว่าเฮ้ยกูว่ากูก็เหมือนแอดปานะเว้ยใช่ไหมแอดปาคือกูคล้ายๆกันเนาะแวนดอลพวกผมไม่เล่นครับพวกผมเล่นแต่ออเปอเรเตอร์ใช่ไหมเชื่อมึงเรียนมาจากกูแน่เลยว่ะ Just one away from the Hunter's Fury. Actually, online really early for him. ความคล้ายคลึงกันมันสูงเกินว่ะสเตจวันคู4-1อ่ะเชี่ยจริงครับจริง That vice roll is still up, so MIBR just get to bunker. พี่ยอมรับว่าพี่ชอบเบสอ่ะไม่ใช่ครับ Wait the bomb Wait the bomb Hello Neon's all the way through there so 10 seconds Where is the bomb or the GG เว้ย Spike gets caught in mid so ไอ้ no สัตว์ chance ตั้งแต่ครูเป็นประเด็นแล้วที่กูเห็นในไอวอลเนี่ยดับฝันชัดไหนเฮีย on the ground Neon's just gonna actually take this fight on the full bonus doesn't mind มีคนเอาตัดไปลงสตรีมเมอร์เลี้ยงด้วยไอ้ W อ่ะไอ้ช่องฝรั่งปะวะ With Lev playing this style it becomes so important for their two duelists in Spike and Sata to win the opening. ไอ้ช่องฝรั่งมันดูชอบใจกูนะเว้ย You see here, they did what they wanted. They got past the wall. Both their duelists were out on site. The Omen teleported over, but that initial engagement got won by MIBR. And as soon as those duelists are dead, the door is still closed behind them. The rest of the team can't show Kimmy up. and Frayne. So if they do want to ever go for fast rounds like that, it's basically a requirement that those opening kills go the way of Spike and Sato. Which was difficult for them on the first map, or on the last map of Fracture. พี่เลี้ยงเวอร์สุดละใช่หรอมึงดูมันยิงดิมึงยิงกันเหนือมันดูได้เขี้ย Interesting to see the first stop in the server. ครูผมมองโบนะคะแนนฟรีมาตลอดแต่ช่วงนี้กำลังมาแรงไม่รู้ปรับอะไรกันมาเชี่ย No Verno to put the wall down. That's another for Spike on the site. Ospas falls back up in ผมก็ชอบใจพี่เหมือนกันอุ้ยทำไมน้องน้ำลายยืดเดือดเนาะ I did not expect him to accelerate that fast. I don't think MIBR read it either. Yeah, but that's important, right? If you're able to catch a Verno out with utility, I think the last round they knew that Verno dropped the wall over from tree side when they went through main, so they switch up the approach. That time catch Verno, all he does is get the slow on the ground. The slow, not so much of an issue if your entries get kills. มันดูโหดอ่ะมันยิงแบบโหดอ่ะ นิฟเจอ FS ไม่ล้างตา FS หวานชื่อวันเจี๊ยบครับบอกคันนี้แหละเฮ้ยโห Spike ends up falling regardless, and I'm not sure. Did Neon even fire a shot with the operator? I'm not sure if I don't think they know. Are aware of that one. The round was basically over. เล่นดีว่ะไอ้เหี้ยเล่นโคตรดีอ่ะเอ้ยเอสเคเล่นดีว่ะ Good kill from Zekin at the end there. This match London ticket yes sir. Whoever wins is going to London. We'll see a look at this again because I really think Verno is sort of the point that every round hinges. เอาหน่อยครับ MIBR ครับอยากให้เจอลูกพี่ครับอยากให้เจอท่านน่ะ He's backing into a paranoia as he runs there. Really nice util from them. And he has no idea because he's flashed. แต่คู่ต่อไปอยากให้ G2 ได้ไปนะเพราะว่าอยากให้ Baby Bay ไปเจอลุงฟอสอ่ะน่าจะสนุกอยู่ But conditioning that you're willing to go fast and pop on the stage like that is a big idea. ตอนนี้ไลน์มันเยอะดีว่ะ MIBR's head early. Yeah, you see the difference is already Ospas is out on the catwalk. This time Neon with the team in B. เมื่อ G2 แล้วเหรออุ้ยแล้วมีสแกนว่ะ Great dart from Zekin. Nobody broke สแกน that เอง one. เล่นเองเก่าพอ Didn't quite catch if Tex combo to flash with it or not, but regardless. Baby Bay เจอลุงฟอสน่าจะหานะเว้ยมึงน่าชกกันนะ Look at Ospas. He is just taking a walk. King spots him.
Like, wait a second, what's this guy doing all the way up here? เดินมาไกลจัดเร็วนะ So loose with it. Is King just gonna take the one-on-one? มาเคยร่วมงานกันตอนไหนใครวิเวกับฟอสอะนะ Just why it surprises me he's willing to step into that one-on-one. Absolutely no. มันเป็นเพื่อนกันมานานแบบโอ้เกิน10 ปีมั้ง Oh, he's across now. But Verno pops down ไม่เพื่อนมาก่อนครับแล้วก็ค่อยมาแบบทำสไปทอกอะ Spike He's, by the way, locked in as well. He has to break this to escape his prison. อันนี้คือที่ไหนคืออเมริกาครับอันเนี้ย Give Blows a fighting chance. That's a judge now as well. It's so scary to go back here. They feel ทำกับ like กายไปเร็วกายทำงานเร็ว Yeah, they know that wall has been there, so they teleport to the other side. That's King taking a major leap forward. บานโน Peppered away at now King out of the picture as well. Not really sure how Leviathan want to work on. Okay, still got it. That's crazy. Quick trades and quicker kills out from Osboss this round with just 10 seconds left. 10 seconds left. ทำไมแอดปาร์ใช้พกฟูลเซนแอดปาร์หน่อยพี่มี่ครับแต่ทันรอนแล้ว Not the easiest task as MIBR แต่ก่อนใช้ทันรอนใช้ฟูลเซนละ You certainly don't want to give this gun to Osboss. คิดดูดิแอดปาร์ยังหน่อยพี่มี่อ่ะมึงคิดดูแล้วเมื่อกี้แอดปาร์จะไหวกับพี่มี่ไหม Especially because MIBR, they've been struggling to build up a solid econ. I don't know if they could have bought that one without being able to switch up to that this round. There's that dart. Just walked into it there with that combo. แต่มันพี่มี่อุ้ย Really nice stuff from Zekin. โอ้ย The microplay here. อาตาเลสขอบคุณสำหรับ5กิฟต์ซับครับ W in the chat bro เฮ้ยทำไมโนติฉันไม่ขึ้นอ่ะอเลิร์นไม่ขึ้นอ่ะ Who would normally start running back เฮ้ย towards ขอบคุณครับใครได้กิฟต์ซับเลยขอบคุณด้วยนะ get that pick. W แมทขอบคุณครับ For MIBR. Osboss has been so willing to just walk into mid in a lot of these rounds. ต้องไปแก้ว่ะอะไรวะแม่งบั๊กแน่เลย Good smoke. เฮ้ยขอบคุณนะครับ Osboss doesn't have that free shot. He dashes away. อยากเห็นตอนแข่งมาเตอร์แล้วเหมือนกันมาเตอร์ที่มีเกาหลีหน้ามันอยู่นะแล้วก็ไม่มีทีมหลอกเด็ก Playing against this MIBR comp so difficult. Leviathan have some ultimates try and throw at the problem, see if that can find a solve. But look at Main. Verno has boxed himself in with the wall. จิตุชัยสตรีมแลบ Take the space and Spike. Still have Vice on the other side, and Spike gets picked. Yeah, Leviathan trying to get creative there, but and look who's here. Osboss is on the other side. Neon's gonna struggle to get anything, and Verno's still in main. Lever surrounded. Yeah, Leviathan don't even know about this wall yet. Only gonna get that information in a second. And Force, you see players turning around to try and spot out if anyone's back in main, but see that player, and that is gonna get punished for it. I might be already have 3 players up in heaven. They want to call back into this lurk, but can the Spike even get out? There's a door up. The door is closed. And you have to go through it where there is the wall. Neon gets that kill, and that opens up the rotations. 20 seconds remaining. Osboss chooses not to go in for the fight, so Blows will be safe to get back over to the site. Lock He has his ultimate in the post plant. Timing นะ Back onto the line, the challenge, but it isn't quite there. He wants another chance, though. He needs to hit the next shot, even this round up. Hunter's Fury could tear these players apart trying to come out from spawn. But Blows chooses not to go for it yet. ตอนนั้นแอดปาร์ได้แลกเสื้อกับท่านไหมจุดจำไม่ได้ว่ะไปที่แน่ๆท่านยิงแอดปาร์ยิงย้ำเลยนะ The off angle is tough ออ to ฟ deal ไม่ with. โหด But who better than Osboss? As he runs on in, they're shut out of the round. Zekin steps up as that second challenger. And it's the wide swing from Blows. โซนแปซิฟิกกับโซนอเมริกาจะเลือกโซนไหนเข้มกว่ากันผมว่าโซนบ้านเราเว้ย To take Leviathan up to 4. And from Neon as well. Giving it to them across the stage at the end of energy that ดู one. ดรอปเกิน energy This is close to a checkmate. The player คนนี้ JJ เอ้ย going เซ็ on ตคู check ปอง the มานี่ครับ spike with 30 ฮัลโหล seconds left, trapped in A. But Neon activates it just the right time. Catches a rotation with his up. And gives a path for his team back in. น้องชิมไม่ต้องการประสบการณ์ขอแค่เมตาพาไปแชมป์ chooses to pick up the glass operator. ก็แต่ก็ดีนะเว้ยมันจะได้มีอะไรใหม่ๆเรื่อยๆ Where Neon's got one of his own. กูชอบนะเมตาอบิวเซอร์อ่ะเฮีย Dart and trip comboed there. To tell him someone slipped into the corner, and he chooses not to take that duel. แพทนี้ไม่ได้นาจีอะดิแพทยิงแบบดับเบิลดูเอลนะ Osboss backs away now. โอ้ถ้ายิงขึ้นมานี่ฮานะปัง Full control in mid. They want to re-clear, push this offer off the line on the extremity. The thing is,
Lev have never seen MIBR show real forward position in mid. มีใครเก่งกับแซบบ้างเหรอมีแค่ดิมอนวันไหนแค่ล่าสุดอะเฮ้ยเหมือนกูดูย้อนหลังเลยว่ะช็อตเนี้ย It's a trade out with the utility as Mizzino steps back in. Sato delivers a second kill. And they don't know it yet. ช็อตไอคอนโดนเผาเปล่าวะเฮียเลย Yeah, Leviathan played by the books though. They're not going to keep blitzing forward. They're going to take their time. Ospas hoping that Neon will challenge him in mid. But it's a little bit too passive from Ospas to actually see that fight come online. With Leviathan regrouping, now hearing bullets fire over in tree. Can set themselves up for post. Second will have a dart for this. ดาวปะ His team far away. Ospas already considering the save with that off in hand. สแกนเองเล่นเองอ่ะ Stinger too. This is an ugly chance at a retake. เซฟว่ะ And when you get nothing with the dart, I think that calls it. Send the Stinger to his death. Keep the guns or even better. แผ่นล่าสุดเลยอ่ะฝั่งแดมบีฝั่งลงไปกับดินแล้วอ่ะแดมบีอ่ะจากกันอีกทีไม่รู้ตอนไหนนะแต่ไม่นอนหรอกเดี๋ยวจบแบบนี้นอนแล้วครับเริ่มง่วงแล้วเริ่มช้าแล้วตอนนี้หัวช้าจัดอ่ะ So now that we've seen the better part of this first half, Mimi, how are you sort of evaluating how these comps and the ideas between our IGLs are matching up? I think I've been very impressed แต่จริงนะดัมบี้อ่ะกว่าดัมบี้ยังหุ่นเหมือนเดิมนะเว้ยคนที่ดับคือฟานซินนะเว้ยที่โอรูโดนอ่ะอันนี้จริงเว้ยดัมบี้เหมือนเดิมแต่พอดัมบี้ไม่มีฟานซินก็จบเลยว่ะทองโดเนทอีกเท่าไหร่ครับถึงจะเล่นเกมต่อ8 ชั่วโมงโอ้โหเฮ้ยน้องวิตามินเป็นเนี่ย And so far, Lev have done an แบบไม่มี excellent เพื่อน job คู่ of ใจ shutting him down. So ไม่คือโยรู้มาแต่ก่อนมันเปิดให้ได้เยอะเว้ยเฮียตัวปลอมไม่งโกงไอ้สัสตัวปลอมบวกกับแฟด2 อันแม่งแฮกกับแฮกเกอร์แมนอ่ะ barely touched his sight. He's just playing losing retakes. So เมื่อคืนดูทีวันอยู่ภาพตัดเลยจัดยาวๆเลยครับ maybe look to aggress somewhere else. Switch มันต้องมีคนเซตให้ไลท์ดัมบิเข้าไปเลี้ยนแบบ Exactly. They need to get some fight อันนี้ไม่ได้ละ in front of tree. They can't just let Leviathan just keep running down catwalk. ตัวปลอมมันทำอะไรหรอตัวปลอมมันคือตอนบุกอะอิมแพคมันเยอะจริงนะเว้ยตัวปลอมอะมึงปล่อยตัวปลอมปุ๊บมึงปล่อยแฟดต่อพอแม่งหลบแฟดแล้วมันหันมาแม่งเห็นตัวปลอมแม่งตัวปลอมอีกแม่งฉีกเป้าอีก1 รอบนีออนเข้าไปสไลด์ยิงแต่พอนี้พอตอนนี้มันมีแบบอันเดียวอ่ะมันต้องคิดเยอะเว้ยจะเล่นยังไงอ่ะ What's the buy look like here? It looks like it's going to be a force up, maybe a shotgun for Verno because of the rifles they saved. And นับแค่วาร์ปการตีก็น่าจะพิการแล้วOspas has been breaking the bank basically every round to keep this off in some. แต่ก็ชอบนะเมตานี้อย่างน้อยก็ได้เห็นเจ็ตเลสเวเลก็พอมีบ้าง Maybe looking for that walk down on the opposite side. ฟินิกก็ยังมาใช่ไหมมันก็ผสมมากขึ้นเนาะจากแต่ก่อนที่เป็นโยลุนิออนเรียโอเค not bad not bad just working A main with the judge. Yeah, dart sent from outside of tiles. Leviathan show that fast lane, but are quickly resetting over into a B exec. Again, calling around Ospas beautifully. So now it's time for Zekin and for Tex to find their impact. It's been rare that they've ทีมเป็นเล็กวันนี้เชียร์อะไรอ่ะวันนี้ดูเอามันนะครับขอไม่เลือกฝั่งเพราะอยากเห็นฟูเซนจะเป็นเล่นเหมือนกันแต่ก็รักลุงฟอสเหมือนกัน Not sure if it's going to matter. It's going to have to be the anchors to get something done here. Tex โดนทะลุไปเนี่ย and the Hunter Fury could be a factor. Now it's starting to โอ put เค that โอ้ pressure โห down into the side. Spike แต่ for ถ้ามึงเดือดจังวะ 2. Makes it look so easy for Leviathan. Ospas, yes, has approached on the flank, but there's no one there. Leviathan are in full control of the site and full control of the smokes as well. MIBR systematically taken apart. Wow. Another round where Ospas is not able to get impact with that operator. จับออกมาไม่ได้เล่นเลยปาบอกไอ้ปาต้องเล่นเร็วว่ะมึงดักหน้าบีไม่ก็เอเลยเว้ยต้องเล่นเหมือนไอ้บัสอะเฮ้ยอุ้ยอย่าโอ้ยอย่าเป็นเด็กเชี่ยจริงว่ะ His third kill of the round.
That was some beautiful work from him. พี่มี่ลีกนี้อยู่ทีมอะไรพี่มี่อยู่ฟุตเซนครับในโนบอดี้ครับ Anticipating that MIBR are going to change how they play mid, likely do something aggressive, to then just ignore it, but still have the fake element on A to keep players hanging out over there. So จุดไฟไหมเนี่ย You saw even earlier in this เชี่ย round, มึง there มี was กู that ใช่ไหม limit สัตว์ for เจอกูแน่ MIBR to be ready for a faster play on B. But ไอ going โซ่หายไปแล้วเมตาอะไรนะมาสเตอร์แบงคอกอะนอร์ซี่มิทีออร์เดอะโกดอะ Spike is pathing around this far side, just gets a spam kill onto Zach, and as they're all trying to run from that Hunter's Fury. เราทำเพลงแรกคนตามเท่าไหร่ครับ0ครับ Bruno just stares down his screen as เริ่มจากศูนย์หมด having a better time on the other side of the stage. Man, and it's just another up save. ไอโซ่กูไว้โกงสุดแผ่นมันโกงวีกวันแต่มันนะเว้ย Have been so far today at finding where the early picks are going to be. ปะเฮียมีดมันมีดมึงขนาดนี้แล้วมึงยอมเหรอวะ In A main, no แต่ dice. ใจเมนโยรู้แฟดเดียวพิการจริงว้าไปให้แป๊บเดียวเล่นอักระสิบมาไม่ได้ใช่ไหมตอนที่แบบเอาตัวไปแรกตอนนี้มันทำไม่ได้แล้วว่ะ Very light. Spike just slides in. Pushes Verno away. Sato only a couple off the ult. They'll farm him another orb here in A main. It's interesting. Just the drone for the mid space. Still เวียนหัวแล้วกูเริ่มแล้วกูเริ่มเบอร์แล้วถ้าทุกคนเห็นผมแบบเริ่มพูดช้าๆกันนะอาการออก Right now seeing Verno. Pretty good indication that Jet isn't hanging out over on this side. Still, sometimes he likes playing that passive A line all the way up in heaven. Here he's on a passive B line. It's very tough to find him. ขาดง่วงนอนเนี่ย The buy is terrible from บาร์บี้บูสวัสดีครับสุดยอดสตรีมเมอร์มากมอนนิ่งครับตื่นเช้าจัง Get a little nervous. Look, Verno still has a wall, still has a slow orb. แต่เริ่มจะล่วงแล้วไอ้เหี้ย There's that slow and the wall. So อ๋อไอ้10 HP เอาตีนีออน crazy เลย There's going to be a quick pivot now from Leviathan. Maybe an ultimate behind enemy lines is โอเคมันเดินชิวจังว่ะไอ้เหี้ย He's hoping to have a chance at anchoring this one, but now not even Ospas can help him out. Spike has already made it into the site, and there's a kill for Ospas. The plant is going to come online. Ospas is really out in the front, but he cannot take down King. Zeno drops two. Does Leviathan make quick work of MIBR here at the finish? It's a knife fight, back to back rounds. Stab through the heart. To tilt Verno out of this game. 2 rounds มึงดูมันเล่นดิ where he falls to a melee. อย่านะ He's not immune. โอ้ hell no And this oh one, hell I think feels way worse than the first. oh hell no bro that's fuck And look at Sato as well, telling him the back-to-back. 2 times in a row. As อัน Leviathan นี้ now ไม่ใช่ strung เติมไฟ 4 แล้วอ่ะอัน rounds นี้ together in a row. มันกดจมดินแล้วอ่ะแม่งโดนมีด2 รอบเลยอะแม่งตัวเดิมไอ้เหี้ยเอ้ย อุ้ย Ospas that misses again. These shots have to be there. Aspas bro we need you That was bro. supposed to be the MIBR you wanna win you need for Aspas MIBR. And he struggled so far. That's the go button now for Leviathan. Run it back activated. โอ้โหยิงไม่โดนกัน Another ตะปอม shot goes wide. Sato steps right in behind it. แม่ง Clears ได้ out ส this เปน space โคตรเยอะ for เห็นได้ Leviathan. โอ้โหโอเมนเฮเว่น Haven't really done too much behind Look it. at Spike. Just Spike here Ui. now underneath. Quick reactions from Azino. พิมพ์มี hit that It'll for be real second for real On the other side of this wall, here's the players approaching. okay No one the clearing fuck him in the corner. First time Leviathan have ever seen someone play here. That wall lasts a long time. Utility โอ้ at โห hand is ใจมึงถึง dangerous. มาก It's risky. ใจ He's มึง got ถึง support มาก the blows. ไอ้ Locks สิ it เคน down. Zekin drops โอ้ย two. เฮีย It'll just be text. โอ้มึงรู้ต้องรู้ว่า One kill ล้าง could สั be งหรณ์ enough. มันบอกได้หลังวอมีแต่แบบ It's Leviathan fighting forward. It's a resurrect from Verno. Oh, Trying to wait, no. keep his teammate in it. โมโหแล้วโมโหแล้วโมโหแล้ว Now Neon in a 1-on-2. He dealt with Tex, but there's still so much more left to do. The wall down. งอเติม There's เป็นใจยังไล protection ฟ์อยู่ for him. มันนี่ครับเด็ดคิด He steps back in. เขาง่วงไม่รู้ว่ามันแต่มันโอเคได้อยู่2-1ไอ้โยนพอ Needs to see this one through. Spike planted. Zeno a the chance to fuck? scout with the ultimate, chooses against it. Pairs up with his Oh teammate. my They're a little God. bit scattered. Okay, Verno Vernoกู spots เซฟ it. That is a major round to bounce back from 2 knives โอเค in the มัน back. โมโหแล้วไอ้เวอร์โน่ To อะมี win กว่า this สัต round ว์ out on the clutch is มึงจะเอา major ช้าพวก from มึงจะเอา MIBR's ช้า in-game leader. Complete redemption for Verno. โมโหแล้วอันนี้โมโหแล้วมันกดไป3 This เนี่ย fight in CT was absolutely everything. A 3-on-5 at this point.
And it could've gone so wrong. And that's how he What hits is that movement, a bro? perfect 90-degree flick. If he's นี่ not ไง immediate on ตอน that ตบเพื่อน flick, จะมีอารมณ์เลย he dies, the เฮ้ย resurrect dies, the ไม่ round มี is กู lost. มาดิ So Verno keeping his team ร้อน in, ๆเนี่ย but they need แม่ง more ฉุน than จริง three. ดูแม่งหนีอ่ะ This is a double Sentinel comp looking ahead to the attack side of วันนี้มัน Ascent. จัดวันนี้ครับ I think they have to sweep these last 2 rounds. We'll see. เมมแล้วเมมแล้ว Five อันไหน people. ดูวะ Haven't really เจ็ด seen ห้า this มี going ทรง into เดียว it. Osbos with the operator is here. เฮ้ยมึงให้ออฟเล่นเกตี้มึงโดนให้ออฟเล่นดี You can see Leviathan ปา just a little bit. พร้อมมา With Zekken throwing โอ้ so ช้า much ไป utility at ลุง this, แอดปาร์ต it's a big red flag. โอ้เฮียเหลือแค่นี้ Osbos down to 43. โอ้ so dead Didn't bro buy armor in this โอ้ so round. dead And now he's getting burned by the blaze wall. 12 HP and a Okay. flare. 1 kill is all he'll find. MIBR still have 2 players alive on site. And Spike has slipped into this. Oh, So ยังได้ good for it on the other side. And regroups with his team. Now what can Zekken do from here? สเปกเตอร์ในมือน่ารักมากตอนนี้ He has to be worried about so many different angles. But Mazzino has his back covered for now. With the smoke, things aren't so simple. ไม่ลุงอ่ะเล่นออฟลุงต้องเล่นออฟเกซีฟคนเนี้ยไม่งั้นไม่ไหวว่ะ Playing around these, and he picks the perfect timing to take พูด down จริง Zekken as well. ต้องเล่นเหมือนในบาสอะเหมือนที่วัน Last น่ะ 2 players from MIBR separated. Spike planted. Working back in together มัน now. เล่นแอบ Has เกิน to be Verno again, stepping up The for high his team. boost. Trying to get held down by King. It's good damage, but no kill found just yet. Lobs in an extra slow orb on top too. Just 1 bullet could finish off Spike. เอาแล้วไอ้ And นี่มัน Verno บ้าแล้ว steps up again. He has taken over these last 2 rounds to give his team a chance to try and sweep out, bring it back within 2. เวลา Time is a factor though, and Blows knows it. The recon ดู fired ด้วย away, โอ้โหไม่มีใครดิฟิว instantly broken. เวลา Now Verno coming เว in the ลา other side, and MIBR will take this round from what looks like อยาก a เห็นราชา disaster. บีเมนเหรอ Excellentlyได้เห็นแล้ว navigated by Verno again. He is coming up with the pivotal kills at มึง just นอน the ไม่ได้ right พี่ time พี่ for ไม่ his นอน team. น้อง ใครเขามันต้องนอนกันวะ It's another round where ไอดอล it เจน looked ของ like แฟนฉัน Spike เลย had นะลุง done ฮึบ enough หน่อยลุง because ใช่ไหม so well navigated ไอดอลเจนห in and ลายๆ คน out เลย of เนี่ย different คนเนี้ย angles, isolating so many fights in this round. งั้นต่ออีกคู่เลยพักก่อน It's Verno พัก standing up ก่อน this เอ time. เวอร์โนถึงกับยืนเลยว่ะ And MIBR with 1 more round to play on defense. ขอไปอีกคู่ในฝันแล้วกัน Some gas left for MIBR. ระบบหยอดยันเหรียญจริงกันนะเนี่ย Osbos with another glass up. He's never had a good buy. Forced up as often as he can, but Leviathan ignoring him for now. It's 5 players looking to slam it over on A. เฮียไม่มาโอ้โหสไลด์มาแต่ไกล Verno removed immediately. Good buy. He was the hero of the last 2 rounds. โอ้โห Now doesn't even หนึ่ง have a ชั่วโมง chance. 100 Spike โดน 1,000 แถมไป 12 ชั่วโมง How many That's 2K pretty entries damn can you ask of Spike? He's been on fire. I think that's 12 kills for him. Considering even hopping up here. As a Hunter's Fury tries to line him up, Tex will shut him out. But this is just extra ที่ stall. ดูบาส Tex มาไม่ too. ช่วงนี้ดูน้อยเลยครับบาสอะ Beats Neon's operator. ช่วงสเตจวันจะดูน้อย เพราะว่าดูพิจารณ์ดูแบบหลายคู่อะวาโลอะจะเบาอย่างอื่น Osbos now pushed down. ตัวเนี่ยคือแบบว่าถ้าสมมติดูวาโลอย่างเงี้ยมาราธอน MIBR had some ลงสตรีม momentum กูไม่ดูอะไรละ going หลับ forward, ตา but Leviathan have seized พัก it ตา back in its entirety. จะฟังเพลง เปิดเพลงทิ้งไว้แล้วก็ฟังอะไรเงี้ย Leviathan ไม่ lead ดูอะไรละ 8-4 at the half. The scoreboard has been a look at all of the young players. เรียกว่าด้วยกันนะครับขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับของขวัญครับน้องอยากกินมอคค่าปั่น Calling in this Thank half you, man. King I have been so impressed by. He conditioned so many slow rounds, so many works back เนี่ยนิกเล่นโหดจัดอะตอนเนี้ย just full send it. เลือดตา With เลย the อะ Neon with the Phoenix hard aggressing onto Verno. It's the cherry on top of an excellent half. But it's not over just yet. กัน MIBR สี่อย่าฝืน trail 4. มึงใจเย็น Let's claw this one back. เฮียมันมีแค่ไอแชมเบอร์อะถ้ามันไขแชมเบอร์ออกก็ไหวว่ะแต่ไม่ดูเพราะสะพานกูเกด้วยอันนี้อย่างหนึ่งสะพานกูเกตั้งแต่รอบเพลงอินไหนเฮียโคตรหนักอะไอ้สายบนหรือล่างครับสายบนครับแตงโมรอดูสลับฝั่งถ้าแก้แชมเบอร์ได้ผมว่ามีสิทธิ์แต่แก้ไม่ได้ก็ชีเบอร์OKC Dynasty อ่ะ ไม่ไลฟ์มาราธอนเหมือนในใครบ้างเหรอพี่โอน้อง
อ้เหี้ยนั้นเป็นเดือนอ่ะก็ไม่อยากทำหน้าจริงๆอยากทำเป็นอันนี้ก็แบบเขาเรียกอะไรอ่ะก็แบบไฮซิสเตอร์อ่ะแต่ว่าไม่อยากทำช่วงแข่งอ่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันมีแต่แข่งแล้วมันไม่สนุกอยากทำเป็นอยากแบบถ้าแบบเดือนไหนว่างหรืออะไรเงี้ยมันก็แบบได้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นน่ะมันดูสนุกกว่าเยอะว่ะแล้วตอนอาบน้ำจะถ่ายไงก็แบบเหมือนใครซีเน็ตเลยเดี๋ยวไปเปิดดีเจในห้องน้ำอ่ะไอ้เอ้ย Certainly impressive to watch him succeed with this Leviathan roster. 4 players on his team have never been to a global event. สตรีมเมอร์ฟูลเซนใช่ครับสตรีมเมอร์ฟูลเซนตั้งแต่ 5 โมง The other side of things, Verno. แต่นี้จบแล้วก็ไปนอนแล้วโดยเพิ่มเวลาลดเวลาอีกรอบรอบที่แล้วเรากี่วันวะรอบที่แล้วเรา5 วันปะวะแชทหรือ3 วันวะแม่งก็บ้าเกินแล้วปลายปีแข่งมันน้อยรอบที่แล้ว3 วันHe stepped up, he gave his team a chance. But this pistol round is absolutely pivotal. น้ำมันนะไว้ตื่นมาเล่นไมค์คราฟอะคนคิดถึงเลยว่ะ SEN อยู่สายบนสายล่างครับ สายใต้ครับขึ้นรถเมล์กลับบ้านครับไอ้เหี้ย ตกรอบกัดเชลซีเล่นโง่งี้อีกไม่นานก็ตกชั้น ไม่หยามชัดเลยวะเฮียไม่หยามชัดไอ้เหี้ยตามไม่รีเทิร์นเอเวนต์หลอกก็ได้เขาชวนก็ไปบอมลั่นMaybe choosing not to go all in just yet. Second layer ready to fight for MIBR. See how cautious MIBR are right now. Waiting for the smokes to come down. And Leviathan have kind of walked away. Regrouped now 3 players back market. They want to keep fighting. They're demanding a brawl in mid. And I think Zekin is happy to accept. He stepped up. No drone ready, but a dart. LEV are buying so much time with this though. I don't think MIBR have a clear picture yet as to what the setup is on either of these sites. Oh, but it's going to be a fight on market. Hey. Spike's the critical player, 32 HP, but he's blocked off by the wall, and those pistols can't break it down quickly enough. MIBR do well to isolate the gap has been opened. And Sato still undamaged. Verno tried to run out there, tried to open up into the A site. But even that's not a solved problem just yet. Quick rotations from Leviathan. ไอเซเคนเล่นดียังไงอุ้ยต้องเบรกให้เซเคนต้องเบรกให้เซเคน wait 10 seconds wait but still you must plant the spike now you have to kill blows wait dropping down out from heaven wait Mazino tries to stick it oh it's dangerous นัดเดียวโครงการนัดเดียวรอดไปเยี่ยรอดไปโอ้ my god Mazino ไอ้เย้ยกูต้องแม่งจัดเป็น W throw แล้ว and his right click connects first ที่ขวาโดน1นะถ้าเป็นนักแข่งเราใช้กันไม่เคยโดนกูรู้ไหมผมตัดโกก็เอาไป2 อันนี้คุ้มจริงครับใช่หรอไม่ตัดมีดได้หรอมีดมันสวยนะ knowing that he had time to walk not panicking so in the experience of MIBR showing how level-headed they can be in these high-pressure rounds. แต่ปกติอันนี้อะไรอันนี้เลเซอร์เดี๋ยวมาใช้ตัวนี้แล้วแต่ก่อนสลับกับอินเดียอยู่แต่อินเดียมันเป็นสายมันสั้นสายdown under tower but that entry pathing from Osbos is very nice having that high angle to see Neon's feet from over in the corner sets up for a simple conversion nowปลายปีแล้วล้อแฟร์วิลไอ้เหี้ยแล้วไอ้ตอนที่พวกมึงล้อแฟร์วิลกันนะกูรู้แก่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นพี่ไปใส่แว่นแล้วมันหนักตาไม่รู้เหมือนกันเนาะเดี๋ยวนี้ก็สลับไปมาได้ใส่แว่นเหมือนกันหล่อนตัวเองจัดอะพอตื่นมาแล้วใส่แต่พอแบบตื่นมานานแล้วไม่ใส่ละงงเหมือนกันปะ88ดูไม่ไกลเว้ยมึงตีไซส์ที่มีแชมเบอร์เรื่อยๆเว้ยได้อยู่แล้วดูไกลเป็นแบบบุกล้อมันมีแชมเบอร์ดิไซเฟอร์ช่วงนี้มันก็กลางใช่ไหม
มันเลยทะลุทะลวงง่ายเว้ยเวลาไทม์เมาส์ทีมนี่ไม่ได้ไทม์เมาส์คุยกับคนได้ไหมคุยได้ครับมึงดูถูกแชมเบอร์เหรอไอ้เหี้ยมันยิงไม่โดนมันก็จบแล้วไอ้นีออนน่ะแต่มันเล่นโหดไอ้เหี้ยเนี่ยแต่ก็ต้องรอดูว่ะโอ้ยเห็น They played more maps in the final weekend of kickoff. But it's all good. In that series where they เห็น ended สุด up ยิงวันแล้ว91ตัวยังเห็นแล้วมันโหดจัดอะ than they did in this entire group stage. Yeah, they played 13 in that weekend. Only 10 in groups. So now early control. ไหวมันจุดไหวชิวอุ้ย Refight. There's the flame coming up from above. TikTok set up. Gets a quick escape, but now the Wait, what? Spike steps on into it. Tex and Zekin, the only ones left here. LBY ตกงานเพราะช่องชัดจัดไปเรือนใส่นี่จริงไหมครับ ช่องจะเราไปเรียนอะไรครับบอกสิอุ้ยหิวเกินเฮ้ยช่องจะเราไปเรียนอะไรเนี่ย Zekin into the 1-on-3. That's how this map ใครไปทำอะไรครับเนี่ยคุณดู Then this time the rifles doesn't make a difference. 96 It's still King to เศ finish ษ off. จัดว่าอะไรจะปรับยังไงอ่ะไม่น่าปรับวะแต่ว่าโอเคนะเศษอะแต่ชอบอยู่นะ It had kind of two different layers. ไม่ได้ดีไม่ได้แย่ And then you see them tuck back away and re-slide here where you're คอมเลฟตอนกัน His excellent shooting. ทางแถบมันง่ายยึดต่างมิดก็ได้แต่ถ้าเปิดไซส์มามันให้ไซส์ละ2 หัวก็ยอมไอ้นีออนน่ะ What's the call going to be now from MIBR? กูเชื่อว่าเดี๋ยวจะก็กลับไปเป็น FS Streamer ระดับ 100K ซับอันบ้านแดงแต่คือครับเทอร์โบคุง Major swing round as well. 3 players down to no credits for the attack side. รอวาโลเขาแลบกับทไวท์กันเนาะ First of many. ดูโดยฮิวเซตกากไป MIBR they're playing into the รู้สึกว่าไม่คือก็ใช่นะมันเป็นคิลเลอร์ที่มันคิวได้ตัวเดียวได้แล้วพอฮิวตัวเองสัตว์ฮิว30ยอม The slow should be good at containing that space, but last round you saw Lev disrespected the second its timing dropped. At the same time in B main there was that wall. แต่ชุบไกได้เหมือนเบนเพื่อเบนเป็นเป้ามนุษย์อันนี้จริงนะรู้สึกผิดแต่ก็ชุบมึงแล้วอ่ะ Never comfortable with the space they have. Even a Vice flash just got put down that was instantly broken. แต่ฮิวมาสู้ไอ้มิกยังไม่ได้เลยนี่ก็พูดถูกไว้เหี้ยแต่ตีมันก็โกงนะมึงสามารถชุบกลับมาได้1 ล่างเลยอ่ะกูว่าให้เลือกคิวถ้ามึงเลือกคิวคนเดียวคิว100แต่ถ้ามึงเลือกคิว2 คนคิวละ50มึงว่าไงมากสุดได้3 คนคนละ35 Pressure on this side of this map. Hope his teammates can swing back in, but Sato's ready for it again. Playing that off angle. Verno thought he was safe, but just gets knocked down. มากสุดได้2 คน Now there's a judge up in main. It is going from bad to worse now. มันก็สกายก็โหดกว่าฮิวอ่ะ The forward looks really just making MIBR look uncomfortable. เศษกันหลังเหรอ A desperate sprint back towards B, blows alone. Yeah, I don't know. The time is so limited already. I think Zekin ไหนๆก็มีฮิวหมู่กันแล้วฮิวหมู่ทุกตัวอะไรอย่างงี้ไม่นับนะใช่ไหมงั้นก็เศษฮิวหมู่เอางี้มึงเคยเล่นO1ไหมแพทเก่าเมอร์ซี่ชุบหมู่เชี่ยคนละตีชุบหมดเอาฟาดThat is a massive round to win, and it was all off the back of Sato. ไหนๆตัวมึงก็ชุบได้ละ One it back refight was excellent from him. You saw ชุบตีชุบ4 คน3 คน So many of their tools to want to hard commit to a fight. The second that's up, he's running it back. He's into their face, and then he's even reposting after, ready for that refight. AWC คือฟาร์มตังค์เหรอครับประมาณนั้นครับ Of all the people to kill on the enemy team, the first one being Osboss. Yes. It just doesn't get any better. So Fraud's chance. เมอร์ซี่มันไม่ชุบหมู่แล้วดิมันเหลือคนเดียวแล้วแก้นานแล้วใช่ปะใช่ไหมพี่หวานสรุปให้กำลังใจอย่างนี้ขอดูตัวถ่วนได้ไหม Osboss is one off the Blade Storm. You'll try and fight. บอลนอนหรือยังครับสเตอร์บอลสวัสดีครับตัมเบิลวัตสับเบอร์ Even then, that last round. ไม่งั้นก็แต่ว่าฮิวหมู่ก็ไม่เสียด้วยที่มึงตัวฮีเลอร์ทั้งทีมึงคิวกากสุดในเพื่อนไอสัตว์ตัวสโมคคิวได้โหดกว่ามึงตัวหาข่าวคิวได้โหดกว่ามึงเฮ้ยเอ้ยมึงหมอจริงไหมเนี่ย What do they do to break into these sites? I
think the issue is that they อันนี้ก็จริงเลย keep on trying to diffuse these trap plays. โอ้กี่ล้านจัด1 ล้านเต็ม But LEV have been able to just disrespect that utility and continue to brawl. So maybe it's a look to simplify some, to just go into an exec. The strength of this comp on attack is post plants. คิวเสร็จน่าจะมีบัฟคิวเสร็จแล้ววิ่งเร็ว They've given Osboss the gun. JJaz ไม่ได้ค้างอ่ะกูรู้ switch to Blade Storm, chuck us back the rifle. That's the plan now. MIBR เอาจริงนะแต่ว่ากูอยากให้วาโลมีโหมดเรือนนะเว้ยโหมดแบบ on this round. Infinite Ability อ่ะ picks up the blades. We'll trade away that weapon. MIBR not เป็นโหมดออนไลน์เลยอ่ะคุยเล่นเปิดแชทได้อะไรเงี้ยเฮ้ยทะลุไม่ทะลุหรอฮะMassive pen on the Guardian, but no kills be found, no real damage either. Spike sees everyone's Spike! No one knows he's there! An assassin in the heat of day! MIBR drop like flies! MIBR got completely caught ไม่มีใครมองเฮียเลย No one was looking at lane. No one was ready for โอ้โห Spike. ไอสัตว์เอ้ย That's the type of round that misses you another chance. โอ้ my god ซับตัวน่ารักจัง How excited เฮ้ยตัวกำปิ้งเดียวเลยเนี่ยแบบแล้วแบบ3แล้ว to the big stage last year and now delivering เข้าช้ากูไม่ว่านะเข้าแล้วมองทางเดียวกันที่พอเลยว่ะ Couldn't save 2G, but he has stepped up for LEV. He has put his talent on full display. เรื่องงานสักทีเลิกเช้ามากน้องชายอย่าลืมพักผ่อนนะเช้ามากเลยว่ะอุ้ยไอ้ปัด Makes the sound of the drop. That's a kill and that's a quick escape as well. No more techs into the fight now, trying to hunt down Neon with the Hunter's Fury. Neon spotted the player. And MIBR have some control of this site. Leviathan choosing to play with numbers. ไอ้ปาครับเพื่อนจัดอันเนี้ยนีออนมันยังโหดอยู่ไหมยังเล่นได้อยู่ครับ MIBR have to hold. This is the round they need to win. Everything comes down to this. เฮ้ย have a chance to breathe. Verno โดนมาจากไหนไว้เฮีย score with Spike. And Leviathan have been stuck up in heaven. The second hitting the floor. Just these players down in hell that need to make the difference. Need to do something. Will they be able to stop Leviathan? A stinger in hand. 72 HP to their name. It's not comfortable, but Verno will be the hero again. MIBR not out yet. This game has had so ยุโรปมีใครได้ไปลอนดอนบ้างครับพี่จัดยุโรปมีพึ่งเหลืองไวท์เทเลตี้มีฟุตแล้วก็มีเทเลตี้ครับเท็กซ์แกเก่งหรอทำไมเก็บไว้เขาบอกว่าข้อแผนดีครับใจเย็นแล้วข้อแผนดีนะฟานาติกจัดละฟานาติกจัดเป็นแชมเปี้ยน But they win it nonetheless. And now Osboss buys the attack side operator. แล้วขอคำแนะนำจัดเขาทำเรื่อยๆอ่ะคอนเทนต์ดีๆอ่ะน้อง Just 2 kills and out. สม่ำเสมอ He is a superstar in the making. ไอ้สไปซินไม่เล่นออนเดือดจัดเลยว่ะเฮีย No more Osboss and no more Verno. คู่นี้ใครชนะไปลอนดอนครับใช่คู่นี้ใครชนะก็ได้ไปคู่ต่อไปด้วยคู่ต่อไปไม่ดูนะแชท7 โมงแล้วนอนเถอะ 5 seconds at the beginning of the round, the difference. Now desperation. Zeno hoping for a pick in mid, but a crossfire เช็คป่ะซ้ายบนผมไม่เช็คด้วย Sato has his number. No more Mizzino. And now trying to fight back into this B site, anticipating. สไลด์หิวดีน้องมึงคมน้อง Spike might put on a little bit more of a show for us. Spots the player in the back and he's so quick with it. Spike is stepping up to the moment. มึงเล่นย้อนชิวจังวะ He is a phenom. Oh my His first god. opportunity to qualify to a global event, and he's taking it into his own hands. This set play was โอ้โห perfect. สัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ย The shots โอ้โห incredible. โอ้โหมันรีบเป้าสวยมาก He hits 2 spray transfers in a round. Comes after ต้องผมนะตำเหลวย้อนโหดครับย้อนโหด play on his own to collect 3. ใช่เราไปเจอใครในลอนดอนเหรอ The difference in these ใคร final ก็ได้ moments จังหวะนี้ไอ้ has เหี้ยมา been เถอะ Spike. Now Don't some be shocked. good utility. Chipping away at MIBR. ตล Neon ก holds the line. Osboss is down again. มึงเห็นความ MIBR ต่าง gonna ของ bring him back with the res. MIBR กับ Another lease on life. เลปะตอนบุกบีอ่ะ
เล็บกว่าแบบมันจะบุกบีมันจ่ายของทุกอย่างอะเพื่อเคลียร์ออฟหน้าบีแต่ MIBR เดินมาดื้อ That was Mazzino. Now facing down. แฟดเดียวไม่มันใช้แฟดไว้อะอะไรวะ But Osbus down on 5 HP again. He won't have a chance. Leviathan are just too strong. MIBR scatter. They don't know where to มัน go. ปักแฟดไว้อันเดียวแล้วมันคิดว่าเคลียร์เลยอะ It's the same two players. Oh hell no, It's the same desperate attempt. Sato here to end it. Good. That's one. Only 2 left alive for MIBR. Zekin down to 30 GG, HP. bro. His teammate Spike is waiting for it. Nice shot. And now King could เฮ้ย deliver เล่น the ดีว่ะเล่น final เซฟได้ blow 3-1ไอ้สัตว์เอาสุดว่ะ against his former โอ้ teammate. โห 30 seconds left. Zeno doesn't have a lot of time. Now the door broken behind him. มาซิโน่คัดไหมคัด Pressured ไม่ on คัด every กูไหม front. No way bro this guy Leviathan have been so Oh my strong God. in these moments, and they deliver again. Leviathan. Welcome to Master แล้วนะครับเลวิทานครับพอผมมาในปิดตาเดี๋ยวปิดตาไปพักผ่อนแหละเหม็นเลยอ่ะเรื่องนี้ อยากให้บัฟ E คิวบวกรีเจนชิวอ่ะอู้สโล 90% Modulability Is the next generation delivering? มาแชทได้ทีตอนเย็นนะแวะมาดูแป๊บนึงเดี๋ยวไปนอนต่อแล้วเดี๋ยวก็ไปนอนแล้วคุณรู้คุณนายครับโอเคไหมไม่ต้องแก้อะไรตะบูจะกูไปนอนแล้วว่าช็อตนี้ถ้าไอคิวหมดไหมก็หมดดาววางเป้าปักอ่ะเฮ้ยเวอร์โน่ฉุนดีรอเชี่ยอะไรอ่ะแม่ง Hugs given to King as well. He knows he's going to be headed back. เอ็นดีครับทุกคนเอ็นดีไม่พีอาร์หน่อยเอ็นดีเบอร์ลองเด็กตั้งแต่วันแรก It will be Leviathan กดแรง16โอ้โห storming out in their first performance on Ascent. NT To advance here in the upper bracket. เฮ้ยโอ้โหอย่าโค้ชชอบใจจัดอ่ะโค้ชชอบใจจัดไอ้เหี้ยโค้ชชอบใจจัดอ่ะเจอกันพรุ่งนี้มีอะไรเหรอเดี๋ยวมาดูก่อนเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้มันคือวันนี้แล้วเนาะวันนี้เรามีแปซิฟิกเป็นเล็กเจอ global 5 โมงเย็นโอเคไหมคู่เดียวโบ5 best of 5นะครับใคร3 ใน 5ก่อนชนะจัดขอเดาไว้ว่าเป็นเล็ก3-1แล้วก็ต่อด้วยยุโรปยุโรปเปลี่ยนเป็น5 ทุ่มเหรอโอเคมีก็ดีเฮลติกเจอฟุตโบ5เหมือนกันขอเดาว่าฟุตไฮเลติก3-2นะกันเฮเลติก3-2แล้วก็ต่อด้วยอเมริกาก็ดูโอเคปะแต่จะดูคู่เดียวเหมือนกันฟูเรียนาจีนะดู1 คู่โอเคไหมฟังคำกูไว้ GE 30เป็นเล็กเอาดีหมดไปไหวเบอร์2 วันติดไหวเดี๋ยวไปนอนแล้วนอนตอนนี้ก็มีเวลานอนอยู่7ใช่ไหม8 9 10 11 12ได้อยู่8 ชั่วโมงมันเริ่ม5 โมงดีอยู่แต้มเมื่อกี้ใครวะเล็บเล็บเปิดวันง่วงจัดคู่ต่อไปให้ใครให้ G2 ครับไอ้กิฟต์ G2 เบอร์คู่ต่อไปแต่กันขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาในสตรีมนี้ขอบคุณสำหรับทุกซับทุกบีทุกฟอลโล่ทุกโดเนชั่นดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยวันเสาร์เนาะถ้าใครมีเรียนใครมีทำงานอะไรก็สู้ๆถ้าใครไม่มีอะไรก็นอนหลับพักผ่อนเต็มที่แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันตอน5 โมงเย็นครับคุณนายเจอกันจุ๊บมาใครที่เพิ่งตื่นกับมันนี้นะครับอย่าลืมกินข้าวเช้าด้วยเจอกันนะ